хеташ дац. Ткъа вай Ӏедал дара дам. Ну, Ӏадат дош, цхьана минот чохь иссаза олу хьуна цо, если не больше, девять раз. И дош Ӏамош ву и вайна. Цуьнан хаьара вай Ӏедал ца олий, вай Ӏадат, вай Ӏедал олий хаьара цуьнан, Ӏадат ца олий хаьара. И дош Ӏамош ву и. Ахь салам ло бохуш ву и деге, ненеге ло, шен дега ца делла, ненега ца делла, хьаьнга лур ду и бохуш. И вай гӀиллакх дац, вукхара дохкуш ву-кх и дуй. Ас цкъа дега салам ца делла, кхин дас соьга а ца делла, кхетий хьо? И тайпа хӀума хилла дац. Сан дас, ас хӀума баттанаш а ца яхха дона, мара вухча, хьистина а вац со нахана юкъахь, да, шен чохь, шен кхечу берашна хьалха, дош аьллехь ма аьлла хир ду хазнарг, но и тайпа хӀумаш ца лелийна. И гӀиллакх дара цара вайн чу да хьийзош дерг. Уже ас дега куьйгаш кхийдош, дас соьга куьг кховдош, кхетий хьо? Суна гайна хӀумаш ма ду уьш, вай гӀиллакхца догӀуш ду аьлча, бакъ ма дац и. Ва Делан дуьхьа дац и бакъ. ЦӀеллиг цӀа, бераш ца дайийта гӀерташ, гӀийла кӀант вала, Нохчийчохь вала ма велла. ХӀора, сура ма ду яздина, тоьхна ваха а вахана, Хидарса, Мусан хьалха, бер дуй, да-нанна вон хир вара олий. А цаьрца ца вуьй. ХӀунда ца вуьй? Цара сила отнимал, тӀаккха сильный лоруш ма вай корабли. Бо, Жан Ӏийса, тӀаккха со ца кхета цу нах. Со нохчи ву и доьшуш волу. Со бардина бохуш, сайга-сайга да, йо-йо доьшуш. Сила отнимал бо, значит, хьалхе хьадаьхна, кхин хьадогӀур долуш ду, кӀелхьардоккхуш дерг цхьа корабль ду, иза къайлаха хьуьг доккхуш ду. Ткъа ас боху, ва сильный, уггар чӀогӀа хӀара дерриге Ӏалам ма кхоьллинчо вайтинарг, оццул слабо муха хуьлу боху ас, къайлаха даже эцу корабль тӀехь болчунна а ца хоуьйтуш. И цхьа корабль кӀелхьардоккхуш ду цо, и дӀавахча важнаш хьадогӀур долуш ду. ХӀара цара хӀунда ца сацо цо олий, иштта хета цунах, бер ма де ахь олий. ХӀара ши адам бахьана долуш. А догахь беднякаш бу, иштта шаьш буьйцуш. Бедняки трудились на море дуй, шайн чӀара хӀума лаца, хи чохь кхин хӀун лоцур ца. ХӀокху тӀаккха кхетий хьо, хьуна ма делла и хьекъал. Да, да. Яздинера аьлла, дӀаваха ма ца веза и ца. Бехк ма билла. ТӀаккха вай и бред хетий хьуна шайра, тӀаккха и бред яланаг санна, и хӀунда тӀелаьцна вай, кхидӀа заман чохь иштта вайн тӀе ца лаца, и вай бехк ма буй и тӀелацар цхьана агӀор. Вай хӀунда лаьцна иза, кхидӀа вай тӀе ца лаца хӀун деза вай аьлла хета хьуна. Нийса боху Санчос. Дика ду, и нийса а дац, амма суна кхидӀа дан дезарг дийци вай хӀинца. Хилларг хӀун а дина, кӀант вийр, ца вийр, и историш догӀу йийцина вай. Я, вай мах хадо ма безий вай, и хӀунда тӀелаьцна вай иза? Цуьнан цӀе яккха еза вай. Оцу хӀуманна дуй, хӀун бахьана ду вай и тӀелацар? А тӀейогӀучу заман чохь и санна йолу бред кхин тӀе ца лаца хӀун дан деза вай? Вай нохчалли тӀехь чӀагӀделла, вай нохчийн хӀуманаш тӀехь чӀагӀделла, вай нохчийн гӀиллакхаш тӀехь чӀагӀделла, вай нохчийн кӀентий буй, доьналла долуш хилла болу къонахий. Церан уьш буьйцуш, уьш биц ца беш, вай гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь и юханехь поднять дина дац, эс тӀехь дӀалела деза-кх вай дуй. То хьалха вай дӀаяхьа йолу хан ярий, суьйлийша зударий балочу нахь, вай ца балабора и гергарнаш. Иштта эс тӀе юха дахка деза-кх вай. ХӀокху некъа тӀехь дӀадахча вай никуда дӀадоьдуш ду. Вай просто царна кхечу къоман лай хуьлуш ду-кх вай. Вайн лаахь а, ца лаахь а, дерг и ду. Они управляют, руль у них. Вай нохчийн хӀуманна тӀе гӀо дахка деза. Санчо, суна и дуьйцучу нах Нохчийчохь суна ца хаьара иза. Кхетий хьо, суна цхьа а хӀума ца хаьара. ТӀаккха со левира, тӀаккха со дӀасахьаьжча нах а бара иштта. ТӀаккха суна со нахал хьекъал долуш ца хетора. ТӀаккха вай муха олу 1,5 миллиарда, делахь хӀара нах хир ма бац, галбевлла дӀаса хӀора лело деза-кх аса бохуш, иштта эс тӀе ма вирзарий со. Уьш маьждиге бахана ламаз дӀахӀуьттучу нах, ца вахча эхь долуш ситуаци нисъелла, ма вахарий со маьждиге. Ас ала ма элира вайга, ас гӀо динера маьждиг дечу нах, но со эцу шарахь ца вахара. Со 93-й годехь уже вахара, кхано тӀехь нах эхболабелча, сан лулара, кхечара уже эхь хетора хьуна. Уьш нийса новкъа тӀехь бу, вай гӀиллакх царна догӀуш хӀума ду, тӀаккха со гӀиллакх доцуш веа хуьлуш вара. Иштта эс тӀе веара со, но хӀара Ӏамо, и вай гӀажа машен туьйр делча нах, цо суна мотиваци елара кхара Ӏамо. Ӏамо со дагахь а вацара, просто нах сан маьждиге воьдуча, дахьа ламаз деш, чекхвер ву-кх аьлла. До цхьана таг чохь ролик олу, наха а ду бохуш ду-кх, кхин хӀума хуушна ца до олий. Иштта ситуацехь вара-кх со ма-дарра аьлча. Ну, хӀара ца хилла-кх, иза ца хилла, иза хӀокху тӀера хьадогӀуш хилла. ХӀинца вайн нахана хиъча, вай юхадовла деза, хьо нийсачу чуьге воьдуш воций хиъча, некъа тӀера галваьлча, хьайна и дика ца хаьа, юха а вогӀий, Дела, хӀокху дӀаволла со олий, нийса дӀавоьду-кх, иштта дахка деза аьлла хета-кх суна сайн хьекъалца. Шуна кхин дика хаа там бу-кх. Да, цхьаъ галваьлла воьдуш велахь, галваьлла воьдуш ву хьуна, оцу тӀера доцийна цхьа а, шозза, кхузза. Но всю жизнь цунна тӀаьхьа а йитча бовр ду хьан? Да, цунна тӀаьхьа йита вер вуй хьо галваьлла хьуна, оцу юха верза бохуш. Хьайн дахар дац хьан? Хьо кхеттахь, хьайн кхеттача, хьайн хьекъалца дӀа ма лела бохуш цхьа а ма вац. Вегге Дер ву-кх, дер ву-кх, Ӏийса, буьтуш ма йоккхахь, дер ву-кх. Жакшара, а де хьо и олахь пуьчаш ма боху, пуьчаш бохуш вац. Вай, ас бакъдерг аьлча, хала ма хета. Хьуна бакъдерг хетарг, суна кхинарг хета бакъдерг, иштта кортош разный бу вай. Вай, ахь боху, хьо хӀума ма ца боху, хьо Ӏадика муха ца боху? Сан вешега телефон етту бакъо ю. Со бусулба дин чохь ваций, со эцчохь вай, со вукхахь вай, сан вешега телефон етту бакъо ю. Цара хӀун боху, уьш Делан меттана дӀахӀоьттина. И ала, Ӏийса? И тоьхчунга ала ма деза, ас тоьхна яц и телефон. И тоьхчунга аьллачу хенахь ша тоьхна яц бохуш, дуй бу цо. Кхетий хьо? ХӀун дийр? Гой хьуна? И дуй. Ша тоьхна яц боху цо. Сан ваша тӀе ма кхаьчча цунна. Ша тоьхна яц боху цо. ХӀинца кара ца воккху и тоьхна. Но тоьхна цунна телефон. Ткъа хӀун ду и, запугивание ю и, хӀун ду и? И хӀун дин ду лелош? Вай зам телефон тоьхна угрожать дичи дин бехк бац и бац. ТӀаккха хӀун бала бу тоха дин тӀехула? Дуй дин тӀехула? Цо цуьнан иштта корта хилла-кх шен коьртачохь, ша цхьа нийса хӀума ду моьттуш тоьхна хир ю цо цара. Ас боху, ма етта. Воцург Ӏадвиташ боху ас, Ӏийса. Шу бала бац. Боху ахь. Шуьца цхьаннеца бала ма бац боху ахь. Ахь пуьчаш ма ю, бала ма бу шу. ТӀаккха шу бакъдерг шу Къуръан тӀехь, шу аяташ тӀехь, шу хадисаш тӀехь яздинарг дӀагайтинчу хенахь шу новкъа ма до. Хьо бала хӀун дер до нах, верующий нах, например, религиозный нахана, а дакъа царна массо а агӀо, царна тӀекхийдаш хилча, церан святой хӀуманна тӀекхийдаш хилча, тӀаьхьа хуьлий. Хьо кхеттахь, тӀаккха ца ло, кхидӀа ваха а вехаш. Всё, ламаз дар нийса дац, марха кхабар теша хӀума ца хилла аьлла хьай. Хьай дог-ойла хила. Ас харц дерг ма ца аьлла, шу бусулба динахь яздинарг аьлла ас. Ас сайгара хӀума придумать ца дина. Хьо чохь болчу наха шу аяташ, шу хадисаш, шу и хӀума шу йоьшуш ерг. Шайгара цхьаммо хӀума придумать деш дац. Пуьчаш ма ботта боху ас, бакъдерг ала. Иза хьоьга телефон тоьхча шу аьлла хир ду-кх, пуьчаш ма ботта, бакъдерг ала аьлла тоьхна хир ю-кх цо. Хетий хьо, цунна кхин хета бакъдерг, хьуна кхин хета. Ӏийса, хьуна бакъдерг хӀун хета? Суна бакъдерг, сан коьрта чохь дерг цхьаьний бала бац, сайн лаахь верить дийр ду, сайн лаахь верить дийр дац, ас суна цхьанна де суна насильно я верить де баха йиш яц, я ма де баха йиш яц. Ну, кхечо верить дора бохуш, цунна дӀахьежош, я неверующий вара бохуш, чу хьежош со лелар вац баха. Цхьа нийсо гӀерташ. Верующийнаш ма буй уггаре хьалха арабевлларш, хьо ялсамане гӀерташ, уллехь ша верг тӀекхийдаш дац, хӀокху долчунна, доцчунна. ТӀаккха хьоьга боху, хьан верза. Оцу чу яздинарг хьажа, хӀара ду аьлча, тӀаккха хьо реза а вац, хьо гучуваьккхича. Ма-дарра, хьан къайленаш яц, хьо лачкъийна лелош волу, иза халат кӀела а йоьхкина, я мелхашна хьале вохуш волу хьайн, я аьтто баьллачу хенахь. Хьажа, цигахь хӀара ду, важа ду аьлла, хӀара леладе боху ахь соьга аьлча, тӀаккха хьо реза вац, и муха хуьлу тӀаккха? Я, ма леладе, хьоьга лело ницкъ цхьаммо ма ца боху боху. И олу-кх цара. Яздина, стенна яздина аша, аша яздинарг къобалдан деза бохуш, Къуръан тӀехь яздинарг къобалдан деза бохуш лелаш ма дай шу. Церан болх бу и хьехам бар. Хьайна лаахь тӀелоцахь, хьайна лаахь ца лоцахь. Ну, вай вен нуьцкъала хила ас боху, нийса боху ахь, Ӏийса, нийса боху. Ас тӀе ца лоций, ас тӀе ца лаьцча, сан вешега телефон туху. Кхетий хьо? ТӀаккха сан вешо собар, сан вешо собаре хиларе терра, цо хӀумма а ца дина цунна. И собаре воцург, цо вахьа а вахана, Ӏуьйкур воккхур вара и. ТӀаккха цунна вукхунна тӀе бохур бара, тӀаккха цунна вас хир яра, кхетий хьо? Цхьа книжка бахьана долуш. И ду оха дуьйцург хӀокху чохь. И книжка бахьана долуш вай къам юкъе вас еш ю. И ду хьоьга дуьйцург. Шайн лелоче леладеш, хӀумма ма ца боху лелочуьнга, воза леладойла аша. Ну, ца лелочун гергарчаьрга телефон етта. Гергарнаш хьийзабо, даже до, иза ма ву до, хӀу яй, запись еш дац, гергарчаьрга телефонаш етташ дац, хьаниг иза варий, хьаниг эцчохь варий бохуш. Запись еш кхуьйсуш ма ву и. Йоккха стаг бохуш йолу хӀума. И хӀун ду, и хӀун ду вообще? Мича гӀуш ду вай къам, мича гӀуш ду, и хӀун ду лело? ГӀоза леладойла шайн бусулба дин, хӀумма ма ца боху. Вай араваьлларг Ӏадуьйтуш? Ӏийса, аса, сайх эр ду хьуна вайга. Марха кхабар аса хӀума ца боху хьуна, и наоборот, и марха дохуш долу де дац, и чӀогӀа хазахеташ ву со, дуй, сайна тӀе вогӀуш, со кхечунна тӀе воьдуш, цунах иштта хазахетар дуй хууш, берашна-м хьалха ван самукъа дуй. ТӀаккха ламаз дечунах ца боху хьуна аса хӀума. Но единственный, аса цуьнга цхьа хӀума эр дара, олуш хилча, и ламаз деш, ца деш ханехь ма вай со, иза ца дуьнен чохь. И хьуна направление, брат, эр дара аса, Ӏарбошна ю хьуна аьлла. Шаьш долчуьнга ду хьуна. И шайн каби, и бизнес ю хьуна церан через это каба хуьлуш йолу аьлла. И эр дара аса цуьнга единственный. Но ма де эр дацара аса. Деш вацахь, де эр дацара аса цуьнга, дуй? Кхетий хьо? А важа хьавуьйцуш волу цара Мухаммед, цара вийцина бен хиъна дац вайна. Вайна стигалара чу мохь тоьхна бац вайга, ши-кхо дош аьлла, йо, аса ваийтина шуна аьлла. Ле цара дуьйцуш долу Жабраил малик дац, цхьаллиг цхьана дена гина дац, гагина, иза цара хьадийцарехь те дац, ле боршо дац, дон. Ле цо ца хаийтина цхьаллиг цхьана нахана. Опять же, цхьа Ӏарба истори хуьлу иза, догӀу тысячелетием дӀайоьдуш йолу. Просто хьо теша везаш ву, тешаш ву. Иштта хьадогӀуш ду. Суна ца хета теша веза аьлла. Хьо кхиъ волчунах хьо тенах теша, хӀара дикка адамийн карахь доцу хӀума ду-кх хӀара цхьамма кхоьллина-кх олий, иштта хьекъалш ду адамийн дона. Дела, тӀаккха цӀе туьллу-кх цара, цхьамма Дела олу, вукхара Бог олу, вукхара кхин олу, кхетий хьо иштта массо а къаьмнаш шайн цӀе а тиллина, хӀара адамо дина дац, адам лалеш, цхьа циркуляция, цхьа горга иштта дӀадоьдуш ду, дуьнен чу болуш леш, и ду дӀаса олий. Вай цунах бизнесе гӀиртина а дац, иштта вайна юкъахь лелийна-кх и хӀума, хӀокхара, цхьамма стага аьлла, и ду аьлла, и ду аьлла, цунах, цхьа религи йина, и религи я ма яц дона. ХӀинца религи, хӀара иштта эр дара-кх ас, хӀинца суна Даллана юкъахь ерг ю-кх аьлла. Ас Деле доьгӀур дара цхьа гӀо цхьа, цо цхьа физически гуш дацахь, ну, цхьа иштта имитация олий цунах, муха олий, ца хаьа суна. В уме олий де коьртачохь иштта. Иштта гӀо дехьа суна дӀаса аьлла. ТӀаккха гӀазкхийн дош ду-кх, на Бога надейся, сам не плашайся олий. Иштта, положение ю-кх, ас ца боху хьуна ламаз ма де, цхьаьнгге ца боху хьуна ас. Марха ма кхаба ца боху хьуна ас. Но Ӏарбошах ма теша, шу вай нохчий долу дела, сайн гагийна дела, хаа хуу дела, боху хьуна ас. Суна дуккха шераш хьалха цхьа кӀант гинера, хьуна а гина хир ву ролик йоккхина. Цхьа Ӏарбошка маре гӀоьртича йоӀ яра, ролик яра и гинарг. Нохчи вара и, Ӏарбош юкъахь Ӏийна вара и. Уьш бойуш халахетта вара и, ма бахийта цаьрга, вай йоӀарий дӀаса бохуш. Аьххарий яхуьйтуш, ца яхуьйтуш долуш дацахь, бахара цо. И корта хьаэций цуьнан, эцу Ӏарбочун яӀан тӀера хьалаций, хи чу теӀа бе бахара, нагахь санна ахь хаза дола а деш, хила ма-деззара дона, маре цуьнан ца хилийта, хьуна къаьхьа де дийр ду хьуна бохуш, и хи чу коьрте а бе бахара цо, и мила вара хьуна аьлча, цу юкъахь АӀийна деша а деш цӀа веана вара, нохчийн дог дара цуьнан. И тайпа случай цхьаъ бен гина яц цунна дуй, шен бовза ма бовза уьш, хӀей, нохчий бохуш. Вайн нохчашка мохь бетташ вара. ТӀаккха суна и таг бохург чӀогӀа нийса хетар дуй. Шераш хьалха догӀу и ролик, хӀинца хила там боху, хӀунда аьлча суна и ролик гинарг. Иштта адамаш дан ма ду вай, Ӏийса, зиху боху хьоьга. ЛадугӀалахь, Дела Дала ладугӀалахь. Вай чохь тӀом болчу нахьа, керста нах, гӀазкхий, вуй, армитер солдаташ чу бохучу нах дац, Ӏийса. Иштта юьххьера хьабо ма боллой уьш. ТӀаккха цара хӀун леладо, хӀун до ца хууш, дуьххьалера тӀом боху буьйцург. Нах ма барий, юха догахь цхьана йиттанченна, цхьаъ вийначенна уже и ойлахь Ӏаш болу нах буй эцу юьртахь. Царна юкъе цхьамма хьаоьккхий, воде хьавогӀий, информаци хьаяра, цу хенахь телефонаш ма яцара. Оцунна йиттина, иннаг вийна, доча чу покрышка кхоьссина, марха доцу денош дара хьуна уьш как раз. Мархин эцна хӀумаш яра хьуна. Эцу хенахь цхьа баккхуш хилара, цхьа яьшки чохь, ца хила там бу уьш, но эцу хенахь яра-кх. Иштта, короче, елла цо, баккхуш дац, шен марха дастина эцна хилла, салти реза ца хилла шена оццул яьшки яра ша цхьаъ шиъ, егге хьало аьлла. А важа дуьхьал ваьлларг дуй, шен автоматом дуй, армехь хилла вон и дуьхьал ваьлларг. А шуна леладо, собар де, марха дош ма ду тхан, праздникан эцна ма ю аьлча, герз тоьхна вийна цара. Цуьнан цӀе а хаьа суна, вовшах вон суна жима волуш дуьйна да, вийна-кх цара. Вий-вийна, юха и цӀено дагон гӀиртина уьш. А цигахь кхин цул а воккха верг вуй, хӀара вийнарг ву сел воккха. ХӀара хьадуьйцуш верг оцу вийначул кхин воккха ву. Ведда хьавеана цӀийнан тӀехьа волу, лечкъина хьавеана махкавелла вари, хьанех вий, муха вий боху оха, тхан хьекъалш хьажан тхан, хӀинца ма вари хӀокху, делкъана гинера и. Цо хӀун бахара хаьа, цо аьлла дешнаш хеза вон со. Буьйсанна и са хиллалц чу етташ, чу етташ, ойла, чу етташ, ю тхуна дац, иза нехан санна чӀогӀа ду. ТӀаккха дона, юха делкъана яхана хан яра-кх. Мелла затихнуть дина, уже хӀинца чу бохка бохкуш бу гӀазкхий. Иза хаьа тхуна. Эца, иштта ойла Ӏаш волчун хаьа шайн юьртахь хуьлуш йолу положение. Чу бохка бохкуш бу уьш, чохь эскар дона, тӀемалой бона, хьажалахь, Ӏийса, радиош яц, уьш яра. ТӀаккха иза радио чу волу тхуна хӀун хеза хьажа, все мирные жители вышли, баха, остались одни боевики. И радио ладоьгӀу суна. А случай муха яра хаьий хьуна? ТӀаьххьара буьйсанна са тосучу хенахь тӀемалой арабевлира, Масхадовс приказ делла арадовла боху аьлла. А чохь дуьш ара а бевлла нах, но чохь буьсанна дуккха нах бу. Ткъа цу ӀалагӀевлча гу ду хаьий хьуна, уьш чу бохучу нахьа уже делкъа хан ю, цхьа догӀа деана санна хатта болуш бара вай. Эцу хенахь иштта асфальташ бацара, иштта хьабохуш бу, иштта хьабохучу информация ю, уже тӀекхачале, оцунна йиттина, хӀара вийна, ткъа и тхуна гинарг вац, цунна дешнаш ӀалагӀевлча вай сан. ХӀинца валарх ца кхерара ша аьлла, ночь пережили аьлла, ши дагахьа оццул тӀеетташ йолу хӀуманаш ца кхетта, ца велла и бомбанаш кхуьйсуш, танки тӀе йилий, град, къехь дан дара чу етташ йолу хӀуманаш. Делкъана хьуна чу баьхкина, каждый цӀено чухула лелаш бу уьш. Иза баккхуш тӀехула тоьхна вийна хӀара. Ткъа иза а хиъна тхуна цӀийнан тӀехула ведда хьавеана аьллачо. Ткъа кхин еха дӀаю юьрт, кхин ду, уьш юккъе бевлла бац уьш. А тхуна хӀун хаьа хаьий хьуна? Лимонкаш кхуьйсуш, чохь нах бойуш бу. И нах муха бойуш бу хаьий хьуна? Зударий шайн берашка а даьлча, царна ма ца хаьа и ситуация, иштта йовзуш ма яц и, дуьххьара тӀехӀоттаелла хӀума ду и. Таппай Ӏа тӀелуш, вист ма хилуш олий, бераш дӀатабош хилла, царна моьттуш хилла, иза подвал чу мохь тоьхна гӀазкхий дӀагӀур ву. Вообще дага а ца деана царна, шайн лимонка кхуссур ю аьлла. Ну, иштта дӀадоьдуш ду-кх и хӀума дац, эццахь первый хадийш йогӀу ас юьйцург. ТӀаккха информатор вуй ведда хьавеана, цо оццу лимонаш кхоьссина, бераш дайина, дан хӀума дац, лор вац, ва, Ӏий ду. Юха цхьаболу кӀентий буй, со ялагӀайчу вароновик. Шайн къоман дуьхьа, шайн къоман тӀаьхье бераш, цуьнан ши чой бац уьш, Хьан ойла бу гергарам дегги ду вай. Шен са дӀа а делла, делахь, ша кхоссатар яц царна лимонга, вехьа вуьйр ву, зато уьш кӀелхьарбохур бу бохуш. ДӀабоьду кӀентий, бераш ца дайийта. Кхетий хьо, ша волуьйтуш ву цо, шен хӀун хир ду ца хаьа, информаци ю цуьнгахь, дога хӀара вийний, хӀара хиллий, и са хиллалц тӀеэцча хилла вуй, информаци ю цуьнгахь, чохь мирный нах арабовла тӀемалой бац, тӀемалой буьйсанна, са тосучунна арабовлар. Масхадовс приказ делла, вай хабарш дар дуьйцуш, вай арадовлар дац, летта лийр ду аьлла дацара дона. Вай юьрта почти йогӀу ма йий дӀаса, приказ ду, арадовла деза аьлла, уьш арабовла, биснарш мирный нах бу. Царна тӀехь еш къизалла ю. Цара Масхадов бехке ца вогӀу цигахь, цхьа а бехке ца вогӀу и гӀазкхий, всё равно цара хӀун дийр дара, хӀун дийр дац, цхьанне ца хаьа. Аса ме зударий шен хилла йолу ойланаш хьежа, шаьш таппел Ӏад Ӏийча, шен лимон кхоссар яц моьттуш хилла. Ара гӀазкхичо шена цхьа хӀума ца хилийта, чохь милла валахь вацахь, цуьнан бен дӀа яц, цо чу лимонкаш кхуьссуш, бераш цхьаболу нах байа, цхьаберш лазийна. А важа кӀентий шен синош дӀало я, Делан дуьхьа дац, Делан дуьхьа луш дара хьуна уьш. Ша лимонкаш ма кхайша, ша чу вер ву олий, хьалха а волий, иштта дуккха кӀентий юьртахь дина бу вай. Кхетий хьо? И тайпа кӀентий бац, иштта доьна долуш болу. Вай через эту религию Ӏеха а бина дӀабуьгуш болу дела, нахана и дуьйцург бакъ дац аьлла дӀахаийта. Цундела хилийта. Корта боккхучун корта ца баккхийта, арабский идеологи ду. Ире бахана шен семьяш царний бахийта. Нахана дӀахаийта хезаш ву нах шен кхиъ. Кхетий хьо, вукхуьнгахь дац и доьналла и дӀахаийта. Вукхуьнгахь ду и доьналла и дӀахаийта. И юккъе вайна юкъахь башхалла хьуна. Бакъдерг аьлла ас, бакъдерг аьлла хала ма хета, хӀун олуш ду-кх, правда уши режет аьлла дуй. Хала ду и бакъдерг. Иштта ситуаци кху вай церг дуй. Меттиг ца хала кхара. Элемус. Дерриг, маршалла ду шуьга. Ӏийса чохь хир ву. ДӀа ма ца вара, Ӏийса чохь ву Ӏийса. Аравелла жезар. Луш ву. Луш ву. Воккха ву. Ӏийса. Ӏийса, ин хӀокхунна, ин цхьа сяхьан хилла, ин цхьа чохь хеза хилар дац иза, хьажа, TikTok сяхьан хего сан группа тӀекхаьчча со, чохь ву воккха стаг, са да хила йиш йолуш воккха стаг ву иза. Цо деш долу къамел суьйли вуй хаалуш ву и воккха стаг. Ткъа виндеттина массарна дена тоха боху, ткъа чубаьхкина кегий нах бу цигахь, нанна тоха боху, цо хьехар деш ву и царна. ТӀаккха вукхара дена, нанна дац, воьлу иза. Вела а воьлуш, цо хӀун боху? Нохчийн мотт, нохчийн нах яц боху цо, нохчийн мотт, мотт яц боху цо. Цунах ла а доьгӀуш Ӏаш болу, оцунна ла а доьгӀуш Ӏаш болу и кӀентий муха хета хьуна, уьш кӀентий хета хьуна, уьш нах хета хьуна, и санна болу нах? Ӏийса. Вай шуна тӀекхочур дац бохуш, вай шуна дуьйцуш дац, Ӏийса, вай шуна тӀекхаьчча хьуна. Ӏийса, суна хьуна Захар иза цхьацца хӀума хуьлу ламаз, суна ламаз дика хета хьуна, хӀунда хета аьлча, вай санна оьзда еш, цхьа дийнахь пхиъазза еш цӀано ю ахь, хьайн цӀена ву хьо, тӀаккха вай лелийнарг зудчун висча хьалагӀаьттича, дӀабаьккхина болу ког, каждый ког хьарам бу бохуш, тас, маьждиге буха а диллина, дуьххьара тас чу гӀуттий, тӀе хи даьккхина бен, я ванна чу ван, лийчина а вац со, примерно, айса лелош, ас иштта лелийна догӀу иза. Ну, тахана оцу тӀе дӀадаьллара, Ӏийса, пайда боцуш догӀуш ду вай. Вай маца хиллера цӀа нехан нахана юкъе гӀерташ, нехан нахана вовшан девна юкъе, нехан таг девна юкъе ийзош, нехан таг нохчо вахьа веш хила ма дацара вай цӀа, тахана хийцаделла догӀуш ду, Ӏийса, тӀаккха. Вай шинне, динан аьлла, диница цхьанна, церан и далахь а сан бала болуш дац, сан каш чу вуьжур волуш, цхьа а вац, хӀу вац, цхьанна каш чу вуьжур волуш. Ну, сайн нохчалла тӀекхевдчи, суна уже и новкъа ду, Ӏийса. Суна дин тӀекхевдча новкъа дац, цунна тӀе суна гӀа а велча, соьгара цхьа а спрос хир яц и тӀекхевдча, и ца кхевдча, и далахь а дац, сан цхьа а бала болуш хӀума дац иза. Ну, сайн нохчалла тӀекхевдча, суна хаьа тӀаккха сайн нохчалла дӀадаьлча, сайн тӀаьхье, тхан сайн дайша хьамел даьнниг, айса дӀамел кхоьруг, шадерг довр дуй хаьа суна, Ӏийса. Суна дерг и лазар ду хьуна, Ӏийса, массо а стаг шен-шен лазарца ма ву йоху чохь верг. Шен-шен лазам болуш ву. Деш ду ламаз новкъа дац суна, марха новкъа дац суна, суна хаза хета иза, бакъдерг хаалахь, ламаз хаза хета суна. ХӀун дуьйцу ца хир ахьа, хазахетара суна, ас хьоьга ма боху. Кхин хӀума дац ахь, дийнахь пхиъ оза хьайн етташ цӀано ю ахь, кхин меже ю ахь цӀанъеш. Кхин хӀумма цу юкъара ахьа ца эцчи, цхьа хӀума хьан эцчи, цӀена дуй, хаза дуй. Иштта вайн деана ду иза. Иштта хаза ду бохуш, и хаза долу хӀума, и вай санна, а тахана дӀакхего ваьлчи, хӀинца хӀо метта чохь соьзора цхьа накъост, хьан веанчу хенахь ду иза. ДӀахьо тӀе зал чохь пен тӀе куьйгаш хьокхий, бисмиллахӀ олий, куьйга тӀе куьйгаш, пен тӀе куьйгаш хьокхий, ламаз оьцу дӀахьо тӀе ламаз до цара, дора цара, да, вай лелийнарг дац иза, вай лелош дерг дац, тӀаккха и хӀума хьаъ яц, рас аьлла хьайн чу а дина, милла а валахь, бен дӀа а вац, нохчо ву ша боху. О, цуьнан пайхамаран хӀума яьллера, АллахӀан хӀума яьллера, и вен везий боху, нийса дац иза. АллахӀе оццул ницкъ боцуш, оццул гӀийла хета шуна АллахӀ. Оцу АллахӀо ша къастор ма ду шеца дерг. Кхин цу дуьнен тӀехь ца къаьстина, къемат дийнахь къаьстина, иза и долуш и далахь, вай шун сингаттамехь хила везаш вац вай шу оцу хӀуманна тӀехь. Вай шун дийца бохуш дуьйцуш ма дац, и цхьанна дац. Массо а шен лазам бу-кх, массо а стага шен лазам бу-кх буьйцуш. ТӀаккха шен лазам буьйцура аьлла, вен веза иза, нахала ваккха веза иза, осал ваккха веза иза. Иштта долу хӀумаш ду суна, сайна хала дерг, и ду шуна кӀентий, суна хин хӀумма дац. Суна сайн нохчалла дуй, суна деза ду-кх сайн нохчалла. Суна аса динал деза ду-кх сайн нохчалла, да. Аса и нохчалла ца дуьту, ша долу дин дуьтур ду, ша долу хӀума дуьтур ду-кх аса. Иштта цхьамма кхайра реза вуьйш. ЦӀанох лаьцна цхьа ши дош эр дара аса, Макрон, и цӀанох лаьцна аьлларг. Де, бакъ ма ду шуна, кӀентий, цхьана дийнахь нисвелла со, но со нисвалли, сан кардон ду ламаз деш. Кардон ас дӀалачкъош ду, вагон яц, рабочийш чохь хуьлуш болу догӀун, стройкехь. Аса цхьана метте дӀалачкъош дара, прямо эца вагон чохь. ТӀаккха цхьанне га ца гора. ТӀаккха цхьана дийнахь иштта сайн очередной ламаз дина а ваьлла, са и дӀалачкъийна, цхьанне дӀа ца кхоссийта, просто кехат-м аьлла, кардон юкъа аьлла, иштта дӀалачкъош дара аса. Ӏарбо ламаза дӀахӀуттучу, вагон чохь мача царна буьлбел ма лелий, шайн стройкаш тӀехь дац, бетон, кибичкаш, цемент, милла лун юкъа тӀехь кегош. Короче, наггахь хатта хуьлу тӀаккха и чохь, хатта бохучу дӀаса тӀаккха туй кхуссу, шарт кхуссу, хаьа шуна. Юха и дӀахӀуттучу наха, эй, собар де, база ламаз деш, валлахӀи. Ну, бакъдерг эр ду ас шуьга, хӀунда аьлча бакъдерг дийца деза дера. Ас кардон ца ло цуьнга. ХӀунда аьлча суна уже Ӏарбой бойуш бу. Ас бах, собар де, хьо муха хӀутту бах ас догӀун. Почти куьйгаш дакъаделла дац хьуна, юьхь тӀера кхидерг охьадаьлла дац, ламаз эцна догӀун. Шобар ма ю чохь, шотка дац. Ас боху тӀаккха, полсан расстояние бен, и меттиг бен еза ма ца езий. Ас шотка а хьокхий, бах, собар де, ма хӀотта, дӀахӀоттинера. Дихкина валли, ас боху цуьнга, собар де аьлла, шотки царна раз, раз, нехаш дӀа а хьаькхна, иштта дӀахӀотта боху, хьо муха хӀутту боху ас цуьнга боьхачиге дӀа. Кхетий шу, кардон ас цуьнга ца дили. Иштта цхьа тамашийна менталитет йоцу нах бу-кх и нах дуй. И шобар цу нахара чохь юй суна санна, ша дегина. Тем не менее, хи дакъаделла дац хьуна, куьйгаш тӀера, юьхь тӀера. Ас дӀахӀуттуш вара, ас и полци догӀун. Формехь дац, иштта раз, раз олий, нехаш дӀайогӀий. ХӀинца дӀахӀоттахьана олий. Иштта боьхачохь ма хӀотта олу-кх ас цуьнга дуй. ЦӀеначу дӀахӀотта хьо хӀуттуш валахь. Хала ма дац цара олий, хьажа хьуна хӀокху цхьа метр догӀун. Шутка кхаьна дӀахӀоттахьана ву-кх аьлла. ТӀаккха нехаш ха гуш ю цуьнан дӀаяхьа йолу. Иштта ситуация ю, нохчий ша тайпа бу, цаьргахь бадаргахь. ЦӀена лела нохчий. Нохчий шу а лела, да, цӀена лела дала, нохчий мотт буьйцура аьлла, нохчий хуьлуш ма вац, иза вай дан Ӏуьйранна бу цо ас гайтарг, цхьана баккхий нах, баккхий нах бу уьш, со чохь суьйли пхи нохчий хилла хир бу цу чохь, ну, цхьа нохчий вуй хууш, нохчий вара. Чоьхьа цхьа зударий буьйцуш Ӏаш бу уьш, раз аьлла, чу вахана салам делла. Надолго юм мегар дац, девешиниг яло еза, ненавешиниг ялича, и гӀолехь хир ю. ТӀаккха иштта хир ду аьлла, бу цо ас къамел дан долуш, мел тӀетайна гира хьуна, шиъ тӀетайра, а важа нохчи ву бохург, шуьйца, шуьйца, и санна долу хӀума хуьлийла а ма дац, и санна долу хӀума. Вай, и зуда ялийча нохчаша хӀун дийр ду хаьий хьуна боху со, и дуьйцучу хенахь, и суьйлий гира хьуна, муха, дӀавана, хьалха, 80-е, коммунизмехь долу хӀума дац бохуш. Иза дуьйцуш, тӀетаьдда цо и хӀума. А буьйцуш берг багахь нохчийн мотт бу. Нохчи ма вац и дуьйцуш, цо дийцара аьлла, цу бахьагахь цо хьалебеш, нохчи мотт хилар, нохчи вац. Оцу боху дехьа чохь, кхин баккхий воккхий бу, сайн гӀезиг ду кху чохь. Цо TikTok чохь хир ду кхуза. Нохчи мотт хирнехь ю боху цо, аса оьзда элира иза. Нохчиш нах яц боху цо. Ӏаш нохчи бу цу группа чохь. Цхьамма ца боху. Ерзан Кота мукъа мел ю а еш аьлла, цхьаьний яла, вон гӀала ца тоьа. ХӀунда ца тоьа? ХӀунда аьлча юкъа дигна дин ду цига. Царах вон гӀала ца тоьа, шен нохчалла тӀе вац. Иштта хӀумаш хала хета суна, чӀогӀа хала ду суна. И кхин цхьа момент, алес, эцин связан долу бехк ма беллас, сиха волун. И накъост мила вара хаьий шуна, дуккха шерашкахь имам хилла волу, имам вац, и дӀа а ваьккхина, суна ца хаьа, бакъдерг эр ду ас, и ша хӀотта гӀерташ вара, кхин вара, но и дӀаваккха гӀерташ верг вара и, соьга гӀо де бахара цо и дӀаваккхийта. Суна санна, и карадон дара шуна, цуьнан цигахь хила йиш йолуш дуй, аса иштта цигара цӀера дехьа ма дацара, это хила ма хуьлура материал. ТӀаккха цуьнан цель хӀун яра, эцу имамина хуьлуш доход яра. Цо умре нах буьгучу ахча хилора цуьнан, хьаьжин цӀа буьгучунна ахча хилора цуьнан. ТӀаккха эцу имами кӀанта уьш Мерседес хӀоттуш буй хаьара цуьнан. Цуьнан цель и яра, а сан цель, и деш долу ламаз хӀума цӀена дара дац, цӀена лелар. И яра со, истехь. Цо шена карадон суна санна хила йиш йолуш долу ца динера, но, тем не менее, имам дӀа а ваьккхина, и ницкъ а бара цуьнгахь шен чу, цига дӀахӀотта гӀерташ вара и Ӏарбло. Важа Ӏарбло вашина. Ну, цуьнан гуш дерг ахча дара цигахь дерг дуй. А со цӀена Делан дуьхьа лелаш вара дуй, аса лелош дерг. И разница яра тхайшинна юкъахь. Велион со, бехк ма билла. Марш вол, 53-й, вистхила. Ассаламу алейкум. Марш дол. Ва алейкум салам. Ша дегги марш дол. Марша мукш дол, дегги. Муха дохку шу, хӀун деш ду шу, муха ду гӀуллакхаш, муха ду шу, муха настроениш, муха ю шу. ГӀаччал юй. Хеш бо. Дерриг хеш бо. Хеш бу, хеш бу, хӀа, настроениш дика юй, муха ю, дог-ойлаш муха ю шу, гӀаччал, гӀаччал держаться деш дуй шу шайн цхьа волна тӀехь. ГӀаччал хӀума деза волна тӀехь дуй шу. Дер ду, Дала мукъ, нохчий дац. О, держаться делаш, держаться делаш. Сдаться, сдаться ма делаш. 53-й настроениш муха ю хаьий, дика хилча хазахеташ, вон хилча халахеташ. Аса масал дала дой хьуна. До хьалха-хьалха вай Нохчийчу пайхамар бухьар чу аьлла бохьучу хенахь хазахеттера. Хотя кхин хаа ца хаьара, и муха бу, мичара, хӀун ду, ца хаьара, но йиш волу хан яра и массо а нах. Делахь чӀогӀа хазахеттера, Ӏалийла, ма дика ду, цхьа баракат ду-кх аьлла. Юха тӀаккха и цуьнан чо ца хилла, говрийн цӀогнех хилла аьлла, тетта вон халахеттера и беанарг вац, и вай Ӏехийна, дуккха нах ма Ӏехийна. Нислой цо, и Ӏарблочо дуй, ахча даьккхина хилла ду цо. Иштта халахеттера. Дела, цхьа хан яра кхара, цхьа интересный вопрос дийцина, ахь дийцинчул и лаьцна аса. И как раз и чо бохучу хенахь со цӀахь вара. ТӀаккха вай цӀера гударне шериг школьникаш, де бу ара баьккхина, чо бохуш бу, хӀун аьлла, бакинский как раз бац. Иштта дӀахӀиттина, дерриг адам дара, короче, дӀахӀиттина. БелгӀа а болуш, вай чо бохуш бу, вах, хӀун аьлла, йохчу бах бохуш. И хабар ду дуьйцуш, и цхьа накъост вара сан, эхь цхьа, друг вара сан, короче, сан московский вара и, там, Москва Ӏаш вара и, да, ну, ши атто бу. Цо соьга, хьаькхна цхьа чо баши кӀийгӀа дуй аьлча, Дела вара, цунах кхийра ма веллера со. Цо и аьлча, цунах кхийра велла, оццул кхийра велла, и стагах каро дӀавалла, и хӀун ю, ю, цунах хӀун эхь ца хета. Элира ас цуьнга, дӀавала цхьа чо бац, мажде чу мичахь хуьлу хӀокхуьнера волу таге, туда-сюда. Цо соьга и эли, цхьа хан йогӀун и чан, и хан, и чо бохучу хан. Цо и аьлча, хьалий, ма буьйхам юкъе, ма Ма хьераваьлла стаг ву-кх и, аса даг чохь, и даг чохь а хӀоьттина, кхин цуьнга хӀумма а ца олуш, и стаг Ӏадвитина, иштта Ӏаш вара-кх со. И стаг Ӏадвитина Ӏаш вара со, хӀинца, короче, хаьа суна, короче, хӀун хилла хӀинца. Ойла доккха, вообще, оццул тупой хилла со, короче, волуш Ӏаш ву со. Иштта цхьаьна лакха со хӀинца ойла еш. Суна муха хезира хаьий? И боккхуьйш бу аьлла хезира суна. И чу бохучу хенахь со теш ма вара, со чӀогӀа тийша вара со, баккъалла, бакъ ду-кх и бохуш. Суна дуккха хӀума хеташ, хаза хеташ, воллуш болу. И стаго сайга и аьлча, и стаг суна шайтӀа ду моттийнера, короче, сайн дагахь. Оццул боьха хеттира суна. ХӀинца хаьа суна, хӀинца кхетта со, хьала и ма йоккха тупой хилла со. И хьалхе кхеча хилла и стаг, а со кхеча ца хилла. И ду, и мел хан ю хьала, и юкъахь йолу. И цу хенахь бара-кх и нах ойла еш, и цу хӀуманна ойла еш. Лаххара ву, дӀаяьккхина цхьа чо баче, байтатте, вара кӀира, цу и аьлча, оцу олуш хаза дацахь, оцу олу чохь дацара, аьлла, ваьлла со хӀинца. Ну, чӀогӀа де, чӀогӀа, чӀогӀа элира цо. Цо аьлча, со кхеравелира цунах. Ва, ма галваьлла стаг ву-кх, алий, ле, ма хьераваьлла стаг, ма боьха стаг ву аьлла хеттира суна. Оказывается, и ма хилла доху цӀена. Со хилла ца кхеташ, оказывается, представь, дийна цунна. Абсолютно кхеташ ца хилла. Иштта теш дара-кх вай, оццул теш дара-кх вай цунна. Баккъалла теш дара-кх вай. ХӀинца уже тӀаьхь-тӀаьхьа, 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 ца жимма, интернет бахьана долуш, хӀара да, нах, шуна, вай нах бахьана долуш. ТӀаьхьа кхиа волавелла, дӀаладогӀа волавелла, ладоьгӀча, действительно, боккха ур бу-кх хӀара берриге, деллахь бу, ша берриге ур бу-кх хӀара. Дала лардойла вай, вай ма Делахь дезаш нах ду, Дала мукъалахь, вай Дела вуй хаьа, Дала хӀун бахьа хаьа, вай вуьйцу волу Дела, вай дан хеза волу Делаца, вайна пайхамарца и хӀумаш дийцина а дац, хӀора дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа суна, вай пайхамар, вай Деле, вай вуй хаьа суна, ву хаьа суна, массо а ма хаьа суна, вай ойла еш хаьа суна. Иштта цхьа мнение тӀехь, сан стагахь ву-кх со, цхьа сайн мнение ю, цхьа мнение, сайн ламаз деш, кхечу наха цхьанниге ла ца догӀуш, дӀахьийча делла ду-кх вай. Иштта хьал ду-кх, короче, кӀентий. Иштта дӀахьийр ду-кх вай. Россия Ӏаш хилча, иштта Ӏан вийш ву. 53-й сон цигахь халахеттарг хӀун дара гӀан, халахеттарг второй часть хуьлуш, дуьххьара-м хазахеттера, бу моьттуш, со вара иштта ду моьттуш, Ӏарблочохь бохьуш бу аьлча. И хьан бохьуш берш теш ма теший, но эцу накъосто целый цхьа къам дац, царна афёре гӀоьчу тезачохь, и гӀаддеш дуьйцуш дала хӀума. Хьагойтуш. Оццул йоккха афёре йинера цо, представь де цо, мел адам, мысленно ше муха олу гӀазкхи маттара. Ас цул тӀаьхьа, короче, ла ма доьхха, и накъост, как педофил чувоьллина ву бах даже, представь де, чувоьллина бохуш суна. Вай, ну, деана дера, муха ца ду, да такой аферист. Если мы дураки, почему не использовать? А использовать дина цара, короче. Вай если дуракаш хилча, вай тен ца деш ду. Вай да такого, вай хьераделла дуй хууш, короче. Вайна тӀехь шен хирг динарх, вай дог цӀена хилар дай, вай чӀогӀа, короче, цхьана хенахь тийша нах ма дарий, массо а нах, хӀинца бен вай, хӀинца бен вай тӀаьхьа кхиа доьлуш дац вай. Вай чӀогӀа тийша нах дара вай. Массо а нах тийша, дӀа аьллачу нах, цӀена ду, бакъ ду, хӀара ду бохуш. Вай кегий долуш дуьйна, вай дайша, наноша, хьо жоьжахати ву хьуна, хӀара дӀа и хир ду хьуна, бохуш, хьалхийна нах дела, вай тийша дара. Ну, хӀинца даккхий хилла вайна, вайна даккхий хилла, даккхий хилла шун дуккха бу, тӀаьхьа ца кхуьуш дукха бу, хӀинца сан чорниш бу тӀаьхьа ца кхуьуш, сан гергара нах бу, неш бу тӀаьхьа ца кхуьуш. Ас жим-жим аьлчи, вух аьлчи, важа аьлчи, хӀуъ аьлчи, тӀаьхьа кхуьуш нах бац. ТӀаккха хьо хьера ваьлла ву аьлчи, хӀа, вац де, со Делах тийша ву, со ламаз деш ву, хӀара ду, важа ду, вала вала, ош дӀа а дер ду, иштта паргӀат бохуш бу. Они не хотят даже. Иштта дӀаӀаш ду-кх вай, иштта дӀаӀаш ду-кх вай, вай иштта, ну, я думаю, дӀайийр ду-кх вай, пока цхьа меттиг баллалц. ХӀуъу леладан, хӀуъу дийца йиш яц, пока резко, да. Сэр, вы не верите, а мы вам покажем, насколько тупые овцы, аьлла, юкъадаьккхина, дӀагайтар-кх вай дуьненна, вай мел Ӏовдал ду. Маршалла ду шуна, Сергей. Марша, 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 да. Оццул тупой хилла-кх вай, оказывается, хӀинца а хилла. Сайна тӀехь ас со хилла бах тупой. Вот я один был тупой. Да такой бакъ моьттуш вара со, хӀинца раз аьлла, и массо а ма кхеччул тӀехь уже. Хьалийна тупой хилла, со къанвелла волу стаг, со тупой хилла. Бисинчеран хӀун бехк бу аьлла. Иштта ойла йо-кх ас. Бехк бан ма бац. Действительно, вай закон хьийзина нах ду вай, къа долуш нах ду вай, цхьа пекъар ду вай. Цхьа Делах тийша нах ду вай дерриге. Иштта тупой хилар бахьана долуш, иштта цхьа хьийзош ду-кх вай массо а агӀор. Цхьа къа долуш нах ду. ГӀо нах дац, дика нах ду, цӀена нах ду, бакъала, бакъдерг дийша нах ду, цӀена хӀума дийша нах ду, поэтому вай тупой хуьлуш ду. Хаац суна, короче, кхин муха ала деза, кхин муха дийр деза. Дийца, дийца, делахь а, вай жим-жим, жим-жим меттадогӀур ду шуна. Цкъа меттадогӀу, вайл хьекъал долуш нах хир бац, заманахь. Вайл дика меттахь хир бац, вай цкъа меттадаьхкина хир дац. Жим-жим меттадаккха дийш ду вай. Сразу меттадогӀур ду, бакъ дац. МеттадогӀур ду. Вай даьӀна иштта наха халла меттабалор дийш бу. Саба, я на себя это говорю. Со халла меттавеана ву, къанвеллачу хенахь халла. ТӀаккха кхиберш, короче, шен коьрта чохь берш, халла ду, жимма, вообще халла балор дийш бу нах. МеттабогӀур бу шуна, меттадогӀур бу шуна вай дерриге. Вай хьалха лелаш дерг, лело дерш дӀалелор ду вай, да, хьалха лело дерш, кхин ма ца вачий, хьалха лело дац, лело деза. Кхин ма дац, вай вара дайша лелийна дӀалелийча, вай Дела вуй хаьа, вай бусалба вуй хаьа, вай иштта вуй хаьа. ДӀалелор ду-кх вай, Дала бохург деш. ДӀа ца лелаш ца ду вай, иштта дӀалелор ду. Ткъа каждому шай-шай кхелахь дерг долуш ду. Каждому хууш ду, хӀун ду, хӀун дац, хӀун бакъ ду, хӀун бакъ дац. И всё. Иштта хӀумаш ду, короче, кӀентий, дукха дуьйцу ма яц суна, аша дийца аша. Со ваьлла. Дийцина ваьлла бахара сан со. Цхьаболчаша гечдийр ду боху АллахӀа, вукхарна чӀогӀа Ӏазап дийр ду. Валла, чуьра бала, хьо бахьана долуш бала. Шу бохуш хилча, то есть 120 раз дина чуьра араваьлла со бала. Араваьлла чуьра бала, боху ма йе, бала. И хӀун дара, ас Рамстар, и хӀун дара? Дика ду, маршалла ду массаьрга. Короче, дац, сан эфир чу гӀоле ца вайша шуна сразу же, важа дин чуьра воккхуш. Что ж. Маршалла, Рамштайн, къаьда ду, бутос лелаеш йолу нес яхай, вообще мощный ю. ХӀара цо кхидӀа тӀехь гайтинарг цхьа ши кӀира хьалха ду моьтту суна. Цунна буто вуьйш вацара, тӀаккха эфир чу хьала а ваьлла, шайх хаза къамел деш, вистхуьлуш иштта хаза Ӏаш ву, хаза къамел дӀадоьдуш ду. Юха резко цхьа будулак чу а яккхий, цо паника яккхийта, иштта, короче, окху эфир дӀайойту, после этого хӀара цхьа жимма рисовать вина моьтту суна. Ца пхьарматех хилла дибача дӀагӀиттича дара теша, цуьнца доги Мухьаммад вац Швецера, цигахь, цуьнан хилла дибача нохчийн мотт дӀайоьдуш как раз. Цхьа жимма еха вуьйш бадиг деза. Вот е, цхьа вистхуьлуш вац. Анчо, и опрос шан дакъалацарна Дела реза хуьлда. Массарна а хуьлда Дела реза. Де дика хуьлда массаьрга. Маршалла ду массаьрга. Маршалла, Санчо. Маршалла ду шуьга массаьрга. Делера маршалла хуьлда, маршалла. ЛадугӀу Со ши гӀо ша хӀорачу, со гӀо тен ца, со гӀо ца, со ши гӀо ша, иччу со. Что ду, просто, когда ладу, ду, со да, ю, ю, со. Сайн цхьа хӀума карда. Рамштайн, иштта опрос, со цхьаъ шиъ воций, кхин вацара цу чу, иштта иттех мукъана саг ву, цаьргара хилча мел а более продуктивно хир ю цуьнан анализ хӀума, итог. Чу вега вац, цхьаъ шиъ хьалаций цаьрга, цхьа юкъа ца гӀерташ, цхьа хан йолчун, цхьа вистхуьлуш воцчун, иштта опрос йина ю. Кхин дика картина дӀахӀуттур ду. Нийса боху, Асланча, просто ша и еш хенахь, и йийр ю аьлла дагахь ма дацара суна, и хаттарш, и даллаш, и темаш яц, уьш, и дӀадола йолчу тӀехь дӀа а яздеш, иштта дӀаяхана. Сан просто изначально цхьа ши тема яра, и коьртачохь дац крутить деш, цундела хаттар дина иштта. ДӀаязде волавелла, и вот так одно к другому шло. А дӀаяздинарг, цхьа таблица ма йина, юхадаккха, и на это можно снова как бы опросы сделать и посмотреть цигахь юха расходиться до, ца до, уточняющие приехать. Вай цхьа а сих дац, Дала мукъ лахь. Элди, ахь аьлла йолу эфир, хӀун эфир яра, со ца кхийтира хьуна? Эца цхьа запись ю-кх, «Нахская история» бохуш, цигахь выложить йина, доги Шмага вац, вера иза. Швецера. Цуьнан канал тӀехь, короче, эфир, или дебат яра цуьнан цхьа накъостица. Иштта дӀахӀиттина, хьаьжча чу дара теша. Бохуш вара со. Цхьа жима еха ю иштта, но кху чохь ладогӀа, дӀагӀатта вариантам ю. Ахь дӀахӀотту я ас дӀахӀотту? Аьтто бу я, Рамштайн, ас хӀинца загрузить йо Telegram, потом хьоьга хьайойту личку, а аьтто бала дика мара дара иза, со просто жима занято, там наполовине как бы эти дебатов дӀавала везар ву со, скорее всего. Но до конца дӀахьажа оьшуш дац моьтту, там просто хотя бы в начале цара хӀун боху ладоьгӀчарна тоьар ду моьтту. YouTube ссылка тоьар ю хьан тешчарна, скачать йийр ю. Всё, дика ду, ас хӀинца хьайойту. Да, там активно цхьа а вац, хӀокху хабарш дуьйцу, тхайна хабарш дуьйцу нах хазар хьалха нет, нет, ба, бац, нет, жима Ӏийса боху хир бу и нах берриге. Или со вовремя чу ца веана те цхьа хан йолчохь, тен толчохь, тен хьаьцна нах. Цхьа жима опоздать дина, гӀиллакхе шуна. Ицца дуккха ночь дика къамел деш Ӏаш дара тхо кху чохь. Ца арабевлла массо а буту вара кху чохь, пхьармат вара. Цхьа жима гӀиллакхе шуна, цхьа микрофон поближе къамел ца дан. Кхетта, цхьа хеш воза дела волчу вара. Цхьа вот активно болх беш хилла, уьш вахийча. القول قول السواري كي تسترد المغالب. Нелегко иметь три жены. Санчо, хӀара, как бы, у меня был следующий пункт, но не успел его задать. Ну что, за 5 минут занято ву со, тӀаккха ма хир ву. Цхьана саг ца эла аш шуна, нохчий шен шичан марха кхетар, нохчий оьзда доцуш, сийсаз Ӏадат ду, бусалба динехь мегаш дац и аьлча, цхьана дас оцу стагига, и вообще кусочек ю. Цхьана дас хӀунда ца эла халкъ болуш болу, и вай халкъ дуй национальный институт. Шен духар хӀума долуш, шен дресс-код долуш, хила ма деза, хила дезаш дуй. Уьл цхьа тӀелеттумаш йоьхна, цхьа цӀармат бой болу нах бац, уьш хьа а лоьхуш, ша иштта ду хӀокху нохчий, хӀокхеран нохчийн халкъара, хӀара боьха хӀума ду бохуш, и ойхаза доьхуш, цхьана дас хӀума ца эла аш. Ткъа иштта цхьана агӀо, и мел долу хӀума шадерг хьуьлла, вон учитель тӀе а кхетта, корта баьхкаш, герой ву беха массара, цхьана дас нохчаллех инзаре орц, хӀу иза, боьрш доцуш, осал хӀума ду иза, герз доцуш волу, гӀийла волу хьуьлла, къавелла, вокъавелла волу учитель тӀе а кхетта, корта баккхар, цул боьрш доцуш, осал хӀума нохчийн Ӏедалехь дан а дац ца эла цхьаммо. О, герой ву, он отомстил за честь пророка, бохуш, цхьа палуьйчу. У честь цхьана хӀума аьлла дац цо, честь пророка тӀекхойчу, Ӏабо лулахо йоӀо. Цхьа эладита яхийтина, хӀокхерга яйна, церан нано дийца а дийцина, хӀара вообще хӀун ду, мила ду тӀаьхьа кхуьуш волуш дӀа а вахана, тоьхна корта баьккхина, я саги, и герой ву бах. Цхьаммо ма ца бетахь, сабара дийза-кх и араваьлла. Кхин шолгӀа дерг ду, хӀокху чохь цкъа дуьххьара догӀучу дай детташ, дан детта, дӀаяьлла, хьаяьлла деттачунна. Кхин шолгӀа дерг ду тӀаккха. И ша бусалба дин ца дуьйцу, именно хьажал, хӀокху чохь дуккха хир бу, нах записывать еш, чу кхуьйсу, юха Нохчийчохь дӀагуш ду ша дерриг а. Нохчийчохь, нохчалла леладеш цхьа а дан арабизация, ваттан цхьа а дан ма дац боху массара. ДӀахаьттинарг ши чу мехкан чӀагӀо лулахь, кулахь, шен кертера йолу нус, шен вашо яьллина йолу зудчунах, шен вешан веллачул тӀаьхьа шен вешин зудчунах стен ца йо, я дас шайн кертера йолу зуда, шен кӀанта яьллина йолу зуда, шайн доьзал санна тӀелоцуш ю кертахь, марваша валахь, маьршачу валахь, йист а хуьлуш, цӀе а кхобуш, Нохчийчохь дан ма дац иза. Хьуна хаьа иза, суна хаьа иза, кху Европехь болу нохчий бу коьрта, кху со жин декъо дуй. Кху Европехь бу уьш коьртеш дӀалилхина лелаш болу нах, но Нохчийчохь цхьа а хӀума дан ма дац, вай эхал ахь дуьйцуш долу нах, нохчашца хьахлуш дац хӀинца вай дуьйцург. Именно кху Европехь ву-кх ша верг хьераваьлла. Именно цу категори. Ву-кх кху Европехь бусалба динан свобода ма ю, маьршо ма ю, полный бусалба дин Ӏамадан. Цундела полный бусалба дин тӀелоцу цара. Цхьа юкъ-юкъара хазахетарг тӀелоцуш, ца хетарг дӀатоьхчий доцуш. Дела вазлур яц-кх, лацахь дӀа а вигар, хӀуьнан подвал чохь валлийр ву. Дела вазлур яц и. Подвал чохь хьо хила вацахь, хьуна хуур дац иза, подвал чу ша гуш. Со подвал чохь хилла, со СИЗО хилла, со тюрьма чохь хилла, суна дукха гина иштта бусалба дин полный тӀелаьцнарш бу, уьш дӀахьежаш. 10 шо, 15 шо, 20 шо а даьлча. Дукха гина. Ток ю юххехь чохь етташ, ток яц, ункарне ирха а ухуш. Дукха хезна хӀумаш, дукха гина, Мухьаммад. Ассаламу алейкум, салам, маршалла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Массера Далла хьалха салам ду. Мухьаммад, вай чохь дийнина вай хьежор дац, Дала мукъ лахь. Просто ахь ма хаттар, цхьа хаттар дара со, хӀара антитеррор олуш вуй, хӀара Пхьармат олуш. Ну, вон, и вон. Дела, кхунна шен взгляд ю, кхунна шен бакъо ю, хӀора адаман шен бакъо ю, тӀаккха Далла хьалха такха дезарг, хӀора адамо ша токхур ду, хӀоранна шен каш ду. Вай максимально, со-м бадиг аьлча, цхьа динаца, цхьа оргера дин Ӏамийна вац со, Ӏама бохар. Тхайн ламаз, марха, Делан пайхамарх диссина суннат хӀума леладан хаар доцург, тӀаккха милар хьо, Пхьармат, хьан цӀе ма ца хаьа суна. Со къийсаволчу чу ваьлла вац, хӀунда иштта хаттар дара сан. ХӀинца хийла иштта хьан эфирехь. Хаттар далле цхьа хӀума аьлла дац, хала дац. Ахь хӀоранна шен каш ду элира-кх ахь. Йо, тӀехь баш со дин дойуш вац элира ахь. Хьо дин дойуш воца де бо ахь, хӀоранна шен каш ду. Дин дойуш волу саг ву эца дехьа чохь Ӏаш волу Абу Билал бохуш, цхьа еха мешин. Цо нехан хӀоранна шен каш ду. И ву къамел дош деш дерг. Дала аятехь ца боху, галдаьлларг галдаьлла олуш, хӀунда аьлла, цӀендерг цӀен ду олуш, нехан коча а оьхуш, короче, нехан каш дац бах цо, и къамелаш ма де бах, и хӀоранна шен каш ду, и къамел не будет бах, цунна дин дойзу, хьуна ца дойзу, цундела бах ахь. Ас бохург хӀун ду, судный день хӀора сага шен тептар хир ду боху вайнах, цундела бохург ду ас тӀаккха, Дала массо а ийман чу валойла везан Дела. Хаттар дара сан, хийла, дин стагана хьагу суртехь, ша Делах ца тешаш, иштта хӀума ду-кх хьан лелош дерг. ТӀаккха хийла эфирехь, хӀинца эла ахь Дала, Ас как раз таки со Делах тешаш ву. Делах тешаш ву хьо, вуй? Де, ву де, вай жуьгти туьйранашах тешаш вац, Делах тешаш ву. АлхьамдулиллахӀ, Делах тешар. Иза хьуни АллахӀани юкъа юкъаметтиг ю, Дала шен дӀа дойла, массара лелош дерг. Просто хаттар ду сан Делан дуьхьа, дага хӀума ма дала, Мухьаммадс ма аллара, сан цхьа къийсаваларе дойнаш ца деза суна. Вай, шайн любой хӀума хатташ йолуш ду. Да, нана, иштта бусалба динехь ма ду хьан, дуй? Сан да инзаре чӀогӀа молла хилла ву, бусалба, со хӀора Ӏуьйра ламазе, пхьуьйра ламазе маьждиге а хуьлуш, хӀора рузбан ламазе са а тасале, цу чохь цхьа а воцуш, тхаьшшиъ цу чохь хуьлура, тхойшиъ рузба тӀекхаччалц, и сура Кахф доьшуш. Жимчу арадохуш, ГӀалгӀай махкара нах а оьхуш, ГӀалгӀай-Юьртара Ӏадлан бохуш, вайца ца воцу цхьа а, сан дийна махкахь вевзаш волуш. Молла хилла ву сан да, и вац хӀинца. Ермолов ма ю ГӀалгӀай-Юьртий? ХӀа, ему ГӀазкъалгӀан юрт ю, лам тӀехь ерг, лахахь ерг ю тхойнаг. Мехистехь Бакинский. Ну, Ермоловка лелла со, жималя, ну, короче, это не важно, цигахь хӀун дина, хӀун лелийна, кхетам со, а тӀаккха просто дела, гайона, хӀинца ахьа айхьа эла, цхьана куьйга тӀехь цхьа пӀелг лазбелча, шадолу куьг лаздолу олуш, иштта дийцар ду, цхьа нохчийн маттахь генара дийца ца хаьа суна, делахь а вайнехах цхьаъ галваьлча, я цхьа тӀеӀоттаелча, я цхьа масане лазвича, я велча, цхьа массо а цхьаъ санна хьалаойтан латтеш ма дай вай. И ситуация хета суна, тӀеӀоттаелларг, тахана хьо Делах тешалар, Дала шен дуьхьа дойла, везан Дела, массара лелош дерг. Йо, Мухьаммада ма-аллара, хийла оцу эфир чохь нисвелла со, делахь а аса сих промотать йора, сан дог ца догӀу оцу къамелаша ладогӀа. ТӀаккха оцу чохь и гуьржий а хуьлу, царна действительно вайх белар нисло царна, тӀаккха вай и хӀумаш а дуьйцина, хьан хӀара вайнаг ву, хӀинца чмарить дан деза вай бусалба дин бохуш, тӀаккха и хӀуманаш а дуьйцура цара. Иштта, Дала ма хуьлу иймане дахкадойла вай массо а, везан Дела. Ӏарбой, жуьгтий, церан хӀоранна шайн менталитет ю, шайн низамаш ду, тӀаккха вай, конечно, вай къаьстина вай нохчий, вай хӀума вай ду. ТӀаккха вай баккхийчу наха хьадийцарехь а, вай бусалба дин чу деанчу хенахь, вай тӀама ца оьцуш, иштта яц ца бохуш дуьйцу баккхийчу наха дина, хӀунда аьлча вай гӀиллакх динаца догӀуш хиларе терра. Иштта хӀуманаш ду, да, кхин хаттарш. Цхьа хӀума-м дац, бакъдерг дийцича, цхьа хӀума-м дац оцу дин чуьра вай гӀиллакхца догӀуш. ТӀамица тӀеэцна дац бохург, иза дукха чӀогӀа боккха пуьчаш бу. Имам Шамило, ЧӀебарлойша царна бина болу и цхьа тӀом тоьар ду, кхин цара ягийна йолу ярташ ца йийча, термовал шайхой ца вийча. Имам Шамил волу заман чохь язычникаш бу вай нохчий, ЧӀебарлойчу Бурдюк чохь знаменитый чӀогӀа дешнаш ду уьш. ЧӀебарлойчуьнга муьтӀахь хилла покоритесь бохуш, уьш послаш ваьлча, цо элчанаш. ЧӀебарлойчу иштта хи чу дуттуш, хи чохь лелош йолу и кожаный бурдюк яц, хӀокху шад бина, хӀокху чу хьарчийна ду оха шариӀат, имам Шамиле хьаолий дӀагӀо аьлла, цара дӀахьийтина долу хабар. Дукха меттигашкахь ду иза. Цундела тӀом ца беш, тӀелаьцна боху, и бакъ дац, этта яц, туьйранаш ду уьш. Ну, хьадийцарехь суна ца хаьа, со цу заман чохь хилла вац, уьш баккхийчу наха хьадийцарехь суна хеза хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха, Пармат, суна-м ца валай, Дала массо а иймане валойла вай. ТӀаккха Мухьаммада ма-аллара, тӀаккха хьайн взглядаш царна. ХӀара Хас бохуш верг, хӀара сан накъост ву, кӀанте, хӀара хьавеанарг, дӀаяли, хьаяли доцуш, по существу хаттарш деш дистхили вай. Цхьа а гӀазкхи бац вайн юкъе, я гуьржи бац вайн юкъе, я эрмалой бац вайн, вай нохчий ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха Хаса сан шен хаттарш дайта лаьара суна. Мухьаммад, со дӀа ара волу, аса вызов йира, просто и хаттар дара сан, къинтӀера довлчу. Ара, бухахь хила, ваша, ладугӀуш, хьажа. ВогӀур ву со, Дала иман чу дахкийла вай массо а, везан Дела. Аллах, амин, далар дахар лойла вайн. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Ассаламу алайкум. Мухьаммад, ва алайкум ассалам. Приветствую, массерий. Хатта мел везарг могуш вуй? Дала бу хастам, алхьамдулиллах. Хас, хьажал, ас окха накъостий, сурат Ниса муьлха дерг дара ахь ваха дезаш аьлларг? ДиъолгӀа сура, 24-гӀа аят. Чистый лист, хьайла, хьо хьалвал. Ну, Хас вистхир ву-кх, да, ма Хас. Далин масал ду ас. Именно бусалба дин хьа а лаьцна, и бусалба динна царна тӀом кхайкхабара, жуьгти дин, Иисуса динний, жуьгти динна царна хӀунда ца боху аьлла ас дин. Кхо боху соьга, церан дин чохь яздина дац, нехан марехь болу зударий хьалаьцна хьийза бан беза аьлла. Ас бах, со равно бусалба динехь дац иза аьлла, сан кхетам царна нехан марехь йолу зуда хьа а лаьцна хьийза магийна ю аьлла. Цу далахь крестовый поход йолуш нах, керист нах дукха зударий хьийза бина кху дуьнен чохь, по сей день хьийзош а бу. Шаьш тӀом беш меттехь, бусалба даг. Я, дел хаттаран жоп ма дацара, Мухьаммад. Керст дин чохь и дац, и вообще кхин хӀума дара. А бусалба дин именно сун дуьйцуш ду, вай къам бусалба дин чу доьжна ду, вай христианаш даларе дуьйцур дара ас христианство. Вай хьера бусалба дин тӀехь дойла ду. Цундела ду ас бусалба дин дуьйцуш. А так, бусалба дин чохь христианство и дац бохург, и вообще кхин тема яра. Да, дац и христианство. Ударили в одну щёку, подставь вторую ду, а наха лелийнарг дуьйцуш дац вай. Бусалба наха лелош йолу бачабази юьйцуш вац со кхузахь. Пакистанера трансвеститаш, деревнеш юьйцуш вац со кхузахь. Трансвеститаш, уьш бусалба динна царна цхьана меттехь. Вот именно, ахь юьйцуш йолу крестовый поход, уьш христианствехь яц иштта. Бусалба дин дуьйцучу хенахь вай хӀун до? Декъа дин дуьйцу вай, а христианство тӀе дойтуш цхьа нах бийца волу. Ткъа эццехь суна ца товш ду я дуьйцучу хенахь. А христианство суна тӀехула дӀа ду ша. Христианство дуьйцучу хенахь, оцу чохь дерг дийца христианство. Иисусо хӀун боху? Е боху цо крестовый поход? Ца боху цо второй щека подставить, е боху шайн врагиш прославлять, вас хӀу иза, благословлять, е боху шайн неӀалт олуш берш. Дерг ду тӀаккха крестовый поход объявлять еш, цара Делах ца тешаш болу многобожникаш бу, язычникаш байа беза бохуша, керстанаха Лондон, особенно Ватикан, Лондон, Британи, цара и дӀайолош хенахь, убить многобожника бохуш, это за честь бохуш, ибо мы Господни мечи бохуш, къамелаш деш, таӀзарш ма далийна цара кхузахь. Суна ца хаьа, Библи чохь хӀун ду яздина. Не, Мухьаммад, и крестовый поход, да, иза пропаганда ма еза адам гӀатта. Иза единственный крестовый поход ю, и кху дуьнен тӀехь единственный случай ю, когда религия была правильно использована. Первый крестовый поход 1090 или 60 каком-то году хилла, чтоб ты понимал. Бусалба дин седьмой векехь деана ду, Сири, Ирак цу хенахь христианский ю, Египет христианский ю, Израиль христианский ю. Бусалба дин деанчу хенахь оцу Аравера, Ӏарбо махкара ара а бевлла бусалба нах. 400 лет христианаш хьийзабеш, церан зударийн гаремаш дӀабуьгуш, уьш дӀабухкуш, оьцуш, шайна царах гаремаш еш. 400 лет христианский, Сирих мусульманский йина хьуна цара, Ираках мусульманский йина хьуна, Египетах мусульманский йина хьуна. ХӀунда аьлча динарг хьуна бербераш уьш болчарна мусульманский йина хьуна, уже Испания почти чоьхьа бевлла хьуна уьш. Вот тогда, через 400 лет нападений мусульман, первый крестовый поход хилла хьуна, тысячи каком-то году. Это четыре века просто ответка ю хьуна, оццул терпели уьш, христианаш, кхетий, они четыре века терпели изнасилование от мусульман. Хьажа, цхьа хӀума аьлла, дика ду. Ахьа христианаш хилли, иза хилли, и хилли, им цхьа проблема яц цу тӀехь. Дин ма хилли, Ӏийса пайхамар ваийтина Дала. Цул хьалха Муса пайхамар бахкийтина, пайхамарш бахкийтина. Цу заман чохь, масалан, вай заман чохь ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ ду. Церан заман чохь Ӏийса расулуллахӀ хилла, масалан. То есть, иза Къуръано хьан ма боху, и пайхамарш бахкийтина боху. И Къуръано подтвердить до, люди Писания бу ша дерг ду. И Делан элча вале, Муса, Ӏийса веана, Ӏийса вале, Муса веана, масалан. И Муса пайхамар веанчу хенахь, масалан, шайл хьалха деана хилларг Ӏаддитина, как обновитель религии санна веана хилла я ца хилла? Цхьаъ и ду. ШозлагӀа, и Муса веанчул тӀаьхьа автоматически Ӏийсан тӀаьхьа баккха безаш хилла уьш. И жуьгтий ца баьрзина цунна тӀаьхьа. Юха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шена тӀаьхьа вогӀур волуш Ахьмад бохуш, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцина вийцина. Цу оригинальном, церан шай чохь хьадуьйцуш ма ду. Церан шай цу жуьгташах болчара хьадуьйцуш, цу чохь вуьйцуш Мухьаммад ву, царна дух переименовать йина. То есть, и Дела, каждый пайхамаре цель ю, шен писание дӀакхайкхе. Но цара хьадуьйцуш хилла, шайна тӀаьхьа богӀур бу бохуш. Мухьаммад веана, Ӏалайхиссалату вассалам. И Мухьаммад пайхамар веанчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьуьлла жуьгташах волуш волу Ӏабдуллах ибн Салама бохуш волчо Делан элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар дина. Ша ву и девзаш, шена бен цунна вопросан ответ хаьа, ахь цунна ответ лахь, пайхамарса бен ответ дала йиш йолуш дац и хаттар аьлла, вопрос делла, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и цу вопросан ответ делчахьа, цо «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» тӀелаьцна цо, хьажа бахьа. То есть, и Муса пайхамарна тӀаьхьабаьрзинчара Ӏийса цунна тӀаьхьа ца бовзар. Ӏийса ша Дела ву ма ца аьлла. Къуръан чохь хьан ма боху. То есть, и Керст ца хилла уьш. Никольский яра те собор йолчу хенахь, и йицъелла суна чӀогӀа цунах. Цу заман чохь цара шаьш Никейский собор аьлла гӀерташ ву. А? Ну, иштта дац и, бакъ дац и. Ну, Ахьмад Дедато яйтан мульк ю. Ахьмад я вац иза, интернет чохь хьаьжча хьалуш ду и хатта иза. Хьалуш хир ду иза. И Никейский собор хилли Троица йолуш ю-кх церан. Ца хилла, артефакташ, рукопись. Юн, юн. Рукопись юн, Библия хьажал. Хьажа, ю, хаьа суна иза. Делахь хӀинца хьажал. Раз олий, и цара тӀе ца лаьцна цара, тӀелаьцна церан дешан нахана юкъара наша а ма хилла, шайн тӀаьхьа вогӀур ву аьлла. Иза Къуръано ша хьан ма боху: «الذين آتاهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم». Цара шаьш хьан боху, и Делан элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн Таврат, Инжил, Забур чу чохь, и цара шайга и хьан ма виццара, и шен ша долу хӀуманна царна шайн доьзал шел дика вузар шайн боху Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть шайн хӀусамнанош, и доьзал шайна бина бу-бац, точно 100% уверенно дацара шаьш, но и Делан элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар хилар довзуш дара шаьш боху цара, шаьш церан маттахула хьааьлла иза. Хьажа, дика. Ца боху, цхьа а хӀума ца боху, ца боху. Цара вообще къобал ца йо цхьа а хӀума, я Иисус, я Мухьаммад. Цхьа раввин хуьлу, цхьа левый, короче, вахуй. Мухьаммад хьахийна ву тхан кху чохь бохуш, короче, цхьа полоумный. Дика ду, дика ду. Хьажа, дика ду. Делан элча веана, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо бусалба дин дӀа а кхайкхина. Тахана хьадисаш дуй хьуна, хьуна хьайна хаа хир ду, делахь Ӏарб маттахь хьуна еша ца хаахь, шорта хӀума хьуна ца довзахь. То есть, цхьа бусалба нах бу ду шаьш болуш, бусалба нах теченеш яьржина. Делан элчан замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш болу заман чохь Дала Къуръан чохь ша царна реза ву аьлла аят долуш болу асхьабаший цхьа а течени ца хилла. Уьш муха хилла? Дала шайн тиллина цӀе, «ХӀува саммакумул муслимун», аьлла, цӀе тиллина Дала. Шу бусалба нах аьлла цӀе тиллина. Делан элча дӀаваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела, уьш дӀаболчул тӀаьхьа бусалба нах бекъабелла. Цхьамма шаьш шихӀиташ ду аьлла, вукхара шаьш ахьлу сунна вал джамаӀа ду, вукхара шаьш хаварижаш ду, иштта бекъабелла уьш. Дала Къуръан чохь ма бекъало бохуш лаьттача. Ма боху Дала Къуръан чохь: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Ну, делахь бекъабелла уьш. Белла цу Ибн Таймияс ван веана салафия йина, ваххабизм олуш ерг ю, и салафия, и хӀун бохург ду? Праведные предшественники бохург ду. ЦӀена бусалба дин первые три поколения исповедовать дина ду. Дала Къуръан чохь хьастийна болу пайхамар, цуьнан сахьабаш, табиӀинаш, таби-табиӀинаш. Иза и ю, и ваххабизм, салафизм. Тахана и цӀена бусалба дин и ду аьлла дӀадийцича, тӀаккха вайн наха кхин ала хӀума ца хуьлу, и тӀелаьцна деза. ТӀаккха иштта дӀайоьллу и базар шайга. Вот, хьажал. Ибн Таймия кешнашкахь бусалба нехан дӀаволлийтина вац ма бац шаьш бусалба Ӏеламнаха дукхах болчара. Шайхул Ислам аьлла титул елла ма ву и бусалба динехь. Шайхул Ислам. И санна цхьа ши-кхоъ бен и титул елла вац. Ну, цунна тӀетовжина хила дезаш ма дац, и бусалба дин оскорблять. Цунна тӀетовжа вац, цо просто хьуна дин цӀандеш хьадала доккху цо, и иштта яьржина теченеш юй, уьш ша ерш опровергать еш, уьш уничтожать еш, асхьабаш, табиӀинаш аьлларг, пайхамарс аьлларг хьадалош, аят хьадалош. Цо цӀена салафия олу цуьнан течение юй цунах. И хӀун бохург ду, тӀаккха праведный предшественник бохург ду. Иза хьуна турецкий, османский халифат йолуш хилла ву иза. И мел йолу гулямаш, и бидӀат, суфий, могилопоклонничество, усташ, и ша йолу базар яржачу хенахь хилла ву иза. Цундела и мел долу бидӀат дӀа а дохкуш, цӀена бусалба дин, сахьабаш болуш хенахь хилла долу бусалба дин восстановить дина цо. ХӀа, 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 хьажал, цу хӀуманна тӀехь реза вац со, сен вац хьайгӀа? И восстановить дан а дац, нет такого понятия восстановления. То есть охьадиллина текст в оригинальном виде охьайиллина текст. То есть любой Ӏеламстага, Ибн Таймия валахь, милла валахь а, тӀаьхьара Къуръан аят ма ду доьссина, тахана бусалба дин кхочушдина даьлла ша, кху бусалба динан тӀетоха дац царна, дӀадаккха дац царна аьллачул тӀаьхьа, Ӏеламчу наха шайгара дуьйцуш дерш, тысячами книгаш яздина, хӀара бусалба динах ю бохуш. Бусалба дин Ӏамадар хала ду бохуш. ХӀинца, масалан, соьца на дискуссию цхьаъ веачахьа, цара Ӏеламнехан жайнаш хьадала суна. Аса Ӏеламнехан цхьа хӀума динчо хӀара дуьне кит ду, цхьа хӀума динга ду, нуна хӀара ду аьлла, собар де, и цо шен мнение ю аьлларг. И бусалба динах не касается. Ца аьлла, Ӏеламстага ца аьлла, Ибн Ӏаббасо аьлла. Ибн Ӏаббасо. Ибн Ӏаббас вуй, пайхамаран шича вуй, единственный сахьаба ву иза, Мухьаммадо Аллахье доӀа дина волу. ХӀокху Ибн Ӏаббасан уггар дика тафсир ло ахь, Къуръанан толкование ло ахь аьлла. Цуьнан толкование нуна тӀехь лаьтташ ду аьлла. Собар, Ибн Ӏаббас аьлларг хӀора Делан Элчано, алайхиссалам. Хьажа, Делан Элчано, алайхиссалату вассалам, и цунна шен хӀума тӀетоха йиш хилий бусалба динехь? Шен хӀума ца хилла дера цо, пайхамаре Ибн Ӏаббас цо тафсир. Дела реза хила цунна. Ибн Ӏаббасо шегара тӀетоьхна боху ахь цхьа? Боху. Сахьаб шайгара цхьа хӀумаш тӀедетташ хилла-кх, да, асхьаб? Нагахь санна Делан Элчано аьлла а доцуш. Ва амма бо Ибн Ӏаббас, цуьнан шича а вуй, Мухьаммад, цуьнан сахьаб вуй, цхьаъ бен мо цуьнан сахьаб вуй, цо Аллахье, Мухьаммад вуй хьан пайхамар, цо Аллахье доӀа дина, хӀокху Ибн Ӏаббасан уггар дика тафсир ло ахь аьлла. И цхьанне бен цо и кхин дина дац. Сабар де, хӀокху галваьлла хьо. Делан Элчано тафсир Къуръан чохь 6000 сов аяташ ду, Делан Элчано тафсира дина цига цхьа пӀелгаш тӀехь даггара дала бен аяташ дац. Цуьнгара хьадохуш тафсир хьадисашкахь. Хьажал. Къуръан, и муха ду аьлчахьа, масалан, диъ тайпана, диъ дакъа ду хьуна. Первый дакъа хӀун ду? Баййина ду боху Дала Къуръан. Ясно ду боху, хьакхетта малх санна ясно ду боху. Цхьа дакъа и ду хьуна. ШолгӀа дакъа хӀун ду хьуна аьлча, маъруфун Ӏанху. Дуйсуш деш ду цу тӀера дешнаш. Масалан, лахьма хинзири, хьакхи жижиг. Масалан, хӀара, иза, иза, иза дуйсуш долу хӀума ду цу юкъахь. ШолгӀа категори ю. КхузлагӀа маскутун Ӏанху. И хьадеанчул тӀаьхьа нун аьлли, бат ца цина Ӏад дӀавеш ву иза. Сенна аьлча, Делан Элчано, алайхиссалату вассалам, цо лаьцна цхьа хӀума ца аьлла, Аллахо ца аьлла. Кхин цхьа Къуръан аят ду. Вала со дийци тиши, со дийцан валта, со ма дела. Хьай цхьа хӀумаш дуьйцу, цхьа дӀавоьдуш, ас боху, ца хезна. Со хьавогӀуш, со ладуйте, дуьйци тиши. Ибн Ӏаббасин тафсир ло аьлла, доӀа дина боху аса. Со хӀинца тӀе вогӀу. И хӀума дийца йиш йолуш вац боху. Ӏалма цо ша дуьйцу йолу хӀума цхьана хӀуманна тӀе вогӀуш хилча, цунна шена и вух ца веш, и чекхвалийта, иза чекхвалийта, хьо чекх ма волийта. Хьажал. КхузлагӀа дерг бах, цхьа секунда, собар де цхьа. Ахь бах, пайхамаро тафсир ца динехь, цхьа а тафсир дан йиш йолуш вац. Пайхамаро ша ца дина долу тафсир дан окху шен Ибн Ӏаббасана ло аьлла, доӀа дина бах аса. Тафсир ло аьлла цо цунна, аьлла, тафсир дайта, и Къуръанех кхетийта. Уггар дика тафсир дуй, уггар дика тафсир, толкование Корана ло ахь цунна аьлла. Кхетам ло аьлла. Цунна толкование ю кхетам ло аьлла. Кхетам ло аьлла, толкование, кхетам разница йоккха ю. ХӀу, кхетам ца аьлла цо, толкование юй, толкование. Цундела иджмаъ ю ахьлу сунна вал джамаъа, цу тӀера хьайогӀуш, Ибн Ӏаббаси толкование довод ду, далил ду Къуръане. Дийца? КхузлагӀа дакъа маскутун Ӏанху. Масалан, Аллахо аьллий цо хьо аьллац. И нун бохуш дерг хӀун ду? Ца аьлла, Делан Элчано аьллий, ца аьлла. Цхьана адам, иза Делан Элчано цунна доӀа дина, Абу Бакр, Ӏусман, и милла валахь, цунна хьо бусалба динах цхьа хӀума тӀетоха йиш яц цунна, шен мнение ю аьлла. Сенна яц Къуръан аят ду: «ولا يشرك في حكمه أحدا». То есть шен решение юкъахь Аллахо цхьана дена бакъо луш вац, шен соучастник веш вац. То есть и маскутун Ӏанху долча Ӏад Ӏавеш вара. И Ибн Ӏаббас аьлла ца аьлла ца, и точно. Масалан, боху аса иза. И нун бохуш дерг. То есть, бакъо яц цхьанне адаме. И Къуръан Дала, Делан Элча вайтана, алайхиссалату вассалам. И Къуръан довзийта, и Къуръанан тафсир деш вайтани, вайтана. Юха Къуръан аят дайтана Дала. Тахана хӀара бусалба дин кхочушдина даьлла. Айхьа хьан къамел деш, хьан къамел соьга запись ю хьуна. Мнение учёных это не довод бохуш. Ӏалма. То есть Ибн Ӏаббас. Вот, Ибн Ӏаббас далил ма ду цига хьадалуш. Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏаббас, цу и кхетар ло а аьлла цу Къуръанех. И кхетар аьлчахьа, и цунна шен хӀума тӀетоха йиш ма яцара, бусалба динехь ду аьлла. Аят ма ду хьуьлла доьссина. Ваьлча жоп дара ас, валахь, ваьлча жоп ду. То есть, и Ибн Ӏаббаси хӀо дуьнен тӀехь иджмаъ бохуш, иджмаъ хилла боху бусулбанийн. Ткъа Дала бохуш долчун цара церан иджмаъ ца хилахь, и цунна тӀехь цара следовать ца дахь, уьш бусулба а ца хуьлу. Валлаху сан. Вуй, я Ибн Ӏаббас, цхьа хӀун динарг, хӀун дара цхьа суна аьлча, сацавеш вара, бах, хьуна хууш дерг ца хууш хилла-кх ахь, хьоьга дийцарехь. Ша Ӏарбо а волу, пайхамар шен бӀаьргаш гина а волу, со цаьрца цхьаьна а волий. Хьоьца цхьа гӀо ду-кх, Ӏаш болу Ӏаджамаш бац, хьоьца цхьа дегӀан дуьне йистехь. Уьш 21 векехь гуча а бевлла, шаьш цхьа хьекъал долуш, шайна цхьа дин дика дойзу моьттуш, цхьа къамелаш дан буьйлабелча, цхьа современный, цхьа модернистский ислам дин дийца буьйлабелча, цаьрца волу со дац. Ибн Ӏаббаса ша элча прямо бӀаьргаш шена дуьхьал гина а волуш, цунна царна хьалакхиъна а волуш. И веллачул тӀаьхьа шорта вехана волуш, Ӏилма гуллина волуш, со ваьлла ца ваьлла хьуна. И шен бӀаьргашна хьагина саг ву иза. Пайхамаро цхьа кхетам ло ца аьлла цунна. Дай ему понимание Корана ца аьлла цунна. Иза аьлла ду риваят къамел доцуш, амма сахьихь долуш дерг цунна тафсир уггар дика, оцу Къуръане тафсир ло ахь кхунна. Аьлла, Аллахье доӀа дина ву и. Пайхамаре доӀана жоп ца делла аьлла хетар ду аьлла ца хета суна шуна цӀа далахь. И цхьаъ ду, шолгӀа далахь, Ибн Ӏаббасо, цунна тӀехь чекхдолуш дац, и Дур аль-Мансур чохь, и пайхамаро аьлла, и нуна чӀара бу, цунна букъ тӀехь ду дуьне аьлла хьадалийна ду иза. ТӀаккха мел динах кхетам болуш, соьца къийсалуш Telegram чохь Мухьаммад Яндави бохуш цхьа кӀант ву. И шена шадерг дӀагайташ, шена дойзуча, цо тӀаьхьарий цхьаьна шина баттахь тисвелара со цуьнца, цо тӀелецара иза. Но семь земель ду, ворхӀ земель дина бу, аша ворхӀ земель ду, цунна тӀехь лаьтташ вай дуьне дац аьлла, шегара йотту, цо делахь тӀелецара цо, хӀунда аьлча шен букъ охьабиллича тӀелаца бийзара цунна. Ну, иза-м салафит ву, салафит волчух тера дац, современный бусалба стаг ву. Современный вац, со старый ву, хьажал со, цхьа хӀума аьлла соьга. Со муха ву хьуна аьлча, оригинально, Дала, Делан элчанга Ибн Ӏаббасал дика дин дойш ву кхо вуй? Хьажа, хьо вистхуьлучу хенахь, хьо иза лерам беш со, аса ладугӀу, ахь со соьца къамел дечу хенахь, со къамел деш, ахь со хьо юкъа иккхичахьа, аса ладугӀу. Хьай, дӀа вистхила, дальше со вистхуьлуш волуш юкъа иккхина ма вуй, хьажа, ахь со, хьо кхо со современный ву, элира Мухьаммад. Кхо со современный ву. Современный и течение шаьржигаш бу. Со мила ву? Прямой Дала стигалара охьадоссийнарг, Делан элчано, алейхиссалату вассалам, бух болуш. Хьо цунах дика кхета, Ибн Ӏаббас аьлла хеташ верг ву кхо. ХӀинца хьуна хьажа, хьо просто ойла хьо муьлхачу хьолехь ву. Хьуна, хьо Ибн Ӏаббасал пайхамар гина волуш, я бӀаьргаш цуьнца кхиъна волу, цуьнан сахьаб, цуьнан шичалла хьо динах дика кхета аьлла хета хьуна, представь. Хьажал, хьажал, Дала боху Къуръан чохь: «Ва ма атакумур расулу фахузуху», боху. Шайн Делан элчано. Хууш дерг ца хууш вара и Ибн Ӏаббас. Ой, соьга Ибн Ӏаббасиг цунга шега хоттур ду, аса. Ну, ахь цхьа хӀуъа Къуръан чохь хӀара бо аьлча, и бо аьлча, Ибн Ӏаббасан ца хууш хиларг эр ма дац, я? Ибн Ӏаббас вита, Ибн Ӏаббас ма вац Дала дин дахьаш ваийтинарг. Дин дахьаш ваийтинарг Дала элча Мухьаммад ву. Цу Мухьаммадигара соьга хьаэца боху. «Ва ма атакумур расулу фахузуху», боху. И Делан элчано, алейхиссалату вассалам, и ваийтина, цо бохуш дерг хьаэца боху. Дала цо бохуш дерг, и Ибн Ӏаббас, и санна болчара. Дага а Ӏамийна хьуна, хьо дукха Мухьаммадо Къуръан яз ца дина. И Мухьаммадо аьлларг цуьнан сахьабаш дӀа а яздина. Ӏама а дина. И цо дага а Ӏамийна, и цхьаъ воцург шорта хилла уьш. Цара и хьуна иштта хьа ца кхачийнехь, хьуна Дала хӀун боху хуур дац, точнее, Аллахо хӀун боху хуур дац, цара я пайхамар суй аьлла хуур дац, цигахь дӀадаьлла хир дара и дин. Хьажа, дика ду. Масалан, Делан элчано, алейхиссалату вассалам, хьажал, Делан элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа дийнахь. ДӀа ма йо алиш соьга, Хьасан, бехк ма бе, комментариш дӀа ма йо кху чохь. Оха нах кху цхьаболча осал хӀумаш яздо, оха чохь болу нах лар тӀехь деш вовшахтӀа къамел ду шуна. Йо, хьажал. Перебить до. Делан элчано, алейхиссалату вассалам, иза Аллахо ларвина. Масалан, цхьана дийнахь цо ша моз дуур дац аьлла. Дала Къуръан чохь аят, Къуръан аят доссадо. «Я айюханнабий, хӀай пайхамар, лима тухьарриму ма ахьаллаллаху лака», боху. То есть, Цунна цхьа хӀусамнаношна цо моз диъна, и моз яхна, то есть и цунна хьожа цхьа ца лайнехь, цхьа хилла, и шена хиъначул тӀаьхьа, ша хӀинцачул тӀаьхьа моз дуур дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха Дала Къуръан аят доссийна: «Я айюханнаби, хӀай пайхамар, лима тухьарриму ма ахьаллаллаху лака», боху. Ша хьайна хьанал динарг хьарам стенна до ахь, боху Дала. То есть и цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь моз яха отказаться дина хиллехьара, хӀинца бусалба нах дууш хир дацара иза. АллахӀ дика хууш ву. 10 секундашкахь Дала хир дацара, цо яшарица юуш ца хилла, амма Ӏумаран дӀа а кховдийна, цунна яхьийтина цо, ша и юуш вац аьлла. Со следуйте. А дина долу цхьа тайпа, цхьа масалш. Хьажал. Раз аьлла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀуманна тӀехь нийса ца хилча, масалан, и бусалба нахана зе хир долу дела Дала нисвина. Ибн Ӏаббас нисвиний цхьаммо, масалан, галвалуш волуш ма ву Ибн Ӏаббас. Дера ву. Хьо цул чӀогӀа галвалуш волуш вуй хаьий хьо? Ой, со вита, со галвалуш волуш ву, но Делан Элча. Хьо цул а хьекъал долуш волуш санна дуьйцуш ма вай хьо дин. Хьажа, хӀинца ас а бохуш дерг довод яц аьлча, и тӀе ца лоцуш, вокруг около хьийзадо ахь. Аса-м ца боху, со-м вац и хьуна довод хилийта гӀерташ. Со-м вац и хьуна, теша ца теша шу шу-кх. ХӀа, а довод ю боху, ас хьуна хӀинца доказать дина довод яц и. Хьо санна берш хас мел дукха бу хьуна тахана гучубевлла, хӀунда аьлча сахьихь дина долу хьадисаш, уьш сахьихь дац бохуш. На Кавказе, Татарстанехь гуча а бовлий дац. Аса Ӏеламнаха галдаьккхина ду, и шадерг суна дика а хаьа царал бохуш, дукха ма боху аса, аса хӀума-м ца боху, шай-шай дин ду-кх шу, шайн кхетам бу. Ду, ду, ду. Хас каранит вац. Цхьаъ валахь комментарий дӀаяйиш, хьас хьо къаранит вуй, вай хьас сан нохчи ваша ву, сан бусалба ваша ву. Хьас вистхуьлуш ву, иза нохчи ву. ХӀара нохчи ву, хӀара вистхуьлуш ву, гӀовшлахь микрофон екъийша, цхьаъ вала собар дайша, кӀентий. Вайн чохь цхьа жинаш меттах долуш дац, цхьаъ вала собар деш, иштта хаза дистхуьлуш, цунах тӀаьхьа ца яра диалог. Оха чохь хӀора цхьа такфирш деш, къоранит вуй, хӀара дуй бохуш, шайн цӀалг ца дайш, и арадовлийша кху чуьра. Хьан вистхуьлу, Хьасан? И нуна тӀе дӀадахана дара, и нунам хьан тӀе ца лаьцна йиш йолуш ву хьо. Ахьлу сунна вал жамаӀа, хьо салафита, хьо вацахь, хьо тӀе ца лаьцна йиш йолуш ву иза, цхьа ширк тӀе лаьцна бахьана, цига, цига ахьлу сунна бохуш, и ша мел йолу течени Дала Къуръан чохь, аса вай билгалйира, «ХӀува саммакумул муслимун». АллахӀа цӀе тиллина бусалба нах аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аьлла, Делан Элчан асхьабаш, «СамиӀна ва атаӀна», аьлла, Дела реза хила царна. Дала уьш царна реза бу аьлла. И юкъах йолу теченеш, иза бидӀа ю, новшество ю иза. То есть, цхьана Ӏеламнаха жайна яздина аьлла, цу жайнехь галволу цо, цо бусалба динах лара йиш йолуш вац иза. Бусалба дин хӀун ду? Дала стигалара охьадайтинарг ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьаэца боху Дала Къуръан чохь. «Ин кунтум тухьиббуналлахӀа», бакъ шуна АллахӀ дукха везахь, цаьрга дӀаала боху, къул Ӏадас цаьрга дӀаала боху, Дала хӀун ала боху? «ФаттабиӀуни», хьайна тӀехь берза ала ахь цаьрга. Уьш хьуна тӀехь берзахь, «юхьбибкумуллахӀ», АллахӀана дукха безар бу боху. И ду-кх са Дала стигалара охьадайтина дин. Ибн Ӏаббас Хьайн кхетам бу-кх, ас ца боху, Маш. ТӀаккха современный ву боху, со современный ма вац, старый чарт ма ву. Современный ду, чӀогӀа ву, современный ду, чӀогӀа ву. Современный. О, сахьабаш къобал беш вац, о, табиӀин сахьабаш къобал бо. Сахьабаш къобал бо, дукха хьан нун тетта, хӀуй, истолкование, тафсир тӀелаьцна деза. Ца деза толкование. Дела Элчано. А муца лой? Дела Элчано толковать дина, и Къуръано ша ду шена толковать. Дела Элчано толковать, ах, Къуръан ца дина. Ас хьоьга билггал йира, Пармот. Хьо хьайга дӀадуьйцуш волчо кхеташ вацахь, я ца хаьа суна, хьан моза кхечанхьа лоьраш. Соьга иза деш дац, иштта лаьцна обстоять деш, тахана дуьнен чохь, иштта дин ду, и даг мах би боху, хӀун ду хаьий хьуна? Хьажа. Догматы Ахлю Сунна валь Джама'а, которые следуют за праведными предшественниками, праведными тремя поколениями первыми. Это вот, ас хьоьга дуьйцуш долу, церан тафсираш, цара ваӀдилла долу тафсир, цара далийна долу хьадис, цара хьадалийна долу аят, цара деш хилла долу толкование и ду. Цу тӀехь бевзаш бу салафиташ. Хьо цу тӀехь вевзаш вац, хьо вац салафит, хьо современный ву. Хьо вевзаш вац первый кхо поколение тӀехь. А, хӀинца дин долу. Ты не за ним следуешь. А хӀинца Дала дина долу первый кхо поколение, юха и Ӏеламнехан аьлла, билгал бира-кх, иза Ӏеламчу нахе и кхаа поколениега тӀаьхьаверза бохуш долу. Иза хьадала деза суна, мичахь ду и, гайта суна. ХӀун тӀаьхьаверза бохуш ду? То есть, а хӀинца элира, первый кхо поколение яц, уьш а хилла, хӀара а хилла, уьш а къобал беш бац боху. Ас къобал хӀун до, ас юха-юха дуьйцу хьоьга. Къуръанний, Делан Элчано бохуш бух болу хьадисаший. Всё. И Къуръанна В своём понимании. В своём, Не, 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 в моём понимании. В смысле не? В понимании Ибн Аббаса ты не принимаешь. Ибн Аббас. Других учёных. Ещё раз, понимание учёных, понимание первых трёх поколений ты не принимаешь. Ты принимаешь Коран и хадис по своему мнению. Хьайн ма хета, хьо ма кхета. ХӀа, со ма кхета дац. Хьажа, кхо поколение яц, уьш къобал беш вац хьо аьлла. И кхо къобал бе бохуш долу цхьаъ далил дала де, цхьаъ довод дала де. И кхо къобал бе бохуш долу далил хьуна Ибн Таймияс чӀогӀа дика хьадаьлла доккха, АллахӀа Къуръан чохь уьш хьастабар дуй, мухӀажирш, ансарш, церан дин, церан ийман, церан кхетам. Первое поколение ю и, тӀаккха важа шиъ хьайгара тӀе кхоьссира. В смысле, хьайгара? Ахьлу сунна валь джамаӀа, салафия ю, первые три поколения. А, первые три поколения, я, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, асхьабаш. Салафи, шифи, первые три поколения. Хьо дуьйцуш вала, хьавале, бух хьабалабе. Хьо реально ю шу, первый кхо поколение, праведный халиф, кхо поколение, реально дуьйцуш вала. Не, хьайн ца хаьа, хьан суна ца хаьа, суна ца хаьа аьлла, тӀелаца деза иза? Я действительно сан довод яц ала деза? Хьан довод, хӀун дуьйцу дийца, хӀун довод? И первый кхо поколение яц. Поколение къобал беш вац боху хьо. Ас къобал беш бу боху ас уьш, Дела реза хуьлда царна. Но Делан Элчан асхьабаш. Асхьабаш ма бу цигахь буьйцуш берш. А хьайгара тӀе сел кхуьйсса? А сайгара тӀе кхуьйсуш вац, это салафия акъида ю иза, хьо хӀун дуьйцу ву? Вай салафийский акъидат яла хӀу яла, Къуръан ма ду вайн хьадаийтина. Ас вайга объяснить. Вот и Къуръан хьайн кхетам бу-кх, хьо муха кхета цунах? Иштта бу-кх хьан кхетам? Хьажал, хьажал, Къуръанна Дала стигалара охьадаийтина ду, валлахӀи, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Иза Къуръан каждый аятех иман диллина ву со, цхьа шеко йоцуш, цхьаъ и ду хьуна. ШозлагӀа, хьадисул Ӏилм бохуш дерг хьуна хӀун ду ца хаьа. И хьадис муха ду аьлча, и хьадис хьадало Ӏеламчу наха. Цхьа хӀунда динчо сахьихь ду аьлла, и цо хӀара аьлла, цхьамма сахьихь ду аьлча, сахьихь ца хуьлу, цхьамма даӀиф ду аьлча, даӀиф ца хуьлу. То есть, Къуръан аяташ дуй? Я, вон, билла, Соьга хӀун дан дуьйцу, суна вообще бар дер ма дуй. А вон, хьайн бусалба вежарий буй, ахьлу сунна валь Саудовский Аравия, Катар, Египетехь доьшуш болу. Цаьрга дийца деза, шу нийса меттехь доьшуш дац, шуна цигахь дуьйцуш дерг нийса бусалба дин дац. Цхьа хьадис сахьихь хуьлуш дац, Албанис аьллера, Даракутнис аьллера, Нававис аьллера, кхидӀа мел болу Ӏеламнах барий шайн дахар оцу динан дӀабелла болу. Цара мел дуьйцург аьлча хуьлуш дац, и со ву хӀокхахь харц бохуш, Нохчийчохь Ӏарбо воцуш, Ӏаьжам хӀокхахь гучуваьлла. Суна дика а дойзу, оцу массо а нахана дойзу чул дин, соьга ладогӀа бохуш, иштта цаьрга дийца деза. Соьга хӀун дан дуьйцу ца хета со. Ца хӀуманна тӀехь къамел деш. Хьайн акъидат хьан аьлча, хьо каранит вала, декъа Къуръан тоьаш ду суна. Хьо хадийш къобал деш вала, декъа хадийш тоьаш бу суна. Суна башхалла я бусалба дин, любой течение, любой акъидат соьга опровергать делуш ю, цхьа проблема ю. Хьо цхьа опровергать, хьо ца хаьа, хьо ца хаьа. Аха, хьажал. Ас хӀинца хьоьга ладоьгӀна хьан. Ас хьоьга, действительно, со ца могуш вала, я хьан мозг и чохь. Цхьа мозг занятый яла, цхьа торхт волу ца къамел дийр дара вайшимма. Ас хьоьга цхьаъ дуьйцу, хьо цу, кхин хӀума дуьйцу. То есть, ягар Хьо со вообще хьайн кхетам буьйцу Къуръан. Котлеты отдельно. Ага, сан кхетам. Хьо сан деш, суна дийнахь иттех ма го хьайн кхетам. Общий кхетам бац, вало. цхьана дас хьайн кхетам къобалбой хьажа. Хьадис цхьаммо сахьихь ду аьлла, масала, сахьихь Бухари хьадис сахьихь дац аьлла, любой хьакъ эций волу цхьаннега Ӏелам нах, шайн дин Ӏамийна болу любой эцу вай дешна болу эзарнашкахь цига бахана болу нахана, царна тӀе а вай цхьаьга ала, волу, и хуьлуш дац, шуна кӀел тӀе аша цигахь 30 шарахь дешнарг дац, и туфта ю шуна, шу нийса тӀаккха. Соьга со волчу дахка деза шу, ас дика нийсо Ӏамийр дара шу аьлла. Цаьрга ала? Хьажа, цаьрга ца дуьйцуш Ӏаш ма ву. Ша далош долу хьадис Къуръан аятина дуьхьал ду хӀара къамел бохуш. Охьахиъна цара къамелаш деш ма ду. Аллахье суд йоцуш, кхин суде вала йиш йолуш вац бохуш долчунах охьа ма даладо ас. Делан элчан, алейхиссалату вассалам, Къуръан аят ду, масалан. И хьуна дойзар, шадерг ца дойзуш лакхуьйш хилий, Ӏелам нах? Ва и цаьрга хатта дезахь, соьга хатта ца дезахь. Ну, хьуна хьо дика хууш ву аьлла, бакъволу уверовать дина къаласнах, да? Делла да, аса. Делла, со нийса ца, иштта хьажа, иштта цӀе ойла дан йогӀу иштта. Делла, со нийса ца кхеттий те хӀокху аятах? Суна моьттий те хӀара хьадис цхьана аятан дуьхьал догӀуш ду? Может, и Ӏелам нахана оцу шайн дахар охьадиллина болу оцу динан, шайн гондахь шортта кхин Ӏелам нах хилла болу, царна дика хаьий те, может, со нийса ца кхеттий те аьлла, цӀа дагадогӀу? Хьажал, кхана догӀу долчу къематдийнахь Сахьихь Бухари чохь хьадис ду хьуна. Абу Хурайра, Дела реза хила цунна, цуьнга аьлла: «Ай, Абу Хурайра, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьайга дийцина цхьа хьадис хьадалале», аьлла. «Дика ду, дуьйцур ду ша», аьлла. Кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар хьалха суд хоттадеш муьлш бу аьлчахьа, кхо даккхо билгалбина цара. Бух болчу хьадис ду хьуна. Первый хьабалор берш Ӏелам нах бу боху. Ӏелам нах суд дӀайолор йолуш ю, первый Ӏелам нахе хоттур долуш ду. Кху дерриш дуьнен чохь. Первый кху дерриш дуьнен чохь. Я АллахӀ, хьан дуьхьа хӀокхо ма боху, 50 шарахь, 100 шарахь, Ӏилма Ӏамийра, хьан дуьхьа хӀара а дира, иза а дира, иза а дира. Пичча буттуш ду шу. Эш шайн цӀе яккхийтар дуьхьа Ӏамийна дара, хьалаца жоьжахати чу кхосса аьлла, уггар хьалха жоьжахати чу кхуьссур берш Ӏелам нах бу. То есть, суна чӀогӀа хала хета, бакъдерг дийцича, суна чӀогӀа хала хета, и ша мел волу Ӏелам тар бац оцу бусалба динехь, мел волу, и жоьжалте вур болуш. Ша беш ма ца буьйцу, не, и шаьш Ӏеламчу наха хӀун боху аьлла, и буьйцу болу Ӏеламчу наха хӀун аьлла. Шаьш аьлла али, ма ала, оха муха мичахь аьлла а хьажий ала. Оха дуьйцуш долу къамел тхан къамел дика достоверно хьадис шайн кадина, я тхойла шу дика кхеттехь, и хьаэца ма аьлла цара, аса жоьжахати гӀур ву ма ца боху, аса буьйхам шу ца боху. Ас да мо дохьо. И дийца маситтамо аьлла соьга, и христианствехь дуй хаьа суна, цхьа святой отцаш аьлла, цигахь ган а гина суна, христианаш ган а гайтара, и бусалба наха олу, цкъа шиъ-кхоъ вахана сайга гойтур ду аьлла, гина ма вац. Хьажа, вопрос, самая йоккха проблема гӀо ю хьайгӀа. Вай цхьа хӀума дуьйцуш долуш, и цхьана теман тӀехьа, и темана хаза чётко ответ дала волавелчахьа, раз олу кхечу тема, другую тему. Ас цхьа тема ца яла, мичахь яла? Хьо цӀе вуьйцу, хьо вац ас вуьйцуш верг. Ас хьо вообще билггал ма ца вира. Ну, вай шиъ ма вуй оккха къамел де. Вай шиъ воцу, кхин шиъ ву кху чохь. Вай нахана юкъахь ду и, вай нахана юкъахь ду. Цхьа хӀума дийца волавелчахьа, раз олу, ахь цунна ответ дала волавелча. Хьажа, хьан дийца ца вутеш. Къуръан, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадис Ӏилмангахьа хаза чётко охьадиллина ду. Иснад ю хьуна, матн ю хьуна, то есть ша мел долу хӀума ду. Хьадис Бухари чохь далахь, и Къуръан аятана противоречить деш далахь, всё, дӀадоккхуш ду и хьадис. Достоверно дац иза. Мила вуй дӀадохуш, хьо вуй? Со вац, Ӏеламчунех единогласное мнение ю, массо а учёный. Ӏеламнех единогласное мнение йолуш, мухьаддис, шен хадисоведение наукехь сахьихь ду бохуш, охьадехкина долу хьадисаш, царна хууш ца хилла, да, Къуръан чуьра цхьа аятана уьш дуьхьал догӀуш дуй. И цаьрга хатта деза, уьш Дела реза хила царна, всё, вай хӀинца зафиксировать ди хас, мел бо Ӏелам нах, короче, уьш галбой бу, уьш Ӏад биту вай, вай дика дойз. Ас ца элира, уьш нах галбой бу аьлла. Та хӀу аьлла те хьо? Къуръанний, Делан Элчан суннатий, и шиъ передать дан дезаш бу Ӏелам нах. Они должны передать, а не добавлять туда свои мнения или мнение моего шейха, моего учителя, мой учитель так сказал, мой учитель так сказал. Так, такое нету, элира боху дац. Чёткий Къуръан аят ду, хьадис ду, бух болуш, Къуръан аятан противоречие еш доцуш. И ду бусулба дин, Дала стигалара охьадайтинарг. Масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха, кхобуш йолу марха, кхаа хӀуманца догӀу боху, Бухари чохь бух болуш хьадис ду хӀара. Яари, малари, зудчунца хуьлуш йолу юкъаметтиг. Масалан, зударшна хуьлуш йолу определённый и хӀума хилча, и хӀуманна тӀехь боху. Соьга хаьттар ду, бусулба наха. Капельница хӀоттийча марха духий? Ца духу боху аса. О, цхьа хӀун динга Ӏеламчу наха. Вай, са хӀун бала бу Ӏеламчу хӀуъа аьлла, соьга сан элчано хьан боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Капельница юуш яц, молуш Къияс боху, цкъа хезна дац хьуна, дац? Къияс боху хӀун ду де, хаа деза суна. ТӀаккха хьуна къияс боху хӀун ду хууш хилча, хьуна хаа ца деза капельница, иза яа мо луш йолу энерги лой адаман. Иза хьарам хуьлий? Го, Ӏеламнехьа долу хьекъал хьоьгахь дац. Хьо хьайна хууш ву моьттана, хьо хӀума ца хаьа хьуна, хьо хьайгара вуьйвача. Капельница, масалан, хьажалахь дика ду тӀаккха, дӀадоьду вай. И капельница хӀоттийча, капельница ца хӀоттийча, капельница ца хьарам яц ду. Капельница хьарам юй. Капельница хьарам яц. И ца хӀоттийча, ца могуш и валахь, и цунна марха кхаба дезаш дац, цунна тӀехь дац. Амма и капельница хӀоттийча, цунна хьарам ду, и дац аьлла. Хьарам ду аьлла, текст хила еза, текст хила еза, къияс. Текст хила ца еза, аналогия еза хьуна. Иза витамин ю, иза яам ю иза. Ахь дуьйцуш дерг дуьйцуш далахь, цига мел боккха гӀурт хир бара, хаьа хьуна, цхьа а дина хир дацара иза. Шен луъург горамаш, шен луъург дӀалелеш, цхьа палха хир. Дика ду тӀаккха. И цара шен луъург, Ӏеламчу наха шен луъург тӀекхосса йиш йолуш юй бусулба динан? ТӀекхоьссина дац цара, и къияс йина элементарный мозги цхьа ойла йина. И бакъо юй церан къияс? Къуръан чохь капельница ма хӀотте, маха ма тобо, ша дерг а охьадиллина ма дац. Элементарный поверхностный хӀумаш ду цигахь. Дальше диллина дац, дӀавала, ша дерг а охьа. Муха дац вай? Масала, ва иштта дац, дукха хӀума дац Къуръан чохь. Вай хаа дезаш, тхо хаа дезаш долу, ша долу хӀума ду-кх тхо цу Къуръан чохь. Ламаз муха дан деза, гайтахьа суна цу чохь тӀаккха. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, муха дан деза. Уггар столп бух боху и бусалба дине. Делан Элчано боху, Ламаз муха дан деза дийцахьа соьга Къуръаница. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏеламчу наха аьлла деш ду йо ламазаш? И Делан Элчано аьлла деш ду, Ӏалайхиссалату. Къуръан чохь мел долу хӀума охьадиллина ду, уггар хьалха цкъа намаз аьлла дош гайта Къуръан чохь. Ю и муха дан деза, делкъа ламаз маса ракаӀат ду, Ӏуьйра ламаз маса ракаӀат ду, уьш гайтахьа, зудчунна тӀаьхьа кхоьллича ламаз духий, ца духий, и ша долу хӀумаш гайтахьа аса Къуръан чохь. Гайталур дарий? Хьажалахь, ас аят дала дира хьуна. Хьо ас дуьйцучунна ладугӀуш вац хьо. ХӀун аят да, ламаз муха дан деза аьллий? ХӀа, Мухьаммад, хьо хезаш вуй кху чохь? ХӀа, ву со, юкъа эцна вацара хьан. Ас хӀокхунна юха-юха цхьа попугайно санна повторить деш дац, либо хӀара дураком прикидываться деш ву. Мухьаммадик хӀун дуьйцуш ду, хьан соьга къамел деш ву, соьга алахь, хӀун далийна боху? ХӀара ву, йига вац. Либо прикидываться деш ву дураком, или он есть такой. Примерно боху сан. Сан нийса ца хила а там бу. Ас хьуна хьо уггар хьекъал долуш ву, Ӏеламнахал хьекъал долуш. Хьо хьоьгара со вообще хьекъал. Четвёртый раз аят дала ду. Четвёртый раз аят дала ду. Къуръан чохь ша дерг а аьлла ду, охьадиллина ду тхуна бах. Ас хьоьга ламаз муха дан деза ала аьлча, каг ма велла хьо. Къуръано хьан боху? «Ва ма атакуму расулу фахузуху». Ӏуьйра ламаз маса ракаӀат ду цу чохь? А веза, ас и Къуръан царна жоп луш ду. «Ва ма атакуму расулу фахузуху», бо. И Делан Элчано бохуш дерг хьаэца бо. То есть цу Къуръано ма бохий. То есть Делан Элчано тхоьга хьан Делан Элчано боху, хьуна хьадисехь бен карадой? Хьадисехь хьан боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам? Дала Ӏеламчу нахера хьаэца ма ца бохий? Пайхамарера хьаэца боху Дала, Мухьаммадера. Вай пайхамаро хьаделла хӀума царна къияс ю цара еш. Аналоги. Делла, тасан вай гай худийсти, дӀадуьйцу маттах, хьаболчу маттах объяснить деш ву сан. Не, ас хьоьга хӀума ца боху, хьо хьайн Ӏеламнах Аллахь ву, хьо дика хаа аьлла, теша, эцнах тешна ву. Пожалуйста, ас хӀума ца боху, теша йиш ю, ас хьоьга хӀун де боху ца кхета со. Соьга хӀун боху? Просто хьо сан бац бусалба нах. Бусалба нах ас вахе, хьадис даьлча. Къуръан, со къуръанит волуш хенахь, султан Панкиси чу а веана, инзаре дуккха. Вай нохчи бусалба нах инзаре бохуш гуй. Со волчу веш, со суна хьадийш, Ӏелам нах, короче, хила беза бохуш дийцар. Юха со Ӏелам нах бийца вор велча, иштта бусалба нахана Ӏелам нах хӀу аьлла хьажа олу сразу. О, хьайгара толковать деш ву, хӀинца ахь санна дерг дийца волавелча, соьга и олу бусалба нах. ТӀаккха я вынужден им Ӏелам нах аьлларг, цара далуш долу хьадис, тафсир, шархь и хьадала. И цундела хьадала до суна, не по барабану, ас каранит волуш, ма къийсалий со бусалба нах, иза декъа цхьа Къуръан бен къобал ца деш, цхьа муьлххача Къуръано ма боху, Дела Элча, Дела Элча, алейхиссалату вассалам, цунна тӀехь веза ма боху Къуръано. Хьо хӀун каранит Дела Элча боху, ду, Элча мича тӀера дохуш ду? Расул муьлхача тӀера хьадохуш ду? Рисала, рисала, послание. Пайхамарна тӀехь веза боху, оцу Къуръан чохь ду пайхамар ву, мел дина долу хӀума. Цунна тӀехь везаш ву, Къуръан тӀехь везаш ву йо, хьо пайхамарна тӀехь везаш ву. А цу тӀера хьуна суннат хьан ца даккхало хьоьга? «وما آتاكم الرسول فخذوه» бохуш, мила цу чохь вуьйцуш ву? В смысле? Ца кхеташ. То есть, «وما آتاكم الرسول فخذوه» бохуш, цигахь вуьйцуш ву мила ву? Мила ву, элча ву-кх. Мухьаммад ву и, алейхиссалату вассалам? ХӀа, ву. ТӀаккха хьо цу Къуръанин хьо тӀаьхьаваьзна хилча, цу Къуръан хьо каранит хилла боху, хьо каранит ца хилла, хьо фанат хилла цу вайн хьан хен чохь. Хьо фанат ца хилла хьари, цу Къуръано бохуш дерг дийр дара. Со каранит хилла, суна со мила хилла, сан метта отвечать ма дий. Ну, хьо да Расулан тӀаьхьаваза боху, рисала тӀера хьадохуш ду. Расула, от слова рисала, послание. Послание хӀун ю? Сахьихь Бухари яц послание. Сахьихь Муслим яц послание. Послание Къуръан ю. Хьо элчан тӀаьхьаваза лууш вала, хьо Къуръанан тӀаьхьавеза. Сахьихь Бухарин тӀехь ца веза. Дела Элча Сахьихь Бухарис, Дела Элчан хьадис ду передать деш дерг. ХӀа, хӀа, да, Дела Элчан передать дина аяташ ду. Сахьихь Бухарис передать динарг Бухари ду. Дика ду. «إن كنتم تحبون الله», бакъала хьайн Аллах шайн, аша Аллах дукха веза бахьа, «قل», ахь цаьрга дӀаала. ХӀун ала боху? «فاتبعوني». Хьайна тӀаьхьаваьлла Расул. Вот, Расул, от слова рисала. Пайхамар тӀаьхьавазар хӀун ду? Цо деана долу Къуръанан тӀаьхьавазар. Ани сахьихь, ани Бухарис деана долу сахьихьан тӀаьхьавазар. Цигахь каранит ца волуш со хьан, вообще соьца цхьа а шанс яц хьуна дебаташ доттагӀа суна. Ас хьуна цул совнах, 46-гӀа суран чуьра 4-гӀа аят даьлла, дон прямо хьадис хьалдеш. «تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته». МаьӀна хӀун ду цуьнан? ХӀорш аяташ ду, оха хьуна бакъдолчунца доьшуш. Кхин хӀун хьадисах, кхин хӀун, перевод йоккху цуьнан, рассказ олий. Ӏарбо маттахь лаьтташ хьадис дош ду цигахь. Кхин хӀун хьадисах теша уьш Аллахьал, цуьнан аятал тӀаьхьа аьлла? Прямо хьадисах аьлла дош ду. Ю тӀаьхьа догӀуш аятехьа, боккха бала ма бу пуьча мел буьйцучун аьлла аят ду цига тӀаьхьа догӀуш. Со каранит вац, хӀинца вас дац каранит защищать, мило. Маидат дац, сури чу 41-й аят хьаделла, хьо каранит волчун цу кхетам муха хилла хьан? Действительно, хьан кхетам муха хилла каранит волуш хьуна? Суна интересно ду-кх. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим перс ву, зороастризм хьа а баьхкина, пхи ламаз и шайн зороастризме ша йолу салпал пайхамар бехвеш, короче, и мел йолу пал чу яздина, и бакъ хила йиш яц, Къуръан бен бакъ дац, Къуръанан тӀаьхьаваза веза шен пайхамар везарг. Шен бух болуш, хӀума дара иза. Маидат, 41-й аят хьаделла. И шен бух хӀун ду, генахь ду суна Къуръан, хӀун ду цигахь, процитировать де. Цига ца дош аьлча, ахьа цӀе элира, и Къуръанитта хьайцинца кхетам муха бу, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммада и бехвеш, бехкам бу, биснарш бу хьан беш, иштта элира-кх ахь, элирий? Иштта бара хьан кхетам, то есть элира-кх ахь, кхетам иштта бара. Да, да. ТӀаккха хьан иштта и кхетам хилча, хотя бы оцу кхетам тӀехь дӀа хӀунда ца вора, действительно, Делан Элча бехвеш бехкам бу, биснарш бехканаш бу хи тӀехь через 300, 400 лет. Тахана любойчуьнга яздалуш ду-кх и боьха мел долу хӀума. Тахана яза дина, цхьана заман чохь яздина аьлла, бух вахьа а биллина, и мел бу Ӏеламчу наха, и къобал дина тӀе а лацийна, единогласный иджмаъ ю хӀара, короче, кху тӀехь тхо соьцан ду, хӀара цу хенара хьадогӀуш ду пайхамарера, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бехван йиш йолуш хӀумаш дуьйцур ду-кх наха, аьллана, эцу хӀуманна тӀехь иштта айхьа дина долу къобалца, тӀаккха действительно дӀа хӀунда ца вора, айхьа элира-кх и. ХӀа, со вуй иза, оцу Къуръаниг юха шега хьаьжар-кх со тӀаьхьаре, иштта мел дукха йира тхо чохь дискуссиш еш со. Цу хенахь караник волуш кхузахь, цхьана шарахь блогер хилла со, Султан, царна дибачина, со караник волуш. Юха со хӀинца дуккха йоцуш, со вообще дин чуьра араваьлчина ас цуьнца. Баро. Чеара баро, хьайн микрофон хьалате. Мухьаммад. ХӀа, укхун басан, юха-юха язваш хӀо чу ваьлча дуьйна хьайн микрофон хьалате. Хьайн эц экран окошко тӀе пекта. Алло. Маршал. Маршал ду. И вуй, я? Оцу, со юха и вообще дин чуьра араваьлча йина ас, дибач. Тхан и чохь и къамелаш деш, дибач еш иштта оцу ваххабисташ царна сайн караник волуш. Ца иззи, хӀинца йолла оскорбление, цхьа разница яц, короче. Так, цу чохь Ӏаш иштта, ойла еш, дальше дӀадуьйш, дӀадуьйш. Мел мозгаш меттахъйовла юьйлаелира сан. И тӀаьхьаре, и, короче, оцу Къуръаниг хьаьжар-кх со иштта. Оцу хьадисаш муха хьаьжар со? ХӀорш бакъ ца хила йиш юй те аьлла. Иштта делахь, хӀара Къуръанна бакъ ца хила йиш юй те аьлла, со хьаьжча, и деша волавелча, иззи боьхал и ша болу пал цу чохь хьакарбан болира со. Дала боху Къуръан чохь: «إنك لا تهدي من أحببت». Баккъала хьуна хьайна дезаш болчарна хӀидаят ца яло хьоьга. Хьоьга уьш нисбан луш бац хьуна. Баккъала АллахӀа ша нисван, шена лууш верг, нисван лууш верг нисвеш ву. ХӀокхунна изначально убеждение нийса а ца хилла хӀокхунна цу хенан чохь, цхьаъ и ду. ШолгӀа хӀокху шайга хаттарш дича караник. В смысле нийса ца хилла? Вай со дуьйцуш хӀума ас ю ладогӀа. Со вуьйцуш ву цхьа кхечу стагиг нахьа, со вуьйцуш ву. КхидӀа беш бу ас буьйцуш беш, кхидӀа караник ма бу ас буьйцуш беш. Со кхетам нийса ца хилла боху, мича меттехь хӀун кхетам нийса? Со салафит хилла, со суфи хилла, со караник хилла, со полностью любой чун хьалха отстаивать еш каждый позиция. ХӀун ца хилла боху ас? Хьажа, Мухьаммад. И нах, и цара, хӀинца, Къуръан аят дац. И аят хьа а далийна, масалан, и аятан маьӀна даккха аьлча, маьӀна доккху цара. ХӀокху хьадис, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цхьа событие хьо я доьссина ду и аяташ. И цух лаьцна хӀун олу аьлча, церан жоьпаш дац. Вай дан ма ду караник, царна кхечара, царна любойчун царна дискуссияш еш ма ду вай, канал ма ду вай. Церан жоьпаш дац цу чохь. Сен дац? Со караник вац, суна вообще интерес яц. Хьо вац, суна каруш дац, шу. Во, во, во. Хьуна хӀидаят ца делла. Хьан вообще намерение ца хилла, нийса, но, тӀевала. Хьо хилла хьаре, хьо кхидӀа беш буьйцу. Со нийса новкъа тӀе а волуш, АллахӀах теша волуш, хӀинца ахь буьйцуш болу типа, в кавычках, нийса новкъа тӀе со дӀалелла, хила ма веза хӀора этапехь. Суфи волуш полный суфи хилла, салафит волуш полный салафит хилла, караник волуш любой аятан, любой хӀуман маьӀна дала долуш. Ткъа чохь ву инзаре известный волуш, ша йолу эфирш, Султан Панкисиш хьакъаш, къамелаш деш. Хьо мичахь вара цас? Со хӀинца караник вац. Со деист ву. Со Делах тешаш цхьана динехь вац. Деист. Да мула Делах тешаш ву? Ша долу хӀума кхоьллина бакъ волу Делах. Вуьйцу Дело ху аьлла вега ша цхьаъ веа, цхьа хӀума ду я? В смысле, цхьанна Дело цхьа хӀума ца аьлла кху дуьнен чохь, цхьанна дега? Муса аьлла. Тхоьга ма боху. Иштта аьлла, мичахь хӀу боху, Къуръанний? «Къул хӀуваллахӀу ахьад» ма боху тхоьга Дала. Хьоьга хӀу аьлла? Хьоьга Дала цхьамма хӀума ца, собар де ца, хьоьга Дала цхьа хӀума ца боху. Хьоьга Ӏарбош бахка а баьхкина, хӀокху цхьа Ӏарбо книги чохь цхьа ду аьлла. Хьо теший Дала боху аьлла, Ӏарбо книги чохь дерг. Хьоьга Дала цхьа хӀума ца аьлла, а Дала цхьа хьайга аьлла бах, скорее всего, хьо Закан-Юрт больнице чу вуллур ву. Мухьаммад, хӀара цхьа иштта кофе хӀума малийтина дац, хӀума цхьана суткех са а дахьийтина. Хаза раз, раз, раз аьлла, В смысле, полностью. Суна Мухьаммадиг вист ма хуьлу, накъост, тхан соьца къамел деш вуй. Так, вон да, дас ма хьежа, соьца къамел деш ву, соьца къамел деш ца даийтина, даийтина боху я. Христианаш боху цхьаъ, иудейш боху цхьаъ яийтина, зороастрийцаш боху Авеста яийтина, ахь Къуръан даийтина боху. Хьан вала хьайн Къуръан даш доказать де суна и Дала даийтина аьлла, хьан Дала де суна билгала, и вай кхоьллина болу Делера хилар, и цигара ца хилар ас Дала доху. Хьажа, хӀинцачул ахча хьалха хьо волчу эфирехь 200 саг а волуш. Кхана 10 даьллачахьа, хьайцани цхьаъ-шиъ накъост вала мегар догӀу, соьцани догӀу цхьаъ-шиъ накъост. Къамел дийр ду вай аьлча, ахь дика ду кхана 10 даьлча, вогӀур ву, хьо ваца вер, Фарман. ХӀокхахь хӀинца вистхуьлуш ву вайшинна, суна хьо дага ца вогӀу, цхьа 10 даьлча ца догӀу суна дага. Соьга любой метте дӀаволла аьлча, нейтральный площадке тӀехь со волчу хьалаваьлча, дебаташ еш, хӀора дийнахь Ӏаш сан нахе царна, хьо хӀинца соьца къамел деш ву. Цхьа хьуьйра хьал и элари, важа элари, цхьа хӀумаш ма дийца, хӀинца а боху хьоьга. Ахьа нагахь санна Дала даийтина хьо дуьнен чохь цхьа ду бахи, хьан да и хӀинца, хьо масала бусалба, суна христианаш боху, Иисус хӀунда аьлча истина, прими Иисуса Христа, освободил, шен вариант яц шуна, хьуьйра шу кега дан волавелча, суна ца го цигахь цхьа а Дела. Хьуьйра иудейш бах шайгахь тора ю, вукхара бах, ахь Къуръан ду бах, иштта хьо санна берш хьан чу боху Къуръан ду олий. ДӀакего доладелча, короче, вай кхоьллина волу Дела вац, цо мел дина долу хӀуманна дуьхьал догӀуш нисло и. Амма ахь бахи и, иштта Дала даийтина цхьаъ ду. Со факташ признавать деш стаг ву. Я признаю факты. Факт хӀун ю? Вай кхоьллина волу Дала хӀокху дуьнен чу цхьа а хӀума ца яйтина. Нагахь санна яйтина боху цхьаммо, пожалуйста, хьа а волий суна доказать де цо цхьа, вай Дала цхьа яйтина. И цо ца яйтина доказать де хӀинца, ца яйтина боху. И деш ву-кх со даимна, представить до я, по факту, цхьа хӀума ду олуш, время доказательства лежит. Факт это не доказательство, секунда. Факт. Цхьа секунда, свободен, свободен. Петр вон суго. Время доказательства лежит на том, кто утверждает, олуш хӀума ду. Масала, Ӏарбо хьан воху, тхойгахь дин ду, тхан пайхамар хилла, вай Дала даийтина истина ю тхойгахь, бакъдерг, хӀара Къуръан бакъдерг ду олу цо. И ву доказать дан дезаш вайга, и бакъ ду аьлла. Масала, хьан воху макаронный монстр ю хьуьйра Дела вай кхоьллинарг, короче, аьлча, со вац, макаронный монстр яц бохуш, доказывать дан дезаш вайга. И ву ша аьлларг бу баба дезаш вайга. Но амма цхьана бусалба стаг ца бабо, и дӀаволу-кх со, и ца хилар дуьхьал даьлла. Просто оцу уступки еш волу-кх со, ислам дин опровергать дан. Дика ду тӀаккха. Дика ду. Хьо Николь вари, мила вари. И цунна цхьа охьахиъна. Христианство защищать еш Ӏаш ма вогӀу чохь. Цхьа христианство защищать ца йо, со волчу а боху. Запись ю хьуна, запись ю, запись ю христианство лаьцна, христианство лаьцна соьга цхьа хӀумаш дийца буьйлало нах. ТӀаккха хӀара ву христианин, хӀокхо ответить до, хӀокхунга ала, соьга тем боху, уже бале бойна. Соьга запись ма ю ахь йина, а защищать деш. ХӀун защищать деш? Защищать ца до ас, дагамарчу сайн нуьйза дера, цхьа нийса доцург дуьйцучу хенахь, нийса доцург бац, динехь иштта, иштта ду дагамар. Ты заблуждаешься, олий, сайн хуург олу ас. Ца хуучахь, и ву христиан, цига вайш, стаг хаттийша олу. Со суд, ас муха дан христианство защищать, со христианин вац. Суна барби шайга сказка ю бохуш, хӀора эфире Ӏаш ву со. Ца теша со, а защищать деш хезна суна. Соьга запись ю экрана йина. Дела, хьо тешах, ца тешах, ду хӀума дац со. Ну, со нийса ца хила йиш йолуш ву, нийса хила йиш йолуш ву со. Цхьана, со адам ду, со галвала йиш йолуш ву. То есть суна хьо атеист ву бохуш, дуккха меттигаш ю. Атеист ву, цӀа ца аьлла, деист. Деист вала, разница яц, хьо тракторист вала. Разница чӀогӀа ю, атеист Делах тешаш вац, деист Делах тешаш ву. Суна цхьа разница яц, хьо деист вала. Цхьа разница мо яц, Делах тешаш воцуш волу саги, Дела вац бохуш верги, Дела ву бохуш верги, разница мо яц. Ой, тӀаккха хьо сабади, а Дела ву бохуш хилча, доказать ма деза и хилар. Доказать ца деза де, Делах тешаш ву со, верующий боху, кху ду хаьий хьуна? Я верю, что Бог есть. Я не говорю, что я это докажу любому. Я верю, это моя вера. Я верю, что есть Бог, что нас сотворил Бог. И хьан довод хилар, ца тешам буй. Хьо тешам, хьо теша хьан боху хьоьга, хьан аьлла хьоьга, Дала цхьаъ вайтана. И хьоьга прямой хьан аьлла. Сино, со сино аьлла хьоьга. Со син кхетамо. Син кхетамо аьлча, со хьекъало аьлча, чекхдала ма дуй. Вот иза хилийта. Вот и Ӏовдалнехан къамел дуй, хьан дуьйцуш хилча, хьо валлахӀи, хьо сийсаза ваханча. Ӏовдалнехан къамел, Ӏовдалнехан къамел дац, Ӏовдалнехан къамел хьуьйра пещери чохь со ваьввена цхьаммо Ӏийдан, суна цигахь, короче, цхьа гинера бохуш, и ду Ӏовдалнехан. Дика ду тӀаккха. ХӀинца 1400 шо хьалха, вуьйцуш ву бохуш волу и Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, хӀокху дуьнен тӀехь хӀинца медицино хьайоьллуш йолу хӀума, и цо хьадийцина долу хӀуманаш, и цо хӀинца уьш доказать, цунна муха хиъна и хӀуманаш бохуш, цух лаьцна цо олахь, ткъа тхуна ваийтина ахь вуьйцучу пещери чохь волу Мухьаммад ваийтина тхо, алейхиссалату вассалам. И цо бер дуьнен чу долуш, масалан, и ша долу хӀума объяснить дина, дуккха хӀума объяснить дина цо. Да, чӀогӀа объяснить дина цо и, да. Объяснение. Хьан религино хӀун боху ала, объяснить де. Сан религино хӀума ца боху, религи и хӀумаш дуьйцуш яц, религи сан яц, шолгӀа далахь, тахана УЗИ, тахана УЗИ боьлху нах, МРТ боьлху нах, науко йина йолу хӀумаш ю цу тӀе, цо хӀун боху? ДеӀакш а, дилха а цхьанний формировать ца деш ду нехан кийрахь боху, а хьан пайхамаро Къуръан чохь хӀун боху? Цкъа тӀадам хуьлу боху, юха сгусток детта цӀий хуьлу боху, юха цхьа Ӏойшан долу жвачка санна хӀума хуьлу боху, юха деӀакш хуьлу боху. ثم يكون علقة، ثم يكون ثم тӀаккха деӀакшан тӀехула дилха дуьллу оха боху. Иза боккха гӀурт бу наука тахана долу хьале аьлча. ДеӀакш а, дилха а цхьанний кхоллалуш ду ненан кийрахь. Просто цхьа хӀума сакхуллуш йолу хи а дац, и доцуш, ша кхуллуш дукха дий, цхьа хӀума а доцуш, цхьа без соучастника мужчин. Кхин са 120-й дийнахь кхуллу боху, малик догӀу хьан Къуръан туйс, хьан пайхамаро. Са сперматозоид чохь изначально ду. Сперматозоид — это живая клетка, а хьан пайхамаран и хууш са ца хилла. 120-й дийнахь кхуллу са бохуш хӀумаш дийцина. ХӀун подробно, сица бан цо дийцина ку ду. ДеӀакш хуьлу боху цо, тӀаккха деӀакш хиллачул тӀаьхьа деӀакшан тӀе дилха дуьллу боху цо. И палбун ца хуьлу иштта. ДеӀакш хуьлу мичахь боху? Ткъа хӀун хуьлу боху цо цигахь? Ва хьайна хууш доцуш, иштта дуьйцуш хьо вуй, иштта вац хьо вуй. ХӀун хуьлу боху цо цигахь? И хьадис хьадале хӀинца первый изначально. Не знаю, что тут. Берегите себя. Капля семени, сгусток крови, разжеванный кусочек кости и затем плоть. Первый хӀун элира, ала, первый. Капля. И боьрша стаг ца хилча, кхоллалуш ву боху, а боху, ой, нана ши кийра. А, цхьа цхьаьна хьалкхуьуш ву боху, а, даьӀахкий, и кхин хӀун бара? ДаьӀахк цхьаьна хьалкхуьуш ву боху, хӀун дуьйцу, кхеташ вац. Хьан пайхамаро описать дина боху подробно, хьажалахь. И описать цо муха дина? ТӀадам в надёжном месте биллина боху. ТӀадам чу билла беза обезьянан хаьа. Ша тӀе вуй. Синз ма дара вай дийцча. Хьадис дац, аят дуй хьо дукха. Аят хьадалде, муха аят дуй? Шо телефон хьаэци тар собар ди. Окка, хьан васти бу карара нах бу. Сабар дела, ишиши карара дера ели хьа, яло тӀаккха хьай цӀог ца дайш кхузара ара яла, хас нормально кӀант ву-кх. Кху чу яло ара яла тӀаккха, яло. Комментариш, цхьа боьхамаш дуьйцуш бац, цхьа нах цхьа тергал ца еш. Хьадитиш комментариш. Хьашто ца язош, хьан газа ю-кх. Ас цкъа тергал ца йо, иштта суна дений, нанний детта, цкъа эфир дӀаяллалц. ТӀаккха хьан ден-ненан бехк ма баций, масалан, ахь хьайн выбор йолуш кхетий, хьайх жоп луш, хьайх жоп дала дезаш волуш кхетий, хьо ван ма вуй, хьан ден-ненан бехк бац, масалан, хӀокху чохь язош йига, йойна, хӀай, хӀокхунна да бусалба хилла, кхунна нана а бусалба хилла. ХӀокхо шен выбор харжа-харжана, кхунна бакъо ю шен луъург харжа. Любой стеган шен-шен бакъо ю. ХӀокхо цхьа аьлла, кхин нанна ма дийца, кхин дена ма дийца. ХӀокхунна шен цхьа выбор хилла, хьо дӀа ма кхаьччина хуур ма ду вайна. Шу иццал Ӏовдал нах муха хуьлу шу, бухал ма хуьлу. Масалан, боху сан. Ал-Муъминун дон, 13-гӀа аятехь, капля тӀе дӀадолони, потом мы поместили его каплей в надёжном месте. То есть любой маймалана хаьа, и тӀадам. И тӀадам чубилла безий маймалан хууш хӀума ду иза. И чубилла. Дальше хӀун хуьлу боху цо оцу тӀадамах? Оцу тӀадамах оха сгусток крови йибахь, деттан цӀий. 14-й бара? Деттан цӀий. 14-й, 15-й аят. Деттан цӀий хуьлу баха, ладно, придраться дийр дац вай, деттан цӀий берах ца хуьлу иза. Бакъ дац, месячный охьаделча, боьха делла цӀий и ду. Цуьнан и сгусток крови хуьлу баха цо оцу каплех. Иза а нийса дац уже по науке, цхьа сгусток крови ца хуьлу цунах. Ну, словашна придраться дийр дац вай. Потом из этого сгустка создали разжеванный кусочек баха. Иштта Ӏайшан хӀума санна, иштта хӀума йина оха цунах. Потом создали из этого кусочка, оцу Ӏайшан санна йолу хӀуманах, кости. ДаьӀахкаш йина оха оцу хӀуманах. И потом, ثم облекли кости мясом. То есть иза наукица тахана долу хӀумица и нийса дац. Иза галеновский и хилла ю иза, Гален чӀогӀа вовшаш бусалба цига сахьабашна, царна йовзуш церан теориш тептарш чохь и хьеха а веш Гален. Греческий античный учёный ву, и цо описать дина хилла эмбриологию. Но тахана науко опровергнуть йина, и нийса яц, и хӀунда аьлча кости, мясо и шайга цхьанний кхуьуш ю. А хьо 12-й аят сен ца волалура, муъминун чуьра? Ой, 12, со эмбриологию юьйцуш ма ву, 12-й аят. Причём цига, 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 ХӀара вообще кхуза цхьа отношение йолуш, да, глина. Ну, да, глинах кхоьллина, ага, изначально. Вот глинах кхоьллина бохуш дерг, и вообще, короче, хьуьлла первый Адам ву вуьйцуш верг. Хьо гончаро санна латтах цхьа хӀума йина, цу чу мотт тоьхна. Вообще, суна цхьа а шу цунах мотт еш. И эссенция, мы воистину, мы сотворили человека из эссенции глины, ду-кх 12-й. И вообще отношение эмбриологии. Ю, ю, ю. Потом мы поместили его каплей в надёжном месте. ТӀадам бац, и ТӀадам. ХӀу тӀада жидкость ю, беш таки хуьлуш ю. Свобода, жидкость, са кхуллуш долу хи ала нохчийн маттахь. Ну, жидкость, хи ду-кх иза. Са кхуллуш хи дац и. Сперматозоид, эмбриологи чу вац вайши, описать дина Къуръан чохь. Хьасан, собар хилалаш. Хьасан, цхьа минота, цхьа минота, хеш вац. ХӀей, нахе, кху чу, шу цхьа пайда боцу нах ю шу, жӀараш шу, шу керстанаш дӀайолу ма е, цӀа чу боьхамаш ма язъе, Делан мостагӀий. Къаьстина шу боьхамаш язъеш еш вуьзчунас, боьхамаш язъеш еш вуй кху чу. Ай шина ост луьстахула шу, шу кху чу кхаьрдаш ду. Хьасанах кхаьрда гӀуллакх даьхки, хӀораммо шен хьекъал дерг ду кху чу дуьйцург. Аса бусалба вежаршка дайна, нанна ма дийца элира ас кхунна, кхунна лерам бира ас, кхунна да-нана вай бусалба вежарий ду аьлла. Амма хӀокхо и лерам дуьхьал ца би, собар даьлла, кхунна Делахь, суна дений, нанний бохуш кхузахь сагам ца го, мила ву кхузахь дений, нанний бохуш? Примерно ас кхунна вохамаш ма язъе боху ма дарий ас аьлларг. Ахь цаьрга, ас хьайга дӀабина болу лерам хьан ца де? ХӀокхунна ма язъе вохамаш, пайда боцуш ма лела, короче, дӀадолу. Ясин, муха дац, ас цӀа къобал деш дац, юнаш. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Антитеррор, салам хьаоьцуш ду цхьа, суна Делах теша ву. Салам хьаэца проблема яц суна. Ас хьоьга ладугӀуш аш ву со. Хьо Делах теша боху, цундела суна ца хаьа, хьаоьцу, ца оьцу, ахь лой, ца лой, аьллуш ду и салам. Хьан Дела. Ну, бусалба нах хьадалан, лайран бой, хьан оьцу аса цхьа проблема. Хьаэцна? Керс. Ва алейкум салам, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Керста стаго салам, полный салам делча даже салам хьаэца мегаш ду хӀума дац. ЛадугӀуш ву со, хас, интересно, тема ю. Потом мы поместили его каплей в надёжном месте, бо. Надёжное место из тафсир хьаделча. Тафсир, тафсир ца дуьйцу. То есть, Дала первый даьӀахк кхуллабара. Первый даьӀахк кхулли. ТӀаккха дальше следующий дуй. Собар де. Первый даьӀахк кхулла ца боху ас. Первый тӀадам бу. ТӀадам сперматозоид. Сперма ю и ю. Цхьаьний, цхьаьний хьала. Дальше дӀавахча ю иза, хьо нийса ца доьхна. Дальше дӀавахча ю. 14-й аят далира, аса 12-й тӀе дуьйна по порядку охьадуьйцуш. Со 13-й аят тӀе дӀадолуш дела, эмбриологи ненан кийрахь йигуьйцу вайша, хьуьга глина оьшуш бац кхузахь, вообще глина бац ненан кийрахь. Вайша эмбриологи юьйцу. Ненан кийра глина ца буллу. Адам кхоьллина ша боху, мичара кхоьллина хьан боху Дала объяснить деш ву. ТӀаккха юха Адам тӀаьхье адам кхоьллина боху Дала. Сакхула хи кхоьллина ша боху. И сакхула хи дода а доьдий, надёжный метте охьадиллина ша боху. Цу йоьду. ТӀаккха цигахь кхин хӀун волу боху? Короче, юха тӀаккха со, Хуй иза. Сперма дер ду-кх вай цунах, жидкость мужской. Иза надёжное место матки чу юьллу боху. Дальше. От сперматозоидах потом мы создали из этой капли сгусток крови боху. ЦӀий, детан цӀий дуй, и хуьлу боху. И детан цӀий медицина хуй боху. Собар де, хьан дийцийта? Детан цӀий вообще делла цӀий ду, и медицинехь дан а дац, ненан кӀирахь, месячный ваделча моьттан царна и детан цӀий хуьлу. Прямой смысл сайн яьккхина дешан. Я, хӀинца хьуна луъу чӀагӀо иштта хьакхетам царна юьйгӀар ю. Къуръано ма боху, Къуръано ма боху. Ӏеламнехан тафсир къобал ца до вай, шиммо хьан тафсир къобал дийца, да? Къуръано ша до шен тафсир. Сгусток крови хӀун ю? Дийца? Сгусток крови, сгуститься дин, и ду-кх, короче. Да, детан цӀий. Делла цӀий ду, это мёртвый, короче. Но не суть. Придраться де дац, хили тӀаккха детан цӀий. Потом создали из этого сгустка крови, боху, оцу детан цӀийх, разжёванный кусочек. Цхьа Ӏойшан тайпа хӀума яра боху цунах. Сумма, цул тӀаьхьа, оцу Ӏойшан тайпа йолу хӀуманах даьӀахкаш йира оха боху. Вот хӀо меттехь, дальше, сумма, оцу даьӀахкашна чӀогӀа дилхадиллира оха. Ахь чӀогӀа описать дина эла, ас юха боху, Мухьаммадал Ӏуьллу. 500 шо хьалха дуьйна стаг Галено описать дина эмбриологию, и цӀа даха, ну, и яцахь а, нийса яц иза. Тахана долу заман чохь даьӀахках, даьӀахка, дилха и шиъ цхьанний развиваться деш ду ненан кӀирахь. Ни раньше, ни позже. ДаьӀахкаш кхолла а кхулли, даьӀахкаш образовать а йой, тӀаккха оцу даьӀахкашна тӀе дилха ца хуьлу вай кӀирахь. И шиъ даьӀахкаш а цхьанний, дилха а цхьанний. Давай. Всё, и ду кху дуьйцуш дерг, чӀогӀа описать дина, кху де ду бахара аса. Сахьихь Бухари хьадис признать деш, цхьа а признать ца до. Сахьихь Бухари чохь цух лаьцна. ХӀун боху, да, Делан Элчано хӀун боху цух лаьцна? Хьанах лаьцна? Масалан, бер дуьнен чу даларх лаьцна. Цо изза хуьлу боху, 40 дийнахь капли, в виде капли лаьтта боху цо, 50 дийнахь. Юха 50 дийнахь иштта иза сгусток крови санна лаьтта боху цо иза. Юха 50 дийнахь, точнее, 45 дийнахь, юха цунах, короче, даьӀахкаш хуьлу боху цо, тӀаккха и малайк догӀуьйтий, цунна тӀе омар до боху, диъ хӀума дӀаязде цунна аьлла. Цунна гӀуллакхаш, делаш цунна, рицкъ, и ирсе хир ву, вац. Чу са а тухий, на 120-й день, короче. Дика ду, хӀинца давай хьожа вай шиъ. Хьан хьекъалий, сан хьекъалий Ӏаддуьту вай. Медицина хӀун боху цух лаьцна? Аса амайла, медицина, сгусток крови яц цигахь вообще, пал бу и по медицине. Кусочек, и хӀуй иза, я, и мясо дац, иза костиша а кхоллой, тӀаккха костиш сумма ма бай, цей последовательность указывать еш баш ду, он ха хир дуй. Костиша кхианчул тӀаьхьа, оцу костишан тӀе дилха кхул боху, и вообще, тахана инзарвер ву, я муьлхха лоьриг хаттахь. Медицина и костиша, и дилха, и шадерг цхьаьний кхуьуш ду боху. То есть, хьажал. Юкъа гӀайр бехк ма билла шу, хӀун дуьйцуш ду шу? Тема хӀун ю вай? Ца как раз таки сумма со мной тоже был. Дин дуьйцуш, да, тхо? Со мной тоже был умник, короче. Тоже сумма дац, хӀун ду цигахь? Ӏизаман факасавна Ӏизама лахьман сумма аншаънаху халкъан, боху, сумма ду-кх цигахь массанхьа, затем, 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 боху, дуьйцуш. Последовательность ца хуьлу? Цхьа укх соьга яздеш, там нету сумма, не ври, хӀуй, Къармат боху. То есть, цигахь дерг хьуна нийса ца хета, ца хетий? А медицину признавать деш бохуш. Медицина. Медицину признавать ца до дела. Медицина. Ю, медицина, короче, аьлча, иза-м ладно, описание тӀе велар, медицина хӀун ю бусалба динехь? ВорхӀ финик аьллачун Ӏаджва, Мединатера сорт ю-кх, Мединехь йолу. Иза финик ворхӀ кхаьлланчунна Ӏуьйранна цхьанна яддо колдовствос зе дийр дац бах. Хьуна цхьа а вайза иштта яд проверить дина? ВорхӀ финик ян. Юха верблюде хьатта ду цо массо метта, юккъеш ю, и тминна ду. Лекарство от всех болезней, кроме смерти, аьлла. Лечить йо цо СПИД, рак, тмино. Вопрос делла. Дика ду. Масалан, тминное масло лечение йой боху я, валари изи доцчан? Да, да, ракан, СПИДан, ВИЧан, иштта лечение йой цо. Хьажал. Масалан, хьоьгахь, масалан, цӀе хьалаьцча, и цӀе хьуна леле хаьий, и цӀе дан хьуна яхо мел хуур ду, вовха а Ӏийро, шорта пайда хуьлу хьуна и леле хаа. Амма хьуна леле ца хаа, и цӀе дан вагор ву саг. Вагой? Хас со хьуна вопрос делар. Делла, со вопрос делла. ХӀорша, хӀара цо, масалан, цу хьадис даладийчахьа, хӀорш в буквальном смысле, кхетий, цхьа ошибка лахкхаьча бу цигахь. То есть, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, желудок, царна проблема йолуш волчун ла, и мала аьлла, меллаша гӀоле хила ду. Цо моззий царний ду ма аьлла дарба. Ма боху, фихи шифаун линнас. Желудокец и болезнь йолчун цхьанниг маз мал аьлла, цо маз меллаш хьа а ваьлча, желудок та ца елла аьлча. Аллахо боху, бакъду хьан желудоко пич буьту аьлла цо цунна. Ца тема юьйцуш дара вай, иштта водаш, де вула. Ясин. Моз пайден ду аьлла цо. Не, хьул ца, хьул, моз дика ду шун, дарбан ду аьлла. Хьажа тема муй вай, ца тема дӀайоле ца. Цунна хуьлу, хьан хӀинца ахьа, ца иштта, ца хӀума ола юха хьайн. И бусалба динехь, короче, хӀинца ма-дарра дерг дийцаш ца. И ца пал хилар. Пал ца цига хьан гучудолуш хилча, ахьа хӀу олу, хьажал ахьа хӀу олу. Ца буквально кхета вай олу, христианство ма яц, и хьуьлла Иисусо притчи царний къамел дина массо а Ӏуьргахь. Кхузахь шадерг а, короче, буквально ма ду почти что. Вай оцунах цхьа буквально дацара метафора ю баьхча хӀула хаьа. Хьуьлла дагабогӀу Исмаилича, Батинича, Кармача. Оцу тӀехула лаьрна иштта и прямой буквальный смысл яц, метафора шу уьш бу. Ош дӀабахнера уьш. Оцу тӀехула галбойла КаӀба хӀаллакйира цара, цу чуьра и тӀулг хьа а эцна дӀа а баьхьна, туалет чу а хӀоттина, цу тӀе ткъех шарахь бехлуш Ӏийнера уьш, иштта галбойла бара уьш ша ахь дийцарг дийцар. Иштта хьан хьуна луург выбирать деш, прямой ду аьлла, хьуна ца луург выбирать ца деш, иштта гӀуллакх ма ца ву цунах. Хьажа, давай, ца, иштта, Мухьаммади, ца де бергал даьккхина Мухьаммади телефон номер, хьоьгахь хир ю по-любому телефон номер, я ца WhatsApp чохь ду вай, вай, ца де бергал даьккхина. Вай цхьа тема яц. ДӀавало хьан гӀуллакх. Хьай цхьа тема бергал даьккхина, и цхьа темах лаьцна, раз, де, сехьа а ца лелхаш. И цхьа темах лаьцна хаза гӀарчча дац, давай, хӀара нис ду, хӀара хӀара ду аьлла, и цо иштта цхьа цхьалхо йоккхуш. Цхьа де бергал даьккхина, и хӀума дича муха хета хьуна? Тема дехьа. Со всегда открыт ву дискуссин, со цхьа теман дехьа лелхаш вац, вай медицина. Не, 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 вот первый июля тема, Ибн Аббасин тӀе дӀадолийна дара. Первый июлинчун тӀера вай дехьа дойлар, а Ӏеламнаха къобал ца бо. Царна уьш кху ваш важный бац, боху ду, важный Къуръан ду, со оцу Къуръанах аятах кхетар терра ю хьайн акхийта аьлла. А билгалдаьккха вай цу тӀера дехьа дойлар. Ас Ӏакъида ду ца аьлла, хӀа, хӀа, дехьа ца дойлар вай. Ас довод ялира, и довод. Ну, хьан кхетамехь довод ю-кх иштта? Не, сан кхетамехь ма яц, сан кхетам, моё мнение вообще ничего не значит в религии ислама. Кхетий? Ислам динехь сан мнение яц. Ас хьоьга объяснить до. Масала, цхьа аят даьлла дуй. ХӀокху аятехь хӀара аьлла, цундела и хьадис догӀуш дац олу. Оцу Ӏеламнаха и догӀуш ду аьлла, хӀунда аьлча церан кхин кхетам бу оцу аятах. Асхьабашийн кхин кхетам бу оцу аятах тафсирехь хьан бохуш. ТӀаккха хьан кхетам хуьлу оцу аятах бен, хьуна и деза ца деза аьлча, суна ца, хьуна хӀунда ца деза? Со иштта кхета цунах, со иштта тешам бу аьлча, дӀадолуш ду. Хьажа, цо, ну, хӀинца-м цо ду, хьайн кхетам бу а буьйцург. Кхин Ӏелам нахе хӀума тӀе ца лоцу. Ӏелам нах, ас тхойшинна тема муха яра йоьдуш? Со ладугӀуш ву самого начала. Хьажал, хӀокхо цхьа хӀунах динга Ӏеламчу наха хӀара аьлла, хӀара аьлла боху, ас Ӏеламчу наха аьлларг довод яц боху. Довод хӀун ю? Дала бохуш дерг ду, Делан элчано бохуш дерг ю довод бусалба динехь. Къаркъа хьарам диний вайна? Дина. Миччохь дина хаьа вайн Лукъман сурат чохь? Дуй? Ду. Ну, къаркъа ца хӀинца, Ӏеламчу наха къаркъа хьарам ду шуна, сигарка хьарам ю, наркотик хьарам ю, буца хьарам ю, хӀумаш хьарам ду-кх уьш бусалба стагана. По аналогии. Цу чохь, цу чохь къаркъа бен хьарам ца хилча тӀаккха. Цу чохь къаркъа бен хьарам дац, кхидӀа дерг дийла мегар ду вайна аьлла йиш ма яц вай. ХӀа, дегӀан къаркъа аьлли вай чётко текст ю вайна. Вай добавлять ца до. Анаша аьлла ма яц вайн текст. Цу чохь кхин текст ма яц, цигарки, анашай, махи, там, снус, буц, куц, любой хӀума боху ду сан. Дечу дин и Ӏеламчу наха цаьрца вывод дина, значит, къаркъа сагана гӀо деш дала, вахвеш, запрет дина, значит, хӀара хӀумаш сагана гӀо деш ду, значит, это запрет, закон ма дуй вайн хӀоттийна. Ясин, хьажа. ТӀаьхьарий доьссина Къуръан аят ду. Дала боху Къуръан чохь, хӀара бусалба дин тахана кхочуш хила дуьзна даьлла боху. ТӀетоха дац царна, дӀадаккха дац боху царна хӀума. Ӏеламнех шайн мненеш тӀеетта йиш юй? Нет, Ӏеламчу наха шайн мненеш тӀеетта йиш яц, просто так хьаэцна цхьа слева-право. Но Ӏеламчу наха, хӀинца дешна нах бу, хӀинца суна ма ца хаьа. ХӀинца антитеррор чӀогӀа начитанный ву, до такой степени, короче. Цунна дика хӀума Ӏамийна цо. Хьуна цо ма-аллара, цунна дукха нахийна и жен, дебаташ, цунна тӀемаш. Хьуна хьайна чул тоъал хьайна Ӏамадеш ву, со вообще суна ца хаьа шуна. Просто ас сайн хьекъалица ойла оцу хӀуманна. Ӏеламчу наха хӀума тӀетоха йиш яц, вовшах тӀе. Но оцу Ӏеламчу наха тӀетоьхнарг хӀун ду? Къаркъа, спиртной шуна запрет ду аьлла. Бусалбачу наха. АллахӀа аьлла ду иза. Миччахь ду, муха доьссина ду гуш ду вайн. Но Ӏеламчу наха цунна царна сигарка, снус, косяк, хӀун аьлла, корта мел бохбеш йолу хӀума, хьан дегӀан мел зийдеш йолу хӀума, и къаркъа санна запрет дина. Къияс олу цунах. Суждение по аналогии, къияс ю. И запрет дина. ТӀаккха муха хуьлу иза? ТӀаккха и хӀума шайгара тӀетоьхна ма хуьлий цара Ӏеламчу наха? ХӀунда аьлча Лукъман сури чохь дан ма дац иза. И хьел хета-кх суна. Сан, шу сан дин хууш вац, шу аьлча хьо сан хас. Ас просто кортица ойла йо-кх цу жимма. Ас тӀаккха хьан йиш йолуш ван, хьо лууш ван, вайшимма башхалла яц, хьайна цхьа тема лаахь, медицина хуьлий, кхидерг хуьлий, чудесаш хуьлуш, пророчествош хуьлуш, башхалла яц, хьайна еза тема. Хьан аьлча, вайшиъ 15 минотехь вистхуьлуш ю, 10 минотехь вовшех, что дискуссия открытый хуьлуш, еш регламент хӀоттийна, цхьа проблема йоцуш. Вистхир ву вайшиъ. ХӀара сага ас ладогӀар цо кху хьадийцарехь, ша Делах тешаш ву боху, кху мила Делах тешаш боху ахь цунна? Кху боху. Ша АллахӀах тешаш ву боху, хӀара дуьне сигалш ша долу хӀума кхоьллина боху. Цу Делах тешаш ву ша боху, оцу саго. Эга цунах тешаш ву ша боху. Но кху признавать ца деш стаг хьан гуш долу суртица, цхьа пайхамар вац, цхьа хьадис дац, кхин цхьа хӀума дац. Делах тешар, хьан хетарехь Делах тешаш ву, значит, хӀара Къуръанах тешаш хила веза. ХӀунда аьлча цу чохь цо аьлларг хилча. Со Делах теша, амма Дала цхьа тептар шен дин шен дахкийтина аьлча. Ну, хӀинца ца теша боху, хӀун ду, хаьа суна ца дахкийтина. ХӀинца 2 миллиарда, эла Ӏарбоша шайша создать дина ду и Къуръан правила шайга. Так, цара мичара дина и правила хӀума создать дина? Ну, Карл Маркс вац, цо коммунизм ма яра. 3 миллиарда саг тӀаьхьа коммунист хуьлуш Китай, 1,5 миллиарда, там, с чем-то миллионов Советский Союз, тӀаьхьа Карл Марксо йина коммунизм создать. Иштта создать дина, хала ма дац. Харц дерг дуй, цунна тӀехь дукха нах хӀутту. Пиччан дукха хӀутту нах тӀехь. Создать дина 2 миллиарда саго просто так дийнахь пхи-усу йохка куьг дууш, корта бечу. Просто моцал бала, просто так аш хуьлуш ахьа дийцара. Просто цхьаммо создать дина я. Но цхьанни ХӀинца хьо ХӀинца арми хӀума тӀара яц царна. Цундела они придумали религию, Египте. Халокхар варе. Хьажа, собаре, хьажа, антитеррор. Масала, хӀинца и 2 миллиарда саг пхи дийнахь пхи-усу корта вахта бо цара, ца Аллахьан корта вахта беш, вахта беш. 2 миллиарда сан ца та боре ден вах. 2 миллиарда бусалба нах, бусалба нах. Ну, бусалба бала, бусалба мо бу вай ма хаьа. Ахьа ву бу, хьо тешо Аллахьан вахта аш ма буш. Ассаламу алейкум. Со тешо Аллахьан тӀехь бац. Со тешо Делан. Со тешо Делан тӀехь бац. Шойл Къуръан чу. Шойл Къуръан чу дийцан долу хӀумаш, аша тӀе цу ман тӀехь вахь тешаш буш, Ӏарбо латтан тӀе. Мармат, Хасане, хаттар долу ваьлла. Сан канал яц, со минут ца хаьа. Хасане вопрос дала. Во, Наксан, из Хасан дала мега цо, шу хаттар дала чу. Мега, хӀунда ца луш ду? Хасан, марша. О, ца елча. Боман ца бара сал, и дуьхьал дин ладугӀуш вара со, бусалба ву Мухьаммад пайхамар бакъ ваьлла ву, Къуръанах тешаш ву. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Элира кхай къамелехь, Къуръан чохь пятницу марха ца дохадо, марха бохадо аьлла дац аьлла. Элира. Хьадис элира ас, Къуръан ца элира ас. Аха, капельницу ца дохадо элира. Валлахь, ислам аьлларг хьалаваккха, Мухьаммад, аьлла. Хьажал, капельницо ца дохадо юьйцург хӀун ду, капельницо дуьйцург хӀун ду, хьан дегӀан витамин ло, ницкъ ло, хьан мацалла ца хуьлуьйту. Хьажал, ахь иза, цо и дохадо алар нийса дац боху, ахь яа маьаро, хи маларо, зудчуьнца болу къино боху ца дохадо бара. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла, и дуьнен чохь волуш, ставкаш хиллай, казинош хиллай. Ван хаьа, со хьале. Казино. Казино хьарам юй, ставка хьарам юй, гашиш буц ю кхайна сан буц юй, буц ю ма чу. Буц хьарам юй, цхьанхьа и хьарам ю аьлла язйина юй, ткъа язйина ца хилча и хьарам юй уьш. И казино, гашиш, хуьлуьйту вай кхег. Ну, и дон ас и боху. Уьш хьарам юй цхьанхьа? И ахь бохург дац, и ас аьлларг ду кхунна, хӀокхарна вай кхаьга дийци баьхна. Ас хӀинца и дон ас и боху. Ӏеламчу наха хьарам йина иза. Къуръан чохь. Ӏеламчу наха капельница ца йина хьарам? И боху ас, де йина, ас цундела хьоьга, хьуна хезаре ца хилла суна, ас цундела ма элира. Бусалба микрофон дӀайина хилла сан, вайна хай. Хьарам ду, и къаркъа хьарам ду. Цу чохь сигарка, казино хӀума а язйина дац Къуръан чохь. Шу ду яц. Ас ма, и, ну, цхьа Ӏеламчу наха, вот, цхьа Ӏеламчу наха, дика ойла а йина, ойла инзар дина гӀуш нах хир бу уьш. Цара, так, сар, ца ган зе деш далахь, корпал беш далахь, хӀара зе деш ду, ша дерг за цхьаъ ду аьлла. Ша правило ю-кх. Хьажа хӀинца Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и цо насчёт мархех лаьцна дуьйцуш долу гашиш, анаша цо хӀуманна дехар ду вай. Цу хьадис я билггал ду охьадиллина. Яар, малар, вай ши хӀума дийцира ас. Диъ хӀума ду. Цо ма дариш. Диъ хӀума зудчунна, масалан, ши цхьа период хуьлу цхьа. Дерг ду ма дийца. И ду, диъ хӀума ду. ТӀаккха дӀа а даьлла, Делан Элчано заманахь хӀара хилли, и хилли, алейхиссалату вассалам, хӀара хилли, и хилли бохуш, Ӏовдал вопрос луш дерг. Вай дуьйцуш дерг марха ду. Ӏовдал вопрос муха хуьлу тӀаккха? Цхьана хьадисехь, цхьана Къуръан аят чохь гашиш хуьлу иза, казино хуьлу и хьарам ю аьлла дуй тӀаккха хьадисехь? Къуръан чохь, Къуръан чохь ламаз шиъ ракаӀат де, Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз диъ ракаӀат де аьлла дуй? Ва хьоьга ду-кх и хаттар, и вот. Не, не, Дела элчано хьан ма бохий вайга? Дела, хӀара иштта де боху. Дела элчано аьлла, ле Дела элчан суннатехь, ле Дела элчан хьадисехь цхьанхьа юй ас юьйцуш волу хӀумаш хьарам? ТӀаккха, хӀинца хьадийцарехь ас, пайхамар, алейхиссалату вассалам, хӀара диъ хӀума запрет ю аьлла, тахана марха, марха кхобуш сайн глюкоза вита, капельница хӀоттийна, снос а кхоьссина, Ӏийш ю-кх со. Де, Алла, Дела вара, хьовсийша, а бакъо яй суна и хӀума? Хьажа, хьо лакхахь хиъна шуьга вац, Пхьармот. Не, аса вообще боху. И цо бусулба а вац иза. И цо вопрос, и цо шу шимчул грамотно ответить дира суна цо. Шу шимчул. Не, бусалба, и вуй вац, бусалба нахам дукха бац кхузахь. Бусалба нахам соьца болх беш вайш бац бусалба ду. Не в том вопрос, бусалба вуй вай вац. Мархах лаьцна, марха яари, малари. Важа ши хӀума. И диъ хӀума хилча, диъ хӀума билггал дина. КхидӀа дерг, то есть кхидӀа цо ца боху, хӀокху хӀумаш доху дан болу марха. То есть кхидӀа кхечу ца дуьйцу цо. Дуьйцуш хилла, тӀетухур ма дарий цо дӀа а дӀа. ХӀокхо, хӀокхо аьлла. Цигахь Ӏеламнаха къияс ю, суждение по аналогии. Дала боху Къуръан чохь: «Я айюхаллазина аману», ай иман диллина нах боху, «ла тукъаддиму байна ядай Аллахи ва расулихи» боху. Ай иман диллина нах, о те, которые уверовали, уверовавшие, не опережайте Аллаха и Его посланника. Аллах ялцун элчал хьалха ма дийла боху вайга. Дела элчано бохуш дерг хьаэца, бохуш дерг хьаэца боху вайга цу Къуръано. Вай Дела элчано боху, цо аьлларг, цо аьлларг, цо аьлларг. Дац шун даций? ДМК ца мегон снус тас дӀаваллайца кхамара. Не, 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 собар де. Закон ду, пайхамар бохург закон ду. Ду закон. Ӏеламчунех бакъо юй цу хӀума юкъато? Ӏеламчунех. Хаттар ду хӀинца. ТӀаккха эцу пайхамар аьлла суннатехь, цуьнан къамелехь ца хезна, цхьанне Къуръан аят чохь ца хезна, например, хӀинцалера ханца вай цӀеш яхча, наркотик хила и, и хьарам ю аьлла. ТӀаккха хӀинца ас и цу чохь ца хезна, и цхьана бусулба динехь, и прямой Къуръан чохь я суннатехь сайн хезна ца хилча, ас и лело мегий? Ца мега. Хьажа, и Къуръан деш я? Ца деш, ас цундела хьоьга вопрос ду сан луш. ДМК, хьан дог дайта? Цо балин килби дисна дайта. Хьажа, тахана хӀокху шу нахе ас объяснить деш дерг Дела элчан хьадис ду, алейхиссалату вассалам. Эша, ахь хьадийцарехь, я ничего не добавляю, собар, не добавляешь. Со деш стаг вац, со простой ламаз деш, Ӏам сенца дохьай? Со кхин бала бу, например, Дала массаьрга Ӏелам нах хила ца аьлла, Дала Ӏелам нахе ладогӀа аьлла. Ӏелам нахе ладогӀа аьлла, аят Дала де суна, дика ду. ТӀаккха ладугӀуш ма ду тхо, тӀаккха хьо ца хуьлу Ӏеламчу нахе ладогӀа аьлла бохуш долу, Далла тӀе кхуллуш йолу харцо яц, я хьан алахь соьга, Далла тӀе харцо. Хьасан, Хьасан, хӀо дуьнен тӀехь ша верг стаг, болх, некъ ша берг, семья йитан, хӀуъа хало ялахь, хӀуъа далахь, хӀуъа деш валахь, хьаддитан, дин Ӏамаде аьлла меттигайта. Ой, Сауди учёный хилла ца боху вайга, хьайн дин Ӏамаде боху вайга. Вай, цундела сайн дин Ӏамо суна арабский мотт хууш ца хилча, и хууш. Арабский мотт ца беза хьуна. Арабский мотт ца беза. Шу ладугӀу, шу шайн чу-чу. ХӀокху аят ду, аят ду, Дала ответ долуьйтий? Ответ долуьйтий? Хьуна дин дойзу, хьо жима валахь, Ӏамош ву хьо жима. Ӏамош ву. Ӏамош ву, суна дин ца дойзу. Хаттар тӀаккха, сайна ца хуург хьоьга хаттар дан йиш юй сан? Ас хаттар дича, ас хаттар дича, хьо жоп делча, хьо реза ца хилча, ас хӀун дан деза, хьо реза ву? Реза ву, Хьасан. Ас хьоьга прямой хаттар до, ахь суна го ца туьйсуш, ответ ло, гашиш, и хӀумаш, хӀинца иза цӀеш йовш хаза ца хета суна, делахь хьуна прямой хаттар ду сан хьоьга. Суна иштта Къуръан чохь перевод хьаелчий, ле суннат и сборник жайна хьадилчий, суна прямой и названиш йолуш уьш ца карадо. ТӀаккха и суна хьарам хуьлу я ца хуьлу? Хуьлу хьуна хьарам. Муха хуьлу, мичахь хуьлу? Муха ди ахь хӀинца хьарам иза? ХӀинца ахь дац боху. Цхьана а ма яц и названиш. Капельница хьарам хӀун ду тӀаккха? Хьарам хӀун ца хуьлу, точнее, марха догӀу хӀун ца ду цо? Действительно, хьарам стенна хуьлу тӀаккха? Ну, а хьарам, хӀинца хьарам ца хуьлу эла, хӀинца. Хьарам ца элира аса, аса капельница хӀоттийча марха ца догӀу боху. Сан довод хӀун ю, Делан Элчано далийна хьадис ду. Кхин хӀун ду? Дала Къуръан чохь хьан боху: «Ва ла юшрику фи хьукмихи ахьада». Довод яле суна и хьарам, и ас юьйцуш хьарам ю аьлла. Цо яли яц, уьш цхьана яздина доцу тӀе. Ясин, и цхьана хьарам яздина ю яц хьуна мичара хаьа? Соьга яц ма боху ахь, цхьанна метта яздина яц. Диъ хӀума ду. Диъ хӀума ду, кхин дерг дац. И диъ хӀуманна тӀе придерживаться дичани, хьан марха къобал хуьлу бохуш. Ахь аьллачунна тӀе придерживаться деш ву. Кур бе бац. И кур хьарам хуьлу тӀаккха? КӀен цхьа минотан собар дайша. ХӀара Аллах аьлла никег вистхила цхьа минотан. Мича го? Ислам, Ислам. Ха, Аллах аьлла никег го цхьа. Ас хьуна хьан нан дина он. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аллах, Будда, Иисус бохуш цхьа дара цуьнан цигахь яздина цхьа гӀазкхи. ХӀа, дац цигахь, дац пхьарма, дара, дара, да, валла, валла, дара, валла, тов. Аллах дара, следующий Будда дара, точка, Иисус дара. Хьай попробуй. Хьай по привычке цецваьлча, валлахи, дар бая. Суна хьахийха, хӀара антитеррор хьахийха, инзар чӀогӀа, короче, и дин хууш. Хьуна цхьа шен цхьа контент кегеш, цхьа хӀума ду моьтту, тагу дийладеш чохь. По сути, хӀара хьахетара, самый чӀогӀа Ӏилма долу стаг хӀара вуй теша. Антитеррор, а цӀе хӀу? Армат. Армат. Валла. Хьасан, валла, валла, хьо чохь цхьана хьалха цхьа. Ислам, собар де вац, ошибка ца барон со, хьоьгара хӀума цхьа. Хезон собар. Гаджи, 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 ник нис ца кхийца. Хьуна хьарам йо хьуна, ма оза, ма оза, хьайн дегӀан гӀо до ахь, хьайн са хӀаллак ца деш, хьуна и бутт ца еш, хӀутт ца еш. Хьайн гӀийла, хьайн, короче, ца оьшу хьуна. Воша, и жӀаьвнаш ца тухуш, хьайн хаза мохи а волуш, хьайн са а до. Море тӀе а воьдуш, хьайн лыжаш а вахкаш, Ӏан тӀе, бӀаьста машен. Амаз, марх, спорт. Мухаммад, ас боху хӀун ду? Цхьа, хӀинца и, цхьа коьртица вообще ойла еш, логично дуьйцуш долу хӀума и Къуръан чохь дацахь, хила деза дац боху, нийса дац, ткъа цо иштта къамел дича, нехан тӀаккха кхин чӀогӀа шеко кхоллур ю. Къуръан чохь тӀаккха важа ма дац, и хӀунда ду суна хьарам аьлла. Хьажа, хиш хӀу йо со? Хьадис къобалдеш хӀу йо? Ву дела со хьадис къобалдеш. Дика ду. Аса номер ву хьоьга. ХӀокху чохь боху. И корта бахош хӀума шала хӀума хьарам ю. Своего дела. Муха боху цигахь, хӀун дош ду цигахь? Хамар дуй цигахь? Свободи, свободи. ТӀаккха хьадисах хьо тийша, тӀаккха корта бахбеш хӀума шайга хьарам яц. Хас. Хьажал, хӀокху Пхьармаца ма-аллара, хамар ю кхузахь юьйцург. Хасан, вообще вино ду. Хьо теша гӀерташ ма боху. Хамар хӀун ю ала, Пхьармат? Хамар. Хамар хӀун ю, Пхьармат дика ма делла вопрос. ХӀун ю ала, умничать деш ву. Химар, хамар, вино ду-кх, химар ду, хамар ду, цхьа со, ну, хамар ду моьттуш ву со, вино ду хьуна. Хьо маьрчаш ву хьо, ца хаьа. Вай, со, Ӏарбо ша мел долу 12 миллиард дош хууш ма вац. ТӀаккха хьан сан бусалба вашас ю, соьца хӀума хаттар деш хилча, хьайна хууш ца хилча, юха ца хилча, Ӏад дӀайиша я. Хьоьга хаттар делча, и жоп лур ду. ХӀа, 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 сан машен бац цигахь. ХӀун ду те цигахь, дика ду. Хьажал, хьайна вино ду боху, хьуна и дош хӀун ду ца хаьа, цундела Ӏад тича. Хьажал, корта бахош йолу хӀума юй шайга? Иза шайга хьарам ю боху, хьадиси номер 2003 ю, Сахьихь Бухари, ма Сахьихь Муслим. Корта бахош. Цигахь далахь дагахь санна дош, корта мел бахош йолу хӀума дац хьуна. Чу а ваьлла хьажа мегар ду. Кулла боху ду, кулла боху ду. Кулла хӀун ду цигахь? Муха ду цигахь? Кулла хӀун ду цигахь? Кулла. Муха, муха ца хезар хьуна? Хезаш вацар хьуна. Хезаш вац, дика хезаш вац. Наушник, наушник. Алексей, керара яьлла вон нана хьалхара чӀогӀа дохко ваьлла-кх со, и боьха хӀума яц, и бутт аьлла никкег вац хьо Делан цӀе а яздина хьалхара, и бахьана долуш багара делира сан. Салаш, хьажал, хьажал. Багара и дел эцал ма. Мухьаммад, къинтӀера довлаш. Хьо болахь яздина со йоӀаш хӀотто аьлча, изи дац. Со кхетарехь делларг ахьа яздина, сан луш вопрос ду. Ас шуьга Къуръан аят даладо, Бухари, Муслим, бух болу, любой бух болуш хьадис даладо ас шуьга. Бусалба динехь шу цхьа хӀума хоьттуш делахь, бусалба динехь. Аша хатта деза, Къуръан чу хьовса деза шу, бух болу хьадисиг хьовса деза. На заметку. Амар, иза хьалха это было просто вино из фиников или из винограда. Таханчу дийнахьа и подогнать дина цара всё, что вот отуманивает разум, и ю бах цара амар. Но хьалха у арабов это только вино из фиников и винограда. Ас хаттар дан мегар. Стигалара хӀинца волу со, Ясин. Кхунна жоп дала мегар ду аса. Масалан, цхьамма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул чӀогӀа тафсир деш мила ву, цул чӀогӀа разъяснить деш мила ву, цул чӀогӀа имам мила ву, цул чӀогӀа чётко хӀума донести деш мила ву. Дала боху, хьо ваийтина ву ша, хьай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и Къуръан довзийтина. То есть, вай дан дезаш дерг хӀун ду? Къуръан баййина ду элира вай. Ясно ду, хьакхет, малх мо бу, иштта ясно ду Къуръан. Цу чохь аяташ ду хьуна. Маъруфун Ӏанху. Довзуш аяташ ду. Цу тӀехь шорта хӀумаш ду цу чохь. Чётко хьадовзуш, нахана довзуш. КхузлагӀа маскутун Ӏанху. То есть, барт ца хилар дӀайоьдуш. Нун, Ясин, масалан, бохуш долу дешнашна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла, и хӀун ду? Дала объяснить ца дина вайна. То есть, Аллаху аӀлам аьлла, Ӏад ду вай цигахь. То есть, хьажал. Ӏад дезаш стен ду вай? Дала боху: «Я айюхаллазина аману, ла тукъаддиму байна ядай Аллахи ва расулихи», боху Дала. ХӀай ийман диллина нах, АллахӀ ялий, цуьнан элча ялий хьалха ма дийла боху. Ткъа вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яар, малар, важа ши хӀума охьадиллина вайн чётко. Ткъа вай кхин хӀумаш дуьйцуш хилчахьа, хьалха дуьйцуш хуьлий вай, я ца хуьлу? Ца хуьлу. Хьасан, тӀаккха и яар, малар боху, и кийра бузор боху ду аьлла ца дета, ца дета? Юуш йолу хӀума кийра йоьдуш ю. Масалан, яар, и ду, я, ваха, я хӀума яар. Малар, и кху ду хаьа вай, Ӏовдал дац вай, вай первобытный нах дац вай, я бедуинаш дац вай. Вайна кхета яар, малар, зудчух кхетар, зудчух хаттар дан мегар ас. До дегӀ дийца а дукхуш, дукха дегӀ ма дийцийша, Делан гершо ца. Жим-жим дийцийша, ма ца. Цхьа хаттар дайта. Къуръан пайхамар волуш хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, и дийна волуш хенахь дарий Къуръан уже собранный виде? Дац. Дала хӀун боху цу Къуръанехь, цу боху Дала? Не, хаттар деш ву со, я дайтан да хаттар. Со Къуръан дара, чёткий правилаш, чёткий правилаш ма ю, я боху цу чохь иштта хьадийша царна. А вопрос делла? Да, дацари, дацари. Пайхамар дӀавеллачул тӀаьхьа. Ответ далита, Ясин, ца, даца, даца. Ва, и вопрос чекх а ца даьлла са, да, чекх мукъане далита, да, дукха. Дала я дацар бу, а это уже вопрос, Ясин. Дацар бу. Дацар. Къуръан дара ша, дӀаяздина дара, разный метташкахь. Дала хӀун боху? Яздина дара, дан не дагахь. Не, дагахь дара, цхьа проблема яц цу тӀехь. Дала хӀун боху? Сурат Бакъара. Къуръан, хас вариант хетараг. Къуръан да, Къуръан. Ду, ха. Ха, Къуръан да ца деза. Просто хьаделла долу дешнаш, Аллахьас хьаделла долу дешнаш дара хьалгуллин. Массаьрга. Ха, давай, хьадийца, хьадийца. Дела, аш дийца вита а ца вут кху чохь. Не, проверить деш, кхин со хьо сан дешан стаг вац, хьо чӀогӀа. Со дешан вац, со хьо Ӏилма долуш стаг ву, хьо Ӏилма долуш стаг ву. Вац, со Ӏилма долуш вац, со доьшуш ву. Хьо Ӏилма долуш стаг ву, хьо доьшуш ву, Ӏилма долуш стаг ву. Цундела иштта со хьо сан иштта дешан стаг вац, просто ойла. Хас, хас. Цхьа хӀума хаттийта соьга, хьо дӀаволий. ХӀара аятан хӀун олу? يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Аят хьала. И обладающие, повинуйтесь Аллаху, повинуйтесь посланнику и повинуйтесь обладающим власти амри среди вас. Аят хьадалде. Аят номер бая? Ан-Ниса, 59-й. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر. Ниса, 50-й. Призрак, ас ца ваьккхира, сан модераторш ваьккхина, чун. Сан модератор ваьккхира, чун, ма тӀера. Лазим массо типа, бокши типа, цӀе ю цуьнан дика. Аллах, Будда гой, дацар боху. Аллах, Будда, Иисус, Адонай, я ца волчу. Да, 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 ца ас те у, ца. Ниса, многобожие. Суна мила боду. Всё, мало, короче. Ас со дохко ваьлла, ас и аларна, ас ала ма елли, суна чӀогӀа дагахь лаьтташ ду, ас и алар, со чӀогӀа хаза хета и нана хьагӀ. Суна пайда боцуш хӀума даьлла-кх соьгара и нана хьагӀ. Но суна ву а цигахь милохь боду, индийский боду или ва нохчи боду. Ими дай цхьа дош кина. Юха дешай, я, деши. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر. وأولي الأمر муьлш бу? Перевод, обладающие властью среди вас, влияние среди вас. Дади, а проблема хӀун ю? Ну, цхьа расулани, суннатани, цхьа хьадиси, цхьа аятани, أطيعوا الرسول, хӀу ю иза, أطيعوا дича волуш ма вац, йо, кхин ма буй кхузахь цхьана. Уьш муьлш бу те, я хоьттуш вара со. Слобода, синтхуна аят гӀо йолу со кхечахьа. АллахӀан муьтӀахь хуьлийла шу, пайхамаран муьтӀахь хуьлийла шу, шайна юкъахь иштта амар деш, дарж долуш бохуш, цхьа иштта маьӀнаш доху цигахь, царна муьтӀахь хуьлийла шу. Понятно, освободи. Пхьармат, пхьармат ву, антитеррор ву, антитеррор. ХӀара бусалба дин дуьйцуш валар, Аллаху акбар, царна, субхьана, чо уже, сайга тегаться да ву дина чо. Бизнес яре. Бусалба дин дуй, бусалба дин дуьйцуш. Делах теша ву, кхин цхьана хӀуманах теша вац со, цхьа понятие. Делах каждый чун хӀинца муха ду, хӀинца каждый век шен луъучу агӀор лелаш ву, цхьаъ атеист ву, цхьаъ Делах теша, хьадисах ца теша, пайхамарах ца теша. Со Делах теша, пайхамарах теша, хьадисах теша. Ну, кху чохь вай мел чӀогӀа и дийцар, дӀадийцар, хьадийцар. Вай Дала ма деллахь хуур ду вайн, хӀун хир ду. Ила уже будный. Делла вайн делча бахьана дара иза, делча вай тӀаьхьа ду. Ислам, вистхилан, вистхилан, ислам, делла. Вистхилан, антитеррор. Пхьарма. Вицел цо, хьо гича, хезча, цхьа муха дара, цкъа вистхир вац бохуш, иштта вара яс тадоан хьабуьйцуш, вроде бы. Нормально, къамел ма ду. Хаттар хӀинца медицинский оцу хӀуманах жиммала карматар йолуш ву хьо я хууш ву хьо я, хьан дешнал къамелаца бахьана иза просто дешна а. Хьо медицинский университет яьккхина вац со, иштта, труд тума, научный статья, официальный статья хӀума проверить йоккху ас. Медицинский журналаш ду, научный, официальный университеташ. Ага. ХӀинца со кхетаве, хӀинца и сайн медицинский йолаелла бахарца дуй. И Дала и са чу кхолбочу меттехь, и медицинский доклад йина йолчу меттига кхин вари аса, тенга делла. Медицинехь са вообще да, да, са религиозный. И хӀума ду иза, жизнь бохург санна иштта хӀума дуй. Жизнь сперматозоидан чохь уже изначально хуьлуш ю. И медицинехь это религиозный термин. И са бохург доказать дина цхьанна хӀуманна ма дац, вообще хӀума бахарца. Дац, дац, вай и дуьйцуш дац цундела. Дац. Но вай религиозный терминаш. Ну, ас боху хӀун ду, вай религиозный терминаш царна дийцча, душа, и са жизнь боху ду-кх. Оцу хьадисехь, оцу толкование, оцу аятан тафсир деш. Оцу хьадисехь 120-й дийнахь малик догӀу тӀаккха са кхуллу олу боху. Хьо оцу къамелаца душа бохуш долчунца дийца волавелча, сперматозоид изначально ю чохь душа долуш. То есть живой клетка и двигаться деш. Это живая клетка. А цо просто капли бу моьттуш хилла царна. Пайхамаригахь, Мухьаммадигахь микроскоп ца хилла чу а хьаьжжина, и лелаш йолу сперматозоид яц живой, оцу чохь уьш гар. Цундела 120-й дийнахь кхуллу моьттуш хилла царна. Иза АллахӀе рицкъ хьуна деш, хӀума ца хилла цунна. Но и медицинский агӀор, да, цунах шу иштта дезаш ду-кх шу. Бер и цхьа и, ас боху, ма и ши бутт кхаьчча, кхо бутт баьлча, дуьйцуш долуш дац, цхьа иштта и цхьа, цхьана бахьанашца, дуьнен тӀе даже гиний хьуна вообще. Цхьа деӀташ, и хӀумаш вай юьйцуш дара цигахь. Цундела и момент шаьца хӀинца, да, цхьа эшна хила тарло медицинский агӀор бахьана. Оцу медицинский агӀор хӀинца и деӀти, чкъоьрри, цигахь ю шен процесс ю, хӀинца и ши-кхо бутт кхаьчча, и хӀума вообще чекх са гуш а долуш, и чкъоьр хилаза долуш, и деӀт хилаза йолуш, ду, цхьа, ма дара, худар санна, дукха момент ю цигахь, вот Къуръан чохь и хӀара иштта, и хьалха даьлча, важа хьалха даьлча аьлла, цундела цхьа жиммала аша йоцу Къуръан чохь оцу хенан царна и хилара, тӀаккха вай хӀинца научный белхашца, ахьа мел дукха профессор бича, хьа а бича, хӀинца дуккха нуьцкъ бен тӀаьхьакхиъна дац, дуьненан Ӏилма дуй, вайна хӀинца и деӀташ муха хилла, и шаьш а бу уьш бохуш тхуна, учёныш ду-кх вай. 95%, точно цифра дац, 90-95% иза ма-дарра, оцу Къуръан чохь санна ма-дарра аьлла дуй. Цундела жимма цхьа медицинский агӀори, Къуръани, именно и са дацара, хӀинца оцу са тӀе вуьйцу со юха. ХӀинца хьан са ду аьлла хеташ вуй хьо? Суна са и на материальное и духовное са кхетамехь разделение яц. Иза жуьгташа уггар хьалха Египетехь придумать дина ду иза, церан ворхӀ са дара. ӀиндагӀа, со тӀехвалалц собар де, хьан аьтта бала. Египетехь хьадоладелла ду иза са бохуш долу хӀума. Иза, соьга хаьттича, сан кхетам бу-кх, иза просто придумать дина, доказать ца далуш долу. Цхьа хӀума кхолла а кхоьллина, иштта хьан вола тхойга оха хьан душа спасти дийр ду. То есть тхан дин хӀокху бен, хьан даимна ехар йолуш цхьа хӀума ю, амма гуш яц и, куьг Ӏотталуш яц и, амма ехар йолуш ю и даимна. Иза даимна ехар йолчохь дика яхийта хьайна лаахь, тхуна тӀе вола, оха лур ю хьуна вечная жизнь аьлла, Египтехь дӀадоладелла хӀума ду иза, афера ю и соьга хаьттича. Цундела сан кхетамехь духовный, материальный разделение яц. То, что есть, это и есть духовное. То есть вайна нах гуш долу хӀума, и шадерг душа ду-кх. Материальный, духовный, вай хьаэцча материальный и хӀун ду? Хьо доказать долуш, хьо куьг Ӏотталуш, хьо хьажалуш, вай проверка йолуш хӀума ду, а духовный боху хьуьш цхьа невидимый, гуш доцуш цхьа. Придумать дина, то есть. Иштта хӀума ду, афера ю. Цундела сан кхетамехь со ду-кх, шадерг ду-кх са. Всё, что есть, это есть душа, короче. О, говс, хӀинца. ТӀаккха Дарвина санна ма хуьлу иза. Теория Дарвина санна ма хуьлу иза. ХӀун ду цигахь? Теория Дарвина хӀун ю? Теория Дарвина, потому что он подтверждает, что Делера вахьда эн дац адам, адама тысячелетиями, многотысячелетиями эволюционировать деш, маймалшах хьадевлла бохуш, къамел деш вай гора Дарвин. Так, йо, тӀаьхьа хӀун боху цо, происхождение видов, Дарвин и тептар ду. В этом есть прекрасное устройство Бога, Творца, бах цо. Иштта кхоьллина дуй, амма Дала ди. Марха бутт болабале доладелира иза. Со кхета, Ислам, кхета со. Ас боху ду, хасо дуьйцуш дерг кхета со, а дуьйцуш дерг кхета со. Массара. ХӀинца оцу бухахь болу дукхахболу нах буй, уьш ца кхета цунах. Оцу кӀанто резко хьала а иккхина хасси ку боху. Хьажахь тӀаккха, суна сигарка оза мегий? Я хӀара мегий аьлла, хоттуш ву и цуьнга. ХӀунда аьлча кхунгара добро йоьхуш ву. Кхо, хӀара хӀун ахь придерживаться дича кхидӀа дерг, хӀара хьадис ду хьуна мегаш ду аьлча, кхо и тӀе та а деш хилча, бухахь хӀара Ӏилма долуш стаг ву аьлла, хьо хьаоьцур ву цара хас, ханеш къематдийнахьа, оцу хас ву элар соьга. ХӀара сигарка оза аьлла, хьо ма ву хьадеана. Хьажа, хьажа, дика ду, цхьа хӀума олу. Бехк ма билла, кӀентий, бехк хас, бехк ма билла. Вай шиммо дийцинарг тӀаккха, иза Мухьаммадига яздина, соьга яздина, цхьа барт бе бу вай шиммо. Цхьа хӀума олу. И хаттар нис жоп бу хӀара ду аьлла. Эшна, хаттар ду аса вай деш. А хӀинца мнение учёных иза важный ю боху, хӀокху а хӀун боху? Ещё раз, мы говорим о конкретном аргументе. Приведи, пожалуйста, довод. На чём основана твоя фантазия, что этот Варака был один из глубинных христиан, которые не вошли в заблуждение? На чём оно основано? Я говорю, на мнение учёных это... Мнение учёных такое же мнение и фантазия, как и у тебя, это не довод. Почему? Арма. То есть хьайн луучу шайна использовать до, хьайн луучу даккхуьйса иштта илош до ай дуй? ХӀа, дера ца дой. ХӀа, дера ца дой. Хьажал, со масийтта жоп делла, и цхьа противоречие ю бохуш со. Короче, мел кӀел яьча масийтта за. Мнение учёных, цо хьадалуш цхьа бух боцуш, цхьа къияс йоцуш, цхьа аналоги йоцуш. Масала, суна иштта хета, Аллаху аӀлам олий цхьа мнение хуьлу. Вот и ю ас цигахь юьйцуш ерг. Мнение ю просто шена иштта хеташ ю бохуш йолу мнение. Амма цо стага тафсир деш валахь, шархь деш валахь, шен къияс еш, шен хьадис далуш, шен полный шархь, толкование хӀума хуьлу. Иза использовать до. Амма не, суна хьажа, мила ваха, суна башхалла яц, ас каранитица йо дибач, цхьа хьадис доцуш, цхьа Ӏелам нах боцуш. Салафитица йо, цунна Ӏелам нах, цунна салафитский признанный учёный хила боцу, суна уьш башхалла яц. Уьш кхин дибач, хьо нагахь санна Ӏелам нах оьшуш бац вайшимма, Къуръан, хьадис дуй, всё, цхьа проблема яц, ахь бохучу агӀо, ахь къобал деш долу, ахь признавать деш долу хӀумаш хьахь хаьржина, царна вайшимма дийр ду, вайшимма деш долу къамел. Цундела шу Далла аьтто бойла, Ӏадика йойла, шу марша Ӏойла. Ӏадика. Ӏадика Дала. Мама. Африка динера ду. Мама. Ха, хеш хӀума. Да, муъватах. Интересно суна, дукха нахана интересно хир ду суна, хьо дика вистхилийта лаьа. ТӀаккха маца билгалйоккхуш, ханна билгалйоккхур вай? Ас номер вейтар вай. Суна яйта ас дукха хан яра хьо баьхнарг. ХӀинца сайн эфирехь атта хир ду, бакъдерг аьлча, цуьнан эфирехь хилча, цуьнан модераторша хьо а, со а, вай вара да, вай массо а хьийзор бу, вахкуш, дӀакхуьйсуш, дӀасецош, да. Охчу чохь а гон атта хир ду иза. Всё, тӀаккха вай цхьа тема юй, цхьа тема хьалаьцна, деша сехьа а ца лелхаш, и цхьа конкретно цхьа тема йийцара вай тахана примерно. И темех лаьцна, яла, и хӀара иштта ду. Хьуна хетахь, ца хетахь, примерно, и цхьа эфирехь хилча, хьайн мнение ахьа аьлча, и бух дала цхьа разница яц, ахьа кхечо а эр ду. Иштта далахь боху вай. И хӀун яра хӀинца гойтуш хилларг? Иза Пармат вари волчу вахана, иза суна хетарехь цхьа кӀира хьалха хила моьтту суна, точно дага ца догӀу. Иштта царна хӀоцунах. диалог хилла-кх и хас бохуш, и Пхьармата. Ай, Бурак, и къамар дац, и нийса кхийтира со цунах. Хьалха старое значение это вот только к вину было, а сегодня уже подогнали вот эти исламские, вот эти имамы, то, что это всего касается, не только напитка, но и других веществ. Со жимма тӀаьхьа ца кхоьу, хьалха бен чу ваьлла вац, и опьяняющий напиток шуьйцу. И ша и дош къамар олуш долу дош дуй? Цигахь лаьцна вино дац, цунах лаьцна дара иза, и хурманашах деш вай, и цхьа хьадисехь дуьйцуш дуй, разум затуманить деш йолу юй, и аьлла ю цхьана хьадисехь яздина, не только вино, всё, что затемняет разум. А цигахь всё, что аьлла ду, я и къамар, так как он затемняет разум, аьлла ду? И разум затуманить деш йолу хӀума аьлла ду цхьана хьадисехь. Точно дагахь суна иза, хьажа ца хьажа, номер ду цуьнан волуш. Ас и хӀун, ас дийшина долу хьадис чохь и именно и къамар дуьйцуш ду, но это всё время вот в виде напитка дуьйцуш ду и хьадис чохь. ИбрахӀим, хезаш ву? Хезаш ву, хезаш ву. И модерация, и Амин модер хӀоттера радио Маршал чохь цхьа бахьана дуй цигахь? Цхьа срочная важность хилла. Чу буьйлуш цунна цхьа боьхамаш язбеш бара цу чохь. ТӀаккха цо цу чохь шен уьш, цу язйинарг, короче, дӀаяйъинаш бохуш, а? Масийттамо цу чу цунна цхьа боьхамаш язбеш, оцунна модерка дӀа а елла, айхьа дӀабайъаш. Иштта хӀума ду цу чохь хилларг, и вообще иза там кхиберш, и нах суна ца, суна новкъа ца хета и нах, например. Оцу чохь хилар. ХӀинца оцу эфир чохь именно вай йолу эфир яц. Цу чу кафир воху, цу чу мафир воху, цу чу, может, кхечу къомах там жуьгти хуьлу, я украинцы, может, цхьа голубойш чу богӀур бу цу чу, церан хӀора сагах хӀун долу хаа ма ца хаьа дац. Цу чохь цхьа маршо а хилча, маршо аьлла, цуьнан цӀе тиллина а хилча, цу чохь чу ваьлларг вистхуьлуш верг просто. Цу чохь соблюдать дича дац правила, кхин вот иза дара важно. Так, цхьа, тоже цхьа непонятно. Меттиг баьллачул аса эр дара. А? Цуьнан лаьцна ма ду. Меттиг баьллачул, хьагӀийначул тема аса эр дара, хӀокху соьга личке чу масийттам язйина яра. Ткъа аьлча ладогӀа там бара цара и Амин бохуш, цу Ӏайна эфирный хан дӀаяла Ӏад ма яалахьара цаьрга, дискредитация йо цо, группа галйоккху цо, иштта дӀаала бохуш, язъеш бара соьга личке чу. Ну, хӀинца селхана, например, цу чохь дӀадоьдучу 13 сахьтехь эфир яра цу чохь. Цу чу яьллера модератор, яра иза, и что там такого было? Ас ала меги? ХӀаъ, ала. Собар дела. Я ала, и тачи, так что делчан, аса эр дара, аса просто так затронуть ца йина я. Со селхана вара оцу эфир чохь, до конца почти дӀаяьлча хӀуллуш аьллаш. И цара и боьхамаш язъеш берш, и хьалабуьйсуш берш, цаьрца и диалог цара вести йо, подряд шайга ма е аьлча, йо, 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 тӀаккха. И ду-кх и галдаьлларг. Цара и цу чохь хӀун а язъяхь, к примеру, и админехь цига ца гохь цара язор яц, и йоӀ ма гина хьерийла хӀума санна хьалабовлий цхьа язо буьйлуш цу чохь. А вукхара дӀа в ответ цхьа язъя, и дальше поехало, пошло. Совца, совца. Элдис в итоге заблокировать йира тема цу чохь. Цигахь иза-м ша юха дӀаяхара. Да. Рамштайн, Рамштайн, собар де, да, и тема, и опьяняющий аьлла дуй. Цунах лаьцна Сахьихь Муслим 2003 ду. Айн дӀаязйина версия. 2003, да? Да, да, 2003. Я со дӀаязйина, юхатӀехьа покопаюсь. Ибрахим, цигахь хӀинца модарка цхьаьна йолчу цигахь проблема яц. Наоборот, модарша алсам хилчи, дика хӀума ду, хӀунда аьлча шиъ-кхоъ модар хӀинца селхана, ну, еха эфир а яра. ТӀаккха все 13 часов это как бы меттах ца волуш следить это тоже трудновато. Цигахь проблема мичахь дӀайолуш ю хаьий хьуна, иза, когда вот модар уже начинает по своим личным прихотям вырубать людей, которые не матерятся и не холцунах. Ну, на личности аьлча нийса дац, когда какую-то критику просто высказывают, без мата, без оскорблений. Уьш вырубать беш хенахь, цигахь уже и суьйга хетташ сов ду. ХӀунда аьлча там вот селхана он скриншот скинуть или он. Она вырубает людей, которые нас до неё уже в ТикТоке сопровождают и как бы тоже поддерживают. Уьш шена критика йичи, она их вырубает, блокирует и уже сов ду. Иза цуьнца радио Маршо тӀехь селхана заметить дина. До этого она это делала, до Вендетта ши эфираш хьалатайчу хенахь, там 4-5 дней назад, то же самое она делала с этими и с другими людьми. Ну, надо тогда вместо неё надо вот этих вот, которые хорошие, вот они, вот их надо модераторами, цхьа гӀуллакх ма ца хуьлу кхунах, например, Рассел цхьана саго чу а ваьлла, хӀара дӀаваккхий, хӀара хьаваккхий олу. ХӀара дӀаваьккхи вай, а взамен что тогда? Как бы цхьа плохойниг дӀаваьккхича, хороший хила ма везий цигахь. Цхьа тоже вот такое сложно в этом всём. Юха потом дуьхьал хӀунда йохкуш ю иза, вуьша дуьхьал хӀунда боху. Я в это играл уже здесь. Давно в это играют, да? До Веница чу еттийта гӀерташ, хӀокхаьрца Мурадица чу еттийта гӀерташ, антитеррорист чу, хӀара играш кхузахь. Вариант ма яц кхузахь, хӀинца хӀара мила ву и цхьа? Мухьаммад ву и, мила ву и? Иза в плен вахана, короче, цо дӀабага лейо, юха, короче, цо хьабага лейо, хӀинца цунна дӀалейо, ши иштта валла веза кхуза, веза. Цхьа вот это как-то обходить дан деза и момент, чуьй цхьа. Да, там ца оьшуш верг дӀавай, иза контролировать дан деза. Можно сказать, короче, хьажал, уьш дӀа ма бай аьлла, личку язйина. Иштта цхьа маршалла ду, Ибрахим, цхьа иштта хӀунда дуьйцу, цхьа иштта тамашийна гур хьуна, иштта хӀума ву, любое время хаьттина долу, соьга хаьттина долу хӀума, соьга жоп ца долуьйтуш отключать ву, со кхидерг до, и оцунна царна долу, и хӀума иштта, и тӀаккха иштта вай цхьа хӀуманна къаьстамаш ду-кх вай, дуй, и цхьа адамийн мотт буьйцург обязательно дӀаваккха везаш ву вай, и чу ваьлча ас дена детташ хилчий, ахьа сан къамел дӀадахийта дезаш ду, ас дена тухуш ца хилча, къамел сацо дезаш ду-кх ахьа сайн, дуй тӀаккха. Иштта хила иза, иштта нийса хета со ваха, Ибрахим. Хьо ма шола, ас объяснить до хьуна. Селхана дарий, цхьаммо чу а ваьлла, хьан устаз мила ву аьлча, хьуна жоп дала ца хиира цигахь. ТӀаккха хьуна жоп дала ца хиира, сайн устаз мила ву хаьа суна, сайн Дела мила ву хаьа суна, суна хӀунда ца хиъна, Ибрахим, жоп дала? Суна хаа дела, жоп дала хаьа суна, дӀадала хаьа суна, жоп хьаэца хаьа суна. Суна иштта гира-кх иза, суна ца лаьа, суна иштта лаьа, туда-сюда аьлла, цу тӀе дела и тӀаккха. Ты как бы начал проигрывать, да, в этой дискуссии. Раз они видят, что у тебя нету понимания в этом, хьуна тӀехь сконцентрироваться дина, юкъахь а, юкъе ца волуьйту. И получается цхьа дискуссия, короче, дискуссия, где ты как бы сторонник, и ты явно, короче, цхьа глючить деш ма ву олу цунах, раз цхьа в теме, короче, и вац ца хьо. Ден деш дезаш ду-кх ас, дуй? Ас со кхечу хӀуманца хӀара эццахь чу ден тоха дезаш ду-кх ас, дуй? Ца деза, просто жима дӀа а хьа а таьӀна, хьо вистхилал аьлла. Иштта дӀакховдийчхьана, всё, юха дальше кто-то подхватит это, им можно вот так вот. ДӀа а хьа а кховдуш, короче, цхьа иштта хила деза. Раз сел неосведомлённый хилча, хьо уже цхьа дӀаяьлли, хьаяьлли аьлла, цу тӀе дохкуш хилча, иза дискуссия ма ца хуьлу цунах. Если нету там аргумент, цхьа а хӀума дац, массеран а хила езаш ма яц. Не у всех должны быть, не каждый должен быть осведомлён там. Каждый по своей теме иштта дӀавахча. Более иштта. Дуьйцург ду, нахана хӀумаш го хьуна, чу веача оцу акха борзо къамел дечу хенахь го хьуна, цо и юьйцу, юьйцучу хенахь цхьа аргумент йоцуш, чу веача стаг оскорблять веш, цхьа любой хӀума хьаоьций цо, по теме дӀадоьдуш къамел дӀадоьдург дӀа хьой, важий аьлчи, и дӀадоьдуш долу къамел саца ца деш, и цунна дерг дӀадохуьйтуш, хьаьда и, иштта хьуна ца хетарх, хьуна. Ну, ас специально. Нах боху чохь, ас может деш дац специально. Вайца болу цхьа накъош проигрывать дийр долуш, проигрывать бохург ду, цхьа Ӏовдал хетича, и дийр ду аьлла ма ца хета хьуна ас иза. Как бы наоборот, самострел ма хуьлу цхьа сам себе. Может, цхьана хир деза аьлла ма ца хета суна в любом случае. Может, цхьана ца кхеташ, цхьа хӀума дан тарло ас, ну, раз сел селлан, хӀинца хьуна ца догӀуш цигахь, ца товш хӀума хилла, хьо сел воккха а ву хенахь, со лоруш а ву, я цхьа проблема йоцуш хьуна сайн къинтӀера валар а доьху ас хьоьга царна. Как бы хьуна цхьа хуьттаре еш, абсолютно хӀума ца дина. Со кхета. Ну, тӀаккха иза хӀума дац хьуна, дов дичи, цунна дов дарх акха борзна хьажал, меттахьара, товш дац хӀара хӀума, хӀара хӀума бахьана долуш вай хӀокху чу веача хӀара бриллиантовый гӀуж дӀавахча, хьо дехьачу, хӀокху чуьра арабевлча дӀабоьлху гӀовжакхеди, оцам мел долу къамелаш деш, тӀаккха вайна юккъера ма хуьлу иза, вайх ма хуьлу иза, тӀаккха вай цунах хуьлу вай, чохь ца аларха, хӀо метта чохь вай вовшашна аларха, бехк баккхарха, цхьа хӀума ду аьлла ма ца хета суна тӀаккха, нисдаларха. ХӀинца цу чохь вайца зударий а хила безаш бу. Вайца чохь зударий ца хуьлу, хьан чу боху там, жуьгтий хуьлу, украинцы хуьлу, кхиберш. Оцу чохь зударий а хила безара вайца. ХӀинца кху чохь хьалха заза хуьлара, хӀинца наггахь гучуйолу заза там. Кхиберш хуьлара кху чохь хьалха тӀаккха. Да, иштта, я понимаю, опасно ду, иштта кхин а ду. Ну, и опасно долуш, ша цу чохь цхьаъ хуьлуш хилча, цхьа раз выдавливать бича, дика ца хета суна, раз дӀаяьккхи, важа хьаяьккхи. Ну, хьо тӀаккха дӀахӀотта, цунна метта и дӀаяьккхича, важа дӀаваьккхича. Цхьа тоже, как бы, гӀуллакх, я не знаю, там, если кто-то лучше там, я не знаю, знает, попробуйте заменить плохого, короче, на хорошего там. Так? Нет, Ибрахим, иштта иза важа бохуш вай, вовшашна оьгӀаз эцна ца дезна, вовшашна юкъахь лартӀахь воцург, лартӀахь вацара, лар нисдо вай, цхьа хӀума дуьйцуш хилча вай тӀехь нах нислуш хилча, дӀавовшах деза аьлла хета суна, а так цхьа дӀавагӀий, хьавагӀий боху, со вац хьуна оцу хӀуманна, мухӀажир, за боху, дукха саз. Ша верг хила везна, я ледара къамел деш, чу волург хир вац, зударий хир бац вайна деш, ша кхеччалц чу веана, вай царна Ӏийр ма яц, вай адам къахкор ду вай, лартӀахь верг. А вуьшта вай вовшашна бехк баккхар хӀума дац, аьлла хета суна. Товш доцург товш дац аьлла, ала деза, масалан, тӀаьхьа ду аьлла а хета суна иза. Вовшашна оьгӀаз дала ца деза вай. Оцу чу чу вела со, и Амин, оцу чохь и хьаллатина юха. Раз TikTok хьаллетта, юха ган ма гой, хьан в друзьях вайга, короче. Хьаллетта, раз ял цу чу чу вела со. Юха раз Крикс хьалавела цу чу. Хьала а вел, цхьа хӀун а динарг, хӀун а, короче, дӀаволавелла кхайса дац. Яс, йо, цкъа шозза а сацо вуьсте ас хӀинца. ХӀинца важа йоӀ ю цу чохь, хӀинца примерно как хьан йиш йолуш санна, представь, хьан йиша или цу чохь Ӏаш дац. И цхьа, как будто бы цхьа гӀаьскхи долуш санна, до кхечеран хуьлу гӀаьскхи ши жуьгти украинчу хьо чу ваьлча, мать-перемать волу цара юкъа цхьанна а болуш. Иза вай хӀокху чохь а леладо-кх и хӀума. Масийттаза ма ала аьлча, хьо мел чӀогӀа эмоцеш тӀехь валлахь, хьо мел чӀогӀа. ХӀуъу хьуна хилла, цхьаммо хьо нанна тоьхна, хӀуъу тоьхна, Хьо, тӀаккха ахьа и деш хилча, цхьа разница ма яц. Вообще вай лелалург цхьа дош ма ца хуьлу тӀаккха. Оцу чу ваьлла, короче, иштта шозза гӀуьйрти со Даьллаш. Цхьа жёстко аьлча, сразу, короче, бау оле. Маъ хьал ма латве-кх. Иштта эла, забаран санна эла, короче, я всё не понимаю. Я понимаю, короче, сага цхьа век кхузахь жёлтый карточка долуш ву, кхидерг ду тӀаккха. Юха жёлтый карточка дага цунна оьгӀазваха йиш яц, юха оцу чохь ойла а дац. Оцу чохь йоӀ ю, короче, цуьнан эфир ю, юха цу чохь буьйцу и мотт бу, раз ял дӀа аравелла-кх со, кхин дом ца хилча, шу просто вышел. Ибрахим, кхузахь хӀинца иштта цхьа критика хӀума еш хилча, ну, я стараюсь сразу же дать пару вот этих вещей на улучшение. Замена лахар дуьйцуш дац аса, как бы на улучшение адама, если мы хотим улучшить наш народ, то мы должны смотреть не на замену нашего народа, а на улучшение. Тот же самый хӀинца дӀадолийна къамел насчёт модерации. Цигахь тогда, как бы, соьга хаьттича, каждый час, каждые 2 часа иштта модератор шарна виста а хуьлуш, хьажал, иштта, иштта, короче, подход е, правила ю, уьш надо для мудрых доносить. Цхьацца верг он сам понимает, цхьацца верг, походу, уже не понимает, какие правила, какие, к чему должен модератор придерживаться. Соьга хаьттича, иштта ду-кх. Как бы, если мы хотим улучшить наш народ, то мы должны вместо замены сперва стараться объяснять, иштта правила ю кхузахь, иштта подход е. Вот и предложить дийр ас. Цу чохь сел цхьаберш чубевлла. Юха тоже, короче, цхьа пару матершинство чутуьйгӀи цара юха. Цхьаммо извиниться ду, иштта бахьана ду, высказать ду ша. ХӀинца юха царна хӀума ала некъ ца буьту-кх. ХӀинца кху чохь иштта бага ма лелалахь, тхуна юкъахь иштта товш дац кху чохь. Тхуна иштта ца мега иза, кхузахь зударий а бу. Кхузахь баккхий кегий бу тхан иштта хӀума. ХӀинца и хӀума, ас и хӀума аьлча, как бы, буьйлар бу-кх соьх. Шу шаьш шайн а ма бу кху чохь Ӏаш и санна баш. Цхьа, как бы, я не знаю, цхьа. Юха цхьа эфир йина, юха цхьа мораль, цхьа и хӀуманаш Ӏама ца дахьаш. Вообще цхьа. Оха вайн юкъера накъостий даже бу бохуш дерш цхьа. Включают вот это, агрессия шайга хьала а латайо. Нана тоьхна, хьанна а тоьхна, короче. Уровень тӀе ван ма вала. ХӀума даьлчи, цхьа даьлчи, цхьа на эмоциях можно как бы простить, цхьа дуй, цхьа дукха генара ца даьлларг. А если он начинает каждые 5-10 секунд вот эти слова употреблять, и соло просто вырубаешь микрофон, и всё, чтобы человек потихоньку адаптировался к этим, ну, и дешнаш дӀадахийта, это вообще къамел юкъара. ХӀунда аьлча вайна оьшуш ю конструктивность, оьшуш ю кхузахь. ИбрахӀим, иштта ма, шена бехк баьхча, дов дича кхетар йолуш йоӀ ю, Ӏовдал йоӀ яц хьуна иза. Я вчера сехьа буьйсанна вайн хан яьлла хан ю иза, чу ваьлла со, акха борз ю цу чохь, иза юха, и важа ю цу чохь. Суна хазахийтара цо акха борзиг, забаре, уже сацо со, ю озош. Мне это понравилось, значит. ХӀума товш дерг товш ду, хаза доцург цхьа стороны иштта ду аьлла, всё равно ладугӀур долчу, цхьа вовшан, цхьа бехк а боккхуш хилча, вовшан оьгӀаздоьгӀуш хилча, иштта ахь суна тӀехь йолу хӀуманна ахь критика йинера аьлла. Со хьуна оьгӀазвоьдуш хилча, со хьуна реза волуш дӀавоьдуш хилча, чохь дан хӀума дац латтийна, я цхьаннах а дац латтийна дан хӀума. ТӀаккха критика еза аьлла хета суна, нахана юкъахь ца яхьа хотя бы личка чу ваьлла а, Делахь, со стороны иштта хета хьуна, иштта ду хьуна аьлла, олуш хилча, суна дика дара аьлла хета, Делахь, со воккха ву, сайга цхьа раз аьлла, цхьа осал ледара хӀума даьлча, уже суна хала хир дуй даг чохь леладан, олий суна цхьа вистхилар а, Делахь, цхьа вистхилар ас аьлча, цхьа соьца сайна дуьхьал хӀума аьлча. Я себя, дика хетар сайна до, цхьаьна хӀуманах чам бер бу-кх сайн гӀур, со вист хилар, сан ца гӀур, ца гӀур со вист. Иштта хӀокху чохь хир вара со чу лаьцча, товш дац, цунна хийлаза, и хӀокху чу еана, чу йогӀур яра те сайн товш доцург, иштта вист хир вара-кх со олий. Дага а догӀу суна хӀокху чохь, я ца го суна и тӀаьхьа хенахь. Ну, ала хӀума дац шуна иза. Ала ца деза, ву ала ца деза. Да, всё равно вайниг ю иза, къахко еза шу аьлла а ца хета суна иза. Ала деза аьлла хета суна. Цунга а ала деза, акха божиг а ала деза, соьга а ала деза вовшан. Вай олуш ца хилахь, вай нис ца хилахь, нис далам луур дац вай. Маршалла ду, массаьрга. Макрон, муха ву? Цкъа шозза вестхалаш ответ дацара, хьан состояние муха ю те аьлла. Муха ву, нормально? Ветеран, дика ву со, дика ву, да, мукъах, дика ву, Дела реза хуьлда, голосовой яйтар ответ дац тӀаккха, может, ву, могуш воцуш. Да. Хьаьжа хилар вац хьуна, чо маситта хьаядина, дуккха ерса, раз, раз открывать еш, я пробежался, къинтӀера вара аса, Дела реза хуьлда. Могуш хилчарна, ма дац. Состояние муха ю те аьлла. Со метта чу ваьлла духуш вара хӀинца. Цигахь теге, цигахь иштта лички чу ала дезаш вариант хуьлу, цхьа массарна хезча аьлча стагана новкъа догӀур долуш вариант, и цхьа агӀо хуьлу цигахь. Но цхьа массарна хезча ала дезаш вариант хуьлу, и хӀун вариант ю? Эцу нахана, хӀара хӀума къобал ца до аьлла ду, и общее мнение хаийта. Но и стагана шен цхьа новкъа ца дай, кхечарна хезаш хилча, ца хазий, цуьнга шега аьллара, иштта цхьа, и цхьа некъ бу, аккха общий ахь олуш хилчи, хӀара хӀумаш къобал ца до аьлла, кхечарна хазийта хӀинца вайна олу, эцу шайн чохь берш, совца ма ца бохуш олий, цхьамма олу хӀокху чохь аккха. Стаге аьлла хӀума ца хуьлу-кх. Чохь берш хӀунда ца совцабо, шайчаьрга хӀунда ца олуш аьлча, вот цундела, иштта шиъ-кхоъ некъ хуьлу-кх цигахь. ХӀинца вайн дуьхьал болх беш берш, уьш мел йолу агӀор бу-кх по кругу. ЦӀернаш бу, кхузахь берш бу, мел берш бу. Аккха ци, хьуна даже мила ву ца хаьа, но цхьаболчарна чу веаниг муьлхачу агӀор цӀерниг цӀера вуй хууш берш бу. Но хӀинца суна уьш мичара ву ца хаьа, но царна вай муьлш ду хаьа царна, вай хӀун некъ бу хаьа царна. А уьш масийтта некъа тӀехь бу. Цхьаберш цхьа а некъ боцуш шайн сом деллачарна лелаш бу, цхьаберш эгӀе лелаш бу. Ас баха хӀинца вайна кхузахь берш бу, вайна Турцехь берш бу, цӀернаш бу. Уьш хазахета церан барт дахар бу шуна. Вай ду царна гуш дерш, хӀунда аьлча цхьа АллахӀ мостагӀий ду аьлла ани, вот и хӀума хьалха даьккхина-кх цара. А церан и къам хӀара важа боху хӀумаш у них это на втором плане, цхьаболчеран сом хилчарна къам дохка а дохкуш, нах бохка а бохкуш, дӀа а кхоьхьуьйтуш. Сом доккхуш, цу тӀехь бахам а бина вайн цӀахь и нах гуш бу. Вуьш цхьа АллахӀ тешаш ду аьлла цхьа. Шайн кхин тӀаьхьенна ойла ца еш, и хилчарна шайн тоьаш ду аьлла дац, кхин цхьа къам хӀума ойла еш бац, уьш цхьа АллахӀ некъа тӀехь хилчарна, и тоьаш ду, всё, хӀо дуьненна тӀе цунна дуьхьа ваха а веза, къам-м бохуш дац, и наплевать. Вот цундела эцу нахана, иштта вайна ала хӀума ца далийта хьовса дезара вай яккха. Ас малар цхьа таг вуй, цхьа жим таг чу ван меттигийта хьовса дезара вай, цхьа серьёзный. Дан, нан, хӀара иза важа бохуш хилча, таг чу вогӀур вац вайна. Накъостий безаш ситуаци ю вай. Цундела иштта ас олуш хилчи, ахь малар Макрон, ахь олуш хилчи, хьан олуш хилчи, вайша мокх. Хьан олуш хилчи, ца аьлча дика хир дара вай аьлла. ХӀунда аьлча вай арабаьккхина болу некъа тӀехь ошибкаш делийта, тӀаьхьа тоха хӀума далийта, йиш яц. ХӀокхарна мегар дара. Сом дезаш стагана, шен сом хилчарна, цунна шена хӀун аьлчи мега. Иштта нах бу вайн, сом хилчарна, хӀума дӀанисделчарна. ТӀаккха вуьш ша бу, къоман хӀуъ хилчи, главное, АллахӀ бохург дичарна, шаьш ялсамане ваха гӀерташ ву аьлла дац, иштта цхьа лелаш берш бу. Велли суна. Витя, со просто ауте хьанна вуха, маршо. Ца дика тӀехь ца кхиало-кх со хӀинца. Со ца цецволу куду хьайна барас. Ца никак иштта тӀехь ца кхуьуш ца момент чу со. Цара общественная площадка яц, кху чу ваха ховша, къамел ма дой вай, тысячами нах бу ладугӀуш. Всё равно и багара долуш долу и хӀума дац, и базар. Хьо мел чӀогӀа на эмоциях, вала, хьо оьгӀаз вахана, вала, хьо муха. Ты же понимаешь, что тебя будут слушать бехке нах, хьуна вообще товш ду дийца. Вообще любой саг ву бехке, любой, короче, цхьа дийца товш доцург а хьалха дийца. Просто сотнями, тысячами цхьа нахана дӀахеза, как будто бы оцунах цхьа иштта дика тӀехь ца кхуьйсу. Видимо, вай цхьа иштта хийцаделла в последнее время цхьа. И не знаю я. Цхьа кхечу уровень тӀедаьлла хир ду. Суна пока цхьа жимма буксовать деш волчух тера ду со, ну, дика хӀокху хета суна, хетара иштта буксовать дар. ХӀинца эцу нахехь цхьа хӀума кхетта со царна, цхьа мо эр дона. Хьоьца яхь яйна, хӀуъа дина, хьоьгара цхьа хӀума даккхийша, шен цхьа яхь, гӀиллакх боьхна, хӀуъа дина, лишь бы добиться результата аьлла. Шу хӀинца, допустим, хийла хӀинца яздина долумаш дуй соьга, яздина долумаш. Но хьо кхета ма кхетий яра, хьоьца цхьа таг ву аьлла, хӀума ду аьлла, воллуш ма вац цара. Но иштта боьрша стага иштта методашца цхьа пайда боцуш лелаш, мел йолу кепара лелаш, цхьа ма ца лелий. Но хӀокхара суна хӀун гора, сайца дерг боху со кхара, соьца лелийнарг, баьхнарг, яздинарг. Хьоьга хӀинца и шаьш дийриг хьоьгара даккха, и хьуна тӀаьхьа тоха ду, хӀара гой шуна, иштта хӀара ву шуна аьлла. Цо ша дӀавойур ву, ахь аьлларг, ахь дийцинарг, лички чу ахь, хӀинца ахь лички чу ваьлла, ахь дуьйцуш хилча цара хӀун хаьа хӀинца? Лички чу ваьлла, гайта а гойтуш бохуш ма дац, и творит цара, гайта а гойтуш, хӀинца цо и гайта а гойтуш боху, Ӏовдал ма дац, хӀинца цу дос, цхьа гойтуш воцуш дуьйцуш хилча, цхьа это как-то бу, цхьа голосовой хӀума хир ду, но ас гайта а гойтуш, дийца шеца ду, хӀинца лички чу ахь язйо хьуна, ахь хӀинца цо хӀун дан воллу? И ма дай хӀокхеран, хӀокхеран мегаш ду и? ТӀаккха хӀинца ахь гайта а гойтуш, хьо хьоьга гойтуш, хьан багахула хӀинца хӀокхо баьхна болу хӀинца хьоьца и дийца воллу иза, оьзда да-нана бохуш, и цӀахь хьоьга а и шена бахийта воллу иза, но цунна шен да-нана аьлча мегаш ду, цунна хӀун ду оьзург, хӀинца хӀара гой шуна, хӀара боьхамаш ю шуна, хӀорш ду шуна аьлла, хьо и баха лууш вац, хьан язйо хьоьга, голосовой яийта хьуна хӀара иза уьш. ТӀаккха ахь ответить ца до цунна. Ю, яийта хӀокхо хӀинца хьоьгара даккха гӀерташ го хьуна. И с самого начала гина суна иза ма. Ю, а тӀаккха, ю, язйо, олу хьуна, хьоьгара и даккха гӀерташ, тӀаккха видеообращеница. Вала вайшиъ, тӀаккха хӀокхунца видеообращеница вила, схьавила суна хӀара хӀун ю, хӀара мила ю, хӀун ю ца хууш, хӀокхунна цхьа внимание обращать дан бац. И хӀун го, иштта хьоьгара хӀума даккха гӀерташ, вайгара хӀума даккха гӀерташ, бохкуш дац, уьш мел йолу агӀор цӀахь берш кхуза хьабаьхкинарш, уьш суна цхьаъ бу. Цхьаъ бу уьш. ХӀорш цхьаьний хаза, хӀорш барт бацахь, но эцу некъа тӀехь къахьоьгуш бу кхеран барт боцуш дуккха хийла хӀокхеран шаьш ша мел шен шен течение хир ваьлла. Барт ца хилар другое дело. ХӀокхеран барт ца хиларх хӀорш цхьа некъ беш бу уьш, нохчийн къоман дуьхьал дац. Цундела хӀокхарна луург ца деш, хӀокхаьрца майралла къийса, схьакъийса, ас сайн гайта везачохь ас гойтур ву, гайта а гайтина майралла бац. Цхьа майралла къуьйсуш ца гайтина аса. Хьуна хьо майра валахь вац, хьо эццахь цхьа чекхвала везаш моменташ хуьлу-кх, хьо цхьа майралла къуьйсуш ма ваций хьо. ТӀем тӀе вахчий хьо майралла къуьйсуш, цхьаьнца леччий я цхьа хӀума аьлчий, цхьа хӀума оттаделчий хьо майралла къуьйсуш дезаш ма вац, хьайн эца чекхвалар. ХӀокхаьрца цхьа майралла къуьйсу бохуш хӀокхаьрца и, цхьа дешомаш хӀокхаьрца ца оьшу и къийса, тергал ца еш, вай болх бой, вай беш болу болх. И ю-кх майралла, эцунах кхоьруш бу-кх уьш. Вай хӀара беш болу белхех кхоьруш бу уьш, цундела мел йолу агӀор къахьоьгур ду-кх. Кхаьа ца, деши ца деш, хьо хӀара вуй, са вуй, и дуй, хӀара дуй ца бохуш, хӀара болх бой, хӀара къоман пайденна хир бу. Хьо иштта цхьа личностан тӀе а верзийна, хьо цхьа ойхьаза ваккха гӀерташ пайда боцуш вахана, не, не, не надо. Вай эцу хӀуманна дийла ца оьшу. ХӀара некъ дӀабахьа. ХӀара хьан-хьан хьур болу некъ бац хӀара. ХӀара милла-милли ваьхьар волу некъ бац. ХӀара некъ дӀакхехьар ю-кх майралла. Хьо вац, хьо туркой хьестош вац, Ӏарбой хьестош вац, хьайн къам хӀума дӀакхоьхьуш ву-кх хьо. Кхин цул деза хӀума да а дац. Цхьаьнцце деши виц дан оьшуш дац. 30-за дан аьлча, царна нормально дуй. Вайна дац-кх и нормально. ХӀунда аьлча вайга хьоьжуш бу-кх нах. Вай тоьхча, аккха вайна тӀаьхьатохур ду, а царна тӀаьхьатоха оьшу хӀума царна это для них нормально. Царна тӀаьхьатоха хӀума дац и. Хийла цӀахь а волуш эца. Гора-кх суна цӀахь. Цецваларс, вовшийн дан-нанна а бохуш. Соьл жима кегий хенара нах ма-гарра-кх царна цхьа нормально. ХӀокхо цунна олу, вукхо цунна олу, эш для них это нормальное явление. Аккха со цецвалар эцу хӀуманах. Иштта мегаш ду-кх эцу нахана. Шен аьлча, хӀунда аьлча цо шен яхь дуккхен дуьйна дӀайоьхкина. Хьаькам вуй, цунна хьалхара хьестало, кӀеза санна, цунна гӀум мохь хьо, ХӀу ду, эца нахана хӀу ду шен да-нана аьлчи, хир шен да-нана олуш хьаькамо, таппаьлла Ӏаш бу-кх нах. Я балхара дӀа а ца волу иза. ТӀаккха вукхунна хӀара балхара дӀавер воций го, кхунна ала мегар дуй го, сабар дел. Цо балхахь хьожийна даржехь лакхара валха да-нана кхин ма алахь. Мегар дац цунна. Ца олу цхьаммо. ТӀаккха цунна а го, цо шен балха хьаоьцург мила ву? Шен да-нана аьлчи мегар дерг оьцу цо. Цо ца оьцу, нормально нохчи ца оьцу, бохуьйтур ду. Цунна даьлча цара вовшах а кхетта, цкъа а накъост, ой, ахьа хьайн болх бе, оха тхайн болх беш бу, кхин да-нана ма алахь, кхо-виъ накъост вовшах кхетта, эр ду. Цара шайна аьтта берш хьаоьцу. ТӀаккха шега цхьамма цхьа хӀума алахь, улле жӀаьлеш хӀиттадо, кӀезий дуй, уьш хӀиттадо, ша ларйийр верг, шена тӀе ца кхачийта. Вай баха гӀуллакх дац, вай цхьа вай лелар цу хӀуманца цхьа некъ дӀабахьа гӀерташ ма дай вай. ХӀокху хенахь аьлчи ца аьлчи, гуш бохуш, гуш бу кхайна. Эхь дац кхайна, хӀун ду ца? Вахар. Хьо вуки кӀайдина дац, маша ву вахар, ваша лато йиш йолчу латвенча. Эр ду-кх иштта. Там цара Тесла вуйстивин, со Тесла. Тезлик алитан дала. Хьанга олитар ду, аьлчи кхечо шузза иштта. ИбрахӀим, хьуна критика яц хьуна, Дела реза хуьлда хьуна, ахь санна, хьуна санна вистхуьлуш вай хууш нах вайн юкъахь балахьара. Вай наха ла а дугӀур дара хьуна, вай дебар дара вай тӀаккха. Ахь деш дерг нийса ду, но ахь аьлларг всё равно хьуна дуьхьал, соьга аьлла дерг хьоьга эр дац хьоьга, ладугӀур ду, цундела бу дона хьоьга боху. Хи хӀума дац хьуна, ИбрахӀим, хьайн цхьа вас шинехь гӀиндера валлахь, дешнаш хуьлу иза, кхечанаш хуьлу иза. Иштта аьлла хӀума дац хьуна хьоьга, если что. Дела реза хуьлда хьуна. Суна вообще проблемна хир ду кхузахь оцу ситуация. Суна цхьа новкъа хетий те, хала хетий те, дукха хӀума эшар ду. Хьо ма хьайн да-нана и бохуш, хьайн терпение йолуш хьавогӀуш ву хьуна. Хала хетийта хала хир ду, вывести ван хала хир ду царна, халам хетуьйтург хир ду, но вывести из себя вот и хала хир ду, халам хетуьйту да-нана аьлча хьанна хала, но чтоб человек вывести, хьо вывести ван хала хир. И ду-кх цара хьоьгара луур ду, цара хьаьнгара луур ду, царна, цара шаьш баха, вот массарна шаьш информаци гулъеш, ну, аша гулъеш йолу информаци мел ду, кӀеладитта хьан хӀун бара, цхьаьнга даккха гӀерташ, тӀаьхьа тоха, и гулдийр ду-кх аша. И цигара цхьа хӀун даьллера те цуьнгара, хӀун ледарло яьллера, вот и цхьа даьлла долу хӀумаш гулдан гӀерташ волу стаг хаьа, мел осалла ду хаьа шуна, цхьана стегара даьлла долу хӀумаш дац. Цхьа массарна метте волавелла, и стагехь лаьцна хӀун хаьара шуна, цхьа иштта тӀаьхьа тоха цунна хӀума, и юьртахула, юкъ йолу, и Ӏийна метте йолу, мел метте йолу, буьйла и вайша нахе йолу, иштта цунна ала хӀума дуй шу бохуш, цунах болх бина, иштта цхьа материал гулъеш вара со и стагана, и боьха хӀума юй хаьий, мел осалла, вай нохчи иштта мел болх хетий шуна, цхьа стагана дац, ара а ваьлла, цхьа эладиташ гулдеш лоьраш, нана юкъ йолу, цкъа нохчий лелли шуна хетий, нохчий лелла. Представьте, юьрта а вон, журналист волу, милла волу, эца юьртара цхьа бел, ара а ваьлла, иштта лулахь Ӏачунна тӀе цунна, эца, цунах лаьцна хӀун хаьа шуна, иштта цхьа вон вайна ала хӀума, иштта цхьа хӀума гулдеш дара, хӀара боьха хӀума яц, хӀара гучуяккха бохуш, иштта цхьа стаг волавелла, цхьаъ, шиъ, аьхка. Конечно, нах бойур бу. И ваьлларг хьо хӀун дийца валла, стагехь вониг дийца валла хьан? ХӀинца ахьа и эли, и стаг цхьа боьха хуьлу-кх, и всё, дӀавелли, ахьа аьлларг хуьлуш ву-кх цунах. Иштта пайда боцуш лелар, кхаьнна, хӀун ю, шу ду ца хаьа вай, и нохчашна товш доций хаьий, и нохчалла и дийца гӀерташ ду вай, цундела хаьа со, нах яц, яц волуш. Тера волуш. Дистхуьлуш. Летта ма хилла сан, бехк ма билла. Тема просто так затронуть уже несколько дней. Так, положение тӀехь ца кхуьуш, что цхьана агӀор ойла еш, вукху агӀор ойла еш, как бы, тӀехь ца кхуьуш вара со. И пришлось затронуть эту тему снова. Со санна, кхин цхьацца берш хир бу кхуза, что ойланаш еш, вай нийса некъаца луш дуй теша, скажем, реорганизация я йоьш, я ца йоьш аьлла. Ойланаш еш хир бу. Ну, со стороны, иштта цхьацца хӀуманаш алсамо замечать до. Цундела и тема юха затронуть йира ас. Ладно, ничего, Рамштайн. И тема нормальная, ну, там просто вот непонятная. Тоже цхьацца момент шу. Цхьа селлан дарий, маца дарий вай кху чохь. Тоже вай цхьа слушатель, вай хьаьша. Иштта ша яза инера ала аьллера. ХӀинца и йоӀ яц, оцу чохь йистхуьлуш йолу йоӀ, зуда. Цхьа оцу раскол еш ю, цхьа хӀун еш ю, и хӀу раскол вообще ца кхеташ. И юкъаяйтина тешаме яц, хӀу мича юкъаяйтина, хӀу тешаме яц, хӀу цхьа план шуьга ца Масер ду. Цума тешаме ю, яц, дац, ша вай яц, но за ней тянутся хвосты, цуьнан хьалалернаш дуй, цуьнан хьалхал болу, цуьнан вагеш, шу болуш, церан шайн цхьа личный девнаш. ХӀокху вайна юкъе дохуш, вайна юкъахь къеста а деш, цхьа йоккха движение волу цигахь дӀайоьдуш. Цуьнан тӀехула, цхьа эфир цуьнга дӀаелла, цхьа а дегӀар иштта, дӀа аьлла дара иза. Чо дукха хвосташ ду цуьнан, за ней тянутся молодёжь, цуьнан тӀаьхьа бохий, цуьнан чу детташ йоху, заодно вайн чу детташ. Дика дац тӀаккха хвосташ. Хвосташ тянуть ца дича, дика ма ду иза, затянуть йина хвосташ цу чохь полностью. Кхета баш. Личный разбор шаьш, уьш, цуьнан, кхета, и наоборот, дика ма ду иза, хӀинца церан разборкаш ю, и хьан чу йолу, цунна тӀехь и шайла хвосташ хьан чу йоху, тӀаккха цара ла ма дугӀу, ладоьгӀча а ю, объяснить дан деза. Хьажал, хӀара товш ду, хӀара товш дац, пайда боцуш лела везаш ца хилар. ХӀокху аренца, например, жима къонах вала, нохчийн йоӀ, наоборот, цуьнгара хӀума ца далийта, цунна иштта ваша хила дӀахӀоттавеш меттехь, до цхьа полицин равави, цхьа леташи, цхьа афганчи, мавганчи, цхьа и хӀуманаш ца дуьйцу вай. Амма как минимум, наоборот, иштта цхьа хӀума ца далийта, я цхьа хӀума оьшар, я цхьа кхин хуьлу, иштта цхьа обратное. Вообще цхьа харцахь кхетам ма буй кхузахь дӀалуш берг. Буьйха мел дерг дуьйцуш, багле йо оцу чохь. Юха примерно со стороны цхьаьна гича, суна цхьа нохчийн зудчуьнга, нохчийн йоӀиг, короче, чу ваха а хета иштта. ХӀара, ИбрахӀим, хала болх ма бай, хӀинца мел верг цхьа шегара чу веана ву, дог лозуш чу веана ву. ТӀаккха вайн цхьа муха эр ду, хьаькамаш бац, цо ма дац, цо цхьана балхахь хилча, цига хьаькам хуьлу, цо хьуна раз аьлла, цо аьлларг дан деза, вай цӀахь муха ду? Мел харц вала, и цуьнга цхьаьнгге хӀума ца олу цхьа. ХӀунда аьлча таӀзар дийр ду, я балхара дӀавоккхур ву. А кхоччуш де кхоччуш и наха и харц дан ладугӀу, хӀокху чохь таг аккха шен бакъдерг аьлла. Вот цундела единственное вайн еш дӀайолийна тема со юкъе ваьлла вац, но и цхьа таг, цхьа, если мы чувствуем, цхьа хӀума дала, аьлла йиш йолуш хила дезаш ду, вай кхето а веза, цхьа цу мара и хӀокхахь вон ца луш аккуратно хьожуш хилал. ХӀара нах хьо ойхьаза ваккха, хьоьца цара хӀума лелош бу хьуна. ХӀара нах хьайца ойхьаза ма баха, хьо аьтта хетар, вокху чохь беш аьтта хетар бу аьлла дуй вот. И къамел вай хьаьнгга ца, я со вала мила вала хьаьнгга и хила дезаш ду вай. Чо, нормально ду иза иштта. Цхьа раз, короче, цхьа хӀун яздина, цхьа шпион юкъа еана, цхьа хӀун яздина, специально юкъа. Мича юкъа, мича еана, мила ву кхузахь? Я не пойму, хӀун ду кхузахь, цхьа военная тайна ду кхузахь. Я цхьа яло гӀерташ ву шуна юкъера иза, я не пойму, я цуьнца цхьа гергарло таса гӀерташ ву, я, что, в чём вот эта вот проблема у вас? Вот кто это там пишет, а он яздинарг тешаме ву, я хӀун яр сан юкъа, Прямо ма яло гӀерташ, шен еза ялийча, иза вай хӀума дац, церан шайна реза болуш, церан хӀума ду. Вайн суна разница яц царна, шайн Дала барт цхьаъ бойла яло гӀерташ. Вай кхуза цхьа Гузеева ловш цхьа, со ма вац кху чохь вообще, интернет чу а хиъна. Вообще опасно хӀума, не только сайн близкий мел волчун опасно хӀуманаш, хӀокху чохь дуьйцуш ваха а хиъна, юкъа цхьа Гузееве хӀуманаш лелор ма дац кхуза. И площадка ма яц цхьа. Я не пойму, цхьа хӀун яздина, хӀара так я не могу конкретно. ИбрахӀим, хӀун аьлла, цунна хаа деза аккха. Цунна хаа деза, хӀунда аьлча тахана хӀара молодёжь муха ю, любой хӀуманна тӀаьхьатухур ду цхьамма далах. Зудберан вообще аьтта хуьлу тӀаьхьатоха. Цо ойла ян езаш хӀума ду, хӀунда аьлча хӀара нах цуьнгара хӀума даккхар, цунна шегара ца далийта, цхьамма даьлла хиллехь а, сабар даьлла аьлла дуй хӀокхара, тӀаьхьа хьаьнгара те хӀуманега, тем более уьш цхьа муха эр ду, тӀекхуьуш берш цхьа. Вообще, яхь йина цхьа те хӀуманна тӀаьхьа а бойла, цуьнгара цхьамма даьлча и даккха гӀерташ буй цхьа иштта, цецволу кхин коьрта чу бан доцуш иштта бу-кх вай. Юха цуьнгара далах иза нахала а йоккху тӀаьхьа деттар ду. Вай иза-м Ӏад Ӏийрара шу, Ӏад Ӏийнехьара, шу тӀаьхьарца эгӀийна, и эгӀа лур яцара те, хӀун дийр дара те, цхьамма елча, хӀара ца елча, цхьа езниг елча мукъане эгӀалур, телефон елла, я кхин хӀума елла, иштта цхьа бохкуш хӀара цхьа нах бац, иштта бохкуш бу-кх вай. И нах бу-кх вайн хӀара гӀиллакхаш дохош берш юккъехь. ТӀаккха тӀаьхьа детташ берш хӀорш ма бу. Гой шуна, иштта вай зудбераш, иштта ду шуна, вай ду шу, Ӏаш ду дера. Шу къахьоьгуш, дохкуш ду-кх царна. ТӀаккха дона вукхара Сирия дӀахьийра, вукхара Украина, тӀаккха и зудбер дуьсу-кх, и дисина долу зудбер, цуьнан я ваша дӀахьажийна хуьлу ахь. Зудбер дису цӀахь, цуьнан ваша дӀахьажийна-кх цхьамма. Сирия дӀахьажийна цуьнан ваша. И зудбер дисна, цуьнан долу де ваша вац, до Сирияхь ву, и дӀахьажийна-кх. Ша ца хьажий, шен доьзалца дӀахьажийна-кх, шен берашца, зудчунца дӀахьажийна-кх. Ткъа бусулба. Цуьнан йиша йисна, эца йишина тӀехь бевлла хӀара бисниш бу-кх тӀаккха. И гал муха йоккхур яра те бохуш? Сабар деш, вай хӀара иштта мича кхача гӀерташ ду вай къам? Вай цхьаберш Сирия дӀахьежа бу, хӀара бисниш галбаха гӀерташ ду вай, къоман тӀехь хӀун лело гӀерташ ду вай? Шуна дац цхьа АллахӀ закон хӀотто гӀерташ, АллахӀ закон нах нохчий Сирия хьежош хӀиттош ма дац. Дисина эца йижи кочу гӀерташ. Иштта ма дац цара нохчий вай, и хӀума ца леладайта гӀерташ дай вай, до Сирия ца хьежа байта, и стаг шен цӀахь вита шен доьзалца. И кӀант шен йише хьажа, маьрша а хилийта, цунна эца йишина ваша хилийта. ЦӀахь, до аша Сирия хьажийна а воцуш, иштта цхьа кхетам бала гӀерташ канал ю хӀара. Вай цхьа зудберана цуьнгара хӀума даккха гӀерташ валлира, иза-м вообще осала ма ду. ХӀокхеран коьрта хӀун ду кхеташ вац, я понимаешь, цхьа дуьйцуш хаза дац, цхьа бежехь тара цхьа тӀаьхьаелла лелар. Но и цхьа, церан хӀума ду, хӀунда аьлча и ца хилча, эса хир дац, кхоьма хир дац. Наха, наоборот, и шайн тара беже юкъа яийта Ӏараш алар, хӀунда аьлча и бежан долчо иштта цхьа ондо йолу тара хӀу иштта беже яийча, оха эца бежнехь, шен таргӀехь, оплата йийр яра, вукхо шайн цӀахь кхиош латтош ю олу. Шен иштта дӀатесла вукхара иштта наха яийча, онда таргӀа ю ма ду. Иштта бежан долу дела, иштта тӀаьхьена эса хӀума хир яцара, и цхьа, шен цхьа неӀ болуш хӀума дуй. Ну, хӀокхара лелорг кхин хӀума ду вообще. Кхара лелорг дуй. Вот цундела и канал юй хӀара цхьа адам кхетош. Канал хила езаш ю хӀара. ХӀокху чохь цхьа дан-нан бо, вай бохуш волчу, тӀаккха хӀокху чохь хеза, ас шайна юкъера дан-нан олург ма саца ца воуш волу, тӀаккха эцу нахе аьлла, хьо воккха ма вара, олу-кх соьга, ахь шайна хӀунда ца сацавала, тӀаккха ас хӀун эр ду цаьрга? Вай цхьа неӀ гайта гӀерташ, дӀакхехьа гӀерташ дала хаьа цунна. Ну, хӀара вай къамелаш хила дезаш ду, хӀара аьтта болх бац. Аьтта бала хӀара кхераме бацара олу, хӀокху чохь дукха нах хир бара олу, зарплата луш балахьара, хӀокху чу оьхуш хир бара. Кхераме дацара, мел верг ша-ша къамелаш дан гӀерташ хир вара. Цундела хӀара кӀезиг нахана кхаьчна хӀокху чохь. Тем более цхьаберш гайта йиш йолуш бац, ас царна бехк ца буьллу. Цо-м ша гойтур вара шен доьзал цӀерачеран коча оьхур бацара хӀара буьйцуш болу нах. Им шена сагатдеш вац, но цунна цхьа-м хаьа, хӀара боьхам шен темана хьанна коча гӀертар буй хаьа. И муьлш бу? Нохчий бу-кх коча гӀертар берш. ГӀазкхий бац, суьйлий бац. Нохчий бу-кх хьан цӀерачарна, хьо кхуза валахь, хьо гӀертар берш. Нохчий бу бохуш. Именно и хӀумаш лелош берш бу-кх аса бийцинарш бу, до Сирия дӀахьежийнарш, ю ийсана йиш ю цуьнан до Сирия ваша дӀавахьажийча, я да дӀахьажийча. И кхуьур йолу йоӀ яри, вот цунна коча гӀерташ берш иштта и нах бу, иштта и бийца а буьйцуш, хӀара къоман тӀехь лелош дерг аьлла. И дийца канал, цундела ву со мокху чохь. Эца дино вайн тӀехь лелош дерг дийца. Иштта цо нах иштта дама кӀел кхуьйсуш, и Сирия хьовсийнарш къа ма ду, хиццат, кӀел кхиснарш къа ма ду. Вайн тӀедиллина ду, дац, вай къоман тӀедиллина дац. Къомо ша харжар вайн тӀе хӀун диллина. Ахьа и кхечо дийца дезаш дац, тӀедиллина дуй, Алла диллина. Къомо шен хар тӀедиллинехь вайга дӀакхехьалур ду дац, им тӀедиллича, а дӀалой, им дӀакхехьа дезаш дай. Ахьа эца къоме дӀакхехьалур доцу хӀума ахьа тӀе ма дилла, ахьа ма хьеха, ма бе хьехамаш. Хьо ма вац кхоьру, хьо ведда дӀагӀур ву, и къам буьсур ду. Я хьо вета, хьо вийча и къам ма ду кхидӀа, имаш, и дино бах бу, имаш дийца ца оьшу вайн юкъахь. Иштта и проблемаш ю вайн. Цундела ду-кх ас дуьйцург и дин. Шу бале девлла боху ду-кх ас дуьйцург. Шу ду-кх хӀара нохчийн гӀиллакх ца леладо, шайн къам даха ца дуьтуш дерг. Дистхилча. Ветеран, иштта и некъ дӀакхоьхьуш хилча, иштта и хӀума дийцуш хилча, хьуна раз аьлла, ког туьйсуш хилчи, цхьана канал тӀехь я вукху канал тӀехь ког туьйсуш, хьо дӀавоьдуш хилчи, иштта эцу меттехь хӀун луьйш ду вай тӀаккха? Ца, суна хала болу бу кхара. Хо мел дерг хууш делара вайн. Суна ХӀинца оцунна, и цхьа боьха волург вац оцу чохь. Цхьа блогер ву-кх, тиктокер. ХӀинца вайна иштта цхьа боьха багале еш, и бутос ваха а ваьхьна, гӀуллакх доцуш. Ӏад ца вуьтуш иза дац уже. Плен ваханарг а ца вуьтуш. Иза просто оцу чу а хиъна, дӀадуьйцуш яра-кх цуьнан, я кху чохь крутить йинера, я дӀасакхуьйсуш яра. Чохь дуьйцуш сан дас, я вайга хьан чу веача дуьйцура цо, сан дас соьга хӀара а, хӀара а элира. Типа иштта хӀара а эла, хӀара а ма эла, иштта цо суна объяснить дира там, вай Нохчийчохь тӀом муха болабелира, цхьа хӀун яздина бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цо. Юха бутос, цуьнан нана связи яьлла иштта шаьш хьийзош ду там, туда-сюда. Шен кӀантана тӀехӀотта, короче, цхьа а вац. И после этого он туда садится, в этот TikTok, и буьйра мел дерг, да, цуьнца хӀокхунна да ву цхьанна ладугӀуш цуьнга в курсе. Кхуьнан нана а ю, нехан наной буьйцуш ву и цу чохь. Вот оцу хӀуманаш цхьа, я не знаю, я, может быть, что-то со мной не то, со вообще ца кхета шуна оцу ситуацехь, да? Мел дуьне, мел ду, на весь мир ваха а хиъна, цхьа хӀун яздина нанний, цхьа хӀун яздина нагий. До, мила вара и цхьа, оха Австрехь цхьа вийра. Полностью, короче, цхьа боьха, цара хьабуьйцуш волу шайца мотт юха церца дӀабуьйцуш. Анзор вара, Анзор. Цигахь просто чӀогӀа сийна цӀе ма яра, короче, мел болу бусалба йижарий, ва зударий, бабушка. Хьо дуьнен тӀехь мел верг, короче, дац. Цунна лайкаш хӀиттош, цунна комментарийш язъеш, цхьа иштта. Короче, цхьа непонятный цхьа пал бу. Цхьа осудить дан дезаш долу хӀума цхьа. И хилийта милла вийнарг, виънарг, короче, ваха а хиъна, долу адаман юкъахь, и нормально ма хуьлу цунах юкъе. И гӀаскхи буй цунах, царех цӀа деш къам дац-кх вай, царех деш дац-кх вай цӀа. Уьш нах ца хеташ, церан доцуш долу гӀиллакхий, церан йоцуш йолу цхьа а хӀума. Вот церан нормально ду-кх иза, иштта ваха а хиъна, сапожникийн мотт бийца. Любой шайн вовшах цхьаьна кхаьчча. Дас кӀанте, ненаниг, короче, иштта шайн вовшах. А хӀорш, я не пойму, TikTok чохь, это не просто ты там сидишь, как бы, хьайн дайца-ненаца пять йоккхуш, короче, гӀаскхичо санна. А ты на весь TikTok сидишь и полностью цу чохь хьан ненахой бу, хьан воре дехой бу цу чохь, цу чохь дан а доцуш адам ма дац юха цхьа. Массо а адаман хьалха ваха хиъна. Юха муха дӀале, юха цул тӀаьхьа иштта. Я не знаю, вохуш ву, воьдуш ву, могуш-паргӀат цхьа гергара лонаш дагӀац, юха иштта. Равносильно тому, что полностью тӀера бедар ваха а яьккхина, иштта. Кийрара дуьйна, шел чоьконаш хьагойтуш, иштта лелча муха хир дара? Кхин разница суна-м ца го цигахь. Почти это одно и то же. ИбрахӀим, цхьа хӀума эр дара аса. ХӀинца со Россия дӀаваханчу школа яьккхинчу, со кхин бух болу нохчий иштта цхьа гӀазкхичо хӀума аьлча тохара-кх царна. А церан нормально хӀума дара-кх церан алар. ТӀаккха и гӀазкхий цецвалар шена хӀунда тоьхна ца кхетара? ТӀаккха нохчо алар, у нас нельзя материться, тхайн хӀумаш дийцаш дац. А церан и мать твою, иза хӀумаш дара-кх церан, хӀу алар-кх церан. Шай. Ну, это для них нормально. Вовшийн къамелаш деш, и церан мегаш дара царна юкъехь. ТӀаккха и шайн марзделла хӀума, и цхьа нохчо къамел дечу хийла хиламаш нохчо тора-кх. ХӀунда аьлча вай и хӀума дацара. ХӀуъа хилча, дов далахь шайн наха, шайн дов решать до, данни-нанни бохуш, и хӀума ца леладо-кх. Хьайн дов дала, эцу стагца хьайн дов чекхдоккху ахь. Иза цхьа борш доккхур ду ахь даккха. Но цхьа дов хӀума решать ца деш, просто цхьа данни-нанни бохуш лелаш дац, цӀа тӀекхочур волуш вац, гур волуш вац, я ган гӀерташ ву, просто данни-нанни бохуш. ХӀинца хьал иштта нохчий ца кхетара-кх хӀунда аьлча. И хӀумаш бохуш дац, представь, цхьа нохчий иштта данни-нанни бохуш. Вай эцу хьал тӀе девлла, хӀокху нахана нормально хета-кх цхьа данни-нанни аьлла. И мух валахь цуьнан шен цхьа да-нана, хьайца да-нана, хьо ма вуй гӀиллакх вухуш. Иза мух валахь, и да-нана Ӏадда а дитий, цуьнца хьайн цхьамма дала хӀист даьккхахь. Ойхьаза ма валахь, ой, нохчийн юкъехь ойхьазало ма яржий, дан, нанний, цуьнан да, нана нормально дийна ца хилла там бу, хӀун ду? Церан ден-ненан коча вон цуьнан, а? Хьо уже по беспределу йоьчу бу, хьайн цунна цхьа хӀума далха, эцу стагца йист яккхий иза. До по беспределу, данний, нанний коча ву ца, ош Ӏадда а бити, цуьнан гергарниш Ӏадда а бити. Церан хӀун бехк, а хӀун де бах? Чу вахи, хӀу дийца мега аьлла, хӀума хир дацара аьлла. Цхьаммо ца олу, Рамзанна-м ца олу цхьаммо. Алал. Эр дац. Аьлла гина-кх вайна шица вуьйцуш волу венехь. Аьлла, цхьаммо ца олу. Мел юкъа хьожуш мила ву, хьанна ала мегар ду, чекхдер ду, дац. Осална пайда боцурш ма ду. Да-нана Ӏадда а дитахь, хьайн стеган цхьа хӀума дуй, хьайн йист яккха, ца яккха, Ӏад тӀе. Хьайн цхьа неӀ хьахаржи, хӀара цхьайолу нах хӀокху чу гӀур, да-нана специально ойхьаза бохуш, хӀара нах баха гӀерташ лелаш. Цунна ша хӀун лелайо ца, ша хьахаржар болу неӀ хӀун бу ца. Нах ойхьаза баха, цхьа чу и оьзда йоцу хӀумаш юьйцуш, язъеш, йохкуш. И хьо иштта лела гӀерташ ву хьо, а? Да-нана Ӏаддита, хьо нохчи вац. Нохчийн юкъе ден-ненан коча гӀерташ ма ву, нахам хьалха шаьлта деш, сразу шаьлта йохуьйтур ма яра, хьоьга бохуьйтур ма дацара. Ахь шаьлта делла, вукху шаьлтега хьоьх кхера а велла, лелар ма вацара, иза нохчи ма ву, хьо нохчийн сий тӀе а гӀерташ. Бусалба нехан сий лардо бохуш, нохчийн нехан сий дан оьшуш ма дац, нохчий буй до, церан ден-ненан сий тӀе гӀерта оьшуш дац, ас бусалба сий лардо бохуш. Иштта дела ца веза, хьайн нохчийн сий ларде. Хьо нохчи валахь, вацахь, ву ца бохуш, Ӏад а веза. ТӀаккха хьайн чисто бусалбаниг лардеш Ӏийр ву, только ахь нохчи ву ма баха. Нохчийн къоман тӀе нехаш хьоькхуш, бусалба дин лардан ма гӀерта. А хьо нохчи вац алахь, ахь я понимаю, но нохчи ву бохуш ма леладе. Хьайн цхьа неӀ хьахаржа. Ветеран, иштта нисвелла со, иштта араваьллачу хенахь, цхьа къамел царна вуй хууш, суьйли вуй вайн акцент царна, бовзун бовза, иштта нохчи ву шаьри, важи, аьлла дӀадоладо цо иза. Юха хӀокху мила вара вай, ИбрахӀимина массарна ден детта бохуш, ден доьттий цо иза, кхин бераш ду чу даьхкина, явна хьуна по голосу хаалуш ду иштта, там, до 35 лет ду-кх вай. Ден доьттий цо цара, кер-кера а оьцуш, вела а оьцуш. ТӀаьхьарий бах цо. Нохчийн мотт мотт яц боху цо, нохчийн нах нах бац боху цо. ТӀаккха и ладоьгӀуш оцу юкъахь нохчийн мотт буьйцу, оцу юкъахь Ӏаш болу и хечи айнаш ю, и нохчий бу бохуш шаьш болу. Уьш йоций хаьа суна нах. Шаьш нах хилчи, оцу нохчичо цкъа а суна цхьа хӀума хаьа, сайца долу хӀума дуссалур ду ас. Делан Къуръан суна со таг бош хетар ма вацара, со нохчичунца дов даьлла со летташ хилча, сайн нуьхахь волу, сайн дика доттагӀа суна юхахь гӀазкхи а волуш, со оцу нохчина кӀелвуьйш, и гӀазкхи сайна тӀе а гӀоьттина, оцу сайн нохчичунна тӀехь ницкъ беш хилча, аса и сайн доттагӀа валахь, и гӀазкхи охьатаӀор вара-кх аса, оцу нохчичунца юха а сайн йиттина волу, оцу нохчичунна тӀе а таьӀна. И шен цернаш, шен къоман царна долу хӀума дуй, и оцу дин чу а даьхна, таппа дайина дӀадоккхуш ду цара вай, дац? И хӀума чӀогӀа, сехьа чӀогӀа хала хетта, дӀа запись ца елира, я йина, я не могу найти, я йина хила мега ас цуьнан, я ца елира, сайн хӀун хилар ца хаьа суна, до того оьгӀазвахана, дац? Иштта оцу хӀуманна тӀе нисвелира со сехьа. И нохчашна хӀума аьлча, хийла хӀинца и дукха делаш хила чу валла, хӀинца чу вулла бо, и дукха хьагулделла, и прокурорна ца везаре хаьа суна со, тӀаккха и всё равно и балхош цхьаъ вош, и цунна цхьа прикрытие хилар-кх суна. Но хазахета чу вуллур вош дуй со, и нохчашна хӀума аьлча, новкъа дара-кх со. Ца мага хийла иштта, и тухуш ерг цхьа вон кхетара сан, а дог де тӀе иштта Ӏа тӀарх, но хьайн уже цхьа хӀума аьлча, уже эцу хӀуманна тӀе хьо валийча бац иза. Нохчашна хӀума аьлча, мега вац-кх со. Но суьйлаш улле хиъна, ваха хиъна, хийла хӀокху чу нохчий бу бохуш, суьйли хийла масийтта гучу ваьлла-кх даже. Кхин гена, тӀехь кхуьуш вац, суна гучу ваьлла-кх суьйли. Ой. Суьйли чу вон мотт Ӏамийнарг, вон ца хууш ерг чу а боху, хӀокху чохь кего бу. Царна улле нохчий тӀе хӀутту-кх царна, хьо, ахь лела хӀун ду, эй? Хьо нохчи вац. Нохчалла иштта дӀасахьекха йиш йолуш ма дац, царна луъча вара бусулба бу бохуш. И бусулбалла лардеш, а нохчалла лар ца деш. Иштта лела йиш йолуш ма вац. Цец волу со нах. Ас бах хийла, иштта и нохчи бах хийла, и ӀатӀичи, ӀатӀиялчи, хийла, нах ӀатӀачени сом ца Ӏавелла. ХӀу баьхчи цхьа чеченца ву бохучен, баьхча сом ца Ӏавелла. Хийла, кхиниш ӀатӀачени цара аш хӀун ду, хӀунда бохуьйту аш, хица цо кхаьрга ца бахийтинехьара, бохур дацара кхаьра бохуш дуй. А кхин и нохчалла ма ду, а дӀакхиа. Суьйре дика йойла шу массеран. ИбрахӀим йистхила вайчара, со делахь хӀинца аравелий, масийтта йистхила дагахь и дира ас. Цо хӀинца хьалхо дийцинарг дарий, дена, нанна, кхечарна, гергарчарна дӀагарна ца кхоьру, и, иштта, и хаза боцуш болу мотт хӀунда буьйцуш бу TikTok чохь. ТӀаккха цо ша мел дийцинарг именно адресованно Амине дуй хаийти цунна. Просто даже тахана, кхана а, хӀокху деношкахь хьовса мегар ду шуна. Цуьнан группи чу ца догӀуш, со стороны. Цуьнга ладогӀийша? Тахана и Мухьаммад вуй оцу чуьрниг. Цуьнан луьйш массо а кепара боьха мел дерг дуьйцуш. Цуьнан чу болуш болу божарий царна обратиться еш, боьха дешнаш мала, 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 мала бохуш. И полностью там боьрша стаге дийцалур дац оцу кепара боьха къамел. В итоге, как теория заговора санна йисти, ИбрахӀим, к сожалению. Почему? Сехьа дари, стомар дари со йистхилар. Соьга ма ца элира цо, делахь иштта ду, хӀара ду аьлла. Оцу Амине ирс дуй ма хаьа суна. Мел дукха адвокаташ бу цуьнан. Искренне, теша а тешаш, лаа а лууш, хӀокху чохь ши шо, кхо шо а доккхуш болу нах буй, иштта и къамел дича, отвернутся все. И хӀунда и богу дара сан иза. Понимаете? Почему он и те, которые там были у Бутова на канале, когда она сказала: «Сидите на своей радио Маршо», а меня сюда пригласили Ибрахим, Буто, Иордан, я буду здесь. Вот я захватила этот эфир, а вы сидите там. Почему никто ничего не сказал? Подожди, подожди, и богу буду, мы, вы. Это как, то есть, хӀокху чохь хила, я къестош бу, значит, хьо нохчи вац олий, цепляться ма дора вай дешнаш. ТӀаккха женитьба, это же не я от себя придумала. Оцу чохь эфирш яц, оцу чохь запись шина чу кхийсина къамелаш дац. Ветеран, хьалха теш, ветеранс хьаеллера эфир. ТӀаккха иза забарш еш дара тхо бохуш. СМ хӀокху чу иккхина, и хӀун ду, и хӀун къамелаш ду цаьрша деш, 50, 30, юха а дӀадолийна хӀара къамел бохуш. Дага ца догӀу шуна хӀокху чохь, те, которые здесь были? Почему в итоге сделали так, как будто бы я от себя это придумала, и как будто бы я хочу или мне подобные хотят разрушить канал? Наоборот, если 10 или 20 человек высказывают вот это неправильно одному человеку, то, получается, этот человек должен прислушаться, а не упрямо идти. Но если человек будет упрямо идти, естественно, всё распадётся. И идея, и движение, и всё. Я не знаю, почему он так сделал. Аьлча, Освободила ветеран. Первый, не то что первый, уже третий раз, уже третий день я со йистхуьлуш ю, и больше йиста хир яц, я удалюсь отсюда. Суна чӀогӀа новкъа деа. Почему? Суна дийна, оцу дийна, когда я высказала и Буто, и Ибрахим, и всем остальным, суна ма ца хили цхьа адвокат. Почему в тот день Ибрахим ничего не высказал? Хьажал, сан йиша, мичахь хӀун хезна? Почему, когда та стала разделять, вы там сидите, мы здесь, вот я здесь буду сидеть, это мой эфир был. Шен луъург дийца а дуьйцуш. Почему он просто не выключил микрофон, не спустил, я не знаю, что угодно, лишь бы она замолчала? Селха кхойцахь даьккхи, кхойцахь ца даьккхи. 3,5, почти 4 часа она просидела. Ей было очень скучно, потому что она нормально не могла комментировать, каждой бочкой затычкой быть, хихикать к месту, не к месту. Буха, естественно, стали говорить, замечания делать, выключать ма де, там моя сообщение. И под конец, когда уже там кто-то замечание сделал, ты опять выключил такого-то, такого-то. Она технично вышла. А теперь Ибрахим написала и вышла. То есть, прежде чем Ибрахим заметит перед всеми, чтобы у нее не забрали модерство. Я не знаю. Или она фанатка модерства, я не могу понять. Либо она фанатка, чтобы быть в эфире. Понятное дело, что она любит быть во внимании мужчин. И на «ты» она со всеми, гӀиллакх дац, гӀуллакх дац. А от сара ветеран хьо вуй, Воккха стаг ву, бехк ма билла интервалехь. Цо хьо дӀакхийдош вара хьуна, то, что они там вели некрасивые разговоры, ахь пурба а делла, эфир хьаелла, дӀаваханера хьо, цундела дира оха, расслабиться типа деш дара тхо. Я не знаю, шайн дам, шайн луъург де шу, даккхий нах ду, под 60, под 50. Но и йоӀ яц шун, если что, Ӏехалуш далахь. Иза под 50 шо долуш, масийтта бер долуш, нана йолуш, йоккха зуда ю шун иза. Имейте в виду. Шу Дала аьтту бойла, Ӏадика йойла шун массеран. Конечно, мне не хотелось, чтобы из-за неё распалось это всё. Я не хочу. И поэтому ма-хуьллу, даже несмотря на всё это, всё равно даже пыталась там быть. И бух, и как будто бы принципиально хӀуьттаренна санна хьалайоккхуш, мудар сразу дӀалуш ю. Никто ничего не писал, сразу ей мудар дали. Селхана эфир чу. Ас сайгара цхьа дехар дийр дара, ара ма ял, ма ял, хӀунда аьлча ахь вон цхьа а ма ца аьлла, ахь кхето гӀерташ хӀума аьлла, цхьа а вон. Аьлла боху, ветеран, вы не поняли его подтекст? Смотрите, здесь пять-шесть человек высказали, старшие и младшие. И до этого высказывали, и пишут, и в Ютубе под видео пишут, и даже в этом, в тиктоковском чате пишут. Я не знаю, почему у этих двух людей глаза, уши закрыты. Может, у нее что-то против чего-то есть, я не знаю. То есть наводит на эту мысль, хӀун ду теша иза. Но если есть, так, хелфи, алица, алиш, так, орц доккхур ду, так, я не знаю. Боккъала, я в недоумении, если честно. Я сумца даже, у меня даже слов нет. Бехк ма билла. КхидӀа ни разу со кхин эфире йийр яц. Йистах Ветеран, смотри. Ветеран, если своих единомышленников ты приписываешь к заговору, теории заговора, получается, человек хьуна тӀехь хӀиттина, хьуна юххе хӀиттина волу нах оьшуш ца хила хьажал, и аравели, как назло, не успела я перед ним, Дела деш дӀа алалаш цуьнга. Передайте слово в слово. Я за спиной не собираюсь говорить. Пусть знает. Надо, если человек не готов принимать критику, замечания, я не знаю, тогда надо отдать другому это всё. Критика хир ю, замечание хир ю. ХӀунда хуьлуш ю? Не для того, чтобы тӀехь кӀелш хезош. Дела. Наоборот, Дела. Тогда хӀун хилла те, вроде бы спокойный, адекватный, хаза хьекъал долуш адам ма дара хӀокхуьнан. Цхьа цӀеххьаш, хьо шина-кхаа кӀирнах, максимум баттанчохь хӀун хили хӀокху адаман? Вай, хӀай аьлла, хьо инзар ма доли хьо адам. Ва да, вистхила цунна амин йоцуш шорта ма бу оцу чохь зуда, вай хьабалур бу тӀаккха, массарна маршо лур ю, массарна мударш лур ю, вай цхьа проблема яц. Просто уьш беш бара хӀоршам аьлла. Просто приписать вай дийр ду хийлаз, хӀокху чуьрнаш, иштта блоки дӀа а бохуш, хӀан-хӀа бохуш, хӀинццалц нормально правила шера хӀокху чохь. Но хӀинца последний вот эти два-три максимум месяц галдели кхаша дерг. Дам шайн дика хуур ду шун, мегар ду шун, Ӏадика. Ахьа, хьо йистхилча, кхиниг вистхилча, мел ерг вай вистхилча, хӀара хӀума нисдалур ду вайга. ТӀаккха хьо араваьлча, кхиниг араваьлча, хӀара хӀума вайга нисдалур дац. Ветеран, вистхилла тхо, хьажал, ветеран. Хьажал. Селхана дари, стомар дари, со йист ма хилла. Хьо нийса луьйш ю ца боху. Наоборот, хӀокху мила ю ца хуучун. Мила ю ца хуучун, ца хаьа, и вайн, ну, в смысле, хаам хаьа иза TikTok чу, хьо чу а ца вогӀуш, хьо просто за ширмой а ладоьгӀчарна, тахана со цу чохь къаьхьа де дийцина, и къаьхьа де ду. Оцу Махьмад цунах лаьцна аьлла хӀума дац, наоборот, и кӀайеш, и обелить еш волуш Махьмад ву, хӀара чуьра яьлла, и Махьмад полностью ша отта и до цунна даннаш, ша мел дерг боьхий, цӀений ца дуьйцу хӀума дац, божарш сий ца еш. Но в итоге что получается? Все стали на её адвокатом. И бах ас. А и TikTok чу хьал долу, например, хӀинца со селхана дара моьттина стомар, дама хьалаели цу чохь. Всё, последние там 2-3 часа, по-моему, сон даг ца до. Было приятно, нормальная беседа была. Приколы, шутки. Цу чу зуда хьала ма яла боху ма дац иза. И ма дац дуьйцург. Но хӀокху адамо принципиально лелош хӀун ду хууш, шен чохь боьхий, цӀений ца дуьйцуш, хӀума а ца дуьйцуш, хӀокху чу хьа а йогӀу, лицемерить деш, тӀаккха кху чуьрниш, вай хӀокху чуьрниш, баккхий тегрий под 50, под 60, цуьнан адвокаташ хуьлуш, вахийшчи, тӀаккха хьо уже недоумение хуьлу, хьо просто арда хӀун ду? Или я дура, или что это, понимаете? Собар де, Васа, хӀара дара цхьа хӀума, бехк ма билла. Цигахь хьалха хьажал сих ма ло, ара а ма ял, ни в коем случае, хӀунда аьлча, уж на тебе я вообще это заметил, что там творится беспредел. Хетал цигахь чӀогӀа пайдана хӀума дара иза. Что я бы тоже этого не заметил. Ибрахим тоже не может всё замечать, цигахь иштта атта хӀума дац, и массо а меттехь лара, особенно когда ты вот беседу ведёшь, ты за комментарием не успеваешь, когда ты за комментарием следишь, если я не успеваю за беседой, за темой, тӀаьхьа кхиадой. Цундела и атта хӀума дац, хьуна цигахь билбехк бац цхьанна, но дехар ду, ара а ца йолуш, иштта кхидӀа хӀара некъ дӀабахьар. Маршо ду массаьрга, аса эр дара, аса эр дара, шу вай нисдуьйлуш ца хилчи, вай нисван, вай хӀуманна тӀе нисдур дац, хьуна араяьлла оьгӀазъяхна, хӀари-вари бахьана тӀаккха хьо нис ца вара. Хьайна хетарг ала деза, ахьа ала деза, аса ала деза, тахана иза дара аса дийцинарг. ТӀаккха вай вовшан тӀехь гӀолехь ма гой вайна, нисдала а деза вай, ладогӀа а деза вай вовшан. Оцу вахархойга даьлла хӀума дац, оцу вахархос масийтта сообщени а суна хьалаваккха деза, срочно ала деза, цхьа хӀума дара бохуш ву иза. Хьалато йиш йолуш волу, хьалатоьхна ши вахархо. Вахархо вистхуьлуш, цхьа хӀума эр дара аса, ну, шин-кхаа дийнахь аса а и мохк чохь айла, цунга а элира. Иштта юкъа ца ярча шай Ӏад ича и модераторство лелош аьлла. Аккуратно кхето дуй, но цхьа кӀезиг хьалаьцна и хӀума. ХӀунда аьлча и нах бац, чу мел волчун дуьхьал ответаш луш, схьалуш, ойхьазвала чу ваьллачунга ахь иза ответаш луш хилча, тӀаккха не то хуьлу. Вай иштта и лелийла дац. Цундела ас, цундела цунна бара йоӀана ша муха лела еза, хаа деза. КӀант каттино йоӀ юй, цунна хаа деза. ХӀара нах бу йош, ойхьаза баха ца беза. ХӀара чу оьхуш берш дуй. ТӀаккха церан личкаш чухула дӀаязъеш, схьаязъеш, со ма вац, борш дерг вара, ас ма личкаш цара хьаязъеш, яза ма ца ю, хӀокхуьнан гӀуллакх дац язъе. Кхечу каналаш чухула лела гӀуллакх дац. Хьо канал чохь хьайн болх беш Ӏад а веза. Церан канал шу эца язъю, цаьрца цхьа личкаш чухула, цхьаьнца и цхьа борш дерг вай ду-кх вай, цунна цхьа вовше язъеш, схьаязъеш, и ойхьаза ду. Вай цӀахь до цхьаьнца язъеш, схьаязъеш вай цӀахь ма ца лора, цхьа йоӀ, цхьа кӀентан цхьа хӀумаш язъеш, уьш даже цхьа тӀехьайзан цхьа хӀума хила там бан хӀокхахь, дан хьабохуш, мила ву хууш долуш, цхьа ойхьаза буьллуш, зудберий лела йиш яц. Шозза-кхузза ма схьахир соьга масийтта язъе, и алахь аьлла. ТӀаккха делла, тӀаккха соьгара бехк-бехке хьо воккха ма вара ахь ала ма цо леччохь и къамелаш дойтуш, шара иза важа, тӀаккха ас, делла, сайн агӀор аккуратно ала ас аьлла, хӀунда аьлча разный мненияш йолу нах бу, ас дуьйцург поддержать дийриг, ас дуьйцучо реза хир боцуш, тӀаккха делла, иштта аьлча, нийса хир ма ду ас аьлла, иштта эли товш дац. ЙоӀ яхь, я бохуш, шен модератор волуш, шен модератор болх беш, иштта Ӏийча дика хир дара. И нах ойхьаза ца бохуш, дийца хӀума ца деш. ТӀаккха хӀокху чу цхьа йоӀ яьллина, делла, йоӀ яхь кӀах етта, ахьа аьлча. ТӀаккха делла, жим разгрузка йийр ю-кх вай хӀокху чохь, даиман серьёзно хӀумаш дуьйцу, юккъара эшар йилхитана, ву со иштта цхьа юккъара вай цхьа. Цхьана сахьтехь йиллина цхьа нохчийн эшарш юьйш хуьлу. Цхьа цунна дагадайта, хаза эшарш ю вай, цхьа кӀорге эшарш. Хьан лоькхуш. Зама, эшар жима забаре яхкира, хьан даш юкъе дала, хьан даш юкъе дала, жима ойхьаза яхча, ойхьаза эр йолуш, ю йоӀ лично. Цундела вот, цунна лела ца абсолютно. ХӀара ма-дарра дӀа ца аьлча дуьйна, кхета а ца кхета. Масийттаза намёками аьлла, вуьшта язош аьлла, иштта аьлла, кхеташ дац и адам. Цундела вай аьлча товш адам дац и боху ас юха тӀаккха. Шен дийна теӀӀан ла а доьгӀуш дац, шен хьекъал а оьцуш, Ӏадешаш адам ду иза. Да, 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 нисба. Цундела цӀа хьа аьлча, аса аьлча, хӀара вай йишас аьлча, цхьаъ хуьлу вай, ойла хӀума ду-кх хӀара, вай хӀара олуш дац, цхьа иштта дӀагӀур дара хӀара. Мел деш долу хӀуманна бит тоьлуш Ӏаш ю иза. Цхьа чуьра ахь мел дуьйцург, ас мел дуьйцург, кхечо мел дуьйцург, хӀара шадерг да деш. Дай деш, пайда боцуш до. Ма вал цхьа хӀокху чохь хӀинца и зуда къамел дина, вай иштта гу хӀокху чохь везарг. Дера ву иза дӀавахча вайн кхин мила хир вайна, иштта къамел дан вистхила оьзда хир ма вац цо. Ахь шен луъучу хӀокху чохь дан-нанна а бохуш, Ӏийр бу и нах хӀокху чуьра нормальный волу стаг дӀавахча дац, сабар дел ма дийца олу, дӀайоьдий. Ахь и дан-нанна бохуш, Ӏийр бу-кх и нах вай буьйцуш, Ӏийр бу, кхиниш, Ӏийр бу, чу вогу, Ӏийр ву. Цундела хӀокху чохь цхьа оьзда болу жима баккхий болуш болу нах, сабар делла волуш болу нах беза хӀокху чохь. ДӀаваха мегар дац, дика хӀума. О, накъост хир верг дӀа муха воуьйту хӀокху чуьра? Накъост хир верг вац. Хьуна цхьа оьшучун хир верг и ма ву, и кхетам берг ву и хир верг. Кхетам боцург хир волуш вац. Хьуна уллехь шен мух валахь делахь, и кхетам цхьа геннара хьавогӀур ву, аьтто бацахь, била этта а вогӀур, хӀунда аьлча кхетамо валор ву. Кхетам боцург, оцу цхьана ведда дӀагӀур ву кхеча а ван. ХӀунда цунна даьлча, цуьнан коьртачу хир дац. Ма воуьйту хӀокху чуьра цхьа кхетам болуш волу стаг, ма воуьйту. Цхьамма нийса ца аьллий, новкъа дуй, хӀара да, галваьлла там бу, нийса ца аьлларг хуьлу, но кхетам буй хьавохьуш, мел йоман тӀехь нислуш, хьаваьллуш ма вац. Вай иштта хила да, вай мел векъой лаьа хила дӀагӀур дара вай. Дистхила. Вахархо хьал ца латош, цхьа а волчо тера дукха хан юкъа цу куьйга. Адаман юхавала нисвала меттиг бит безий хаьа, шадерриге а хаьа, массо а хӀуманах кхеташ ду. Амма адаман лела хууш дац, цхьа хӀутту тоьха, абада, хьо метта чохь Ӏад ара а ца волуш, хьуна лела ца хаьа хьуна, аьлла, ала йиш ца хилча. И аьлча, и аьлларг деш ца хилча, хӀун дан деза тӀаккха? Хила, цунна шоьга масийтта яздина кхаьлла дац, дера яздина массо. Цаьрга хӀун эр ду цо? Ахь делахь, аьлла, сел аккуратно аьллера ас. ХӀунда аьлча ас нахаца ойхьаза хьарайзош бу, лелийла дац. ХӀара цхьа канал, хӀара кхин канал ма яй хӀара, цхьа серьёзно нах кхето дуй, хӀокху чохь дуьйцург дош хетуьйтуш канал ма яй хӀара. Вахархо вистхилийтийша бакъдерг, риск ма ю цуьнан, но лууш хилча дуй. Всё равно кхераме далахь Ӏа ца ло-кх вахар волчу, я дог лазийта. ХӀара ву дог лозуш стаг ву хӀара. ХӀара цхьаьнцций ойхьаза вуьйлуш стаг вац, со чу веанчийн вахархо вара хӀокху чохь къамел деш. Со дуьххьара чу веана, вахархо, фарам варш цхьа нах бан делла хӀокхаьрга дуьйцург, цхьа нохчий-м ду-кх аьлла. Иштта чу веана, иштта хӀокху канал чохь ладогӀа, иштта цецву со, иштта каналаш чухула волавелла, со а вара. Тумсона а вара подписанный, вара Нийсона а вара, кхечарна а вара, Закаевна а вара, Сулеймановна а вара подписан. ХӀокхаьрга цхьа нохчий-м дийцча, бусулба дин иштта хьавеана юха делахь иштта. Лоьхуш лохку ахь. ТӀаккха хьо ца кхетарг, цхьа кхето-кх эцу наха. Хьо мел долу тӀехь ма ца кхуьй. Делахь хӀокху хӀара ю-кх канал нийса, хӀокхаьрга ду-кх нохчий бала буьйцу, хӀокхаьрга туьйранаш а ца дуьйцу. Вай туьйранаш дуьйцуш дац, тӀема ваьллар, пенах чекхвеллар бохуш, туьйранаш дуьйцуш дац хӀокху чохь. И хьанна хууш ду, пенах чекх ца волу, тӀеме ца волу, ваьлла вац. Цхьана хенах чекхбуьйлуш хилла, и шен тахана чекхволуш стаг цхьа а вац. И мел верг хьалха чекхволуш хилла цхьа. Элар бахар и. Представьте, цхьана хенах чекхбуьйлуш хилла цхьа нах бац, 1500 лет назад тӀема волуш хилла, пенах чекхволуш, хӀун цхьа ам оьцу цига хӀу хьала йолуш хилла. Цул тӀаьхьа йолуш яц, цул хьалха ца йолу. Делахь хӀокху чохь пича иштта волуш ву со, баккха. Суна хӀокху чохь кхетам болу нах совцалара, ахь сайна дӀаваха а ца лаьа, суна вахча ас бах, кхин канал хилчам, хӀокху каналан и озон дӀагӀур вара. Ну, яц кхин канал. Кхин хӀокхул волий каналаш, суна ца хаьа, яц. Кхин хӀара нохчалла юьйцуш кхин яц. Вистхилийтийша. Голосовой яйтина цо. Цигахь цхьа хӀума дара аса, и админ ерга ву йолчо дуй. Цхьа бахьана хир ду аьлла хета суна цо латорна. Цундела цхьацца аьлчи, шозза аьлчи, кхозза аьлчи уже тоьар ду. Админ шен юм хезаш ду шуна, юха баха ца вуьйш. Тишина йолчуьра и важа, ас цундела иштта цхьа вистхуьлуш ца хилча, ас нохчий эшар тӀеюьлчи изий пайда бара. Хьалха аьллера иштта юккъара. Напряг хилла жима, коьрте са дахьийта, валийта, юккъара нохчий эшар тӀеюьллий хаза. ЦӀена нохчий эшар ю, хӀара цхьа современный йинчу ца йоккхуш. Нис ба, ветеран, цхьа шира байт йойтий иштта? И са дай баьхна латта бохуш, нохчий-м дуьйцуш волу стагана эшар ю, вайле хӀума ду иза. Эца юккъехь дуккха хӀума шен Сибрехь дагалаца йиш йолуш ду. Хьалха вай дайша хьегна бала дуккха чулацам болуш эшар ю-кх и. Цхьа эшар ю, да, цхьа современный уьш ца лоькхуьйтуш. ТӀаккха вай а окху чохь дерг серьёзно хетар дац. Забар я еза чохь, хӀунда аьлча, тӀаккха и юкъаметтиг ю, цхьа яшо, забар я еза, вистхила, цу ма хила деза. ТӀаккха вай ара серьёзно тема йолу, тӀаккха эца разногласие йолу, тӀаккха тап олу, ар олу, ша-ша нийса ву бохуш, мел верг дӀавоьду, цхьаммо ца олу, со хатта ву, и нийса вара, иштта дагга кӀезиг болу. Цундела хӀара хӀума разрядить дан иштта, иштта эшарш тӀеюьллуш дуй? Хаза эшар юй, сайн дай баьхна лаьцна. Иордани бигар. Цига хьовсабар нохчий. Эшарш ю-кх вай. Дай мохк нана Сулейман Такаев. Дай мохк нана, мел хаза эшар ю. Дай мохк нана, мел хаза эшар ю. ХӀара тӀекхуьучарна хазийта эшарш, хӀара хӀу ю хӀара, Ӏарбой хӀу аьлла, нашидаш ладугӀучарна. Нохчий эший ладугӀу, хаийта, нохчичо яздина, эй. Дай мохк нана, нохчий мохк ма бу цо хьестабеш. Ӏарбий мохк бац, Ӏарбаш шайниг ду хьестабеш. Нохчий шайниг хьестабеш ду, йо, ца хозуьйту, нохчий микаш дац боху, нохчий хьестабеш дерг дуй. Запретить дина нохчий мотт микаш дац. А, вай, цхьа къонахой чи тӀе Ӏарбой нашид хӀотто, са бардел иза нохчий вай, цунна тӀе ма хӀотта, я хьанга хаьттина хӀоттийна. Нохчий навязывать ма де, нохчий мигар дуй хаьттина, хьайгара тӀе а хӀоттадой, хӀа? ТӀаккха массарна иштта тӀе хила деза моьттуш, кхечара хӀиттадо, иштта навязывать деш ду, иштта подменять деш ду вай нохчалла. ХӀа, эхачу хӀоттахь сабар дел, ас хӀара нохчий вуй, хӀара ас нохчалла. ХӀунда аьлча нохчо яздина дешнаш ма ду. Нохчашна яздина ду, нохчичо нохчашна яздина, дац Ӏарбошна яздина. Нохчо яздинарг нохчашна хӀоттадо деза. Ӏарбаш шайчарна язъяр, Ӏарбаш нохчашна хӀумма ца хӀоттадо шуна. Маршалла ду керла чу баьхкинчаьрга, чохь болчаьрга. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Со чохь Ӏуьйранна вара, цхьа гӀуллакх хилла араваьллера со, хӀинца ах сахьт хьалха чу веана. И цхьа курд гинера суна. Ай, курд, вайша хӀу хьалха дена. ДӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, иштта хабар дуьйцуш, жижиган тӀе мах кхетта, 1 евро бохуш, иштта дуьйцуш, иштта хабарш. Ахри тӀаккха эцу курдо боху, Ирано шайна тӀеетташ ю боху дӀа са. ОьгӀаз вахана вац, но сингаттамехь ву, и саготтехь ву. ТӀаккха шуна хӀунда тухуш ю цара боху? Аша хӀун дина цара? Иштта цхьа база американский йол йолчуьнга тӀеетташ ю, шайна кхета, Катарина вообще дукха кхета бохуш, иштта дуьйцуш. ТӀаккха и Катаро суна, цуьнца хабар дийцале хиира информация, и американский арми шаьш Катаро снабжать деш, иштта дона, цигахь латтош для безопасности цхьа договор до кехаш царна хӀокхул срокан безопасно хир ду дӀа са бохуш. Иштта дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш. Ас, со кхетам бац, шуна царна тӀом бац шу, но Ӏелде нислуш ду, нохчий гӀазкхашца царна дара иштта хьал. Хаьа шена баха шу, иштта тӀом бина ду гӀазкхашца царна. ТӀаккха ас бахьана, ас цхьа пример яле хьуна аьтта хилийта баха цуьнга сайн дагахь. Йоккха пачхьалкх ю Америка, всё равно баха, герз а ду церан. Но Иране цига кхача ца ло-кх баха. ТӀаккха цундела цара церан и базанаш йолчера, цигара хьалагӀоттуш ван тӀеетташ йолу дела. ХӀинца представь де баха, Китай ю, иза йоккха пачхьалкх ма ю баха, Канадехь церан базанаш ю-кх, церан арми ю-кх дона. ТӀаккха Канадера территори цара тӀетухуш хилча, вукхара Канадина тухур ма ярий боху дона. Да, да, иштта ду и дона, ша кхечу вай боху. Зе хьанна хуьлу боху ас цуьнга, дац. Иштта цхьа забаре чӀогӀа. Вайна хуьлу-кх боху вукху. Ас боху, дера волу, жижиг мах тӀекхета, бензин мах тӀекхета. Царна ма, церан цхьа аьтто бу, вай иштта аьтто бац. Иштта цхьа политика юьйцуш варе, кхечу варе дона ситуация. Реза воцуш вац, царна тӀетухур дац. Ас боху тӀаккха шуна точно, хӀуй, точечно эскаран тӀе туху цо ле, муха туху цара. Точечно туху боху, но галйолий кхеташ шайна бах дац. Миччахь кхеташ шайна бах дуй, галйолий. Иштта ситуация Ӏаш ду шаьш бохуш, дуьйцуш вара иза. Шуьга Дала гӀерташ со, вела шуна со. Кхин цо хӀун бахарий, шайн МостагӀий бу бара цо, уьш бац иранча. Энемиш мостагӀалла ду шайна юкъахь бахара. Но ша цхьа ма эр ду бах шена, хууш долу хӀуманаш царна. Цаьрга эшалур яц бахара цо, Иран дуй. Иран йоккха территори, церан дукха герз ду, дӀатеӀийна, схьатеӀийна положение ю. Дон, тӀем меттара ю цара бахара цо, ну, цаьрга эшам лур яц бахара. Киснер телефон хьаяьккхина, тӀаккха суна и церан и кораблиш чекхдолуш йолу меттиг яц. И карти тӀехь телефон чухула и гойтуш ву суна, меттахь хьажал боху, хӀара меттиг шен боху, вукхарга. Эллик цӀа американчу сага хьаяккхур яц цунна хӀара бахьа. Тера паттан. Цундела эгча хӀокхуш хьадогӀуш долу дера, регги нефть, бензин, цундела бу вайн мехаш бах, продукташ надаш тӀекхетта мехаш болуш. Дуьйцуш волуш ву тӀе дуй. И цӀеллиг цӀа нохчашна дуьхьал хила вац, и накъост вац. С первого дня суна вевзачарна дуьйна да, нохчашна дуьхьал хила вац. Дай яц боху цо пачхьалкх. Иштта вай нохчашна пачхьалкх хила лууш, луъу. Со прямо нохчо вуй хаале дуьйна да, иштта разговор доладелча. Дукха шераш хьалха дуй, 10-15 шо хила. Ло. Лишнис. Де, курду баря. Если это решит, что-то пропустил. Курду. Да, да, курд вар, да, да. Кара хӀума дац, туькан чохь болх бар доцург дуй. И цхьа кхечу адам дукъе нийса дерг нийса дуй хаьа цуьнан, нийса доцург нийса доций хаьа цуьнан. Шайгара долуш далахь даже байсам, шайн пачхьалкхера долуш далахь, и нийса доций хаьа цуьнан, иштта адам ду, и нахалст. 25 де даьлла бара цо тӀеэцчул, денош дагардеш ду шаьш бохург дуй. Трампо аьлла срок. Хотя тешам ца теша шаьш эцу стегах боху дона. ЧӀогӀа пич боцуш стаг вуй бохуш, иштта реза воцуш вара. Ну, денош дагардеш ду шаьш боху, ховр ду-кх боху. ХӀинца цо аьлла срок чекхъяьлла. Ца саца. ТӀаккха уже крест била мегар ду-кх цуьнан боху цо дуй. Уггар жима меттиг Катар ю бара цо, оккхал аьлла, гайта а гайтина, оккхал жима меттиг ю бара, ну, уггар опасный бу уьш бара цо, дац, Ӏарблой бу уьш, цуьнан дешнаш ду-кх уьш, прямой речь аьлча. Вообще жима меттиг ю бара цо. Дукха дерг царна кхеташ ю бара цо. Ну, чӀогӀа опасный нах бу уьш бара цо, дай. Опасный боху ду иштта, къиза нах бу боху. Опасный боху, и ради цхьа дениг дац, и кара Газа, нефть, хӀума йолуш. Катар, Арабский Эмираташ, и мел йолу и движение шу поддерживать деш. Уьш кегий пачхьалкх, ну, ехаш пачхьалкх уьш, и Судан, Палестин, и мел йолу меттехь и къурш кегош берш буй. И Мали, Сомали, хьан любой хьаьжча, и нах, и режимаш и вайна, и Катар, вайна, и Яндарби, и Катаре вон ма вари. Яндарби эккхийтан. И цига вон вар. До этого цигара яра, и вайна и поддержка Катар, и цара, и шайхо дуй, но цара шайхо, цара хӀун дара, шаьш луш дуй ца хаьа, чу къелхь кхийдош дара цара, ах, ца открыто уьш ца бахьара. Шаьш поддерживать деш ду аьлла. ТӀаккха эц эмир Катаро луш долу ахча вайна пайденна дац. Яндарбиевга дала дезаш дац, я кхечуьнга дала дезаш дац, и цхьа нахе ахьа, и луш долу ахча эц пачхьалкхана гӀо дан гӀерташ волу, эц пачхьалкхана хьакхача дезаш ду. Ахь дац до, цхьа полевой командиран Яндарбиевна луш долу ахчанаш ду царна кисана Ӏуьттуш. Иза эц къоман доьдуш дац. Ахьа и къур кего луш долу ахчанаш ду, цундела хиццаца Яндарбиев цигара шен, цига дӀа а уьдуш, схьа а уьдуш, цигара соьмаш хьакхохуш, цундела тӀом баьлча и води циге дӀа а воьду. Къоман пайда ца хуьлу цунах. Цара и вот и вайн къоман юккъехь и нах поддерживать деш, цхьаьна и жамаӀаташ кхечаьрга соьмаш кхийдош, оьмаш лелийна вайн юккъехь. ХӀетте и къоман пайда ялхана хӀумаш дац. Ах, цара сом ло хьо, цара аьлларг дан дезаш ву, аьлларг дан дезаш, хьуна цара и ахча лур дац. Иштта церан хӀуманна бахьана долуш дуй, вай, и джихад, хӀара важа бохуш, и жамаӀаташ, и группировкаш мел дерш, церан хӀумаш кхочушдеш делла, вайна и бале даьлла. ХӀокхарна шайна и цара 100 тысяч доллар ло, 500 тысяч ло хьуна, миллион ло, царна хӀумма а дац, церан дахьа меттиг йоцуш ду ахча. Ах, хӀокхаьргара цаьргара и ахчанаш хьа а оьцу, йош, хьо президент волчу дӀаваьлча хьайн кхидӀа. Мигир да, со президент кхидӀа цхьа хӀума лело деза, не. эцу пачхьалкхан къоман пайденна бехьа, цхьа, иштта цхьа, ца кхоллийта хӀума дийр ду ас, хӀинца кхидӀа доцучуьнгара сом хьа а етта джихадан дийр ду ас. Джихадан, не, туьйр ду, джихадаш туьйр ду хӀинца. ТӀом дӀабаьлла вай пачхьалкх кхолла езаш, эцу къоман чу са даийта дезаш ду. Ахь цуьнгара сом хьа а ца оьцуш до, цхьа къоман гӀо дийр долу пачхьалкхашкахула волало ахь, хьуна кисана сом Ӏоттур ду, и къайлаха Ӏуттуш ма ду. Цхьанне хаьий цунна, деллачуьнца ца хаьа. А пачхьалкхан къоман дешниг массарна гуш хир. Аша дахьа гӀо дан гӀерташ ду, оцу къоман открыто гӀо де. До Яндарбиевни до цхьа кхечарна кисана соьмаш а ца Ӏуьттуш. Юха царна отчеташ луш, кассеташ дӀа а ца кхуьхьуьйтуш. И хӀума ца леладайта гӀерташ ду-кх вай къоман тӀехь, дуй? ХӀара нах вайн бойрабаш ма бу, пхи сом ма делла, хьанна бохкалуш нах бовлуш ма бу вай. И ма ду вай галдаьлларг. Халкъан бала а боцуш. Эцунах лаьцна цхьа жима достоверная информация ю, Джохар вац, цуьнан иштта предлагать динера, цо шена подачкаш ма е аьлла дуй, ша шех на государственном уровне поддержка е аьлла. Вукхара цхьа къайлаха луш санна луш дерг дац, Джохарс хьа ца эцнера и дуй, иштта цуьнан юххехь болчаьрга хуьлу хьакхиъна долу хӀума доккха и дуй. Яндарбиевна тӀехь и хезира, кхечарна санна. Цо, тем не менее, хьаэцнера цаьргара. ХӀо шаьш дахьа на государственном уровне еш шена поддержка аьлла. Ну, къайлаха подачка шена оьшуш яц шуьгара аьлла, Джохарс отказ динера. СНБ и опасный хилар церан, хьуна гина хила мега, цхьа мультфильмаш ю-кх дона, яхха, хӀокху Европе агӀор. И тӀеман ахчанаш луш, эцу Катаро дац, мультфильмаш ю яхха, хьарш бомбить бе, уьш бомбить бе бохуш дуй. Эцу смысле опасно ю-кх и дуй, шайн кара ахча хилар тера, и питана туьйш, и хӀума деш. Кхетий со, хьа, меттиг йолчух тера ду и через них, короче. Цхьа хаб йолчух тера ду и агентурный. Хаб такой. Через них, короче. Уггар дукха эскар цигахь ду. А и эскара хӀокхара шайна хьадала де аьлла, юха шаьш эцу Катаро кхобуш ду, хӀокхара шаьш церан солдаташ, мел йолу зарплата, мел долу хӀума лалуш, кхетий хьо? Америко кхин хӀума доцуш. Просто шайн безопасно хилчарна. Жима ю и пачхьалкх, ткъа шайн дегахь американский уьш хилча хӀума хир дац аьлла. Иштта хир ду церан коьртачохь. Ну, вукхара дукха дерг иштта дуй хууш, нахана санна, иранчу царна дукха дерг царна етташ боху цо иштта. Ткъа хӀо чохь а хезий царна иштта кхеташ бохуш. Шайн ден докъа дахьийла цара. И до хьалха, вай цӀахь олучу хенахь, дацара вай, иштта дара, нийса дара, вай Катарехь, Кувейтехь чул дика Ӏайш йолуш дара вай, олура вай нохчий дац, чисто эцу нефть тӀехь, газ тӀехь. Действительно, и нах, и хӀума вай церан яц, песок ю йиснарг, кхин йолуш хӀума яц. И хӀуманна тӀехь оццул дона, бу-кх иштта дуй, ничуть ли дона. Западо, Европо мультфильмаш йохуш, через мультфильм гучудохуш дара церан. Дуккха шераш хьалха гина, ахчанаш луш, раз-разный пачхьалкхаш бомбить йойтуш. Бомбить йойтуш шуьшин, цхьа бусулба бохуш йолу пачхьалкхаш. Бакъ ма ду шуна, хӀунда аьлча шуна карийначу хенахь роликаш яц и мультфильм. Шайна гур ду-кх и дуй. Мультфильмаш яра цара. Цо генабойла-кх иштта дуй, хьерабойла. Печан сан. И Хамаснаш бариш баян, тенгахь байраш? Эмираташкахь байра, Катарехь байра, байра-кх. Хамас хьалха бевллаш байрий? ДагадогӀий шуна? Катарехь ду моьтту. ХӀара, 23, 7 октябрехь тӀелеттачул тӀаьхьа Израило Катарехь байра-кх Хамас хьалха бевллаш. Вот и Катар, и Эмират, Арабский Эмираташ вовшийн къуьйсуш ю ши, хӀунда аьлча шай-шай влияние хилийта гӀерташ. Но эцу и бусулба, и гӀийла пачхьалкхашна массара а бале бойла, иш меттах бохуш дац, уьш тӀе халла яха гӀерташ йолу меттигаш цигахь, даже и Нигери хьало цигахь, и хӀун яра цигахь, и Боко Харам, и мел йолу меттигаш. Меттах бохуш, уьш финансировать деш, и хӀумаш лелош бу уьш. О дуьнен тӀехь питанаш латтош, и гӀийла пачхьалкхаш яха ца юьтуш дац. И мел йолу вооружённый формированеш ю, цхьа жоьлгаш цхьа а деш ю ма ду, даим и латтош. Царна сом латто цара, но эцу халкъана гӀо ца доккху цара. Цхьа гӀийла стагана гӀо деш бац уьш, вот и формированеш ю, цхьа вай чохь муха дина цара динарг? И вай чохь пачхьалкх ца кхоллийча, представьте, нохчий цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ бу. Катар нохчийн пачхьалкх олу бац. Церан шайн хӀума хьалха а даьккхина, цхьа шайн хӀуманна соьмаш луш бу-кх уьш. Маьрша нохчийн пачхьалкх царна оьшуш бац. ТӀаккха нохчаша хӀун до? Шайн хӀума дита а дитий, цара соьм лора аьлла, и шайн пачхьалкх шайн ден мерах йохуьйту-кх. Иза мел ю меттехь ду-кх цара деш. Мел ю метте. И Суданехь уьш бу шуна, цигара дорах деши дӀакхоьхьуш ду цара, хӀунда аьлча шайн герз луург эца хьалхаболчара и деши дӀалуш ду баха, вукхара хӀун бара, запас это, да на 25% золотой запас тӀекхетта баха церан, и Суданера дорах деши дӀакхоьхьуш. Цара цхьанне бала бош бац, нохчийн бала церан муха хила, нохчий шайн яц ца хилча бала. Цаьргара соьмаш хьаоьцуш верг нохчийн бала бош дерг бан вац. Ахьа жамаӀатан соьмаш кхийдарх тӀом бан, эца лучо до пачхьалкхан дала дезаш ду, и массарна дӀакхачийта. Ну, хьанна, хӀа, оха аьлларг дахь, хӀара сом хир ду, ну, ахь цхьа хӀума а деш, тхуна кассеташ хьан отчёт чуьра лелар ву. ТӀаккха хьо сабар де, хьо нохчийн къоман араваьлла ву, я ду Ӏарбашна отчёташ цара сом лора аьлла, церан хӀуманна араваьлла ву, представь. Сабар де, хьан гӀо дан гӀерташ дара, гӀо дай, цхьа хӀума да, да, хӀун отчёт ву, хьо гӀо дан гӀерташ ву, гӀо дийр ду-кх ахь. Суна кисана, сайна кисана сом ма те, де, хӀа. Суна сайна ма де, къоман де. Иштта хила дезаш ду вай хӀума. ХӀара хӀума ша цига дӀауьйтуш, схьауьйтуш, цара соьмаш луш ю. Царна хьалхара иштта йохкуш дац церан хӀумаш чекхдала. Вай иштта дӀадолу цӀа, вай пачхьалкхан къам а хир дац, уже къам а дӀадолуш ма ду хӀара. Вай гуш ма ду вай къоман хилларг. Пачхьалкх вай муха кхуллу къам дӀадолуш, вай хӀун пачхьалкх вала гӀерташ. Болтовня ю-кх меллиг. ДжохӀар хьекъал долуш вара. ДжохӀарс шаьш гӀо да на государственном уровне гӀо де элира, полячкаш ю ца оьшу аьлла. А Яндарбиевс шега цхьа хӀума далур ду моьттина хала хир дара цуьнан, но тӀаьхьарна Яндарбиевс дешнаш дара цуьнан арадевлла, ваша вайна гӀо дан дагахь бац шуна аьлла. Иза юкъе хан ца елира, цара и рузбан шен кӀантаца. Пачхьалкх мышлени йолуш стаг ма вацара, но государственное мышление. И уровень ма яцара цо. А ДжохӀар шен дуьненан хӀумаш, дуьнено лара признавать деш стаг ма вара дуьнено. Мел йоккха пачхьалкх хилча лелалур йолуш бац. Яндарбиев уровень не такой. Ну, цхьа юьртахь юьртда, молла болх бан мегар дара цо. Кхин сов ду, цхьа юьртда ма мегар ду, цхьа гена район уровень масштаб йолуш стаг ма. Просто на этой волне нисвелла вара и долош, эцна хилалуш, ну, цхьа дӀакхехьа уровень йолуш стаг ма вацара. Къам нийса хьур до, шуба хьур дош стаг ма вацара. Цо и мел йолу, и фатхьер, и мел йолуш гулле а озийна, цара аккха Яндарби аьлчи Дудаевс, и нах гонахьа хьийшехь тергал беш ма бацара, цхьа игнорировать бойла дацара цунна, значит, мел беш дӀатоттийла дацара, аккха шен аккуратно, эцаьрца лавировать да хууш. И мел йолуш ваьлла вайн цӀе ялийна ма яра, цунна гонахьа тесна, и Дудаев. Эца Казахстан мера, мел йолу меттера хьаяьлла, Иорданера, вай Сирера мел йолу метта, и мол, и шайн стукач ю, гӀазкхаш улле теттина ма дара цо. Цунна хийла баьхний цара. Яндарби уровень не тот был. Вуьйцу дика. Диканна дукха вахийла. И цхьа хӀума ду-кх вай повседневно, вай цхьа хӀуш шу хула, ненех алар сон. Цхьа машен авари чу сразу дӀадогӀу ваккхавасар. Нохча Ӏедале дахча муха нийса дуй те хӀума? Кел машен эца дӀадогӀу ваккхус сразу. И гӀаскхашкара хьаэца хӀума ду деш, дала бехк ма билла юкъе. Типично гӀаскхашкара хьаэца хӀума ду. Даккхий. Вай хӀума дац дери вообще, а вот эти. Валла, вай хӀума чо пайда боцу хӀума дай. Типичный сервис. Вообще, вай цхьа мел, цхьа гал мел деллаг ду, и цу гӀаскхашкара хьаоьцу хӀумаш дай шуна. Вот подсознательно, сами того не понимая. И в том числе и а юьйцу случай в 90-х годах чо актуально яра хӀинца. Цаьргара ду и ша дерг, дика хӀума Ӏемаш дац вайн цаьргара. Всегда. Цхьа хаттар доккхуш шаьш боккха нах хилча, царна хӀун дар чӀогӀа. ХӀинца ме ойла волу вац со, и цхьа забаре олуш, иштта хӀума ду-кх вай олуш, хьан ден дакъа дуйла. Иштта цхьа хӀума ду-кх вай олуш, и мичара даьлла те, Дала. Иза вай хӀума ду, бо. Иза иштта олуш ду-кх дог даьлча. Ну, цхьа хенан юкъа хьадогӀуш, хьадогӀуш. вовшах хьадогӀуш ду-кх цхьа иштта. БӀаьрматин царна вовшах. Дац хьуна, дац хьуна, дац хьуна. Со вон хьо чӀогӀа цецваьлла Ӏаш. ХӀинца хӀумма а ца хета вовшах аьлчи, хьалха-хьалха дацара хьуна. Аьтта я дацара хьуна. ХӀинца юкъадаьлла ду. Но цхьа хӀума ду, зудариш ду, и алар, хьайн дакъа дестийла хьан олий. Дац, дац, сардам хилар церан, сардам алар цунах. Но тегриша да-нана ца хьехадо. Эцу хенахь да-нана хьехадар чӀогӀа опасно дара, ца хьехадор дуй. Аса цхьа случай ду, вай хьан дакъа дуьжийла олуш хӀума хеза суна. Забре. Цу гуттар генал оьгӀаз яхана йолу зуда яц. Цу кхихьвалар гӀан, хьайн цӀена керчилай дагадогӀу суна, хьайн дакъа дестийла хьан олий, значит, и дакъа дастара, и цуьнан тӀе цхьа а ца воьдуш хьеделла цхьанах ца хуьлу, эцу хенахь иштта деста ма дести, иштта уьш сардам бара иштта оьгӀаз яхана зудчо. Ну, тегриша, иштта уьш ца дийцар, эхь дара тегришан, иштта хабарш дийцар дац. Ну, хӀинца мегаш хуьлу-кх и забрина санна, тамашийна ду. Нехан говрий цо болоти чохь охьавоссо бохург ду-кх. Вай уже охьадиссина цигахь бат. И болоти чу бат теӀаш лаьтташ ду-кх вай кхидӀа дохталуш. Махках а девлла вай, маршонах а девлла вай, марзонах а до вай, гергарлонаш а девлла вай, дарделла вай, 74 течение декъаделла вай, сунниташ бай а безаш буй, суфисташ хӀун аьлла дӀавелла хӀумаш, зикар деш еш нах хетий бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, 1000 дакъа декъаделла, кхин хӀун хилийта волла вай? Европа, хьайоккхур йолуш ма Йоккхур ю, тӀилтӀигай, хьайоккхур ю аша. Шайн кхачан дола дина далара аша Европа. Европа хьайоккхур ю. Хьайгара мохк баьккхинчуьнгара яккха хьайн мохк, хьа. ХӀун Европа яккха? Хьайгара мохк. Къамел деш. Хьа баьккхинчуьнгара яккха. إنس ولا الحمد لله. جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخي، брат. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي، один аят можно я тоже прочитаю? Давай прочитай, брат. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Иза если ими не овладели ваши десницы, то есть невольниц, с ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. الحمد لله رب العالمين. Имам Ахмад передаёт тафсир Ибн Касира. Мы захватили несколько женщин в плен при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали с ними совокупляться из-за того, что они замужние. Или об этом и тогда был ниспослан этот аят. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, этим аятом мы дозволили с ними совокупляться с ними. Амин. Извини, брат, я сразу с переводом, просто я на арабском не умею. Всё понятно. الحمد لله، الحمد لله. Да будет доволен тобой Аллах, брат. Спасибо. بارك الله فيك, что дал мне. Эй, брат. وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله. فإنه يتوب إلى الله. والذي Какую суру читаешь? Индики. Дойл, марша Ӏойла. ДогӀийла. Хаза, хаза дийшира цо, гӀатта, гӀатта, кийра меттиг, дог меттиг. Шу даьхни тӀе кхечам хир ма бац уьш цигахь, баций? Дела. Проколот дина, от ящера массо болельщикашна ю аьлла, пошара ешами. Пока километров 50 из окружности беш тай, та пал шийтар муьца, ца хӀур ду. Километров 10 остров шта, голов 600-700 дӀадерна, леш, ва екаш баста йогӀуш, а температура хьалуьйлуш. И ца, иштта. Пока хӀума хьакхаьчча яц хӀума ду, мегӀий детташ ду. Цхьацца болчара и мегӀий ца детташ, и хӀума са лелош, байнаш къайло дохуш, и болейса, может, церах хила там бу, я, может, цхьа разный ю и. Но вуьшта ящер, да, хӀу дац, хӀу ду, прокалш ящер ду тӀе. Эдло шайн луъург до. Борз. 400 голов дойнаш дац хьуна, дойка даш дац уьш, шинарш хуьлуш, 400 штук шина адамо лелийна кху Христа, да, жӀаьле дар гӀо деш. Хьо муха кхета эцунах, 400 голов яр уьш? ХӀун деш бара лелийна? До на вес ю, вес тӀе кхетийта. 400 голов. Юкъара 30 дӀадахчий, ха ца хаар, наха хьадалдора. Цомгуш хилла я хӀун хилла бара, дика ца кхета хьуна со. Со хеташ вуй, дика ца хеза, ца хезий? Динарг хаттар дар моьтту суна дарий, а юха ца ала, кхетар вац. Ас боху хьоьга. Ас сан ваша 400 голов, сан веший 21 шо хир дара цуьнан, институтехь доьшуш вара, цигара арме ваханера, тӀаккха цхьа шо даьккхина цӀа веанера иза. Юха академический отпуск этийтина шен институтера, Саратов институтехь вара. А со кхин цул воккха вац, цхьа шо, ши шо ца кхочу хан ю. Бежнаш хьаэцна 400 голов дац? 400. Ткъа гӀазкхий цецбевллера, уьш алкаш ю, вай иштта ма даций. На вес, вес тӀекхетийта царна, даже нер бара сан. Хьуна муха хета и цифра бара сан, хьан цхьа представление хир йолу дела, 400 голов даже дара. Ларавар бахьа аша иштта леладар? Да, да, да. Дела, островшкахь хьан латта хӀума гонах хи далахь проблема яц, хӀинца тхо долчу трасса, поляш-маляш йолуш, вообще хала ду, вуьшта го дӀачӀагӀбалахь. Нормально ду аьлла хета суна. Цхьа а го дӀачӀагӀа бац, цхьана пшеница ду, цуьнах лардан дезаш дара уьш. Единственный жӀаьла дара дика, и гӀазкхашийн жӀаьла дара. Дай кругом аьлча, хьагулдора цо. Ши говро яра, цхьа мотоцикл яра. Иштта, Делан къинхетамца хене дойлура-кх. ЦӀа 30 бежана дӀадахана наха хьадалийнера сан, цӀа бай суна и случай хилла яц. Сайн дӀадахча, дӀадаханий ца хиира суна иза, юккъера дажош дӀа Ӏаш вара, наха хьадалийра Делан къинхетамца. Дика лара. Дайна шу бакъдерг дийцича, 400 голов кӀезиг бежана дац. Мангал хьакхор бу хӀокху Ӏедало хӀинца. Ӏедална дӀалуш хила везаш ву хӀинца хӀокху заманахь. Бежана дуй ахь, хӀорта цхьа дика тарах дӀалой ахь, глава валахь я и ветеринарный, любой иза Ӏедална цхьа дӀаяла езаш ву хьо, нагахь санна хьо кхаба лаьаш валахь. Ца лой, ваьлла хьо. ХӀокху дуьнен чу массо а болезнь хир ю хьуна хьан байнашцаний, даьннашцаний. Ши шо хьалха дара тхо доцчохь бруцеллёз ю бохуш. 1,5 года карантин хаийна. ХӀора баттахь цӀий оьцуш, цӀий оьцуш, дерриг байнаш дӀахӀоьттира тхоьгам. Кехаташ тӀехь дӀадехира ас уьш юха цхьана шарахь собар а дина, юха эцна аьлла. Короче, юха цӀий доккхуш хӀума дира цара, и санна цӀена байнаш ца хилийра. Цара массо а маьӀӀе гӀо а лелош. Лелош дугӀна бу, а церан точкашкахь шиъ, кхоъ, виъ воцуш и белхало бац, цхьа бичеш олу цаьргахь. Оскорбительный ду и там слово. Уьш ша цара точка фермаш хӀумаш дӀаяьхча, уьш ша прямой эца дӀабоьлхуш бу уьш. ДӀахьийжо меттиг ю царна шорта. И ду цара чӀогӀа, и хӀума деш ца доьлхийта суна. Ах ког бен бацахь, цхьа баьг бен бацахь, цхьа куьг бен бацахь, дӀавуьгур ваша ма вай хӀокхарна. Сан бай, марша войла. Делера салам маршалла хуьлда. ХӀун деш ву? Да, аш ву потихоньку. А дохку. Ткъа ши де хьалха, и цхьа трубка карийра суна. Делла адам, мел генара хьадеана дара, хьай шуна. 260 километр ша чу ваьлла, и цхьа вай, ша, хӀу цуьнга, форма яц зимний тӀейогӀуш. Уьш хи чу ваьлла, видать. Юха хӀокхахь, ткъа байнаш хьалахкуш. Эла манекен ю те аьлла, тӀедахана хьаьжча, адам ду, юьхь йиа цунна къийгаш. Короче, Волгоградера хьавеана хилийра и. 260 километр хи чухула, подо льдом. Хи чу вахана? Хи чу ваханчохь тера ду и, ша беш, хи охьа ма долий, хьал долуш, охьа долуш, это видать цхьаьна, это угла забить дина цо, юха это хи лор, дегӀан зимий волуш. Мила хьанна гӀазкхи вара? Цхьа гӀазкхи вара, соьца хабар дуьйцуш, аш телефон чу как раз. Ас боху цхьа дакъа карийна суна, егерь ву и по лесхозу, лесный, по лесам шайн животный вац и. Абац, милици-м аьлла шу дара те, бац, дӀаяккха а дац, цунна хӀун до, а зачем те, потом те вас бац, цхьа лоьхуш хир вац, цхьа нах, ну да, бах. Звонить те, бац, тӀаккха. Со-м ца вон цхьа таскара верг. ДӀавахьийта ца веза. Цхьа звонить йина цхьа. Хьабаьхкира, дӀаваьхьира цара. Иштта цхьа дӀайохуш ара ас, элай. Дашо ши цег яра цунна, аша ма дуьйцу, кхелаш, кхетам кхелаш яра те цхьа. Цунна баккхачу унтарижна дийца хӀинца. Виъ вари, виъ вари, полный юьхь йиъ яра цунна, тӀаккха цергаш гуш яра цунна. Багам хала дац цунна ца хьежа. Борз, тхо хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш ма дара оха, цхьа а дош ма ца аллера. Аша-м и дуьйцу аьлла, и ма чӀогӀа элира. А, соьга Рамштайна хаьттира моьтту, багундаш вара. Цул хьалха элира, аша-м и дуьйцу аьлла. А, просто кӀалд кхоллуш аьлла дара сан. Йолу дера. Хаттале хьанна дагадагӀа, может, вы подумаете, аьлча надо. Да, да. Интересно, мала вег дала. Га цхьа нохчашка, Первомайский, 15-й молсовхозера цхьа нохчий бар. Церан бича мила вара ала, кхано тӀехь гучуваьлла. Майор вара. Ахире гучу велира. Майор хиллера дон. Воккха вацара, лет за 30 хьалава дара цуьнан дон. 40. Майор хиллера пич. Там хӀун бан, форма ю цунна дика. Хьаяккха езаш хиллера бан цхьамма. Но вай первый тӀом бара моьтту суна, дӀабаьллачу гӀали тӀехь, гӀала нах хӀокху чохь балахь царна дагадогӀуш хир ду уьш. Эцу базар йолччохь дӀахӀоьттина нохчий хилар дон, шайн сом даккха белхалой дуй, шифер ду, нахана цхьа зенаш хилла, цӀеношна ремонт шайн еш ма нислора дукха. Иштта эцу гӀазкхийн махкахь хилар-кх уьш, вайнаш белхалой бара, ну, вукхеран шен гӀазкхийн маттара цӀарца бичийша алара цара. Иштта болх бан баттана, шина баттана нах бан боху цигахь. Иштта хьал дара эцу хенахь. Ша шен Ӏуьйранна сарралц болх бо я, шен зарплатана иштта юха шен цӀа водар, нахана разъяснять дан я цхьамма аьлла сайна. А хӀара бичийша хьоьца а йина период, срок ю, ши бутт, цхьа бутт, кхин бутт ца хаьа суна. Иштта а елла яам хуьлура цуьнан. Цара дукха хьолахь берш, берриге молуш хилар бара уьш, шен 99% молуш къаркъа. Иштта белхаш бора цара, иза гӀазкхийн махкахь дуй аса дуьйцург. А вайн Нохчийчохь дерг шен, аса пример ялош боху, уьш нах бац бала, дац, шен балхана бохуш бара уьш. Некъа дӀахӀиттина хилар-кх уьш. Базар йолччохь дац, Ленина улица лоруш бу-кх. Эццахь Ӏуьйранна болх бо, сарралц шен зарплата хьаоьций, шен семьян чохь вара нохчий, иштта болх бора. А гӀазкхий хьоьца а Ӏара эцу периодехь. ГӀазкхий хало йийр йолуш бац балха тӀехь. Вай цхьа бетон дӀатоьхна, цхьа стаг татта гӀерташ йолу бетонна, цхьа аьчка яла хӀуъа ялахь. Цара ялх ворто гонах а волий, лоьмаш а оьций, массара а иштта по чуть-чуть дӀатоьхна. ДӀататта гӀерташ куьйга хьала а бина. Да-да, и хьала Советский Союз дош лелийна хир ду, уьш даьхний дуй? Да, да, Советский Союз йолуш, юкъа и Советский Союз юхуш периодехь нисвелла. Аса вуьйцуш волу майор Казахстанехь вара иза. Важа Россия дара, иштта разный меттигашкахь нисвелла. И, короче, са цхьа бахьана дара и гучувалар. И юххехь и нохчий боцуша, муха делахь со тӀе нисвеллера цунна, поле тӀехь. Ткъа цхьана хӀуманна тӀехь цо цхьа хӀума нийса ца динера, аса тӀе човхийнера, ткъа дуьхьал воьгуш вара, ткъа со говрара охьа а воьссина, цунна тӀе волавелча, сайн дагахь цунна тӀара тоха волуш вара со, кхин со хӀума дан волуш вацара, бакъдерг аьлча. ТӀаккха иза говра тӀера охьа а воьссина, цо до 4 яц, сотки тел дац цуьнан, цхьа ира буьхьиг йолуш, цхьа лаьттах. Цхьа хӀума дӀатосучунна юьлкъа, е 50 сантиметров иштта яра и. Юха, короче, цигахь йоккха бардак хир йолуш яра, цо хьала ваха суна дуьхьал ластор яра иза, цо уже хьаяьккхинера, цхьа урс санна иштта дуьхьал дӀахӀоттийнера. ТӀаккха эцу хенахь соьца соьл воккха волу ваша вара, сан вешерий проблема хир йолуш яра суна. Юкъе нах а нохчий бац, ша реза хир бацара ас шайн биччана иштта аьлла. Ас тӀаккха со цецваьлла цуьнга хьажа, хьажа, словесно човхийра, со кхидӀа цуьнца тийса ца веллера, ас цуьнга сайн дагахь дерг дӀа ма элира ас цуьнга. ХӀара сан ваша а вацахьара хьокхахь аьлла. И ша бацахьара аьлла дац. Аса 4 гойтур дара кхунна догӀун, ахаре хьенан карахь нисло аьлла дуй. Суна бакъдерг аьлча, латхаара цу хенахь дуй. Иштта догӀун, Ӏадвитар аса. Иштта эцу случай тӀехула гучувелар кхин дуй. Кхин случайш яра, но и случай дополнительно нисъелар кхин аса нохчашна. Биччо цхьана меттехь хьуна 4 ма ца йоккху догӀун. Цуьнгахь муха нисъеллера, да, аса иза догӀун вопрос дара, цуьнгахь хила езаш яцара, иштта дера дац иштта. Иштта гучувелар кхин, кхано тӀаьхьаренца царна шайна майор хиллера кхин, оказывается. Специально нохчаша къа вахана, хӀу леладо, хӀу ца леладо хьоьжуш дац. Да, Советский Союз юха ма юхура, 90-е, 20, 5 декабря дара моьтту суна, 90-й год, да, иштта. ЙоьгӀур-кх Советский Союз. Уже 91-го хуьлу через неделю. И хенаш ю-кх. Орца баккхийчара дуьйцуш цӀа хезира хьуна, иштта случайш хуьлу бохуш. Подбить ша олий дона, КГБшникаш дона. ТӀалой хуьлуш. Баккхийчара дуьйцуш хезира хьуна цӀа иштта. Иштта хӀума хезна дац, но цара деш долу хӀумаш гина суна. Бичеш ву дай ма суна, и адам дуьйцу цара белла, хазяин оьгӀаз баха уьш цхьа. И хӀумаш дукха ло случайш. Хозяинаш бойуш цара. Астраханская область, село Никольск боху цигахь. И цхьа бичо белла вара, дикка хан зимош дуьйна дац, юьртара хилла. Ас дийцира оцу хьалха дикка хан ю, цхьа ахча хьалха метте. Цо вийра и шайн хозяин, нохчий, шайн хӀорш семья хьажа цӀа яхийтина хилла, шайн молодой вара им да, сан хеннара, сан хеннара ву, хӀинца вуьшта дийна, лет 30 хилла ду цо, плюс-минус, цо вуьшта. Семья цӀа яхийтина, тӀаккха да юьртахь хилла, хӀокхо хӀун дина, шайн вай нохчаш цхьацца болчара, вот сейф, вот догӀанаш догӀун борз, вот здесь, вот это, олий, любое время бери, стреляй, олий, шайн годами шайн оьгӀаз ваьккхина, тӀаккха видать нохчичо човгӀийна, цхьа човгӀош шайн, я тоьхна аьлла, човгӀийна аьлла, видать, хала мела, сейф чу тоьхна, хьа, диван тӀехь вижина волуш нах. Даккха топ йохуш вийнера цо и нохчий. Юха и машен Приора тӀе а хиъна, лет 10 назад туьйнаш. Юха дӀа а яккхийтина, Волгограде вахана, эца Ушаковка ю те, пост, Ушаковка ю моьттуш вац пост. Сразу, ну, Красный, ну, эца сацийна и яьккхина хилла, кхин документаш проверка йича, постехь, хьо мича ву, ша йиша йоцчу вуьйцуш вала цо. И документ пробить йича, хозяин нохчий ма вай. Ну, цара, эс мича ю хьан йиша аьлла, ю, Никольский цкъа телефон тоьхна, пробить йича, сацийна эс постехь, дӀа ца вахийтина. Йо, иштта чу воьллира цара. А юха и да хилла цуьнга телефон ечу, точкехь. Телефон ечу хьан оьцу ца кӀант, хьан муха оьцу вина ван вина. И ван ван, неӀарш дӀачӀагӀхилла, цунна кора йолчу чу а ваьлла, чу ваьлча шайн кӀант гина цунна вевина, коьрта топ тоьхна вийнера цо. И хӀумаш дукха ду, и вообще дукха, и случай хилла. Тешам бац уьш цкъа а, цхьа будки чохь, будка аьлча, миса дац, цхьа отдельно цӀено хила дезаш ду царна. Иштта нах бу уьш, тешаме нах бац уьш. Хьал долуш нах бара уьш, термер хьал доцуш, и нохчий, къаьда дара, и хӀинца бу моьтту суна цигахь Ӏаш. Сан иштта гойтур ву, къаьда дийр ду ас ву. Ас баш хиттина дац, тхо доцчу километров 90 бу уьш от нас. Тюрьма чу веллера ма суна. Цул тӀаьхьа сас вогӀу, араваьлла хила там бу суна. Точно хӀун ду дац. Бичеш яц, чӀогӀа тешаме йоцуш хӀумаш ю уьш. Уьш суна хьалха цхьа бича алара, цхьа пал бу цхьа, мела цхьа къахеташ, цара со чӀогӀа дукха дог этийна цара. Бичеш ма яй уьш, хьуна бакъдерг дийцича. Эцу уровень чохь а бевлла, лелаш болу нахах цкъа а тешам бац уьш. Пуьчаш бу цара, дӀавахана, хьо волчу дӀа а вахана, кхечунна воьду хьо. ЧӀогӀа вон кхобуш вара, мацалла леш вара боху. Дуьйцу, юха цигара дӀавоьду, юха эцу хозяин луьйш, юха иштта луьйш дац, иштта бу уьш, тамашийна. Гезар яра уьш доцу. Эцу бичеш ши нация яц иккхетта со, любой нация. Сесса яц, любой нация, уровень охьаваьлларг вуй, бег цхьатера бу уьш. Думайкахь, просто ма ловза ца бойу уьш. Цара суьйранна хийла гина суна, иза бичеш эца. Буьйсанна 90 жада, хийла бассейн чохь буьйсанна чу цаьрга. Йовда ца йодийта, котам шаьш. Едчи яда меттиг яц церан. Эца вовшийн телефонаш тухий, мотоциклаш тӀехь, жӀаьлеш тӀехь, текха а еш, шайн дӀаюьгу цара, машенаш тӀехь тосий. Эца степашкахь мел дукха бара, уьш лаьттах йоьккхина бичеш. Эца бассейн, хӀуй, цхьа колодец хуьлу, хьалха Совет Союзехь яхха цхьа колодец, эца чу кхиссина хуьлу бара, уьш вара, цара ца ловзабо уьш. ЧӀогӀа къинхетам болуш нах ма бай уьш. Борз, и массо а хӀуманах кхийтара со полностью. Дуьххьара начале хьале бо бара, уьш и ца кхийтара. Калмыкаш бац, калмыкаш. Калмыкия. Всё, всё, кхийтина бакал. Калмык. Нохчашца чӀогӀа цхьа гергарло, ну, цхьа, шаьш и цхьа вислаттар хӀума, эцу хӀуманна чӀогӀа цхьа общительный бу, нохчашца цхьа дружелюбный бу. Цхьа калмык дийцина моьттуш ву со, ву вовшах цхьа йол кхоьхьуш ву и. ЧӀогӀа белхало ву и. Эцунна хилларг хилча вай, суна цхьа бийр бара аьлла, ас бийр бацара аьлла хета суна. Водовоз тӀехь цхьа хуьлу цхьа трактор тӀехь кардан болуш, ша хир бира теш. Эцу кардан намотать йина, гуьйрено ша тӀехь куртка йолуш, намотать йина, кегийна вара и. Просто и веккъа шрам бу цунна тӀехь кардано лаьтта хӀиттина шайн, и холостой оборот тӀехь хилла, и трактор цо шайн тӀох сацада дӀаяйна дийна висина вара и. Дела ву и тамашийна стаг, и живучий хилла ду доккхун оццул. Цо дийцара шаьш Нохчийчохь тӀом болуш нах шайн 18 шо долуш пацан, ну, цига бигга шайн зудчун ваша ву бахара ма чу. Нохчийчохь тӀом болуш плен бахана уьш, и бераш нихара, и 18 шо долу, и командиро нохчаш хьалаьцна болу гӀазкхий шорттала уьш, ну, плен бахана болу. Хьо юкъахь калмык вуй, цхьа калмык яра аьлча. Ша ву аьлла калмык аьлла, сехьа ваьлла. Я калмык аьлла, сехьа а ваьккхина, цӀа хьажийна бахара. Иди домой, короче, гӀада аьлла. И шайн гергара ву, и хӀинца вош ву аьлла дийцира цо, иштта цӀа вайтина бохуш, и цхьа случай шуьйцуш нохчо, маш, дийна виснера и. Вукхершан хӀула ца хаьара элира бах, но хӀара цӀа вайтинарг шайн хӀинца вош ву бахара цо. Аллаху кхел йойла шун массарна, хӀокхаьрга ладугӀучарна. ДӀатара аьлча, со волу со. Хотя бы даккха. Шуьца долу гергарло. Шуьца долу гергарло. Аллахьа, дӀа ца хаьддаш, со волу со. Гергарло ма хедаде аьлла бохуш, и тӀулг юьтту пайхамарша цунна аьлла аьлла. Соьга прямо хьатта, да, хӀинца запись ю-кх сан телефон тӀехь, хьоьца долу гергарло, Аллахьа, дӀа ца хаьддаш, со волу со бохуш. О, телефон дӀатуьйхьа, хьан веза, да, WhatsApp забагийша, ас буч ма бац. Ой, ас хьоьца Аллахьа дуьхьа гергарло лелийна, цхьа де дийца соьга аьлча, дийца хӀума ма дац. ХӀа, ша дара бу Аллахьа. Ас ма дац хьоьца Аллахьа дуьхьа лелийна, микъад. Ас нохчийн гергарлонаш ду ас лелийнарш. Бусалба динехь цхьа гергарло я а яц. Хьан девешех, ненавешех стунда а мегаш, девешех стуннане а мегаш, ненешех стуннане а мегаш долу динехь хӀун гергарлонаш хир ду? Вообще, коьртана дика бац царна. Лоьраш безара вайн шорта. Инженераш чӀогӀа лоьраш беза вайн. Коьрта лоьраш буй, череп чохь хӀума йиснехь лечить деш. Аллахьа дуьхьа веза гергарло дӀа ца хаьддаш, со волу со. Аса ма, ас прямой дӀа ма олу. Дела вазло ца хаддош, хьо кефирш долу гергарло, шайн ялх аят пайхамар хьадис далича. И цаьрца дерг-м ца хаддош, соьца дерг дӀахадо-м сиха ло шу аьлла. Харц дерг маца хаддош, да? Ха, и шу вуйнаш бу, хой, шу вуйнаш дина дуй, шу ца дохлари, муьлхачу аятехь, хьадисехь. Цхьана аятехь, цхьана хьадисехь гайтиш, буквально баш, шу ца дохчу, ца довларна, шуна догӀа мега аьлла. Делан дуьхьа бац, цхьа бух бац церан, шайн къамелан бало бух боцуш. Бала болуш хила, йилла лела. Шу тӀаккха соьга а боху, кхечаьрга боху, шаьш санна бала болу хила. Дела воккхавора хир вац. Дела мукъ лахь, опущенный хила. Со-м лелар вац, цхьанне дин тӀехула, цхьанне Аллахьан тӀехула. Это, я мастер дӀалелакх. Ну, цӀога лаца доладелча-м охьатосур ду аша дин бакъдерг дийцича. Это, цӀоган тӀе шаьш лаца юьйлой. Уггар чӀогӀа бакъдерг, шайна и дойуш доцуш луьйр дара-кх шу цу динан. Иза динехь дерг ма-дарра дийцича, шиъ реза доцуш долу. Ну, аш открыто, короче, Хьала а дуьйлуш, и Къуръан тӀе фугаш йохкар яра-кх уьш. ТӀетоьлуш, видеош йохуш. Шайна хьалхе дина хууш дара просто. ХьатӀаш дара шаьш бохуш. И дешнаш ду уьш, моде дойла, до цхьамма олуш хезий, ле интернет чохь хезий, любить надо друг друга ради Аллаха бохуш, дукха гӀазкхи маттара ма хуьлий роликаш перевод йуьйцу. ТӀаккха шаьш хӀун дуьйцу даже дика кхеташ боцуш баккъала аьлча. И дешнаш ду-кх цара лелош дуй. ДӀакего ваьккхича искренне, эс тӀехь дӀавоьдуш ма ца валий, ткъа чӀогӀа кӀеззиг наггахь болу нах бай. В основном просто чӀогӀа пошёл беш дӀабоьдуш бу. Суна сайн гайнах догӀун, маж лелош верг сан гергара а ву и. Ас цуьнга иштта хаттанчана, иштта хӀунда лелайо ахь, суннат ма ду, элира цо соьга. ТӀаккха суннат дала ислам дац, хьуна довза ма девза, аьлча, девза шена аьлла. Ас юкъадохуш хӀун ду аьлча, и пхи хӀума ала ца хиира цунна. Абсолютно. Ас цуьнга кӀелара хьуна нахана юкъахь ала эхь ду хьуна, иштта хӀара-м ду хьуна юкъадохуш. ДӀахаала, хьан иман ала, эчу елха хӀума дохуш ду, хотя бы Аллахь аьлла дуй, хьан дегги дӀадийца ца хаьа. Амма маж лелош строго, суннат ду аьлла, хезна-кх цуьнан цхьаннара. ХӀунда аьлча шена суннат ду алар доцург хаа ма ца хаьа цунна. Дела цхьаъ вар, марха бар, ламаз дар, хьаьжи цӀа вар, и хӀумаш дац, дийца ца хаьа цунна. Абсолютно. Иштта дӀаюьйцу-кх, как по моде дац. Брат, суна дукха веза хьуна, Аллахь дуьхьа бохуш. Люблю муха эр ду боьрша стаге? Я люблю тебя ради Аллаха муха эр ду? Вообще стаге люблю муха олу? Коьртан дика бацар вообще. Бачи базисты хреновы. Арцу Аслан яздинарг ца гина шу? Ну, хана. Игорь Шмаков ву маца шен бусалбашка яздеш, куратор вац хи. Ну, ха яздинарг, а? Красивый ву бо. Номер йохуш ца го? Связи вал. И ма ду шуьга, без бороды, мегаш ма дац шуна, Аслан. Без бородачаг, мах ежар, ас вокху видео шехкно. Хьо бусалба ву бохуш ма ву йо. Со бусалба ву, суна Дела вуй хаьа бохуш. Ва, бит буйчу, клоун грёбаный. Суна ша вуй хаийтан зо баккху. Пайхамаран санна. Юрист ву кхара вечу ма защитник шариата и террористов в Европе. ТӀаьхьа веана, вайна гӀуллакх деш верг ву ша бохуш. Human Rights Watch хӀун яздина. Да, ма дӀаяьлла шу жо ял. Аренда юрунда, да шун, тхо хӀинца бен дӀадуьйлуш дац шун. Аренда. Хьокхун на антипропаганду и нохчийн къам кхетаво за восстановление истории. И, короче, изюминкаш яц, аша хӀокху юкъахь Ӏада а яцара, дӀа а ло, паччахь йогӀуьйтан, кхерайна латтош йолу къоман орг, кӀентий, мехкарий. Аша отбор еш, цхьа хӀора шарахь европейский пачхьалкхаш, царна вообще копейкаш ма йи, миллион долларш. Вообще копейкаш. Цара миллиардами доьхкан вайн. Это, и транш выделять еш, тхо шуна эшкал тодолахь, шайн дийлан ца хедар ду. Это, хаза тӀахкхаьлла хӀора диаспора ши, нохчий дуккха болу-болу меттехь. Хаза клубаш чу хьа а балбойчу кегий баккхий, соьга до Якубовича цхьа чо баьлла микрофон гиний хьуна? Цхьа йоккха. Цхьа тӀехь чо а болуш, иштта цхьа йоккха микрофон. Иза а луш. Шу ара ца лелхийта, кори, решёткаш тоьхна, неӀарш, догӀанаш дӀа а тухуш, аса насихьат деш. Хьажал, хӀара ю шуна хӀара пайхамар, педофил грёбаный бохуш. Шу го кхара йийцинарг. Хаза ду ян. Коран, Камасутра, шуна мел деза версияш дац, хӀун аьлла версия. Уьш ша хьала а доьттина сайн. Похождение похотливого педофила хьадисаш хьала а доьттина, достоверный сахьихь. Бухари, Муслим, аш тӀелоцуш ца олуш, вуьш, ас вообще деша а ца деша, короче, и шиъ аш хьокхуш вац. Йо, со бусалба вац а бу. Шул бусалба ма ву со бакъда дезаш, со вешан вац со динехь. Но со любойчун шул бусалба хетар вара со. Опущенный шаьш ма яра. Насихьат дийр ду шуна, собар деш. Дера вахо, йоьдучу велчу тара яц хьуна шу. ТӀаккха цӀахь дисина долу къам дуй? Цигара мостагӀа ара ма ваьллина, цигахь царна давить нечего, содержать наш народ им окажется непосильной ношей. Аппетиташ яккхий хьала ма яххий, халявный миллиардаш долу, долларш, нефть долларш долчу чу дехча нефть, газ, хӀинца цхьаьнгара оьцур яц, вообще пайден хир бац, тӀаккха уже действительно дотационный цунах, баккъал дотационный регион цунах хилча, пошло это всё к чёрту, аьлла, кхуьссур ду. Это, тӀаккха уьш чуьра арабовла безар бу, на содержание военных структураш, уьш содержать йилур яц. Яц дера, яц дера. Это, тхан Украинехь хилар гӀоли ма дара царна. Цига чохь мел латтош болу ницкъ бу иза къоман тӀехь дечиг доккхуш. ТӀаккха уьш ара ма бевлла, вай шу хӀара молланаш ю бохуш, уьш яц истинный муджахӀидаш, АллахӀан дуьхьа лелларш дуй шу. Вай гӀортачара дуьхьа шуна дийнахь дика естина ятта йолуш хьакха а яош. Аса хӀора пхиъ ламазехь маьждиге хьа а ялош шу. Это, бакъдерг, бензин шайн чотах дуттуьйтур ду шуьга. Шун государственный транспорт выделять еш шу дӀалело шу хӀу ю. Это, тхан къоман дукъ тӀехь иза ма дуй шу тхан, пуччи, чу наьдинг, закат дуй, хӀу наьдинг, и бусалба дин, и маьждигана Ӏовш дуй бохуш. О, Бангладеш, и массо а Ӏуьрг хьежа до бохуш, сосветленский проститутка шийтина къотӀал дина, бераш кхобуш, Ӏуьйчу доша къам тахана. Цундела вай шу молланашка шайн киснара заправка йойтуш. Да, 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 шу маьждиге, хӀора пхиъ ламаза маьждиге. Маьждиге ца веанчун хьакхалур яц дийнахь. Это, мелкъарчий дуй пайхамар санна, уьш ший саранча а яор ю шуна. Нагахь санна дийнахь пхиъаза маьждиге ца, ой, хьакхи котлеташ лур яц, хьакхи галнаш лур яц. Да, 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 хьайн саранчай, пайхамар санна, пайхамар уьш а бала ма ца белли. Саранчай, мелкъарчий, тӀаккха верблюжий мочай, ворхӀ финикки. Буту марш волу, миновый марха диц ма дела, минимум 2 литр. Да, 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 Дела марш вахи. У, вай цунна хьожа ечу мегаш ма вацара сан Рамштайн. Дела дан, чӀогӀа страшно, гӀу буе хьожа йолуш хӀума. Просто и Ӏуьйранна ахь, и пригубить даш, ца, Ӏайг бохьа, жима Ӏайг бохьа, сара тӀе хьалаоьхуш хила ву сон цунна кийрара, хьожа яц цунна, противный. И да, цунна вообще иштта мегаш а аллергический воздействие ма ю цо. Ну, хӀокхара хӀун до? Жин хилча хуьлу боху аллергия, еш юххьа дуьйш. Придуркаш грёбаные. Цигахь лайфхак ю, азан летта хилча жин улле догӀур дац, цундела азан а латийна дац, полный звук дан хьала а латийна, 2 литр дӀамелуьйтур ду-кх. Ну, азан, Камасутра ю, что он цхьаьна кхаьчча со ти. Эл айетан шен цец ваьлча дац, ас хӀун дуьйцу, сам ца волуш, деш велира со. Говорю, 4 сурат, ай, 4 аят. Аллахе дуьхьа, я чеченец, дай мне прочитать один аят, самый священный из Корана, брат, ахи бе, хьалаваккхитнера ас. Хаза результат хилийта, Аллах реза хила цунна. Почему-то все смеются, бо. Долга, жавик привод туш, бо. Почему-то все смеются, бо. Реза вас. ТӀаьхьара амин, амин бохуш яздеш берш ду сан комментареш. Ну и деш верг иза, походу, и дийшинарг тӀаьхьа ца кхийрина. Невольный собор ду ца хаьа. Самуалаз вари, да, самуал, дика тӀаьхьа ца кхийрина, хӀинца юха ладоьгӀуш хетара хьуна. И вот чу веанарг со гучуваккха чу веана ву, маш дог ма даьтта иза чӀогӀа. Уьш чу лелла бохуш, сихвелла ваьлларс. ХӀара тӀехь ма йогӀу, яра яхкина суьйлий, лахьлой со жуьгти болчу бохуш, цига тӀехь йогӀуш, украинаш болчу ваза, цига тӀехь, армянаш болчу бохуш, Дела да, цига. Со ваьлла-ваьллачу лелаш ю-кх уьш гуртом, цӀа хьалхе хӀуьттий. Опущенный шаьш ма ярилла. А главное, шаьш болчу со дӀавеаш, со хьаллато яхьаш яц цхьа. ХӀун дина, вожа дин чуьра ара воккхуш ма ву, походу. А, Эм цара шаьш тӀе вохуьйтур волуш хьуна, вай цуьнгахь мел дукха хӀума шу хан, цо царна дийцинарг. Аса-м бакъдерг ша дийца а ца дийцина, хӀокхо ша, и чу чохь гулъелла Ӏаш уьш. Делан да ю уьш, яккхий пидораш, уьш цхьа а бусалба яц, уьш цхьа а стаг яц бохуш, кхо ша ма дийцина. ХӀинца вайгахь шорта пока Ӏатте. Сацде, мархи бутт дӀабаьлча дӀахийца мегаш. А, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Не, аса цо дийца дерг ба, вайгахь шорта къамелаш ма ду. Криксан, ну и пока ходи вохуш. ХӀокхо вежа шен вежарий бу бохуш, тахана юхане чу чохь гулбинарш бац. Цо царна бакъдерг чу кхаьнна мегаш доху до, Кадыров, Кадыров, ты тоже такой же придурок, как твой папаша, хӀун аьлла бохуш. ХӀун аьлла, ас бусалба нахе, ассаламу алейкум, Кадыров, шуна хӀун аьлла, шайн ден хӀун аьлла хир бохуш. И хӀумаш шийцина, цӀа а вахана, цунна уллехь охьахиъна Ӏаш ву. Цу суьйлашна мегаш ду шуна, вовшийн хӀу аьлчи. Вообще цхьа а хала хеташ, цхьа а новкъа долуш, цхьа а хӀума дан уже привычка. Там, блякот деш санна олу шуна цара, вовшийн нанна, Делан да олу. Цхьа хӀума ду ас Мухьаммадан ненага, цо сан нанна хӀокху чуьра болу нахана неношна дуьйцуш дерг йохуьйтур ю. Юхане, хӀокхунна нана яри ший соьца, связи ван сан нана а кхийрина. ХӀокхунна нана ас хьоьстуш йолу запись йохуьйтур ю, ас йиша иштта, ас шуна дина гӀо а ма дацара, я хьоьга а, хьан кӀанте гӀо деш аьлла, хӀокху кӀантана хӀун хилла аьлла. ХӀара иштта нехан наноший кӀелонаш юьйцуш юьйлалла лелаш ма ю хӀара кӀант. ХӀара таг я ийза шуьца, вообще шу родехь, я ненахой агӀор, деха агӀор цхьа таг юй шу, хӀара иштта, хӀара опущенный яц, хӀокхунна Ӏуьрг дола дан, наха далле кхунна Ӏуьрг дола. Аса ма йохуьйтур ю цунна ненга дӀа. Цунна ненан номер цунна кара йийр ю, ас цуьнга йохуьйтур ю. Суна хьан телефон яц, хӀора дина охьа а йилла хан. Вай, хӀун дича хӀун хир ду, вай, ас хӀун дан деза? Вай, хӀун дича хӀун хир ду боху, хӀун къамел ду? Хьайга хьан связи уьллуш ерг дӀа чу велча, и эшкал тухур бу. Хьо сенах лечкъаш лелаш ву. Дела, хӀун дина, мотт беш. Мотт тухур дац, ни хрена себе, хьайн цӀа валахьара, бохур дарий цара? ХӀокху со тӀекхоччохь, со тӀехӀуттур вара, со догӀуций, со цига ван йиш яц. Кхета, хӀунда аьлча меттиг хийца езаш хӀинца, нана а юьйр ю шаьш бохуш, угрош. Иза Дела воккхура, сан нана юьйр ю аьлла, суна къамел хьакхаьччул тӀаьхьа. Со хьабахкалц уьш хьоьжуш-м Ӏийр вацара, тем более шен муьлш бу, шен городехь Ӏаш хилча. Ас боле полный опущенный йийр яра цунах. Сайн ненан и кхерам тесна хиъча, кхета просто со тӀекхоччехь хилча. Нана а юьйр ю боху кхаьрца со, пидор грёбаный. Дера боху хьо таг йоций, Мухьаммад. Хьо, хьан да а хьо кхиъна йолу таг йоцийра, хьоьга ала мегар дуй хууш боху. Мархи бутт биц ма бе. Аллахо. Ца хета хьуна дуьйцуш. Аллахо кхел йойла хьо мотта. Аса цхьа жинга баьхна хьан ву. Сарахь муджахидаш, сарахь чӀогӀа карс ма болуьш. Тахана цхьа а эфир хӀума йий вай, намечать ца деш? Суна ца хаьа, хӀун ду-кх, ИбрахӀим, хьан валахь, цо хӀун валахь аьлча. Со хаьа, со. Мегар ахьа хаам бе аша цхьа хаза хӀума эфирехь, карайчи хаам бе. Иншалла, иншалла. Чу кхийса лара а ца гӀой хаьа со уьш. ЦӀаьххьа ас представь де, айса йинарш, айса уже чу кхийса моч, удалять а йиний хаьа. Йо, до карздинчу, лахохчу, короче, чу-чур кеш са, метта сатоьш, дӀаяьхна хуьлуш. Просто кхечара хьакхоьссича го-кх суна, тхуна, короче, тхан кхиниг хьаьжжи ца хуьлу, йина запись нислахь. Уже дукха вовшах кхетташ, биццала суна уьш. И дош Ӏарбочо ца ваьккхара шуна со хьал. Халат тоьхнарг яц мудак. Уьш шишан ву со бохуш, Ӏарбо мотт перевод еш яздича. Ради Аллаха, ца Ӏаз хьаваккха ца, цхьа аят дешал аьлча. Короче, ца воккхуш а бара. Пошёл ты, короче, кхузахь аяташ дешаш, иштта хӀун ду. Бото, лайфхак ю хьуна. И дош ду, и ца вуьйцуш дерг. Цигахь П точка раз али, иштта, Хьайн привычка хьан цунах? PDF файл ю вай цхьаъ. PDF, святой PDF файл. Мой любимый святой PDF файл. Опущенный. Ой, хвалате. Опущенный. Цхьа кхо буква аббревиатура есть царна. Шаьш заполнить ма йи цара. PDF файле дош дуй? Иза ахь уже привыкнуть ма дини, изначально и тӀе ца лоцуш вара вай дош, а хӀинца замечаю на эфирах ахь яхьа олу. Да, да, нехан эфиршан проблема хилла кхоьш, уже заполнить дина. Буто, хьуна хила мега ле, дицдела хила мега ле, ца хаьа, хила мега, ца хаьа суна. Короче, Муслим 90 аьлчи, дона цигахь Бухари 59, 7, вай тӀехьа муьлхарг дара те, один ду те, два ду те. Хьадис ду, достоверный, Сахих Бухари ду аьлла. Бер шайн дена а деттар ду, шайн нанна а деттар ду олий. Ткъа юха болчара, ой, иштта муха хуьлу, шайн да-нана муха детта олий. ХӀокхо дӀатохур ду, вукхо хьатохур ду, ша дӀатохучунна хаа ма хаьий цунна, бах, вукхо хьатохур ду. Ткъа иштта шайн ден-нанна и хӀумаш, боьхамаш дуьйцу цара аьлла. Аса ма привычка, цаьрга аьлча, цара хоттур ма ду, Муслим 90 бохург ду аьлла. Эр ду цаьрга, хьадис ду, хьадале деша. А Бухаринаг диъ цифра ду цигахь, 59, 7 дагадогӀу суна, тӀехьара цифра, цуьнан диъ цифра ду, и дага ца догӀу суна. Иза привычка дала да дуй, 29 санна, дӀагӀур ду хьан. Цигахь уточнять ца до. Деша кхетар ма бу уьш, хьан боху. Деша ма деша. Да. Пайхамарс боьхабарш дийцина аьлча, ца дийцина бохуш, къийсало кхуьш. А тӀаккха шу чо цо дийцина, лелинарг ма дийцина, просто аьлларг хӀара, хӀара бо. Короче, тӀе ца лоцуш дац. Аса кхара, хьо ца кхетарг хӀун ду? Бусалбачу наха хьовше олуш ца хилла, кхечу динехь болчаьрга хӀуъу дӀа олуш ма хилла иза. ХӀунда и учитывать ца до хӀокхара. Чу чохь охьахевшина, Ӏаш къамбелла нах бу кху чохь, царна нанна бах, царна дена бах бохуш. Алло, 29-й. Сом дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту вай, хӀо чохь берш дӀайуьлла хӀумаш хуьлуьйту вай. Шуьга наха шайн зударий буьйцур бу. А? Шух опущенный йийр ма ю нохча. Хьо нена хӀун бехк бу кӀант дӀаяьлла хӀума хилча? Хуьлуьйту вайна шуна лаам, со юккъе дӀаяьлла хӀума ю-кх со. Шу АллахӀ боху мудак яц, и ма яра, иза шу пайхамар боху опущенный ма яра йийцина. Со дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту вай. И сан нена хӀун бехк бу, э, дара еш, хӀинца шу бусалба йиш ма ю, иза юмоч лелаш ю-кх ю аьлча. Шен дарехь, сох хуьлуш хир яц цунах а бусалба. ХӀинца суьлхьа доккхуш ю боху, постоянно мелаш дӀасакхийдош. Зиярте йоьду тхан нана хӀинца. Дера йоьду. ХӀинца шу динехь боху дечу, ас и тхан ненга ца аьлла. Шу нах йоцу хӀумаш аша ала дезаш дара цаьрга, шуьга шаьш и алахь, шуна шаьш послать дийр ма хаьа. Голубой шала дӀайуьллу хӀума, ши зикар деш, шега суьлхьа доккхуш, мела луш, шега аша алахь, шу послать дийр ю нохчийн къомо. Ну, оха шу заставить дийр-м ду и дийца. ИншаАллахӀ Рахьман. Вопрос только во времени. Сала муха телевизор чу охьахиъна. Таг боьрша йоцу хӀума, накхош шура еш юьйцуш. Цхьа Ӏарбой дерьмо яц, и юьйцуш, пайда боцчел. Иштта опущенный состояние латтор ю-кх оха шу, нохчийн къоман юкъахь. Цхьана ден таг ца хета шу цхьа а. Шуна гӀиндерг и ду-кх шуна. Делозора ду-кх шуна, цхьа а жего яц шуна. Шух, шу вообще шу багара хьайо Ӏанахш. Шу тӀаьхьенах бешар бац нах, хӀунда аьлча шу тӀаьхье яц, и хир ма ю. Шу тӀаьхье ша а эшар яц шух. Дера эшар яц. Амма хаийта луш, если что. Хьан вогӀу, цхьа жимма учение, хӀо де, Сабар де, сабар де, сих ма ло, сих ма ло, экран тӀе хьажа. Сахих Муслим 90, Передаётся со слов Абдуллы ибн Амра ибн Аль-Аса, что посланник Аллаха сас сказал: «Оскорбление родителей — один из тяжких грехов». Слушатели спросили: «Посланник Аллаха, кхузахь сас дийцина цара, разве человек оскорбляет и своих родителей?» Он, святой пророк, сас, ответил: «Да, один человек оскорбляет отца другого, а тот, в свою очередь, оскорбляет своего отца. Один человек оскорбляет свою мать, а тот, в свою очередь, оскорбляет свою мать». Далее нийса бахар, Сахих Муслим 90, запомнить дела. Скрин яккха вай. Важа мичахь ду? Мелник. Бухари сборник чохь ду бохуш ма вара, ши даг ца догӀу цифра ду, кхоъ бай даг ца догӀу суна, 5, 9, 7. Мила ву, Рамштайн, чу язъе ключевой, Бухари чохь ши и гайта, атта дар, Бухари, Муслим послать веш ду шу аьлла, атта дар суна. Просто ключевая фраза. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Буту бехк ма билла, сан иштта дийца дезар ду, ма-дарра ас книги тӀера деш дери тӀаккха. Суна и номер иштта дагахь йиснера, важа иштта, ну, ерг номер иштта дагахь ца хуьлу, даже лаха волавелча, мичахь меттахь дара ца хаьа, кхетий, книги тӀехь листать дан деза, деша а доьшу иза. Иза ша ма хуьлу, да, разный сборник ши хьажа дӀасамо цифраш разный хуьлу, ца, ключевой фразаш атта хета суна цуьнан. ГӀазкхи маттахь суна ца хьуна цигахь ключевой фраза муьлханиг хир ю. Со английский маттахь хьожуш ву. Бухари чохь муха ду и дагадогӀу? Примерно люди будут поносить своих родителей, аьлла дара ма цунна. Всё, всё, всё. Поносить своих родителей. О, вай хӀинца шайла сборник экран тӀе дӀагойтуш, хӀуне муха хӀутту хьажал. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассалату вассалату. Так. ХӀара суна, хӀара сайниг волу хета, но далахь ша дерг ца хуьлу жужа, но именно стопроцентно экран тӀе хӀоьттинарг сахьихь дуй, уверенно. Хьажал. Люди будут поносить своих родителей. 5973. Цхьаъ ду. Риядус-Салихьин чохь ду. Сахих аль-Бухари, 4-я глава, человек не поносит своих родителей. И чохь ду Сахих Муслим, 38-я глава. Сунан Абу Дауд, 131-я глава. Риядус-Салихьин, шарх Ибн Усаймина, хӀара шархаш вайн вообще оьшуш яц, хӀорш хьадисаш беш боцуш болу. Сахих Бухари, 5-я глава, Сахих Муслим, 5-я глава. Шорта дошам. А, да дукха. Цела главаш ю кхунна. ХӀорш стопроцентно достоверно ду. Ду, хӀорш уже достоверно ду уьш. И хилла хьуна Рамштайн 5973 хилла хьуна тӀаккха. Кху цифра дагадогӀу суна, 5973 хӀинца ду. ХӀара Бухари чу довлу, хьовсал. 3656 ду, сообщается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен Аллах им и его отцом, что пророк сказал: «Если бы мне не пришлось выбирать халиля, любимца из числа членов моей общины, я непременно выбрал бы Абу Бакра». Ну, то есть цуьнан хьожар вообще. Однако он мой брат и сторонник. Цуьнан вар цу тӀехула тӀе. Так, собар дела. Поносить хӀара дарите, да. А, хӀара кхинаг ду, собар де, нийса дац и. ХӀокху дари. ХӀокху. Человек не поносит свою родину. ХӀара ду. 5973 дари, мила? 5973 ду хӀара. 4-я глава. Человек не поносит своих родителей. Да, поносят вы им. Шу бусалба нахана. 5973. Передает со слов Абдуллаха бин Амра, да будет доволен Аллах обоими, то есть, что однажды посланник Аллаха сказал: «Поистине, проклиная своих родителей, человек совершает один из тяжчайших грехов». Люди спросили: «О посланник Аллаха, как же может человек проклинать собственного родителя?» Он сказал: «Так может получиться, если станет он поносить отца другого человека, а тот примётся, да, примётся ругать его отца», то есть дуьхьал. Ну, асам шу сразу Аллахьан тӀе дӀалуш ма дуй, шу дайш наной ца бийца. Ну, баш, дайшан тулаш чу шу, шу петухиш кхиъна йолу, шу дайш ма яц нах. И если станет он поносить мать другого человека, а тот примется ругать его мать. Это из цундела олуш ма дуй, хьайн нана хьаехича. Вообще, шек дӀайоцуш, буй хьакъ ма и, нехан нана хьахош ерг яц. Ну, шу дайшах, шу санна опущенный, и дӀагайта иза. Шен чохь шен доьзалхо вац, нехан зударий, зудабераш, хӀусамнаной, церан наной буьйцуш, цхьана хьахийна, ас нахе ца кхочуш, цецвоккхур йолу мудак кхетта. Хьан доьзалхочуьнга ца олуш волу, хьан да вац стаг хьо кхиъна волу. Нехан наной буьйцуш вилла шу петухиш боху. ХӀинца дуьйна хьадис меркӀал деттар ду-кх вай, хӀинца цунна скриншот яккха вай Бухари. Бадечу пайхамар, Бухари, Муслим, пайхамарах мича бешар бош. Аллахах беш бо, чо Европе Ӏаяхка мудазонаш, ялх аят даличи. Это шу бусалба яц боху шу Аллахо аьлчи, короче. ТӀоххал дӀаду тхайн, тхайн кайф йолчча Ӏийр ду тхо, тхайн маст йол, тхайн маст дег дийр ду. Буто, 3-й, 4-й, 20-й, так 20 чу ладугӀуш волу. Хьожур ма вай а боху куду. Муслим 90 аьлча, вана и хӀу дара цо аьлларг аьлла, цо чу яздина хьаьжча, ткъа важа гучувер ма вай цунна хьажа, хӀокхахьа пророко аьлла хӀара ду, хӀара ден нанна дечу. Так. Глава 4-я, то есть. Человек не поносит. Цхьа хьадис ду шуна. Шуьга аьлча, Сахьихь Муслим. Ас то ду как раз хӀара. ХӀокхеран ненан шуьйцуш йолу, кел бусалба дин юхавирзинарг вац, буддист, юха каратист, юха викинг, юха опущенный, цхьа йолалла йолуш гӀуллакх хӀокхеран шайн массанхьа. Бусалба дине аьлча, христианство чу волуш, юха буддист хуьлуш, юха схьакрутить деш. Суна хӀинца вообще цхьа а дин, со вай дайша ца хилли кхаьччул тӀаьхьа ас дӀабоху, ас вообще цхьа а дин лелор долуш дац сайн дара. Нохчийн маттахь религи дош доцу кхаьччул тӀаьхьа, суна цхьа а религи чот йоцу хиъна. Хьо сан дайша Ӏовдалам ца хилла хӀокхарал, я кхеран дайшал. Маттахь хьагайта, нохчийн маттахь религи дош гайтиш. ТӀаккха къамел дийр ду вай цхьа религи оьший, ца оьший. Нагахь шаьш цхьа гӀомат ца хилча, шаьш ца магахь, хьадуьйла ас сайн лайш дийр ду шух. Ас дика яа хӀума яа вар ю шуна, шу цхьана лай ца хилча, шу ца Ӏалахь. Ну, ас-м шу ницкъ цхьана пайденна хьажа вар бу бакъдерг дийцича. Шу цхьана лай ца хилча, ца мегаш цхьа сагатдеш хилахь, соьца связи долу, суна беза лайш, нохчийн къоман дуьхьа бацо лайш лохуш ву со. Бухари 5975, и дӀадеша, цигахь цхьа изюминка ю насчёт религии. Кхин а ду? Так, 5975. Цхьа жимма кхин тема ю, но насчёт религии изюминка там. Сан кхузахь муха ду хаам, 5970 ду. 5971, 5972, 73, 74, 75. Глава: «Ослушание родителей является одним из смертельных грехов». 6-я глава чохь ду шуна. 59, экран тӀехь дуй сан, да, свободы. ДӀагайтча а теша боцуш болу. Эггара доьшуш ду бохур ма ду. Масал. Название шишан. Глава: «Ослушание родителей является одним из смертельных грехов». Нохчийн маттахь аьлча, доккха ду боху ду, доккха ду. Буту. Рамштайн, тяжкий грех боху, нохчийн маттара муха ло, тяжкий боху. Тяжкий грех. ХӀинца и тяжкий муха эр ду? Ну, чохь большой грех аьлла ду, доккха ду аьлла. Ну, тяжкий аьлла ду, и кхечахь и тяжкий гӀазкхийн дош ма ду и, дуй? Тяжкий, да, типа тяжёлый санна нисло кхин. Не просто большой, а громадный. Буту, хьо юкъара велира хьуна. И хьадис ду Аль-Бухари, 5975. Цигахь, хӀинца гӀазкхийн маттахь, я вот заметил, там не написано, а вот на английском там написано в кавычках, дополнительная информация, да? И последняя часть этого хадиса. И Аллах не любит, так, разговора про других, хӀинца, ну, лаьцна, вочу цунах лаьцна цхьа хӀуманаш дуьйцуш хенахь, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг, много вопросов, хӀинца, русский перевод ду, там не стоит вопросов о чём, а на английском стоит религии. Именно, да? Гуш ду? Шестая глава. Ослушание родителей является одним из смертельных грехов. 5975. Сообщается со слов Аль-Мугури, Мугайры ибн Шубы, что пророк сказал: «Поистине Аллах запретил вам проявлять непочтительность по отношению к вашим матерям, отказывать и говорить „дай“, типа». Цхьа, короче, тӀе ца боху, ца деш боху ду-кх иза, реза воцуш. А также закапывать живьём новорождённых девочек. Ва, не, хӀара ца даьча, да ца мега ца хууш, дебилаш хила хир ю-кх уьш, хӀара ца аьлча. И он не желает, чтобы вы занимались пересудами, бесполезной болтовнёй, обращались к людям со множеством просьб или задавали много лишних вопросов и расточали попусту своё имущество. То есть, цхьа пайда йоцуш, а беда йоцуш, рицкъаш дӀасакхиссар. Иза, короче. А, хӀинца хьажал английский маттахь и муха нисло. Для сравнения, да? ХӀара, окха, конкретно указано. Первыйниг дӀадийшира, разговоры о других, шолгӀаниг кхузахь яздина ю. Задавали много вопросов о религии. Это и дӀалуш хьаьнца гӀазкхийн маттахь. А тут стоит о религии. Типа Аллахьан ца деза, окха яздина ду. Аллах не любит много вопросов о религии. Это он даже дукха хаттар дичи, тӀаьхьа ма хуьй. Деза дац де. ГӀийба дац, цара муха лаьрда ду аьлча, хьайн веший велла волу дала, цергаш жижиг дуур дарий ахь цунна, дуур дацара, аьлла вукхо, иштта ду и гӀийба дар, хьайн ваша догӀун ваар санна аьлла, иштта хӀуй тафсир дина дац цара. Шайн дас луъург дӀа а язъеш, сов долу хаттарш ма де аьлла ду, иза тӀе а язъеш, Ӏаболуш бу-кх уьш вай. История чеченского танца своими корнями уходит в глубокую древность. Чеченский танец, как вид искусства, очень оригинальный вид. Очень самобытный характер, темперамент и манера исполнения чеченского танца делает его неповторимым и отличительным от всех танцев народов мира. Чеченский танец, как и сам народ, свободный, хотя имеет свои чёткие определённые каноны, которые не имеет права нарушать ни один исполнитель. Особенность чеченского танца — это то, что и мужская хореография, и женская хореография имеют свои основы, и в корне отличается мужская хореография от женской, также женская от мужской. Хотя в основном у всех народов Северного Кавказа и мужская, и женская хореография основа одна и та же, просто в мужском танце те же элементы танца повторяются более откровенно, более размашисто, и те же элементы являются в основе женского танца, при этом более сдержанно исполняется. Только в этом отличительная сторона других народов Северного Кавказа, в отличие от чеченского народного танца. В чеченском народном танце мужская хореография имеет свою основу и в корне отличается от женской хореографии. В чеченском танце нету никакого контакта именно с женской половиной. Не то, что нет контакта, даже одеждой нельзя прикасаться к женской половине, к партнерше своей. Юноша ведет девушку в позе воина, охотника, лучника. Это значит, одна рука открыта в сторону, именно в позе лучника, вторая рука на груди. Это натянутая стрела. В этом положении рук юноша ведет девушку в танце. Девушка в танце, партнерша, это птица в полете, это лебедь. Почему сравнивают девушку чеченку в танце с образом лебедя? Лебедь — это, во-первых, изящная птица неповторимой красоты. Подобно ей, девушка-чеченка в танце должна ровно, без колебаний корпусом плыть по танцевальной площадке. Руки подобно крыльям птицы. Мягко, изящно. Девушка в танце — это птица, это голубь, это лебедь. И все движения и у юноши, и девушки соответствуют образу. Каноны чеченского танца. Если у других народов юноша покидает танец в удобное ему время, в чеченском танце право покинуть танцевальную площадку за девушкой. Юноша не может раньше девушки прекратить танец, покинуть танцевальную площадку. Это позорно считается в чеченской культуре. Юноша не имеет права настаивать на продолжении танца, что, к сожалению, мы часто в современном чеченском обществе наблюдаем. Это грубое нарушение традиций. Вот это, пожалуй, наиболее отличительные моменты и каноны чеченского народного танца от танца народов Северного Кавказа, Кавказа и других народов. Первооснова чеченского традиционного народного танца, первооснова являются воинские танцы, танец охотника, военно-спортивные танцы и состязательные танцы тоже. Любое торжество или скачки, организованные по поводу рождения сына в семье, всегда заканчивались танцем победителя. Человек, который победил на скачке, ему делали подарок родители или родственники новорожденного. То есть юноша танцевал один сольный танец, мужской танец, танец воина, охотника, и демонстрировал ловкость тела, умением владеть своим телом и грация, и пластика тела выражалась, что все вместе способствовало именно подтверждению, что он действительно победитель, что он воин, что он охотник. Вот это первооснова чеченского мужского танца. Девушка в танце — это лебедь, это птица в полете. Настолько изящны, мягкие и незаметны ее переходы рук с одного положения в другое. И поднятая голова, ровный стан и нежно опущенные глаза под ноги себе или в сторону, если юноши, если это она в парном танце, то на уровне газырей останавливался взгляд девушки, она не могла смотреть ему в лицо. Это уже не чеченский танец. И девушка во время исполнения женского танца никогда не имела права вот так выраженно делать движение плечами. То есть стан вёлся ровно. Работали только руки, и в сочетании с движениями рук работала голова. Но и при этом, если юноша очень близок в танце к девушке, то она опускала глаза под ноги себе, или если смотрела в сторону юноши, она смотрела на газыри юноши. Взгляд выше или ниже не мог быть направлен в сторону юноши. Изящно грациозная постановка корпуса и при этом скромно опущенные глаза, резкий такой экспрессивный, характерный, темпераментный мужской танец и рядом нежно такой мягкий, скромный женский танец в гармонии, в сочетании дают неповторимую красоту. Вот этим сильно отличается чеченский танец от танцев народов мира. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хеш вуй, кӀентий, хеш дац? Хеш ву, хеш ву. Ахьа, и кхидӀа дахдеш дац, ахьа, хьайн микрофон дӀаела. ХӀунда аьлча кхин дахда вариант ма яй, салам. Ца хийтара ваша. Микрофон дӀае, хетар ву, дӀае микрофон. Хьажа, ахьа иштта салам делчи, цигахьа цац дерга доцу, вожа деху, вожа кхин а деху. Цундела а микрофон дӀаейчи бен ца кхета, и салам чекхдаьлла я ца даьлла. Ва алайкум, ваша вогӀийла. Маршалла ду шуьга, хӀун деш ду, вежарий, могуш хьай? Делера маршалла хуьлда, марша вогӀийла. ДӀа ду-кх. Ай, нагахь чу вон ладоьгӀуш Ӏара со шуьга, дуьйцуш дуьйцу, хьа, сомаш дуьйцу. Кхин хӀун ду дийзий, муха ду шу, массанхьа могуш-мегаш дуй? Марнаш къобалдойла массеран. Дела реза хуьлда массеран а дойла. ДӀа ду-кх. ХӀинца и джинаш дацара уьш, шайтӀанаш дара. ДӀадихкина дара уьш, хӀинца дӀахетта ца уьш, хӀинца уьш мичара догӀур ду, маца догӀур ду ца хууш. Иштта, Ӏаш ду-кх. Делора, сан жимчохь дийна суна дагадогӀу иштта, баккхийчара дуьйцуш хезна. Со шин когехь долчул а даккхий жинаш бу, дан ма дац, со дуьнен чохь олура цара, дуй, я со шин когехь долу жинаш ду-кх, дуй, лардеш дерг. Хьо жима волуш хенахь цигахь джинаш аьлла хир дац, хьуна цигахь, скорее всего, шайтӀанаш аьлла хир ду хьуна. Хьалха и джин дош употреблять ца дора, хьалха чисто шайтӀа олура. Нийса бу, ваша, шайтӀа олура, къамел дац цу тӀехь. Я, салам чу валийра со, иштта ладоьгӀуш Ӏаш бан, цхьа сурт хӀоттийна, оцу чу сан лев дара, сан лаьтташ, короче, цхьа авиа дуй. Цхьа юм да, онде проблемаш йолуш, движение йолуш хӀоттийна дуй. Я, сен валиш йолуш дуй. А так, короче, буту сан вон бала цхьа движение яьккхина, короче, цхьа ЛДПР, цхьа хӀумаш йийца, и связь дӀа аьлла, короче, висах со, цхьа музе дара суна тӀехула йиш, короче. Эцу лом тӀехула? Да, да, цхьа лом тӀе чу волий, короче, этот момент, короче, связь дӀаелира сан, цхьа музе дара кхузахь йиш, короче, хета, Дела мостагӀий, короче. И проблема яц, связь дӀайолуш, хьайолуш, хуьлуш хуьлу. Цигахь цхьа проблема яц, юххула хьавеача тӀаккха кхидӀа дуьйцур ду уьш. Цигахь эцу хӀуманна тӀе. Так, хила дийцийша, цхьа новость дуьйцу, нормальное положение юкъа цхьа вуй цигахь. Чу гӀерташ цхьа вац цига, постоянно цхьа видеош хьоьжуш со, дияс я, короче. И цхьа набос ма ву, короче, цхьа вон пале, нана хьайгӀош, короче, нана хьайгӀош пале. Порш стаг никогда в жизни нана хьайгӀош, стагала пале, хета, цо тамашийна ду-кх, иза набос лелош стаг вара. Боьха чу детташ ву, группа бан. Как раз цигахь сахи хадийш доьшуш дара, ицца, 10-15 минот хьалха. Иштта хӀуманаш мегаш дац аьлла. Сахих Муслим 90-й хадис ду, Сахих Бухари 5973-й хадис ду. и царна агӀор стух, короче, бутона, массарна, короче, нана и гӀо шу тери, нана и, блядь, примерно, цу ши нана, блядь, цу юкъа юди ца ла, цу нана, нана тугӀур, блядь. Ван ошка, блядь, мегаш хила, блядь, никогда жизни дуй, магайтна да цуй, короче. Цуй, жизнь, короче. Дин дӀатеттина, шадиг дӀатеттина, нана Ӏалийдиг, блядь, сан гор вочу хила ма ду вай, ва, нана и гӀо шу. Сан агӀор стух цу чу аьлла ваьлла, короче. Иштта хуьлу, галбевлла нах хуьлу, Ӏовдал нах хуьлу, лела ца хууш верг хуьлу, адамна шен-шен тайпана хуьлу. ХӀинца ахь вистхуьлуш хенахь, и гӀазкхийн дош ду, и бра бохуш. И дош вайгахь товш дац, оьшуш дац, Ӏадита оьшу иштта дешнаш. Уьш цхьазза тӀелоцу, уьш юха чӀогӀа хала ду уьш кочара даха. Я, со кхетта гӀо ша лелара и дош. Со валла лелбе гӀолаш дац, аса всё равно и дӀадолуш дац, кхин Америке юкъе доьду ца и. Ца положение дика йолуш, короче, ца дерриг. Видео ву со олуш хаза дац, а дац, короче. Так даш и яхка, да яхка. Ца тимма ца. Я хьабел бел хӀун хила де яхкар ву со цу валкар. Пока цхьанна аьлла де, севали шор ца ба. Муарда ца юкъа чуьраш, орчур хьал ца валуш, шух преданный. Положение ю. Шу мичахь ду, тергахь ду? Ну, и меттиг хӀинца хьажал, местоположение хийцина аьлла, цигахь адам хийцадала вуьйш ма дац, и полностью цунах церан дӀа а тарвелла, и мотт полностью цара буьйцуш болу мотт дийр дац. Вай цхьа иштта вай кийранца вай даг чохь дерг а хьадаь вуьйш ду. И ца вуьйш долу дешнаш дийца ца вуьйш, ца вуьйш. Нийса боху хьо ша бан. Айла дац, да хийцадала дезаш дац. Цхьа долх багар дуй. Цигахь хӀокху цхьа лайфхак ю хьуна, цхьа совет, иштта цхьа дош даьлчи, я дагадеъчи, эцу куьйгах цергаш тасий, иштта цхьа дац хьайна цхьа привычка, ахьа дӀахӀоттайчарна, отвыкнуть дийр ду хьуна. Украина ву цхьа вуй шу ваша, кхетта со аьлларг, цхьа жимма цхьа юкъе вайла нисделар со, цхьа голосование хьаяйтар, короче, ладогӀа дийш дуй. Данил, хьан микрофон лехкина. Вари, это связь проблема ду сан гӀуллакх, цундела ца хезаш хьалатайо, хьалатайча ца йолало шу и, короче, къамел дац, долало, короче, дац, соли, соцса, короче, цундела де тевн сон, дер вала. Рамштайн. Мича ду шу? ЛадугӀу шу. Украинахь цхьа вуй шу, Гентила? Лев, кхузахь цхьацца иштта правила хӀума йогӀу, мичахь вуй, адресий, цӀей, юманаш вообще не приветствуется. Юманаш хеттар. Всё, кхетта хьо ша, кхетта хьо, короче, проблема йолуш хаттар чу са дийца дийш. Хьуна хӀинца иштта цхьа мел-мел ву а ца хууш, общественный юманаш дийцича, хьуна цунах цхьа а пайда хир бу аьлла ца хета суна. Свойчуьнга, гергарчуьнга связи вала, хьан цхьа проблемаш яла мега сан дуй. Иштта хьажа, алсамо пайда хир бу хьуна. Всё, кхетта хьо ша. Ва, уже почти 8 бутт почти бу сан, вот, короче, яккха, короче. Дала диканца дойла, Дала аьтто бойла. Но иштта общественный юманаш дийцича, хьуна цунах цхьа дика хӀума хир ду аьлла ца хета хьуна суна. Всё, кхетта хьо ша, да. Йош, личка вушун соба. Салам алейкум. Ӏа дика йойла, марша войла. Рамштайн, хезий? Да, да, хьо варий кхуьйкхуш? Как и говорил один чел, иди отсоси клитор, валлахӀи, это бу. Рамштайн, монтаж, аса микрофон выключить динера, красным тӀетаьӀнера сан и ца хууш. Ага. ЦӀе йоккхуш хезира суна цундела. Ца гира суна хьан кхойкхуш ду. ХӀокхул хьалха бара сан, красный яра сан микрофон летта, тӀетаьӀна те, хӀун ду те аьлла хоттуш вара сан. Макран, хьуна хезаш делахь, хьоьга эр ду бохуш вара-кх со. И оцу хьан гӀуллакхана дуй цигахь, насчёт тени. И хӀума дополнительно тень яц. Иза добавить волал вешаро. ТӀаккха вообще дика хир дара. Соьга боху, Рамштайн. Ага. Макронена луьйш вара со. А, кхетта. Ой, лара, Рамштайн, ца хезира суна, ца кхийтира. Макрон, я деш долу суьртанаш лаьцна, хӀинца кхидӀа а дальнейший уьш деш делахь, цигахь дополнительно и тень юй, иза добавить хьажа вешаро. ХӀета YouTube чохь цигахь цхьацца видеош хӀуманаш ю, уьш муха ю, хӀун варианташ ю. ТӀаккха и пейзаж кхин чӀогӀа выделяться до, тень добавить йича. Рамштайн, профессиональный карандаш иштта хӀума еза, иштта хӀуман добавить, социальный, социальный дина долу ши картина гойту. В июле дӀахьожуш, иза всё равно не получается, сан карандаш иштта ду, они не те всё равно. Фломастер царна расплывает, видимо, своя бумага нужна для фломастера. Социальный дина долу ши гойту, социальный Ибрахим, чувак, я, это, Марш, марш, дойла, картина дари, сан башня царна. Хьажал ради интереса, Рамштайн, сица чукхур сон. Деддичка ваьцна, Рамштайн, оцени. Чё, хаза ду. Кхузахь он слегка там немножко надо вот теневую работу провести, и у тебя уже 3D эффект яц, алсамо подниматься становится. Тебя дукха хӀума ца оьшу, он тот же самый карандаш даже хватает там. Просто се раз, раз, я на уровне выше, ты возьмал, я вот это ручкой нарисовал, французский, нохчий, бэрхи. и международные, юкъа йолу мехкий содружество. Эти русские, и цхьа гӀаз, а у карандашик, да, всё равно пока не умею, я, по ходу, может, проявится. Хьан хьо дӀаволуш ву аьлла дела, цундела ас хьалха и ала ца элира, чтобы сперва цхьа жима опыт дуй простыми. А цигахь кхин цхьа чӀогӀа хӀара ду и ду аьлла, спецкарандашаш бац хьуна уьш. Даже чисто и простой карандашаш буй, у них просто разные вот эти мягкость, твёрдость, уьш разные хуьлу хьуна цигахь. А именно цхьа жимма помягче карандашаш хьаэца, а тӀаккха уже через уровень перепрыгивать деш дуй и мягкости. Уьш тоьуш бу хьуна цигахь. Ну, пока ты вот опыта больше не наберёшься, баханс, юхам тӀехь вот можно дальше продвигать. Рамзан, ещё я одно заметил. Бумага, да, тут бумаги хьаьжна оцу карандашаш принимать до. ХӀинца альбомная бумага, я, хӀинца нарисовать карандашаш, царна сочно, амма бо чётко хуса. ХӀара вуьшта художник чёрно-белый, вот именно чёрно-белый карандаш рисовать чӀогӀа хуьлуш. Деш цхьа цӀено ду, ас гойтур ду, чу кхуссур ду, ас гойтур ду. Чисто чёрно-белый царна деш дерг. Вообще, хаза ду и сам по себе. Просто кхин цвета, цхьа везган хӀуманна тӀе ца цхьа хаза ца хета, я просто ставлю вот этот дом чисто карандашами. Чёрный, простой карандаш. ЧӀогӀа сочно, чӀогӀа хаза хуьлу шуна царна. Именно это сидел, что бумага, я думаю, что бумага, да. Бумага чӀогӀа важный ду, цигахь къамел дац. Но хӀинца для начала или для дальнейшего попробуй карандашаш дуй разных уровнях взять их и еш йолу акцент, и, там, не знаю, один цвет для акцента возьми, например, там, красный или бордовый, ещё лучше. Иштта, чтобы чисто акцент еш йолу хӀуманна. И цӀениг использовать деш, а всё остальное, чтобы вот были вот эти серые оттенки только. Так, кучу. Хьажо, сусу Рамштайн, всё равно так кучу, цехара, да, ого, цуман. Цешо сунгичу, да, баш, аби, шумада, сусу, кучу, ба, сусу, ха. Слушай, вон, посмотрю я, буду я, да. Протез, нормально, да, я волю, да, я. Тайсау, всё равно, да, мне шик протез, всё равно, там, лазер, что-то долуш, да. Ну, пока хьа цунна тӀекхачале, куьзган хьалха хьай самопортрет чу, там, пять-шесть самопортретов сделай, это очень сильно помогает. Я своего Рамштайн, в любом случае, сагатдеш. Дуьйцу соьга. Дела реза. Дела реза массарна а хуьлу. Просто и хьан интерес йолчуьра и дальше, и дальше, и уровнеш алсам поднять мел йо, у тебя больше будет профессиональности. Цигахь самопортреташ очень сильно к этому помогает. Плюс коьртана чӀогӀа дика ду, он расслабляет, да, мозг. И развивает ещё одновременно. За 10 минут музыкальный пауза делайте вы. ДӀаяхийта. L'amour ne me laisse jamais, il me fait mal nuit et journée. Je rêve de venir près de toi, de vivre heureux toi et moi. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika. Malika, viens avec moi. Épouse-moi, Malika, Malika. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi. Épouse-moi, Malika, Malika. Chaque pensée revient vers toi. Même la nuit, je pense à toi. Même de loin, je te vois déjà. Mon avenir commence avec toi. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi. Épouse-moi, Malika, Malika. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi. Épouse-moi, Malika, Malika. Рамштайн. ЧӀогӀа дуьйна цхьа хӀума хатта лаьаш, и нийса ду те, дац те ца хууш Ӏаш ву со, хӀунда вогӀу аса иза объяснить до хьуна. Цуьнан никнейм хьалхара В ду, хьалха даим хьала волуш хабар дуьйцуш хуьлуш вара, тахана дуьххьара хезара суна иштта. Включать ма ве, чохь болчарна хаьаш ду хьуна, и цхьа КГБ-н Ӏаш вуй, Дала са. Со, в общем, тӀаьхьа кхуьуш вац оцу ситуацин. ХӀун хилла, хӀун ду цигахь дерг дуй. Ну, хьалха вистхуьлуш Дала са вара и дуй оцу чохь. И цхьа коротко ала йиш хир яра и хӀун Да, цунна цӀахь ву, цхьа а ма хилла хӀума дац, цӀахь ву иза просто, цунна зене цо всё равно цхьа шен дерг и ца дийцича, иза цхьа а дера цунна, аьлла, иштта дера ца латош, иштта цуьнгара хӀума даьлла, иштта ца латош вац. Дера, сан кхийти. The last 100 years, Russia has attacked at least 19 countries, some as many as three or four times. None of those countries has ever attacked Russia. So the question is how we make sure that this war does not continue or go anywhere else. So we need to see concessions on the Russian side, on limitation on their military budget, on their army, all these things, or nuclear weapons. So that to take this threat really away, plus the accountability for the crimes that they have committed. Суьртиг йолуш ма-сера. Дала веза, марша вогӀийла. Дала веза, марша вогӀийла. Рамштайн, цхьа хьадис хезий хьуна, ат-Табари, ас примерно дӀадоьшу хӀинца. Тафсир Табари, один из главных суннитских тафсиров Корана, глава, так, сура Марьям, раздел, аят 71, том 18, страница 236, пишется. Хадис. Передают от, или хадис по ходу. Передают от Джабраила ибн Абдуллы. Я слышу, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил: «Скажет тот человек: „О Господи, ты издеваешься надо мной?“ Вопрос. И тогда Господь засмеется так, что будут видны его, с большой буквы, его язычок, большой буквы, и его зубы». Цара хьадисарах, значит, у него есть, как бы, есть зубы и язык, получается. Суннитский тафсир получился. Сахих аль-Бухари, 5975. Слишком много вопросов о религии. Это не любит Аллах. Суна хезна дацара хӀинца дийшинарг. Первый раз слышу. Ну вот, что, это тафсир Табари. Тафсир Табари. Один из главных суннитских тафсиров Корана. Короче говоря, ещё раз. Да, ду цигахь ещё есть про пояс Аллаха хезий хьуна. У Аллаха есть пояс, за которого мусульмане должны держаться. Вот, хезий хьуна? Хьо чӀогӀа углублённо уже копаться деш ву, суна хезна дац иза. Вот, например, хеза, иза хеза, держитесь за рукоять Аллаха бохуш дерг хеза. А то, что у Аллаха есть нога. Иза хеза, голень хеза, стопа хеза, цо жужа тӀе яц, и тӀе ког биллина, цхьа половинка, вукху половинка ягӀийна, уьш вечная чохь Ӏийр бу аьлла. Деша, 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 сан просто вопрос. Доьшу, аз кхиниг доьшу, вара. Так вот, Сахих Бухари, книга 67, глава толкования Корана, слова Всевышнего. И скажет: «Ад, будет ли добавка?» Дальше. Передают со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Людей станут бросать в огонь, который будет говорить: „Нет ли добавки?“, до тех пор, пока Аллах не наступит на него своей ногой», большой буквы. И тогда он скажет: «Довольно, довольно». Это примерно и сан долу хьадис. Да, да, да. И сан вовшах, да, ас хӀинца сан вовшах юха иштта и хьадис деша, ас примерно иштта сан вовшах ас дешна. Соьга сразу цо хӀун олий, оцун тафсир оьшу боху. ТӀаккха, получается, Къуръанан тафсир оьшу, получается, хьадисан тафсир. ТӀаккха оцу хьадисан тоже тафсир оьшу, получается. То есть тафсир на тафсир на тафсир и ещё опять на тафсир, короче. Иштта хьан ма дийца дезаш ду-кх иза. Хотя чётко написано: «Наступил ногой» бохуш. Хьо шайна оьшучу хӀуманна тӀевала везаш ма ву цара, дес яа ца волуьйтуш, сомненеш хилла цецвелла, дехьавалахь олий дуй, круг юкъара аравалийта везаш вац дон. Ну, иза тӀаккха суна вара, сан накъосташна иштта хилира сан къамел цхьа ши бутт хьалха. Иштта, типа, иштта музыка ду, иштта бохуш, музыка хьарам ю аьлла, иштта элира цу стага суна вара, иштта накъосташна. ТӀаккха я сам начал ковыряться. И в Коране прямого запрета на музыку нет. ТӀаккха тхо къовсам баьлла, и цхьа сура ду-кх, цхьа Лукъман бохуш, сура Лукъман. И сура дешча, оцу суран юкъахь, оцу аят, оцу сура ду, оцу аят юкъахь, цигахь музыка аьлла, вообще мух тӀедехкина долуш музыка аьлла, вообще музыка аьлла цхьа хӀума дац цигахь. И сура Юкъара ша доккха ду, а муьлха аят дуьйцу иза юкъара? Ас хӀинца хьаолу хьоьга, саладел. Сура Лукъман бохуш ду иза, ас дӀадоьшу хьуна иза. Примерно, оцу юкъахь царна и музыка, со уже къарвеш вара цара, цул тӀаьхьа ас боху, не, не, не. Среди людей есть такой, кто покупает праздные речи, чтобы сбивать других с пути Аллаха. А вот так, Коран 31, двоеточие, 6. Среди людей есть такой, кто покупает праздные речи. Это будет на арабском лагу хадис, написано на арабском, чтобы сбивать других с пути Аллаха, без знания насмехаться над ними, и им уготовлено унизительное наказание. То есть именно и аят, короче, лаа ца лаа, именно про музыку бохуш, хьатӀа сан дукха со дукхачара, но хотя ни слова, ас вайш, тхан накъост ву иза, детский психолог ву иза, ас дӀатесча иштта, деша, деша, примерно, вот он, что ты, хьанах тера хета хьуна, что тебе это, о чём речь, хаьттича, он мне написал, что такое язык, ну, он написал: манипуляция и обесценивание веры, но ас боху, иштта музыкех тера хета, вообще о музыке не, я вообще такого не вижу, боху, абсолютно. А и Лат боху, Л А Т Т, и цхьа Ӏарбо божество ма яц и хилларг, Лат боху, хӀун ю иза Лат? Хаьий шуна цхьанна? Аль-Лат, Аль-Манат, Аль-Узза, и кхоъ яра моьтту суна уьш. Цхьа чӀогӀа боьха хадис ю цигахь, вообще даже деша вариант яц иза. Лучше ваха боху деша. Оцу Латах лаьцна. ТӀаккха желательно 12 даллалц сатоха, сатола. Сатохур ду, сатохур ду. До Абу Бакарс аьлларг дуй, и алиша? И ду-кх иза. Главное, цхьа форум чу обсуждение ю оцу хьадисех лаьцна. ТӀаккха, короче, чохь дукха нах бу цу форум чу, они пишут, так, цхьаммо цхьацца боху, иштта дац, это неправда боху. Один приводит, говорит, как раз-таки он хадис на арабском привёл, именно точь-в-точь, как написано, прям точь-в-точь переведено боху, один в один. Вайна ца лаьа, вай нохчий хилар тера, вайна иштта хила ца лаьа, вай цхьа цӀена ду бохуш. Иштта хьан тӀелаьцна ма дарий, и хӀуманаш дац, вайна хьадийцинарш цхьа цӀена хьадийцина долу. ХӀинца чохь гучудолуш долу хӀуманаш просто хала ду-кх вайна, дуй, признать дан. Иштта пекъарш ду-кх вайна оцу ситуацехь. А иза и Кулиев, ша азербайджанец хилий, Кулиев? Азербайджанец хилла, цхьаболчара татар ву боху. А бусулба хилий? Дукха хьолахь азербайджанец ву аьлла ду цигахь. Цо ша азербайджанец ву олуш хезна суна, шен бакъо. ХӀинца дийна вуй? Передача хезарх суна цо олуш, вара дийна вара. Мажжалла вацара хьуна, суна гучуьнга дац, Къуръан яздинчул тӀаьхьа гина ву суна. Бритый вара, подлезвие. И хьадисаш юкъахь ламаз ца хилар, и ламаз муха дан деза? Примерно, ас ChatGPT тӀехь хаьттинера, иштта Къуръаний, хьадисий иштта полностью, примерно, иштта дешча, иштта ламаз дан Ӏемий хьуна, Ӏемча со ца Ӏема элира соьга. Иштта Ӏемар дац хьуна ламаз дан. По хадисам, по Къуръану. Основной хӀума дуй, основной, один из важных вещей цара, де боху, но а вот, а муха деш ду и? Суна, например, Ӏамий дара-кх иза. Масана Ӏамий ду-кх иза. Имеется в виду, цхьаммо иштта тӀевеана Ӏамош. ТӀаккха юрта хьавеача, дедас, ламазе ваьлча хьажа, хьажа, собар де, нийса до. КӀелхьара иштта хӀотто беза бохуш, тӀаккха иштта хӀума аз бу, иштта, короче, иштта. Реза вац, вацара иза аз деш ламазина. Хотя суна Ӏамийна, короче, вай юкъа, фамилия юкъа, короче, Ӏамийнарг. И построение суна гина яц, цигахь полностью я этим не занимался, но вуьштам суна частично ган гина. Эццахь дӀахӀуьттина цо и элира, цо важа элира бохуш дац, иштта и хадис чохь суна гина дуй. Ламаза лаьцна бахара иштта. А, именно ламазах лаьцна. Кулиев вац, и Кулиев дукха хьолахь азербайджанец вара, и цо олуш хеза, элира ас, тӀаккха да-нана ма дай цуьнан. И муьлхачунах азербайджанец ву, иза бакъдерг аьлча ца хаьа суна, по-отцовски, по-матерински ву. А возраст стаг где-то цхьа 52, 51 иштта шо хир ду-кх сан дуй. 2002 года арадаьккхинера цо, Къуръан яздан выпустить динера цо эцу хенахь. Иштта эцу периодехь тӀаккха и цо олучу хенахь, ша азербайджанец ву олуш суна дагадогӀу, цхьа кафе чохь хевшинчу хенахь иштта. КхидӀа уже вопрос делла дац цуьнга, цо дуьйцучуьнга ладогӀар доцург. КхидӀа ца хаьа суна. А велла вац хьуна, дийна ву хьуна иза а ду. Аса накъостий тахана хаьттинера иштта къамел деш машен чохь. Ас боху цуьнга, машен чу охьабоьссина лаьш хӀу тхоьш, ас боху цуьнга иштта. А иштта и Кулиев Къуръан, короче, иштта хьуна маза даьккхина хаьа боху ас цуьнга. И цхьа иштта кхотта охьабахана, цхьа резко обычно деш дац, сразу хьан олу цо ответ. Кхотта охьабахана боху. Цхьа лет 15 назад боху цо. Ас нет, бах, в 2002 году, бах. Юкъа, юкъа ял дац. А цул хьалха хилларг, и цӀа, и Сабли, вай муха яц цӀа, я, ца. Хьалха хилларг, 1900, 800 каком-то году. Яхна дара иза. Перевод. Ага, Слободов вара моьтту суна. Мубара? Слободов. И вацара? Черт, примерно, яхна цӀа. Саблуков вара. Саблу. Во, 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 вара, как раз таки, вара Саблуков вара, да, да, да. Первый полный перевод Корана на русский появился, так, в 1716 году. Переводчик Пётр Васильевич Постников. Особенность перевода был сделан не с арабского оригинала, а с французского перевода. Вот, уже 1878 год, Гордей Саблуков, один из первых переводов непосредственно с арабского языка, считается более достоверным. Иосиф Крачковский, 1963 год. Опубликован посмертно. Один из самых известных и научно точных переводов. Важно, перевод Корана в исламе считается толкованием смысла, а не самим священным текстом, поскольку оригинал только на арабском языке. Если хочешь, могу сравнить разные переводы, дать ссылки. Да, да, кхета со. Примерно, я уже догадываюсь. Цигахь уже, если цигахь иштта разница хиллехьара, он бы не стал бы это мне, как бы заметку делать. Но понятно, что цигахь кхечу агӀор ду иза. Так, а хӀинца ала, иштта, и Къуръан тебе скажут, с арабского Ӏамо деза, типа. Так, кхечу накъостий боху соьга, всю жизнь надо посвятить именно, чтобы понять, шаю жизнь посвятить. Ас боху цуьнга, а кто меня кормить будет, бах ас? Бухари будет меня кормить, бах ас? Иштта хьо валлахьа изучать деш, иза болх бу, это читать надо постоянно, вахе, всё это читать. И то ас юьрниг, пока и Бухари ву. Ну, а хьаста элар, Бухари только 1%. А мел хан уже шай цигахь еш, жизни не хватит. Суна хьахетарехь, цунах Вавилонский библиотека олу моьтту суна цунах. ХӀара исламца связанный литература яц, скоро уже тоже станет вот этой Вавилонской библиотекой. Ас кхидӀа дӀайоьший, оцу ChatGPT язнаг. ДӀаеша, дӀаеша, оха ладугӀур ду. Так, классический перевод. Иосиф Крачковский. Самый известный и научный. Год 1963. Плюсы. Очень точный с точки зрения науки. Близок к арабскому тексту. Минусы. Сложный язык и не всегда понятен без подготовки. Его перевод считается академическим стандартом. Гордей Саблуков. Старый, красивый, но устаревший. Год 1878. Плюсы: литературный стиль, минусы: архаичный язык. Есть неточности. На Википедию там ссылка, видишь. Современные переводы легче читать. Эльмир Кулиев. Лучший баланс, очень рекомендуют. Простой и понятный язык. Делался мусульманином, вот написано. Широко используется сегодня. Далее. Валерия Порохова. Более духовный и художественный. Иногда как поэзия. Но может отходить от точного смысла. Ну, в принципе, как бы тоже интересно почитать, надо посмотреть на будущее. Хан хилахь почитаю. Теодор Шумовский. Поэтический перевод. Передаёт ритм, но не всегда удобен для понимания. Тоже интересное описание, Богодич. Дальше. Какой выбрать? Если коротко, хочешь понять смысл, бери Кулиева. Хочешь точность — Крачковский. Хочешь красивый язык — Прохорова или Шумовский. Мой совет: начни с Кулиева. Иногда смотри Крачковского для сравнения. Если момент какой-то интересный есть, можно зайти посмотреть резко, вот, например, так тоже почитать, так, на заметку. Так и делают многие. Один для понимания, другой для точности. Если хочешь, могу дать ссылки на онлайн-чтение или показать одну суру. Вот, и вот интересно. И показать одну суру в двух разных переводах. Очень наглядно. Интерес ела, Баюшин. Жим, цхьа ремарк, цхьа хӀума юкъара ас. ХӀинца Ӏамаллара цара деша деш перевод дина шайн гӀазкхаша байсан. Ӏама дина, хӀума дина. Юха вайна цунах сказкаш яц, кегий долчунах тхо хьо ца хила мега, ца хаьа суна. Сказкаш гайтара тхуна дац, шайтӀах лаьцна, маликашах лаьцна, жин дац, цхьа лампа Аладдина олуш яра моьтту суна цуьнан название. Точно дага ца догӀу суна. Цу тӀехь кхин жин ара а долуш чуьра. Ну, шайн представлениешкахь иштта динера цара. Иштта «Сказки древних народов» аьлла. Йо, Ленина схьадахьийтинера, а дуьйцуш дерг дарий, Къуръан перевод дина ду бохуш дерг. Студенташна спецвагон чохь, аса Ташкентехь хила дезаш ду-кх, Бухарестехь ду цхьана ду-кх. Около где-то 80 килограмм долуш. Да, короткая история цуьнан, элира ас вайга. Велионца. Маршалла ду массаьрга, и переводчик, и Крачковский хьалоцур вай, иза учёный-арабист, востоковед ву иза. Цо и муха дина перевод кхетам хила беза. С научной точки зрения йина перевод ю и цо. ТӀаккха религиозный смыслашкахьа еш ю переводаш. Йоьшург хаа деза хьуна, и муха йина ю и перевод. ХӀинца и Крачковский яздинарг ши арабист волуш, учёный волуш, ши балхана йина цо и перевод, изучение Востока, туда-сюда, аьлла, кхузахь болу бусулба нахана. Царна дина дац и перевод. Оцунах кхета веза, дӀа вуша иштта хьажа везаш ву. Цундела иштта декъа деза иза. Перевод и йинчарах, и цхьа бен вац кхо. Иза точно ца хаьа. Но юкъара велира ца кхийтира аьлча. Ас и перевод йинарш бац, цара юкъа цхьаъ бен вац, получается, бусулба. Мила ву царах бусулба? И Кулиев бусулба вац. Цо лаьцна, ша йина йолу переводах лаьцна дуьйцуш хезий хьуна? Не, хезна дац. Суна хаац, суна хаа ца хаьара, бусулба вац я. Хьажал, цо яздинчул тӀаьхьа 20 шо даьлча ду, 10 шо даьлча, ша чӀогӀа тилавелла хиллера, дуккха хӀуманаш нийса дацара цо юкъара бохуш, къамел деш ву-кх иза. А, суна и хезна дац, кстати. А мичахь хьажа мегар ду цуьнга? Юй и видео цхьана? YouTube тӀехь ю, YouTube тӀехь ю, кхуза цхьана чат чу кхоьссина яра. А, прикинь. Именно Къуръан переводах боху цо иштта. Так что, Майер, хьан диснарг ваха а вахана Ӏарби мотт Ӏамийна цхьана 30 шарахь. Натурально дийшар бу кху. Кхин цхьа шанс яц. Да, дийшар, да, иза ду. Хан ца оьшу, хан ба. Майер, и Кулиева именно шен переводан боху хьуна цо. Ша йина йолу переводан дуьйцуш ду хьуна цо. Вот, и как раз и хатта лууш вара со цо. Аьлча именно оцунах лаьцна боху цо, именно Къуръан переводах боху цо. Как раз и хатта, ну. Марш ду, и хӀун ду, нийса ца йина боху цо, я бакъ ду боху, я важа муха ду, и Ӏехийна цо боху, хӀун ду, в общем, истина хӀун ду цигахь? Политик хийцаелла, борз марш вогӀийла. Политик хийцаелча, хьалхениг нийса ца хуьлу. И постсоветский агӀо яц хьалхалера. Царна Ӏарбо мотт оьшуш ца хуьлуш, еша ма лой, тӀаккха вай цӀахь а дара уьш хьалаайош. ТӀаккха жимма усложнить деш ду гӀуллакх, и дӀа а даьккхича, и цӀа вай Прохорова яра моьтту, действующий дуй. Цундела дӀадоккхуш ду-кх нахана ца хаийта. И Прохорова ю, и Порохова ю иза. Иза вообще, да, она вообще всю жизнь. Бусалба дин хӀун ду, мила ду ца хиъна, оцу Ӏарбочуьнга маре яхча, гуттар цецъелла, церан тӀелаца гӀерташ. Цара дин движение ю цо йинарг, йоккхуьйш цу хӀуманаш, ша бусалба дин тӀе а лаьцна, цецъеллачу йина ю цо и перевод. Иза цхьа стихотворной форме туда-сюда, аьлла, вообще, короче, гучубо аьлла хета суна цо бинарг. Ну, цхьа езаш самукъане ю иштта. Иштта цхьа хӀуманаш ду цигахь. Но иштта хьайн луучу хенахь, иштта примерно хьуна Ӏарб мотт хаьа, получается. Иштта хьайн луучу, получается, агӀор хьайн лаахь, иштта Къуръан ду аьлла, юкъадаьккхина иштта уже и получается. Тайп-тайпана версиш еш, примерно. Вот. Я, например, художник, я вот захочу иштта как в стиле художества об этом рассказать, я вот иштта йолуш ю и перевод. Ну, хьажа, вайшимма хьаоьцура цхьа книга, цхьа художественное произведение хьаоьцу вайшимма цхьа язйина йолу. Допустим, «Тихий Дон» хьаоьцу вайшимма. Хьуна цигахь ешча, хьуна цхьа хӀума гур ду, суна совсем кхин хӀума гур ду. Кхетий? ХӀора стага шен хьекъале хьаьжжа гуш ду цигахь долу хӀума. Интерпретация ю, хьо кхетаме, хӀора стага шен-шен цхьа код ма ю, цхьа дуьнен тӀехь вехаш, цхьа хӀун ю хӀара, цхьа определённый опыт жизни ю, кхидерг хуьлу тӀаккха. Ты видишь только через себя, ты можешь пропустить, хьайн коьрта чохь долу хьекъале хьаьжжа бен хьуна хӀума ца го. А идеально дуьйна, цхьа церан тафсираш, хӀуманаш хьожуш, конечно, можно иштта подстроить, цхьа нислур ду иза. А художественное произведение вайшимма йоьшуш хилча, цхьа общий смысл хир ю, но иза художник элира, и краски будем видеть по-разному. Я буду чувствовать запахи, ты будешь видеть цвета там, например, иштта цхьа хӀуманаш хуьлу цигахь. Ну, автор, конечно, любой автор, который переводит или пишет произведение, цо шен цхьа ю цунна, шен цхьа почерк эр дуй цунах, муха эр ду иза, цхьа акцент йолуш язйир ю цо иза. ХӀинца зудчо яздинарг таханлера де кхаччалц дуьнен чохь хенахь гина дац суна, деша а дац ас, в общем, гина дац суна. Дешчара алар кхин цхьа лёгкий, цхьа женственный санна иштта ду олий дац, олуш хеза суна. Цо дуьххьарлера перевод мел дара уьш? 44 хьадис перевод ю цо йинарг. Уггаре цӀенниг ду аьлла. Уж чё-то она не считала их цӀена. 44 хадиса аль-Кудси аьллера, хӀун яра иза, цхьа название йолуш цхьа кинчик яра цунна. Йо, тӀаьхьа Къуръан тӀе замахнуться дира цо. А не замахнуться ли нам на нашего, аьлла, йогӀуш тоьхна ца элира. Аллаха, кхидӀа перевод дина Къуръан. В принципе, цигахь смысл цхьаъ ю. В трёх переводах. А, вистхила. Фатиха в трёх переводах. Аль-Фатиха Кулиева. Кулиева. Перевод Эльмиры Кулиевой, простой и современный. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного, хвала Аллаху. Тебе одному поклоняемся и Тебя одного молим о помощи. Веди нас прямым путём, путём тех, кого Ты благоденствовал, не тех, на кого пал гнев, и не заблудших. Перевод. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного, хвала Аллаху, Господу миров, милостивому, милосердному Царю, просим помочь. Веди нас по дороге прямой, дорогой тех, которых Ты облагоденствовал, на тех, которые под гневом, заблудших. Перевод Валерии Порохова. Валерия Порохова. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного, хвала Аллаху, Господу миров, милостивому, милосердному, владыке Судного дня, Тебе мы поклоняемся и к Тебе взываем о помощи, направь нас на Твой путь, путь тех, кого Ты благословил, и тех, на ком Твой гнев, и тех, кто в заблуждении. Разница, в чём разница? Ты понятный, идеальный для первого чтения. Крачковский ближе к оригиналу, но чуть сухой. Порохова. Красивый язык, но иногда добавляет интерпретацию. Интересный момент. Фраза «Веди нас прямым путём» в арабском оригинале означает не просто дорогу, а образ жизни и правильное направление в целом. Хьал литературный переводчик бохуш, это отдельная профессия есть. Но техническая документация, и там одно направление переводчиков. А есть литературу, которую переводят с английского, допустим, да, или с японского, или с французского. И вот этот переводчик, он считается как бы вторым писателем, потому что он должен не просто перевести, а должен перевести на понятный, на усваиваемый нами язык. Вот эту книгу, чтобы она читалась, чтобы она была интересна, чтобы там было всё понятно. То есть по-любому шегара цхьа тӀетоха дезаш ду цигахь. А просто сухой перевод дича, нах тӀекхуьу ма бац. ХӀинца масала, нохчийн маттахь Дела ма Ӏаделла хьуна аьлча, кхечу матте муха ма дац иза. Я дило чу вай чу доьлху аьлча, иза кхетар вац стаг, и культурный код йоцу яг бен. ТӀаккха шегара цхьа хийца деза, надо менять вот этот вот порядок слов, сами слова, чтобы человек на другом языке воспринимал эту информацию правильно. Муха ю Пороховс перевод дина? Оцунна мужалт тӀехь яздина хӀун ду? Литературный перевод. Не, там цхьа определённый яздина ю цунна цигахь. Майра хьажал, хӀун ду цига яздина. То Коран аьлла яздина дуй иза полностью, потом что ещё она маленькими буквами пишет. Собар де. Так, Миша, дома. Так, Валерия более духовный и художественный. Иногда как поэзия, не может отходить от точного смысла. И дуй? А, цуьнан книжки, как она называется, бац. Цо йина перевод Корана вообще, да, хьал. Мужалт ю цуьнан. Ой, Аз йийшарий? Аз йийшарий? Ца йийшара, ца йийшара. Хатта мегар ду цигара. Вот, цига яздина ду. Коран. Перевод смыслов и комментарии Иман Валерии Пороховой. Я ду цига яздина. Шега тӀетоьхна хӀумаш бахьа цо ша? Ну, цо язна перевод. ТӀе ца тухуш, вай кхетар болуш, матте даккхур ма дац тӀе ца тоьхча. 1500 лет назад хьуьлла вообще цхьа вайца общий хӀума долуш Ӏаш болу нах, вовшах юкъахь дийцича хилла долу хӀумаш. ТӀе тоьхна дера, хӀораммо шен мотт дохуш, тӀе тухуш ма ду и шегара. ХӀора мотт шен структура ю, шен кхетам бу хӀинца, Ӏарбойс структура муха яра ца хаьа суна, например, английский, оьрсийн маттий цхьа жимма тера йогӀуш ю структура. Ну, гӀазкхийн маттахь хьайна луучера подлежащее, сказуемое, мича кхоьссича смысл один и тот же получается. В английском языке так не получается уже. Шен кепара бу мотт буй, дӀа а волуш дешнаш. У тюркских языков другое понимание. ТӀаккха хӀора монголашийн шай ю, вай нохчийн шай ду хӀуманаш. ТӀаккха и перевод еш хилча, оцу маттехь ма-дарра доьгӀна, дерза а деш, хьол тӀехьа глагол далахь, и хьалха доккхуш, юккъе доккхуш, подлежащее юккъе далахь, хьалха доккхуш, гӀазкхийн маттахь подлежащее хьалха хуьлуш ду, сказуемое цул тӀаьхьа хуьлуш ду, он сделал аьлла дӀанислуш ду иза иштта. Иштта и харц даккха дийш ду иза в любом случае, иначе кхетар вац цигахь хӀун дуьйцу. Ас Курсавс ма-аллара, хийца дийш ю иза. Маттах кхеташ верг ву хӀинца. Цунна и кхетар волуш язо деза иза. ТӀаккха идеально слово в слово перевод йойла дац цу хӀуманна. Цундела у Валерии Пороховой написано «Перевод смыслов и комментарии» аьлла. Иштта ю иза. Любой перевод иштта ю. Самый простой пример, и культурный код вай хьалаьцча, вай маттахь ма ка бохо боху, иза комплимент ю, а оьрсийн маттахь даьккхича баран, тупица, Ӏахудул стаг. Ассаламу алейкум. Хьаэца, Курасав. Шун. Курасав, салам деана, хьаэца, Курасав. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Усул ца гуй, кху чу хьаэццуьнга салам вала. Шу хӀун деш ду? Тесла хьо ма ву бусулба, ахьа хӀунда ца оьцу? ХӀа, хеза. Ма гӀийла шу. Муса, ламая бохуш йолу таг йоцу ма яц? Цо бара кху до нохчий приветствие яц, тӀе чо йир децу? Буто ву чу хьийзаш деш даржехь. Бутон таг яцара. Ламаев аьлла, чу ваьллера, и кхин вийца цхьа а вац, и Ламаев ца вийча. Ламаев таг хеташ ма вац хьо-кхин. Хьо йолу таг йоцу муьлхана иза. Муьлхара са Собар де, собар де, чуьчу ма етта. Ма хьийзаве, цӀена бусулба са гучу веана. А вистхуьлуш велахь, хаза оьзда вистхуьлу. Уьш ду кхузахь дийца хӀума дацахь хьатӀе. Оьзда доцуш. Собар де, оьзда доцуш хӀун эр дара, со хӀума лар дӀа а вац коьрта. Серый кардинал. Серый кардинал, хьо вистхила ваьлча микрофон сацае хьайн. ГӀовгӀа хеза хьо цигара. Аллах реза хуьлда хьуна. Рамштайн вистхила. И стаг ву вац и бохуш, и хӀинца оьзда хета хьуна и къамел деш дерг. Оьздалла юьйцучохь вогӀу. Делахь, справедливо къамел хӀунда ца до, ай, цхьа пайда боцуш ца лелаш. До хӀокху чохь детташ долу, дений, нанний хезаш долчу хьайна и детташ хенахь хӀунда ца олу? Сайн хезчу хенахь дуй, ас олу хьуна, оцу хӀуманна са ма гатде. ХӀинца ахь дина долу къамел, хӀинца иштта цхьа оьзда хета хьуна дац, нахана юкъана ваьлла иштта хӀуманаш дийцар, да? ХӀун боху, Дела мостагӀа? Бораш вала хӀокхура, цхьа гӀазкхи юрта вуй ала, Делан мостагӀа вуй вац, и пес йохна цхьа алкаш лаллина уьгур вара. Ох, чу вара. Свобода, свобода, чуть-чуть моя, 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 свобода, эй, эй. Свобода, хьо стаг ю, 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 свобода. Хьо хагу Голос Кадыров телефон тхо хьавалур ма ву. Борз, свобода. Борз, борз, свобода. Ажим, свобода. Борщи, суппи, уьш ца юьйцу вай. ПаргӀат къамел дер вай. Серый кардинал. Деш дела къамел, нормально къамел де, хаза вистхуьлуш ду. Делан мостагӀа аьлла, и цхьа хӀума хьан хайркъахь. Хьуна мичахь го со Делан мостагӀа ву аьлла? Цхьа бух баба, бух го я? Я просто пустослов хуьлу цунах, хӀун хуьлу цунах, бух ца хилча. Пайда боцу хабарш ца юьйцуш. Хьо мича веана ца хаьа хьуна? Кардинал цхьа жима са а дае, ойла а е а дуьйцучун дуй. Нахана юкъахь муха лела оьшу, иштта хатта а хатте, дуй, тӀаккха кхарна юха а воле, попытка йир ю вай. ТӀаккха вистхир ву. Таханчу дийнахь хьуна пока что лела ца хаьа, вистхила ца хаьа. Ахьа дуьйцучун дуй, цхьа олуш дуй, бух баба а Ӏама оьшу. ХӀинца суна Делан мостагӀа аьлла, иштта дӀаволавелира. Хьай цхьа жимма мыслями собраться де, кхарна юха волу, кхарна дуьйцур ду вай. Тахана цхьа жимма сада, цхьа жимма хьекъал лаца. Иштта хьайла а догӀуш хьажа кхузахь вист муха хуьлу адам юкъахь дуй. ХӀун ала мега, хӀун ала ца мега. Хьалха вара чу веана, и Ламанов ву, мила ву и цунна чӀогӀа дукха везаш верг, и вуьйцуш чу веана вара и хьалха. Ламаевн канал ца хууш ю теша, мичахь ю, йолуш ма ю, ас дӀаяздича Ламаев. Напрямую дӀаязъе цуьнга, брат, с Ламаевн мелодия хаьттинарг, серый кардинал. ТикТок ю хӀунда цуьнга, дӀаязъе напрямую, в директ. И хӀинца Рамштайнца олучу набай, хезала важа деш цхьа дехьаваьлла вара геннахь цхьа иштта. Наггахь цхьа дош хазар борза вара иштта хезаш. Аса цхьа, ай, йолу цхьа понятие хьекъалца, тай долу хьекъалца айдар аса. Дела вац, цуьнан мостагӀа муха хилла. Эллиг цӀа гина вац, цхьаллиг цхьанна гуш вац, вайца хабар дуьйцуш вац. Вукху агӀора цхьа человеческий уровне, адамийн уровне вала мостагӀа ца волийна, шима адамо хабар дуьйцуш санна, цуьнан царна иштта представить муха дийр ду ца хаьа суна. Гина вац, цӀаллиг цӀа вайга хӀума волуш вац, оцу мостагӀа хуьлу, какой-то человек со вала, мила вала бац иза. Олучунна ойла йиша, муха ойла. Дела мостагӀа муха хилла. Суна-м ца хаьа, кхара дац шайн цхьа хӀуманаш, цхьа накидывать деш хенахь вообще цецволу. Делан дуьйцуш кхузахь хӀума а дац, и Ӏаьржа тӀулге Аллах боху и хӀума, и хӀума вообще признавать ца йина. Кхарна и Делаца сравнивать дар мичара ду? А вообще цхьа взаимосвязь яц кхара. ورحمة الله تعالى وبركاته أجمعين. أما بعد. Аллахьан лайшка салам ду, нохчийн къоме маршалла ду, хӀун деш ду вай, хӀун деш ду. Ламанхо марша волу, цхьа жимма тӀаьхьависира хӀокхахь кардинал вара, саламаш кхуьйсуш. Аллахьан лайш барий хӀу чохь? Ша Аллахьан лай ву аьлла дац хьавеана. Всё, Делан мостагӀа веана, муха вина ца хаьа. Кхана юха вон бахара ас цуьнга, хьайн цхьа жимма кечамаш бай, хьайн цхьа жимма вистхила Ӏама а дай, нахана юкъахь лела Ӏама а дай, юха волу аьлла-кх ас цуьнга. Шу чӀогӀа строгий ду шу, аша Аллахьан лайш ущемлять бо, сурсат ущемлять йо, шииташ къехка бо хӀу чуьра, чӀогӀа нийсо яц аша хӀу чохь лелош ерг. Ну, ламанхо, хӀинца нормально вистхилча кхуза шиит, суннит, Любойниг лаахь каратист, самбиста хьавайта, цхьа проблема яц, но цхьа с уважением вистхуьлуш шайна нахана юкъахь вист муха хуьлу? Иштта вистхуьлу веш ма вай. Хьо кхеташ вац, нах юкъе ваьлча, цӀога гӀаш юкъе доьлла олуш там бацахь, оглядываться деш лелаш волу стаг хӀу чу веача муне цунна ша стаг хеташ, къамел дайтийша цуьнга, дений, нанний олуш. Цунна мел чӀогӀа ша бош стаг хета хаьий шуна, ша муьлш бу ца хаьа, ша тӀекхочехь боцуш, гуш боцуш, кху наха, леле, ам теггерца, леле, хьо марера бохуш. Цунна тховса вообще чӀогӀа дика нах кхетар ю шуна. Всё-таки элира ас цхьана мукъане бош вац, элира ас сайн дагӀара аьлла, кхетий хьо?